Gbalɔ Yeremia wolo lɛ. Wolo lɛ he sane. Gbalɔ Yeremia hi shi yɛ afii 700 lɛ naagbee kɛ afii 600 lɛ shishijee dani afɔ Kristo be lɛ mli. Yeremia hi shi be kplaŋŋ, ni ebɔ Nyɔŋmɔ webii lɛ kɔkɔ yɛ gbalɛ ni egba lɛ mli akɛ amɛkwɛ jogbaŋŋ, ejaakɛ piŋmɔ ko nyiɛ gbɛ kɛmiiba abanina amɛ yɛ amagai ni amɛjaa lɛ kɛ maŋbii lɛ ahe esha hu hewɔ. Yeremia gbalɛ nɛɛ ba mli yɛ ewala be mli beni Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar baye Yerusalem maŋ lɛ nɔ kunim, ni ekpata maŋ lɛ kɛ Salomo we lɛ fɛɛ hiɛ lɛ. Eŋɔ Yuda maŋtsɛ lɛ kɛ maŋbii lɛ ateŋ amɛ babaoo nom kɛtee Babilon shikpɔŋ lɛ nɔ. Wolo lɛ gba hu akɛ naagbee mli aahu lɛ, maŋbii lɛ aaaku amɛsɛɛ kɛaajɛ nomŋɔɔ mli kɛba, ni amɛjaku maŋ lɛ baaba eblema ekoŋŋ. Anyɛ ajara sane ni yɔɔ Yeremia wolo lɛ mli lɛ mli enumɔ. Klɛŋklɛŋ, Yeremia tsɛmɔ. Nɔ ni ji enyɔ, gbalɛ wiemɔi ni Naa Nyɔŋmɔ kɛha Yuda maŋbii kɛ emli lumɛi yɛ Yuda maŋtsɛmɛi Yosia kɛ Yehoiakim kɛ Yehoiakin kɛ Zedekia ayinɔi. Nɔ ni ji etɛ, saji srɔtoi komɛi ni Baruk, ni ji gbalɔ Yeremia woloŋmalɔ lɛ, kai yɛ Yeremia he, kɛ egbalɛ krokomɛi, kɛ wala mli saji krɛdɛɛ komɛi hu. Nɔ ni ji ejwɛ, gbalɛ wiemɔi ni Nuŋtsɔ lɛ kɛha yɛ maŋsɛɛ maji komɛi ahe. Nɔ ni ji enumɔ, Yerusalem maŋ lɛ butumɔ kɛ maŋbii lɛ anomŋɔɔ lɛ he blema saji komɛi. Yeremia ji mɔ ko ni yɛ henumɔ nii jogbaŋŋ diɛŋtsɛ, ni eyɛ suɔmɔ kpele ha ejaku maŋbii. Enɛ hewɔ lɛ, ewaaa haaa lɛ dani ekɛɔ emaŋbii lɛ akɛ abaagbala maŋ lɛ toi. Ewie kɛ musuŋshãlɛ ni naa wa yɛ egbalɛ wiemɔi lɛ ekomɛi amli akɛ, tsɛmɔ ni Naa Nyɔŋmɔ tsɛ lɛ koni ebafee gbalɔ lɛ eha ena nɔ yɛ nibii babaoo amli. Nuŋtsɔ lɛ wiemɔ lɛ boɔ yɛ Yeremia mli, enyɛɛɛ naa etsi. Wiemɔi wuji ni yɔɔ Yeremia wolo lɛ mli lɛ, ekomɛi kɔɔ yinɔ ko ni baanyiɛ Yeremia yinɔ kɛ emlihaomɔi lɛ asɛɛ. No ji, be ko miiba ni kpaŋmɔ hee ko baaba abaka Naa Nyɔŋmɔ kɛ ewebii lɛ ateŋ. Nakai be lɛ mli lɛ, Naa Nyɔŋmɔ webii lɛ emɛŋ tsɔɔlɔ ko ni ebakai amɛ bɔ ni amɛba amɛjeŋ amɛha. Ejaakɛ nakai be lɛ mli lɛ, maŋbii lɛ atsuiaŋ diɛŋtsɛ ji he ni abaaŋma kpaŋmɔ lɛ yɛ. Nɛkɛ gbalɛ nɛɛ eyɛ yitso 31, kɛjɛ kuku 31 kɛyata kuku 34 nɔ. Wolo lɛ mlijaramɔi nɛ. Yeremia tsɛmɔ lɛ, no yɛ klɛŋklɛŋ yitso, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata kuku ni ji 19 lɛ nɔ. No sɛɛ, maŋtsɛmɛi Yosia kɛ Yehoiakim kɛ Yehoiakin kɛ Zedekia ayinɔi gbalɛi. No yɛ yitso 2, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 25, kuku ni ji 38 nɔ. Ekɛ enɔtsamɔ ji Yeremia wala mli saji, no yɛ yitso 26, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 45, kuku ni ji 5 nɔ. Ekɛ maŋsɛɛ maji ahe gbalɛi, no yɛ yitso 46, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 51, kuku ni ji 64 nɔ. Ekɛ enaamuu lɛ, Yerusalem butumɔ, no yɛ yitso 52, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata kuku ni ji 34 nɔ. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔboa gbalɛ Yeremia wolo lɛ toi. Klɛŋklɛŋ yitso. Yeremia he sane. Yeremia, osɔfo Hilkia, ni hi shi yɛ Anatot yɛ Benyamin shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ bi lɛ, wiemɔi nɛ. Yehowa kɛ Yeremia wie yɛ Yuda maŋtsɛ Yosia, Amon binuu lɛ, maŋtsɛyeli afi ni ji 13 lɛ nɔ. Yuda maŋtsɛ Yehoiakim, Yosia binuu lɛ yinɔ hu lɛ, Yehowa kɛ Yeremia wie ekoŋŋ kɛyashi Yuda maŋtsɛ Zedekia, Yosia binuu lɛ, maŋtsɛyeli afi ni ji 11 lɛ naagbee. Nakai afi lɛ nɔ nyɔɔŋ ni ji 5 lɛ mli aŋɔ Yerusalem maŋbii lɛ nom. Yeremia tsɛmɔ. Yehowa kɛɛ mi akɛ, dani mibɔ bo yɛ onyɛ musuŋ beebe lɛ, mile o. Ni dani afɔ bo lɛ, Mifee bo krɔŋkrɔŋ momo, ni miwo bo gbalɔ miha majimaji lɛ. Kɛkɛ ni mito he akɛ, Ao Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ, naa, mileee wiemɔ, ejaakɛ gbekɛ kɛkɛ ji mi. Shi Yehowa kɛɛ mi akɛ, Kaakɛɛ akɛ, gbekɛ kɛkɛ ji mi. Shi mɔ fɛɛ mɔ ŋɔɔ ni matsu bo lɛ, yaa, ni nɔ fɛɛ nɔ ni mafã bo akɛ owie lɛ, no ji nɔ ni owie. Kaashɛ mɛi aŋɔɔ ni obaaya lɛ gbeyei, ejaakɛ mikɛ bo yɛ koni mahere o. Mi, Yehowa mikɛɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kpã enine mli ni ekɛta minaabu he, ni ekɛɛ mi akɛ, Naa, mikɛ miwiemɔi lɛ ewo onaa, ni kɛjɛ ŋmɛnɛ lɛ miha bo hewalɛ yɛ maji lɛ kɛ maŋtsɛyelii lɛ anɔ, koni ofamɔ nii, ni okumɔ oshwie shi, koni okpata hiɛ, ni obutu, ni osaa otswa oma shi, ni otɛo ekoŋŋ. Ninai enyɔ komɛi. Kɛkɛ ni Yehowa bi mi akɛ, Yeremia, mɛni onaa nɛɛ? Mihere nɔ akɛ, Blɔfo ŋkatiɛ tso nine ni. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ mi akɛ, Anɔkwale ni, ejaakɛ miishi miwiemɔi lɛ ahe kpe, bɔ ni afee ni maha aba mli. Yehowa kɛ mi wie nɔ ni ji shii enyɔ, ni ebi mi akɛ, Mɛni onaa lɛ? Mihere lɛ nɔ akɛ, Miina kukwɛi ko ni emli nii miitswa. Kukwɛi lɛ hiɛ miikwɛ biɛ gbɛ kɛjɛ kooyigbɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ mi akɛ, Sane fɔŋ baajɛ kooyigbɛ aba shikpɔŋ nɛɛ nɔ bii fɛɛ anɔ. Ejaakɛ naa, miitsɛ kooyigbɛ shikpɔŋ lɛ nɔ maji srɔtoi lɛ anɔ bii koni amɛba, ni amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ kɛ emaŋtsɛsɛi aama Yerusalem agboi lɛ anaa kɛ gbogboi lɛ ahe kɛkpe. Amɛbaatua Yuda maji wuji lɛ fɛɛ hu. Mibaagbala miwebii lɛ atoi yɛ amɛnifɔjianii lɛ hewɔ, akɛni amɛkwa mi, ni amɛyashã tsofa kɛ ŋmai amɛhã nyɔŋmɔi krokomɛi, ni amɛkɛ amɛniji efee amagai, ni amɛja amɛ. No hewɔ lɛ, bo Yeremia, miamɔ, tee shi koni oyakɛɛ amɛ nɔ fɛɛ nɔ ni mibaafã bo akɛ okɛɛ lɛ. Otsui akafã yɛ amɛhewɔ, kɛjeee nakai lɛ, maha ojija yɛ amɛhiɛ. Naa, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ lɛ, maha otsɔ tamɔ maŋ ni atswa gbogbo awo he, tamɔ dade akulashiŋ, tamɔ akɔɔble gbogbo, koni okɛ shikpɔŋ tso muu lɛ fɛɛ, kɛ Yuda maŋtsɛmɛi, kɛ lumɛi, kɛ osɔfoi, kɛ maŋbii lɛ fɛɛ ana. Amɛbaate shi amɛwo bo, shi amɛyeŋ onɔ kunim, ejaakɛ mikɛ bo yɛ koni mahere bo. Mi Yehowa mikɛɛ. Yitso 2. Nyɔŋmɔ kwɛɔ Israelbii. Yehowa kɛɛ mi akɛ, Yaa koni oyashiɛ owo Yerusalembii atoiiaŋ, ni okɛɛ amɛ akɛ, Nɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Mikaiɔ oblayei anɔkwa ni oye mi lɛ, kɛ osuɔmɔ tamɔ ayemforo suɔmɔ lɛ. Mikaiɔ bɔ ni onyiɛ misɛɛ yɛ shia ŋa lɛ nɔ, ni ji shikpɔŋ ni aduko nii yɛ nɔ lɛ nɔ lɛ. Mɔ krɔŋkrɔŋ ji Israel ha Yehowa. Eŋmaakpamɔ mli klɛŋklɛŋ yibii ni. Mɛi fɛɛ ni aatɛ ehe lɛ baaye sɔ̃, ni sane fɔŋ baaye amɛ. Mi Yehowa, mi mikɛɛ. Esha ni Israelbii ablematsɛmɛi lɛ fee. Nyɛ Yakob shwiei, nyɛ Israel kutsaŋ wekui, nyɛboa Yehowa wiemɔ toi. Yehowa kɛɛ akɛ, Mɛɛ tɔmɔ nyɛtsɛmɛi lɛ na yɛ mihe, hewɔ ni amɛtse amɛhe yɛ mihe kɛtee flɛŋŋ, ni amɛyadi yakayaka nii asɛɛ, ni eha amɛtsɔmɔ yakayaka nii nɛɛ? Amɛbiii akɛ, Nɛgbɛ Yehowa, mɔ ni jie wɔ kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ yɔɔ, mɔ ni nyiɛ wɔhiɛ yɛ ŋa lɛ nɔ, mɔ ni nyiɛ wɔhiɛ yɛ shia ŋa kɛ enɔ buibui lɛ nɔ, shikpɔŋ ko ni nu bɛ nɔ, ni enɔ ewo duŋ kpii, shikpɔŋ ko ni mɔ ko mɔ ko nyɛɛɛ nɔ atsɔ kɛho, he ni mɔ ko mɔ ko nyɛɛɛ ahi lɛ? Mikɛ nyɛ ba shikpɔŋ ni baa nii nɔ koni nyɛye enɔ ŋmaa kɛ enɔ nibii kpakpai lɛ. Shi be ni nyɛbashɛ nɔ lɛ, nyɛbule mishikpɔŋ lɛ, ni nyɛha migboshinii lɛ tsɔ musubɔɔ nii. Osɔfoi lɛ po biii akɛ, nɛgbɛ Yehowa yɔɔ? Mɛi ni tsɔɔ mɛi mla lɛ tete leee mi. Maŋ nɔyelɔi lɛ tɔ̃ minɔ, ni gbalɔi lɛ gba yɛ Baal hewalɛ naa, ni amɛyadi nibii ni ahe bɛ sɛɛnamɔ lɛ asɛɛ. Sane ni Yehowa kɛshiɔ ewebii. Enɛɛmɛi ahewɔ lɛ mi, Yehowa, mikɛ nyɛ yɛ nɔ ko ni mikɛɔ, ni mikɛ nyɛbii abii hu baatao naa. Nyɛfoa mli kɛyaa Kipro ŋshɔnaa maji amli nyɛyakwɛa, aloo nyɛtsua kɛyaa Kedar hu, ni nyɛyataoa mli fitsofitso nyɛkwɛa akɛ nɛkɛ sane ko eba jɛi dã lo? Ani maŋ ko yɛ ni etsake enyɔŋmɔi pɛŋ? Tsɛbelɛ nakai nyɔŋmɔi lɛ jeee fɛifɛi, shi miwebii lɛ kɛ amɛnunyam lɛ eyatsake nii ni he bɛ sɛɛnamɔ. Ao, ŋwɛi, onaa akpɔ ohe yɛ enɛ hewɔ. Miimiamɔ, ni ohe ajɔ̃ ohe babaoo. Mi Yehowa mikɛɛ. Ejaakɛ miwebii lɛ efee nifɔjianii srɔtoi enyɔ. Amɛkwa mi, mi ni mi ji wala nu fɛɛ jɛɛhe lɛ, ni amɛyakpɛkpɛɛ nubui amɛha amɛhe, nubui ni ejwara ni nyɛɛɛ nu ato. Nɔ ni anɔkwa ni Israel yeee lɛ gbala kɛba. Ani Israel lɛ nyɔŋ ni? Ani nyɔŋbi ni afɔ lɛ yɛ enuŋtsɔ we ni lo? Mɛɛba mɔ ni etsɔ mɔ fɛɛ mɔ mli lɛ loo nɛɛ? Jatai bolɔ wo lɛ, amɛbolɔ waa diɛŋtsɛ, amɛkpata eshikpɔŋ lɛ hiɛ. Emaji lɛ kamɔ shi amaŋfɔi ni gbɔmɛi bɛ mli. Asaŋ, Memfis kɛ Tapanhes hii lɛ ejwa opampam. Israel, aso jeee bo diɛŋtsɛ oyatao nɛkɛ sane oha ohe, akɛ okwa Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ, be mli ni ekpalaa bo yɛ gbɛ lɛ nɔ lɛ? Ni agbɛnɛ, mɛɛ sɛɛ obaana yɛ Egypt ni oyaa koni oyanu Nilo faa lɛ mli nu lɛ eko lɛ? Loo mɛɛ sɛɛ obaana kɛ Asiria ni oyaa koni oyanu Eufrate faa lɛ mli nu lɛ eko lɛ? Bo diɛŋtsɛ onifɔjianii lɛ baagbala otoi, ni kwamɔ ni okwa mi lɛ baabu bo fɔ. Ni ole, ni oyoo akɛ, kwamɔ ni okwa mi Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ, nɔ fɔŋ ni, ni ebaajoo eha bo. Mihe gbeyeishemɔ bɛ omli, mi, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ Taiatsɛ, mikɛɛ. Israel ekpɛlɛɛɛ akɛ ejaa Yehowa. Blema ko beebe ni oku opa lɛ, ni otsirɛ kpãi ni fimɔ bo lɛ mli, ni okɛɛ akɛ, misɔmɔɔɔ mɔ ko mɔ ko. Shi gɔŋkpɔ fɛɛ gɔŋkpɔ yiteŋ, kɛ tso fɛɛ tso ni ebu kusuu shishi oyakotoɔ shi ojaa, ni okwaa mi yɛ. Mitɛo bo akɛ wein tso kpakpa ni jɛ wu kpakpa mli. Shi te efee tɛŋŋ ni ofite otsɔ kooŋ tso kwraa nɛɛ? Kɛji oju ohe ni oshɛ ohe kɛ samala ni naa wa akɛ mɛ tete, mibaana otɔmɔ lɛ ni ekadi ohe kɛ̃. Mi Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ mikɛɛ. Te feɔ tɛŋŋ ni okɛɔ akɛ, mibuleko mihe, miyajako wɔŋ baa lɛ? Kwɛmɔ ojee ni oba yɛ gɔji ateŋ jɔɔ lɛ mli lɛ, ni ona ole nɔ ni ofee. Otamɔ ŋaŋ yɔɔmɔ oblayoo ni hiɛ foi kɛmiiya biɛ kɛ biɛ. Otamɔ ŋaŋ tejiyoo ni ele ŋaŋ nɔ hilɛ, ni miifu kɔɔyɔɔ mli kɛmiitao nuu. Namɔ baanyɛ ekɔ nɔ naa etsi? Mɔ ko mɔ ko bɛ ni miitao lɛ ni etɔɔ lɛ, ejaakɛ kɛji etsũi asɛɛ eyaa be shɛ pɛ, mɛi anine shɛɔ enɔ. Israel, kwɛmɔ koni okahi onane folo, asaŋ koni osɛi akagbi kɛ kumai. Shi okɛɛ akɛ, hiɛnɔkamɔ ko bɛ, ejaakɛ maŋsɛɛ nyɔŋmɔi misumɔɔ, ni amɛsɛɛ manyiɛ. Israel sa toigbalamɔ. Bɔ ni kɛji amɔ julɔ ni ehiɛ gboɔ lɛ, nakai pɛpɛɛpɛ Israelbii ahiɛ baagbo. Maŋbii lɛ kɛ amɛtsɛmɛi, kɛ amɛlumɛi, kɛ amɛsɔfoi, kɛ amɛgbalɔi lɛ fɛɛ. Mɛi ni kɛɔ tso akɛ, mitsɛ ji o, kɛ mɛi hu ni kɛɔ tɛ akɛ, bo ofɔ mi lɛ, amɛ fɛɛ amɛhiɛ baagbo, ejaakɛ amɛtsɔ amɛsɛɛ, shi jeee amɛhiɛ amɛha mi. Shi amɛfimɔ be mli lɛ, amɛkɛɔ akɛ, tee shi ni ohere wɔyiwala. Shi Yuda, nɛgbɛ nyɔŋmɔi lɛ ni ofee oha ohe lɛ yɔɔ? Amɛte shi akɛ amɛaanyɛ oyiwala amɛhere yɛ ofimɔ be lɛ mli lo? Ao Yuda, te nyɔŋmɔi ni oyɔɔ lɛ ayi fa lɛ tamɔ maji ni oyɔɔ lɛ ayibɔ nɔŋŋ? Mɛɛba mɔ nyɛwieɔ nyɛshiɔ mi lɛ? Nyɛ fɛɛ tswɛm, nyɛtse mihiɛ atua, Yehowa kɛɛ. Yakatswaa po ni mitswaa nyɛbii lɛ anii lɛ, ejaakɛ no tsakeee amɛ. Nyɛ diɛŋtsɛ nyɛdɛŋ klante ni gbegbee nyɛgbalɔi lɛ tamɔ jata kakawuai ni kpataa nii ahiɛ. Nyɛ, yinɔ nɛɛ nɔ bii, nyɛjwɛŋa Yehowa wiemɔi lɛ ahe. Ani mitsɔ ŋa nɔ miha Israelbii lo? Loo mitsɔ shikpɔŋ ni enɔ ewo duŋ kpii? Mɛni hewɔ mɔ ni miwebii lɛ kɛɔ akɛ, wɔye wɔhe, wɔbaaa oŋɔɔ dɔŋŋ lɛ? Ani oblayoo hiɛ kpaa ehewulamɔ nii anɔ? Ani ayemforo hiɛ kpaa ekpeemɔ atade nɔ? Shi mi lɛ, miwebii lɛ hiɛ ekpa minɔ kɛjɛ jeeŋmɔ. Anɔkwa, ole gbɛ nɔ ni atsɔɔ ni nine shɛɔ suɔlɔ nɔ. No hewɔ lɛ, yei fɔji tete po ekase nii kɛjɛ odɛŋ. Ohiafoi ni efeko nɔ ko ala yɛ otadei naamuu lɛ amli, jeee nifiifiaŋ mli nɛɛ nɛ yɛ, shi moŋ he fɛɛ he. Ni okɛɔ akɛ, mifeko efɔŋ ko. Eji anɔkwale akɛ, Yehowa efo emli nifumi lɛ sɛɛ. Shi naa, mi Yehowa, mibagbala otoi yɛ kɛɛmɔ ni okɛɔ akɛ, mifeko esha ko lɛ hewɔ. Mɛɛba ni olilaa shi sɔŋŋ nɛkɛ, ni otsakeɔ onane nakai? Egypt baaha ohiɛ agbo, tamɔ bɔ ni Asiria ha ohiɛ gbo lɛ. Obaajɛ Egypt oba, ni oniji jɔrɔ oyiteŋ kɛ awerɛho. Ejaakɛ mɛi ni ohiɛ ka amɛnɔ lɛ, Yehowa ekwa amɛ, ni nɔ kpakpa ko bɛ ni obaana yɛ amɛdɛŋ. Yitso 3. Israel yeee anɔkwa. Mi, mibi akɛ, kɛji nuu ko shwie eŋa, ni yoo lɛ shi nuu lɛ, ni atsɔ nuu kroko ŋa lɛ, ani nuu lɛ kuɔ esɛɛ eyaŋɔɔ nakai yoo lɛ ekoŋŋ? Nɔ ko ni tamɔ nɛkɛ lɛ, ebuleɔ shikpɔŋ, nɔ ni mimɛi lɛ yɔɔ nɔ lɛ. Israel, te okɛ shieŋtsɛmɛi babaoo eyabɔ ajwamaŋ, ni oku osɛɛ oba miŋɔɔ ekoŋŋ? Wo ohiɛ nɔ ni okwɛ gɔji lɛ anɔ hei ni yɔɔ kpataa lɛ, te amɛteŋ he ni akɛ bo ebɔko ajwamaŋ yɛ lɛ? Otaa gbɛi atoi omiɔ shieŋtsɛmɛi tamɔ Arabianyo woɔ ka yɛ shia ŋa mli kɛmiɔ gbɛnyiɛlɔ. Okɛ ojwamaŋbɔɔ ni naa wa ebule shikpɔŋ lɛ. No hewɔ ni atsi nu nɛmɔ naa, ni gbo nu enɛɛnɛ. Shi ohiɛ yoo ajwamaŋ hiŋmɛi lolo, ni ohiɛ gbooo ohe. Ani otsɛko mi amrɔ nɛɛ nɔŋŋ akɛ, mitsɛ Ataa, bo ji mitsɛ kɛjɛ migbekɛbiiashi, omiifu mi kɛya naanɔ, ni obɛŋ mi owooo mli kɛya naanɔ? Israel, nɔ ni okɛɔ nɛ, shi kɛlɛ, ofee nɔ fɔŋ fɛɛ nɔ fɔŋ ni obaanyɛ ofee. Esa akɛ Israel kɛ Yuda ajie amɛhe sɛɛ. Yehowa bi mi yɛ maŋtsɛ Yosia yinɔ akɛ, bɛ ona nɔ Israel ni yeee anɔkwa lɛ fee lɛ? No ji, bɔ ni etee gɔŋ fɛɛ gɔŋ ni kwɔ nɔ, kɛ tso fɛɛ tso ni ebu kusuu shishi eyabɔ ajwamaŋ yɛ jɛi lɛ. Mi, misusuɔ akɛ, kɛji efee enɛɛmɛi fɛɛ tete sɛɛ lɛ, ebaaku esɛɛ eba miŋɔɔ, shi ebaaa. Ni enyɛmi yoo Yuda hu ni yeee anɔkwa lɛ na nɔ ni Israel fee lɛ. Ena akɛ ajwamaŋ ni Israel ni eyeee anɔkwa bɔ hewɔ lɛ, mishwie lɛ akɛ miŋa. Shi kɛlɛ, Israel nyɛmi yoo Yuda ni yeee anɔkwa lɛ, eyasheee gbeyei. Shi moŋ, lɛ hu etee ni eyaba ajwamaŋ lɛ eko. Shi akɛni ajwamaŋbɔɔ efeee lɛ hiɛgbele hewɔ lɛ, ekɛ tsei kɛ tɛi fɛɛ fite gbala ni ebule shikpɔŋ lɛ. Ni yɛ enɛɛmɛi fɛɛ asɛɛ lɛ, Yuda, Israel nyɛmi yoo ni yeee anɔkwa lɛ, kpaleee kɛbaaa miŋɔɔ kɛ etsui fɛɛ, shi moŋ kwa ekwa eba miŋɔɔ, mi Yehowa mikɛɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ mi akɛ, Israel ni yeee ewu anɔkwa po etsɔɔ akɛ etɔmɔ lɛ yɛ mlɛo fe Yuda nɔ lɛ. Yaa kooyigbɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, koni oyashiɛ yɛ jɛi ni okɛɛ akɛ, Israel ni yeee ewu anɔkwa, kpalemɔ kɛba miŋɔɔ. Mituŋ mihiɛ miwoŋ nyɛ, ejaakɛ mɔbɔnalɔ ji mi, mi Yehowa mikɛɛ. Mibɛŋ nyɛ miwoŋ mimli kɛyaŋ naanɔ. Kpɛlɛmɔ tɔmɔi lɛ anɔ kɛkɛ akɛ oyakpa shi yɛ heihei kɛnyiɛ maŋsɛɛ nyɔŋmɔi asɛɛ yɛ tso fɛɛ tso ni ebu kusuu shishi, ni asaŋ obooo mi toi, mi Yehowa mikɛɛ. Ao, nyɛ bii ni yeee anɔkwa, nyɛkpalea nyɛbaa, ejaakɛ mi ji nyɛ Nuŋtsɔ lɛ, ni nyɛ maŋ fɛɛ maŋ mli lɛ, maŋɔ gbɔmɔ kome, ni weku fɛɛ weku mli lɛ, maŋɔ gbɔmɛi enyɔ, ni mikɛ amɛ baaba Yerusalem, mi Yehowa mikɛɛ. Ni maha nyɛ mi diɛŋtsɛ mitsui naa nɔkwɛlɔi. Amɛbaalɛ nyɛ kɛ nilee kɛ jwɛŋmɔ. Mi Yehowa, miikɛɛ akɛ, nakai be mli, beni nyɛfɔ fɔi, ni nyɛyi efa pii yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, awieŋ Yehowa kpaŋmɔ adeka lɛ he dɔŋŋ. Ajwɛŋ ehe lɛ, akaiŋ lɛ, ni ataoŋ lɛ, ni akpɛŋ ekroko dɔŋŋ. Nakai be lɛ mli lɛ, abaatsɛ Yerusalem akɛ Yehowa maŋtsɛsɛi. Ni majimaji bluublu aaabua amɛhe naa kɛaaba Yehowa hiɛ yɛ Yerusalem amɛbaja mi. Amɛkɛ kuɛŋti lɛ efeŋ nɔ ni amɛtsui fɔŋ kɛɔ amɛ lɛ dɔŋŋ. Nakai be lɛ mli lɛ, Yuda akutso lɛ baaya ayafata Israel akutso lɛ he, ni amɛaajɛ kooyigbɛ shikpɔŋ lɛ nɔ kutuu kɛaba shikpɔŋ ni mikɛha amɛtsɛmɛi lɛ akɛ amɛgboshinii lɛ nɔ. Nyɔŋmɔ webii lɛ amagajamɔ. Misusu he bɔ ni maŋɔ bo mashi mibii anɔ, ni maha bo shikpɔŋ fɛɛfɛo, gboshinii ko ni yɔɔ fɛo fe majimaji fɛɛ anɔ. Ni efee mi akɛ ootsɛ mi akɛ, Mitsɛ ataa, ni okpaleŋ yɛ misɛɛ dɔŋŋ. Shi bɔ ni yoo ni yeee ewu anɔkwa jeɔ ewu sɛɛ lɛ, ao Israel, nakai oyeko mi anɔkwa. Mi Yehowa mikɛɛ. Anu gbee ko gbɛɛ yɛ gɔji lɛ ayiteaŋ kpatai lɛ anɔ. Israelbii ayaafo kɛ faikpamɔ ni, ejaakɛ amɛba amɛjeŋ gbonyo, ni amɛhiɛ ekpa Yehowa amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ nɔ. Ao, bii ni yeee anɔkwa, nyɛkpalea nyɛbaa. Matsa anɔkwa ni nyɛyeee hela lɛ. Nyɛkɛɛ akɛ, Naa, wɔmiiba oŋɔɔ, ejaakɛ bo ji Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ. Eji anɔkwa akɛ gɔji lɛ ayiteaŋ jamɔ hoo lɛ, lakamɔ sɔŋŋ kɛkɛ ni. Anɔkwa Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ, lɛ edɛŋ Israel yiwalaheremɔ yɔɔ. Shi kɛjɛ wɔblahiiaŋ beebe lɛ, nakai hiɛgbejianii ni ji Baal jamɔ lɛ, eye wɔdɛŋ nii fɛɛ ni wɔtsɛmɛi lɛ gbo he deŋme. Amɛtoi, kɛ amɛtsinai, kɛ amɛbihii, kɛ amɛbiyei lɛ. Nyɛhaa wɔhiɛshishwiemɔ lɛ aha wɔnɔ tamɔ mama, ejaakɛ wɔkɛ wɔtsɛmɛi lɛ, kɛjɛ wɔblahiiaŋ aahu kɛbashi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ lɛ, wɔfee esha wɔshi Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ, ni wɔboko Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ gbee toi. Yitso 4. Tsuitsakemɔ he hiaa. Yehowa kɛɛ akɛ, Ao Israel, kɛji ooku osɛɛ kɛba miŋɔɔ lɛ, ba. Kɛji ojie omusubɔɔ nibii lɛ kɛjɛ mihiɛ, ni oshashaaa oshi, ni kɛji okã kitã akɛ, Mina Yehowa, kɛ onɔkwale fɛɛ, ni okojo yɛ jalɛ naa, ni ohi shi krɔŋŋ lɛ, no lɛ jeŋmaji lɛ aaayɔse amɛjɔɔmɔ yɛ Yehowa mli, ni amɛaajie mi Yehowa miyi. Nɔ ni Yehowa kɛɔ Yuda shikpɔŋ lɛ kɛ Yerusalem maŋ lɛ mli bii nɛ: Nyɛhua nyɛshikpɔŋ ni ahuko nɔ lɛ, ni nyɛkadua nyɛwui lɛ yɛ ŋmei ateŋ. Nyɛjiea nyɛtsui amli muji lɛ nyɛshwiea tamɔ afɔɔ ketia kɛjieɔ foo, koni nyɛkɛ nyɛhe aha Yehowa. Nyɛ Yudabii kɛ nyɛ Yerusalembii, kɛjeee nakai lɛ, mimlila lɛ baanina nyɛ tamɔ la yɛ nyɛnifɔjianii lɛ ahewɔ, ni ebaashã nii, mɔ ko bɛ ni aaanyɛ agbe. Abaaba tutua Yuda. Akɛɛ yɛ Yuda ni ashiɛ yɛ Yerusalem hu akɛ, akpata trɛmantrɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ. Abɔ oshe waa akɛ, nyɛbuaa nyɛhe naa, ni nyɛhaa wɔyaa maji ni atswa gbogbo awo amɛhe lɛ amli. Nyɛhaa aflaŋaa atsɔa nyɛ Zion gbɛ. Nyɛjoa foi, nyɛyabaa abo. Nyɛkashashaa shi, ejaakɛ miiha sane fɔŋ ajɛ kooyigbɛ aba, abakpata nyɛhiɛ wɛɛ. Jata ko efã kpo kɛjɛ ekoo we mli kɛmiiba. Maji ahiɛkpatalɔ ko efã kɛmiiba. Eshi eshihilɛhe lɛ kɛmiiba, ni ebaakpata nyɛshikpɔŋ lɛ hiɛ, koni nyɛmaji lɛ atsɔ amaŋfɔi, hei ni gbɔmɛi ehiŋ dɔŋŋ. Enɛ hewɔ lɛ, nyɛmiaa kɛ kpekpe, nyɛyea ŋkɔmɔ, ni nyɛwoa yara, ejaakɛ Yehowa efoko emli ni fu wɔ waa lɛ sɛɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ akɛ, nakai gbi lɛ nɔ lɛ, Ekaafeemɔ baaŋmɛɛ maŋtsɛ kɛ lumɛi. Osɔfoi lɛ ahe baajɔ̃ amɛhe, ni gbalɔi ahiɛ baafee amɛ yaa. Kɛkɛ ni mikɛɛ akɛ, Ao Nuŋtsɔ Yehowa, lɛɛlɛŋ akɛ lakamɔ olaka gbɔmɛi nɛɛ kɛ Yerusalembii fɛɛ. Ejaakɛ okɛɛ amɛ akɛ, nyɛbaana toiŋjɔlɛ. No mɔɔ ji klante ni akɛnyiɛ amɛsɛɛ nɛɛ. Be miiba, be ni abaakɛɛ gbɔmɛi nɛɛ kɛ Yerusalembii fɛɛ akɛ, kɔɔyɔɔ ko ni mli edɔ la efã kɛjɛ shia ŋa kɛ gɔji kɛ amɛyiteaŋ kplanai lɛ anɔ. Eeba ebashwie miwebii lɛ anɔ. Eeba koni ebashã ŋmaa mli tutu eshwie, koni ŋmaa lɛ he atse. Kɔɔyɔɔ ni baaba aha mi lɛ naa wa kwraa fe enɛ. Agbɛnɛ Yehowa diɛŋtsɛ ji mɔ ni etsɔɔ bɔ ni abaagbala amɛtoi aha nɛɛ. Henyɛlɔi basa Yuda yi. Naa, henyɛlɔ lɛ efã kɛmiiba tamɔ atatu. Etayaa shwiili lɛ tamɔ lasuogbele, ni ekpɔŋɔi lɛ ahe yɔɔ oya fe okropɔŋ. Kpoo ha wɔ, wɔhiɛ ekpata. Ao Yerusalem, Fɔ otsui anishaianii lɛ oshwie, bɔ ni afee ni ahere oyiwala. Mɛɛ beyi nɔ nɔŋŋ po susumɔ fɔji aaahi oyiŋ kɛyashi? Gbee ko miigbɛ waa kɛjɛ Dan shikpɔŋ lɛ nɔ, ni eekɛɛ akɛ sane fɔŋ ko miijɛ Efraim gɔji lɛ anɔ aba. Akɛɛ maji lɛ akɛ, henyɛlɔ miiba. Asaŋ, akɛɛ Yerusalem akɛ, mɛi jɛ maŋsɛɛ shɔŋŋ amɛbasa eyi. Henyɛlɔi nɛɛ baabolɔ amɛwo Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ maji lɛ ayi. Amɛbaabɔle Yerusalem he kɛkpe tamɔ ŋmɔ he bulɔi, ejaakɛ Yerusalem tse mihiɛ atua. Yuda, ojeŋba kɛ onifeemɔ nii ji nɔ ni kɛ nɛkɛ sane eba onɔ nɛɛ. Ohiɛ kpatamɔ nɛ, ni eejo pam, ni eetsu otsui mli. Yeremia ye maŋbii ahe ŋkɔmɔ. Miigbo, miigbo, miigbo kɛ ŋkɔmɔ. Ao, mitsui miiwa mihe, mitsui miitswa kplakpla. Minyɛɛɛ dioo mafee, ejaakɛ minu tɛtrɛmantrɛ gbɛɛmɔ kɛ taoshebɔɔ. Amanehulu nyiɛ amanehulu sɛɛ tuuntu. Akpata shikpɔŋ tso muu lɛ hiɛ. Afite mibui lɛ trukaa, ni hiŋmɛitswaa mli lɛ, agbala mibui lɛ ahe mamai lɛ. Mɛɛ beyinɔ nɔŋŋ maka he mana ta aflaŋaa, ni manu tɛtrɛmantrɛ gbɛɛmɔ kɛyashi? Ejaakɛ kwashiai ji miwebii lɛ, amɛleee nii. Bii kwashiai ji amɛ, amɛbɛ jwɛŋmɔ. Amɛhe esa kɛ efɔŋfeemɔ, shi ekpakpafeemɔ ebɔ amɛ. Yeremia ninaa yɛ hiɛkpatamɔ lɛ he. Mikwɛ shikpɔŋ lɛ, naa, ekã shɔŋŋ lɛŋlɛŋ, ni efee floŋŋ, ni mikwɛ ŋwɛi hu lɛ, la ko bɛ jɛi. Mikwɛ gɔji lɛ, naa, amɛmiihoso, ni gɔŋkpɔi lɛ miitsi kɛmiiya kɛmiiba. Mikwɛ, ni naa, gbɔmɔ kome folo nɛkɛ bɛ he ko he ko, ni loofɔji bluublu efiliki kɛtee. Mikwɛ, ni naa, shikpɔŋ frɔŋfrɔŋ lɛ etsɔ shia ŋa, ni enɔ maji lɛ fɛɛ etsɔmɔ amaŋfɔi yɛ Yehowa mlifu ni naa wa lɛ naa. Ejaakɛ bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ baatsɔ amaŋfɔ moŋ, shi kɛlɛ, mifiteŋ lɛ butuu kɛgbeŋ naa. Ejaakɛ shikpɔŋ lɛ baaye ŋkɔmɔ, ni ŋwɛi baadi tuŋŋ, ejaakɛ mi, mina mikɛɛ, ni mito miyiŋ momo. Mishwaŋ mihe, ni mikpaleŋ miyiŋtoo lɛ hu. Maŋ fɛɛ maŋ joɔ foi kɛjieɔ anɔ okpɔŋɔnɔtalɔi kɛ gãitsɛ̃lɔi ahe. Amɛboteɔ koowiaŋ, amɛkwɔlɔɔ tɛsaai, ajoɔ foi ashiɔ maji ashwieɔ shi, ni ashiii gbɔmɔ kome nɛkɛ yɛ amɛmli. Ao, Yerusalem ni oyi etɔ, mɛɛba moŋ ni owula kɛ mama tsuru kɛ shika jwinei ni ofolɔ ohiŋmɛi asɛɛ? Yakatswaa ofeɔ ohe fɛfɛo lɛ, osuɔlɔi lɛ ekwa bo, ni amɛmiitao bo amɛgbe. Ejaakɛ minu yoo ni miikɔmɔ he. Kɔɔmɔ lɛ tamɔ yoo ni baafɔ ekromɔbi kɔɔmɔ. Yerusalem ni tsui miisu lɛ gbee ni, ni ekpɛ̃ enijiaŋ eebo akɛ, kpoo ha mi, miinyɔ yɛ mɛi ni gbeɔ mi ahiɛ. Yitso 5. Esha ni Yerusalem fee. Nyɛjoa foi kɛyaa kɛbaa yɛ Yerusalem gbɛjegbɛi lɛ anɔ, koni nyɛkadi nɔ ni nyɛbaana. Nyɛtaoa yɛ Yerusalem blohuiaŋ akɛ nyɛaana mɔ ko ni eyeɔ jalɛ sane, ni taoɔ akɛ eye anɔkwa lo. Kɛji nyɛaana lɛ, no lɛ mikɛ Yerusalem he aaafa lɛ. Tsɛbelɛ amɛkɛɔ akɛ, wɔna Yehowa. Shi amale kita amɛkãa lɛ. Ao Yehowa, aso jeee anɔkwayeli gbɛ okwɛɔ kɛjɛɔ amɛdɛŋ? Otswia amɛ nii, shi ewaaa amɛhe. Oplɛnɛɛ amɛ, shi amɛkakaseee nii. Amɛkpliŋ amɛtsui moŋ fe kuatɛ, ni amɛmiii tsuitsakemɔ. Kɛkɛ ni mikɛɛ akɛ, gbɔmɛi ni bɛ gbɛi nɛ, no hewɔ lɛ, amɛleee nii. Ejaakɛ amɛleee bɔ ni Yehowa taoɔ akɛ gbɔmɔ aba ejeŋ eha. Amɛleee amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ mla lɛ. Maya gbɔmɛi wuji lɛ aŋɔɔ koni mikɛ amɛ ayawie, ejaakɛ amɛ lɛ, amɛle jeŋba gbɛ ni Yehowa kpaa, ni ji amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ mla lɛ. Shi amɛ fɛɛ kwa amɛkwa Yehowa nɔyeli lɛ. Amɛtsirɛ nɔyeli kpãi ni fimɔ amɛ lɛ. No hewɔ lɛ, jata ko aaafã kɛaajɛ koo lɛ mli ebagbe amɛ. Klaŋ ko aaajɛ shiaŋa lɛ nɔ aba ni ebakpata amɛhiɛ. Ŋmlaŋtswi ko ewo ka yɛ amɛmaji lɛ ahe. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni aaajɛ amɛmli aje kpo lɛ, eeetsɛrɛ emli. Ejaakɛ amɛtɔmɔ lɛ fa tsɔ. Kwɛmɔ ni amɛkwa mi lɛ naa wa. Te aaafee tɛŋŋ manyɛ mikɛfa bo hu? Obii lɛ kwa mi, ni amɛtsɛɔ nibii ni jeee Nyɔŋmɔi amɛkɛkãa kita. Kɛji miha amɛ nii amɛye amɛtɔrɔ lɛ, kɛkɛ lɛ amɛje mi amɛwu lɛ sɛɛ amɛtee ajwamaŋi awe. Okpɔŋɔ hii ni ala amɛ jogbaŋŋ ni, ni eko fɛɛ eko bolɔɔ kɛnyiɛɔ enaanyo ŋa sɛɛ. Mi Yehowa, miibi akɛ, mikagbala amɛtoi yɛ enɛɛmɛi ahewɔ, ni mikɛtɔ mihe owele yɛ maŋ ni tamɔ nɛkɛ nɛɛ nɔ lo? Abote ewein tromi lɛ amli, ni afolɔ wein tsei lɛ ashwie, shi moŋ akafite tromi lɛ kwraa kɛmɔ shi. Akplɔ etsɛ aniji lɛ ashwie, ejaakɛ amɛjeee mi Yehowa minii. Ejaakɛ Israelbii lɛ kɛ Yudabii lɛ fɛɛ yeee mi anɔkwa kwraa. Mi, Yehowa mikɛɛ. Yehowa kwa Israel. Yehowa webii lɛ emale yɛ Yehowa he, ejaakɛ amɛkɛɛ akɛ, Efeŋ wɔ nɔ ko, nɔ fɔŋ ko baŋ wɔnɔ, ta ko ebaninaŋ wɔ, ni wɔyeŋ hɔmɔ hu. Gbalɛi lɛ awiemɔi baatsɔ kɔɔyɔɔ, ejaakɛ jeee Yehowa naa wiemɔi amɛwie lɛ. Bɔ ni abaafee amɛ nɛ. No hewɔ lɛ, bɔ ni Yehowa Nyɔŋmɔ Taiatsɛ kɛɛ nɛ: Akɛni gbɔmɛi nɛɛ ewie wiemɔi nɛɛ hewɔ lɛ, naa, Yeremia, miiha miwiemɔ lɛ atsɔ la yɛ odaaŋ, ni maŋbii lɛ baatsɔ lai, ni la lɛ baashã amɛ wɛɛ. Nyɛ Israelbii, naa, miiha maŋ ko ajɛ shɔŋŋ aba, koni ebatua nyɛ. Eji blema maŋ, ni ehe wa naakpa. Maŋ ko ni nyɛnuuu ewiemɔ, ni kɛji awie tete lɛ, nyɛnuuu shishi. Mi Yehowa mikɛɛ. Amɛgãimlibii akotoku lɛ, etamɔ gbonyobu ni naa kã. Hii kakalɔi sɔŋŋ ji amɛ, ni amɛbaaye nyɛŋmɔshinii ni nyɛkpa kɛ niyenii fɛɛ, ni amɛbaagbegbee nyɛbihii kɛ nyɛbiyei lɛ amɛye. Amɛbaagbegbee nyɛtooi kɛ nyɛtsinai amɛye, ni amɛbaaye nyɛwaintsei kɛ agbamitsei ayibii fɛɛ, ni nyɛmaji ni atswa gbogbo awo amɛhe, ni nyɛhiɛ kã nɔ lɛ, amɛbaafite fɛɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ akɛ, shi kɛlɛ, nakai be lɛ mli po lɛ, mikpataŋ nyɛhiɛ kɛwulaŋ shi. Ni Yeremia, kɛji omaŋbii lɛ kɛɛ akɛ, ni mɛni hewɔ Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ ye wɔ nɛkɛ sane lɛ? Okɛɛ amɛ akɛ, tamɔ bɔ ni nyɛkwa mi Yehowa, ni nyɛyaja maŋsɛɛbii anyɔŋmɔi lɛ yɛ nyɛ diɛŋtsɛ nyɛshikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, nakai nyɛbaaya nyɛyasɔmɔ maŋsɛɛbii yɛ shikpɔŋ ni ejeee nyɛnɔ nɔ. Nyɔŋmɔ bɔ ewebii akɔkɔ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ akɛ, Nyɛkɛa Yakob shwiei lɛ, ni nyɛkɛa Yuda shwiei lɛ hu akɛ, nyɛboa enɛ toi koo. Kwashiai ni bɛ jwɛŋmɔ, ni nyɛyɔɔ hiŋmɛi shi nyɛnaaa nii, asaŋ nyɛyɔɔ toii hu shi nyɛnuuu nii. Ani nyɛsheee mi gbeyei? Nyɛhe kpokpooo yɛ mihiɛ? Mi, ni mikɛ shiafo husu mikɛsa ŋshɔ naa. Naanɔ husu ko ni ŋshɔ nyɛŋ eteke kɔkɔɔkɔ. Husu ko ni bɔ fɛɛ bɔ ni ŋshɔkei aaashimɔ lɛ aha lɛ, amɛnyɛŋ amɛwule lɛ, ni bɔ fɛɛ bɔ ni ŋshɔ aaafee hamahama aha lɛ, enyɛŋ lɛ eteke lɛ. Shi nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ akuɛŋti ni atuatselɔi ni. Amɛgba afã, ni amɛshi mi amɛtee. Amɛkɛɛɛ amɛhe akɛ, nyɛhaa wɔshea Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ gbeyei, lɛ mɔ ni ehaa nu nɔ Gbo kɛ Agbiɛnaa yɛ be mli haa wɔ lɛ, ni ehaa nikpamɔ be baninaa wɔ lɛ. Nyɛnishaianii lɛ eha enɛɛmɛi fɛɛ eŋmɛɛ nyɛ, ni nyɛhe eshai lɛ eha nɔ kpakpa ebɔ nyɛ. Ejaakɛ mɛi fɔji yɛ mimaŋbii lɛ ateŋ. Amɛwoɔ gbɔmɛi ka tamɔ loofɔlɔ dulɔi woɔ antao lɛ, ni amɛtsɔɔ tsɔne amɛkɛduɔ gbɔmɛi. Amɛshia amli eyi mɔ obɔbɔ kɛ mɔ shishiumɔ tamɔ loofɔlɔ tsu ni eyi obɔ kɛ loofɔji. No hewɔ lɛ, amɛna nii ni amɛtsɔmɔ mɛi wuji. Amɛfifii ni amɛhewolo hiɛ kpɛlɛɔ. Amɛyeɔ sane fɔŋ hoɔ he, ni amɛkojoɔ yɛ jalɛ naa amɛhaaa awusa, bɔ ni afee ni ahi aha lɛ. Amɛfaaa ohiafo gbɛnaa he amɛhaaa lɛ hu. Mi Yehowa miibi akɛ, mikagbala amɛtoi yɛ enɛɛmɛi ahewɔ, ni mikatɔ mihe owele yɛ maŋ ni tamɔ nɛkɛ nɔ lo? Afee naakpɛɛ nii kɛ gbeyei nii yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Gbalɔi lɛ gbaa amale gbalɛi, ni nɔ ni amɛkɛɔ osɔfoi lɛ, no osɔfoi lɛ feɔ, ni nɔ ni afeɔ lɛ ŋɔɔ mimaŋbii lɛ hu anaa. Shi kɛji naagbee be lɛ shɛ lɛ, te nyɛbaafee tɛŋŋ? Yitso 6. Henyɛlɔi basa Yerusalem yi. Ao, nyɛ Benyaminbii, nyɛjoa foi kɛjɛa Yerusalem, ni nyɛhere nyɛyiwala. akpã tɛtrɛmantrɛ yɛ Tekoa. Nyɛkɛ lasu pukɔŋ ato okadi yɛ Bet-Hakerem, ejaakɛ sane fɔŋ ni ji hiɛkpatamɔ kpeteŋkpele miibu tamɔ oblɔtu kɛmiijɛ kooyigbɛ kɛmiiba. Mibaakpata Zion maŋ Yerusalem ni he yɔɔ fɛo, ni ehe yɔɔ akɔnɔ lɛ hu hiɛ. Lumɛi kɛ amɛwebii baaba abatua lɛ. Amɛbaashishi amɛbui kɛbɔle Yerusalem kpula. Amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ baato eniyenii he ni esumɔɔ. Amɛbaakɛɛ akɛ, nyɛhoa ta nyɛwoa lɛ. Nyɛtea shi koni wɔfaa ta lɛ kɛyatua lɛ shwane. Shi amɛ nɔŋŋ amɛaakɛɛ akɛ, kpoo ha wɔ kɛji wɔtee be nɛɛ, ejaakɛ je miina ni hiɛ miibu, ni gbɛkɛ hɔɔŋ lɛ elɛɛ shi kɛtee shɔŋŋ. Belɛ nyɛhaa wɔtea shi ni wɔfaa nyɔɔŋ kɛyatua lɛ, ni wɔkpata emɔji fɛfɛji lɛ ahiɛ. Ejaakɛ bɔ ni Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɔ nɛ: Nyɛtoa Yerusalem hetsei lɛ nyɛshwiea shi, koni nyɛkɛtswaa kpoku nyɛkɛsaa Yerusalem yi. Maŋ ni abaagbala etoi ni, ejaakɛ anaaa nɔ ko nɔ ko yɛ mli fe yiwalɛ saneyeli sɔŋŋ kɛkɛ. Bɔ ni nubu baa emli nu yi koni ehi krɔŋŋ lɛ, nakai Yerusalem baa enifɔjianii lɛ ayi. He ni tswiamɔ kɛ nii ahiɛkpatamɔ he anuɔ yɛ mli, ni hela kɛ pilamɔi sɔŋŋ kɛkɛ minaa yɛ mli. Ao Yerusalem, kwɛmɔ ni ahi, kɛjeee nakai lɛ, mibaashi o, ni mibaafee o amaŋfɔ, ni oootsɔ shikpɔŋ ni mɔ ko mɔ ko ehiii nɔ. Israel tsɛ atua. Bɔ ni Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ nɛ: Abɛ Israelbii ni eshwɛ lɛ ashishi kwraa tamɔ ayeɔ kpɛkpɛo yɛ wein tsei anɔ lɛ. Nyɛkpaa tsoniji lɛ anɔ ekoŋŋ, koni nyɛtsara yibii fɛɛ yibii yɛ tsei lɛ anɔ, tamɔ bɔ ni wein yibii tselɔ feɔ lɛ. Namɛi mikɛaawie, ni mabɔ amɛ kɔkɔ, ni amɛaabo mi toi? Naa, amɛtoiiŋ etsimɔ, no hewɔ lɛ amɛnuuu nɔ. Naa, Yehowa wiemɔ lɛ etsɔ hefɛoyeli sane eha amɛ, ni amɛnaaa he miishɛɛ. Hewɔ lɛ mi hu mimli ewo la naakpa tamɔ Yehowa nɔŋŋ, ni mlila lɛ naatsii etɔ mi. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ akɛ: Fɔsemɔ mimlila lɛ oshwie gbekɛbii ni yɔɔ blohuiaŋ kɛ oblahii akui lɛ hu fɛɛ anɔ. Abaamɔmɔ nuu kɛ eŋa fɛɛ kɛya, ni hiimeji kɛ mɛi ni egbulɔ kotokoto hu abaamɔmɔ amɛ. Amɛshiai kɛ amɛŋmɔji kɛ amɛŋamɛi fɛɛ aaatsɔmɔ mɛi krokomɛi moŋ anii, ejaakɛ mibaagbala shikpɔŋ nɛɛ nɔ bii lɛ atoi. Mi Yehowa mikɛɛ. Ejaakɛ kɛjɛ amɛteŋ mɔ bibioo nɔ kɛyashi mɔ wulu nɔ lɛ, mɔ fɛɛ mɔ miishishiu mɛi koni ekɛna nii, ni kɛjɛ gbalɔ nɔ kɛyashi osɔfo nɔ lɛ, mɔ fɛɛ mɔ shihilɛ mli lɛ kutumpɔo sɔŋŋ ni. Amɛtsaa miwebii lɛ pilamɔi lɛ jabejabe ko kɛkɛ, ni amɛkɛɔ akɛ, omanye ee, omanye ee, be mli ni omanye ko kwraa bɛ. Kɛji amɛfee nihiinii lɛ, ani amɛhiɛ gboɔ he? Dabida, amɛhiɛ gbooo he ekome folo nɛkɛ. Amɛhiɛgbele tɔ ejwa. No hewɔ lɛ, be mli ni mibaagbala miwebii lɛ atoi lɛ, amɛbaafata mɛi ni baanyɔnyɔi lɛ ahe. No baafee amɛnaagbee. Mi Yehowa mikɛɛ. Israel kwa Nyɔŋmɔ gbɛ lɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ akɛ, nyɛyadamɔa gbɛjegbɛi lɛ ahe, ni nyɛkwɛa. Nyɛbia he ni blema gbɛi ni ja lɛ ateŋ nɔ ni ji gbɛ kpakpa lɛ yɔɔ, koni nyɛnyiɛa no nɔ, ni nyɛsusumai atsui aaanyɔ amɛmli. Shi hetoo ni amɛha ji, wɔnyiɛŋ nɔ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ akɛ, naa, miito bulɔi maha nyɛ, ni miikɛɛ akɛ, nyɛboa tɛtrɛmantrɛ gbɛɛmɔ toi, ni nyɛyea nɔ. Shi amɛkɛɛ, wɔboŋ toi. No hewɔ lɛ, Yehowa kɛɛ akɛ, nyɛ majimaji kɛ asafoi, nyɛboa nɔ ni baaba gbɔmɛi nɛɛ anɔ lɛ toi. Shikpɔŋ, bo toi. Miiha hiɛkpatamɔ abanina gbɔmɛi nɛɛ, ejaakɛ no ji yibii ni amɛjeŋba ewo. Ejaakɛ miwiemɔ lɛ amɛboko toi, ni amɛkwa mimlai lɛ. Mɛni mifeɔ krɔbɔɔ ni jɛ Sheba, kɛ maŋsɛɛ shɔŋŋ sinamon ni jeɔ ŋma he? Shaa afɔle ni nyɛshaa nyɛhaa mi lɛ, miheee. Nyɛkooloo afɔle lɛ hu esaaa mihiɛ. No hewɔ lɛ, bɔ ni Yehowa kɛɔ nɛ: Naa, mato gbɔmɛi nɛɛ pampi, ni amɛbaatrɛ, ni tsɛmɛi kɛ bii kɛ kuunyo kɛ naanyo fɛɛ ahiɛ baakpata. Aaajɛ kooyigbɛ abatua Yerusalem. Bɔ ni Yehowa kɛɔ nɛ: Naa, mɛi komɛi miijɛ kooyigbɛ shikpɔŋ lɛ nɔ kɛmiiba. Maŋ wulu ko miifã kɛjɛ shikpɔŋ lɛ naagbee he tɔɔ kɛba. Amɛhiɛ gãi kɛ akplɔ, amɛyi wa, ni amɛnaaa mɔbɔ, ni amɛnyiɛmɔ gbɛɔ hoo tamɔ ŋshɔ. Amɛtɔrɔ okpɔŋɔi anɔ, ni amɛgba ta kɛmiiba. Amɛkɛ bo Zion miibaaba wu. Yerusalem kɛɛ, wɔnu amɛhe momo, ni no eha wɔnijiaŋ eje wui, ni wɔtsui efã, ni tamɔ yoo ni mli kɔmɔ ni ebaafɔ. Ehiii wɔ kpojee kɛ ŋa lɛ nɔ yaa, tɛmpɔŋi lɛ anɔ nyiɛmɔ hu ebɔ wɔ, ejaakɛ henyɛlɔ lɛ efã klante, ni he fɛɛ he efee gbeyei. Yehowa kɛɛ akɛ, Ao mimaŋbii, nyɛkɔlɔa kpekpe nyɛbu mua, nyɛkokoloa shi yɛ lamulu mli, Nyɛwoa yara nyɛfoa waa tamɔ afoɔ bi kome ni egbo. Ejaakɛ hiɛkpatalɔ lɛ baaba ebatua nyɛ trukaa. Mifee bo tamɔ shikakalɔ yɛ mimaŋbii lɛ ateŋ, koni okpa amɛ shi ni ona bɔ ni amɛyɔɔ. Kaniŋkajelɔi kpanakui sɔŋŋ ji amɛ, ni amɛtsui wa tamɔ akɔɔble loo dade. Amɛ fɛɛ lɛ, mɔfitelɔi ji amɛ. Amɛyeɔ mɛi ahe osheku kɛfoɔ shi. Afoto lɛ miihu la lɛ waa diɛŋtsɛ, ni la lɛ ŋala sumui lɛ fɛɛ. Yakatswaa ka he atsuɔ sumui lɛ he lɛ, ejaakɛ anyɛɛɛ gbɔmɛi gbohii lɛ ajie yɛŋ ashwie. Atsɛɔ amɛ akɛ jwiɛtɛi fee, ejaakɛ Yehowa ekpoo amɛ. Yitso 7. Yeremia shiɛ yɛ sɔlemɔwe lɛ. Wiemɔ ni Yehowa kɛ Yeremia wie nɛ: Yadamɔ sɔlemɔwe lɛ agbo lɛ mli, koni owie wiemɔ nɛɛ yɛ jɛi. Nyɛ Yudabii fɛɛ ni nyɛtsɔɔ nɛkɛ agboi nɛɛ amli nyɛyajaa Yehowa, nyɛboa nɔ ni Yehowa, Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɔ toi. Nyɛsaa nyɛjeŋba kɛ nyɛnifeemɔ nii hu, ni maha nyɛhi shi yɛ biɛ. Nyɛkɛ nyɛhiɛ akafɔa nɛkɛ lakamɔ wiemɔi nɛɛ anɔ akɛ, Yehowa sɔlemɔwe nɛ, Yehowa sɔlemɔwe nɛ, Yehowa sɔlemɔwe nɛ. Shi moŋ, kɛji nyɛtsake nyɛjeŋba kɛ nyɛnifeemɔ nii lɛɛlɛŋ, kɛji nyɛkojomɔ kɛ enaanyo teŋ yɛ jalɛ naa, kɛji nyɛyeee gbɔ loo awusa loo okulafo amim, ni nyɛshwieee mɔ ko ni efeko nɔ ko lá shi yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ yɛ biɛ lɛ, ni nyɛyajaaa nyɔŋmɔi krokomɛi nyɛkɛfee nyɛ diɛŋtsɛ nyɛhe efɔŋ lɛ, no lɛ, maha nyɛhi shi yɛ shikpɔŋ nɛɛ ni mijɛ jeeŋmɔ mikɛha nyɛtsɛmɛi lɛ nɔ kɛya naanɔ. Naa, nyɛkɛ nyɛhiɛ fɔɔ lakamɔ wiemɔi ni he bɛ sɛɛnamɔ anɔ. Aso nyɛaaju, ni nyɛaagbe gbɔmɔ, ni nyɛaafite gbala, ni nyɛaakamɔ amale kitai, ni nyɛaashã tsofa-kɛ-ŋma nyɛkɛha Baal, ni nyɛaaja nyɔŋmɔi krokomɛi ni nyɛleee, kɛkɛ lɛ nyɛba, nyɛbadamɔ mihiɛ yɛ mishia nɛɛ ni nyɛmiikɛɛ akɛ, wɔhe eje mli. Kɛkɛ lɛ, no sɛɛ lɛ, nyɛtee, nyɛyafee nihiinii ni mihiɔ lɛ ekoŋŋ lo? Aso nɛkɛ mishia nɛɛ etsɔ julɔi ateemɔhe yɛ nyɛhiɛ lo? Naa, mi diɛŋtsɛ mina nɔ ni nyɛfeɔ lɛ momo. Nyɛyaa miwe lɛ ni yɔɔ Shilo lɛ, he ni aja mi yɛ tsutsu lɛ, nyɛyakwɛa nɔ ni mifee yɛ jɛi, yɛ mimaŋ Israelbii lɛ anifɔjianii lɛ hewɔ. Agbɛnɛ mi Yehowa miikɛɛ akɛ, akɛni nyɛ hu nyɛfee nibii gbohii nɛɛ fɛɛ eko, ni mikɛ nyɛ ewie aahu shi nyɛbooo mi toi, ni mitsɛ nyɛ hu nyɛhereee mi nɔ lɛ, hewɔ lɛ bɔ nɔŋŋ ni mifee Shilo lɛ, nakai pɛpɛɛpɛ mibaafee mishia nɛɛ ni nyɛkɛ nyɛhiɛ fɔɔ nɔ, kɛ shikpɔŋ nɛɛ ni mikɛha nyɛ kɛ nyɛtsɛmɛi lɛ. Mibaashwie nyɛ kɛjɛ mihiɛ tamɔ bɔ ni mishwie nyɛnyɛmimɛi ni ji Efraim shwiei lɛ fɛɛ kɛjɛ mihiɛ lɛ. Maŋbii lɛ atoigbele lɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Yeremia akɛ, Bo lɛ kaasɔle okpafai oha nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ. Kaafo, ni okasɔle hu oha amɛ. Kaadamɔ mli oha amɛ yɛ mihiɛ, ejaakɛ miboŋ bo toi. Ani onaaa nibii ni amɛfeɔ yɛ Yuda maji lɛ amli, kɛ nɔ ni amɛfeɔ yɛ Yerusalem blohui lɛ amli lɛ? Gbekɛbii lɛ yalɛɔ lai kɛbaa, ni amɛtsɛmɛi lɛ shɛreɔ la lɛ, ni yei lɛ kpɔtɔɔ ma lɛ, ni akɛshãa aboloo akɛyahaa jemawɔŋ yoo ni amɛtsɛɔ lɛ Ŋwɛi Manyɛ lɛ, ni amɛfɔseɔ dãa amɛshwieɔ shi akɛ afɔle amɛkɛhaa nyɔŋmɔi krokomɛi, koni amɛkɛwo mimli la. Shi mi Yehowa, miibi akɛ, aso mi, mimli la amɛwoɔ lɛ lo? Ani jeee amɛ diɛŋtsɛ amɛhe mli la amɛwoɔ, ni amɛkɛwo amɛ diɛŋtsɛ amɛhe hiɛgbele lo? No hewɔ lɛ mi, Yehowa, bɔ ni mikɛɔ nɛ: Naa, mimli baafu, ni mimli baawo sɔlemɔwe nɛɛ, gbɔmɛi kɛ kooloi kɛ ŋa nɔ tsei kɛ ŋmɔshi niyenii fɛɛ la. Mimlila lɛ naa baawa tamɔ la ni miitso, ni anyɛŋ agbe. Bɔ ni Yehowa Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ nɛ: Nyɛkɛ shãa afɔle lɛ afataa kooloo afɔle lɛ ahe, koni nyɛye loo lɛ, ejaakɛ beni miyajie nyɛtsɛmɛi lɛ kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, mikɛ amɛ ewieee he, ni asaŋ miwooo amɛ kita ko yɛ shãa afɔle kɛ kooloo afɔle shãa he. Shi moŋ, miwo amɛ kita akɛ, nyɛyea migbee nɔ, ni matsɔ nyɛ Nyɔŋmɔ, ni nyɛ hu nyɛbaatsɔ mimaŋ. Nyɛbaa nyɛjeŋ yɛ kitai ni miwo nyɛ lɛ anaa, bɔ ni afee ni ahi aha nyɛ. Shi amɛbooo mi toi lɛ, amɛyeee migbee nɔ hu. Shi moŋ amɛyanyiɛ nɔ ni amɛ diɛŋtsɛ amɛjwɛŋmɔ kɛ amɛtsui fɔji ni wa lɛ kɛɛ amɛ lɛ sɛɛ, ni no hewɔ lɛ, amɛjeŋ bafite fe tsutsu lɛ. Kɛjɛ gbi nɔ ni nyɛtsɛmɛi lɛ shi Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ aahu kɛbashi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ lɛ, mikahe miitsu mitsuji ni ji gbalɔi lɛ amɛŋɔɔ be fɛɛ be. Shi fɛɛ sɛɛ lɛ amɛbooo mi toi, ni amɛyeee migbee nɔ. Shi moŋ, amɛfee amɛhe kuɛŋtilɔi, ni amɛfee nifɔjianii fe amɛtsɛmɛi lɛ tete. No hewɔ lɛ, Yeremia, okɛ amɛ baawie nɛkɛ wiemɔi nɛɛ fɛɛ nɛ, shi amɛboŋ bo toi, ni kɛji otsɛ amɛ hu amɛhereŋ bo nɔ. No hewɔ lɛ kɛɛmɔ amɛ akɛ, nyɛtsɔ nyɛhe maŋ ni booo Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ toi, ni nyɛkpɛlɛɛɛ tsɔsemɔ. Anɔkwale egbo yɛ nyɛteŋ, atsiii tã dɔŋŋ po. Eshai ni afeɔ yɛ Hinom jɔɔ lɛ mli. Yerusalembii, nyɛkua nyɛyi nyɛshwiea, nyɛwoa yara yɛ gɔji kpatai lɛ anɔ. Ejaakɛ Yehowa ekwa, ni ekpoo yinɔbii ni emli efu amɛ nɛɛ. Ejaakɛ Yudabii lɛ efee nɔ fɔŋ yɛ mihiɛ, mi Yehowa mikɛɛ. Amɛkɛ amɛmagai ni mihiɔ lɛ eyamamɔ misɔlemɔwe ni ajaa mi yɛ mli lɛ mli, ni amɛkɛbule jɛi. Ni amɛyamɛ afɔleshaa latɛ yɛ Tofet yɛ Hinom jɔɔ lɛ mli, koni amɛgbe amɛbihii kɛ amɛbiyei amɛkɛshã afɔle. Enɛ ji nɔ ko ni mifako akɛ afee. Ebako miyiŋ tete po. Naa, gbii miiba ni atsɛŋ jɛi akɛ Tofet loo Hinom jɔɔ dɔŋŋ, shi moŋ abaatsɛ jɛi Gbɔmɔ Gbee Jɔɔ, akɛni jɛi abaafu gbohii yɛ, ejaakɛ he kroko bɛ ni aaafu amɛ yɛ dɔŋŋ. Ni nɛkɛ maŋ nɛɛ gbohii lɛ baatsɔ niyenii aha ŋwɛi loofɔji kɛ shikpɔŋ nɔ kooloi, ni mɔ ko mɔ ko eshwieee amɛ. Mafo nyamɔ kɛ miishɛɛ sɛɛ yɛ Yuda maji lɛ kɛ Yerusalem blohui fɛɛ amli. Anuŋ ayemforo kɛ ayemforo wu gbee dɔŋŋ, ejaakɛ shikpɔŋ lɛ baatsɔ amaŋfɔ. Yitso 8. Yehowa kɛɛ, nakai be lɛ mli lɛ, abaalo Yuda maŋtsɛmɛi lɛ kɛ maŋ lumɛi lɛ kɛ osɔfoi lɛ kɛ gbalɔi lɛ kɛ Yerusalembii akromɔbii fɛɛ awui yɛ amɛgbonyobui lɛ amli. Abaagbɛ wui nɛɛ amli aka hulu kɛ nyɔɔŋtsere kɛ ŋulamii, ni ji nibii ni amɛsumɔɔ ni amɛsɔmɔ, ni no hewɔ lɛ amɛyanyiɛ amɛsɛɛ ni amɛjaa amɛ lɛ. Abuaŋ amɛwui nɛɛ anaa, ni afuŋ hu, shi moŋ amɛbaatsɔ tamɔ wamɔ yɛ tumu nɔ. Jaku fɔŋ nɛɛ mli bii fɛɛ ni aaashwɛ yɛ hei fɛɛ ni mashwie amɛ kɛtee lɛ, amɛaashwe akɛ amɛgboi fe nɔ ni amɛaahi wala mli. Mi Yehowa Taiatsɛ, mikɛɛ. Esha kɛ ehe toigbalamɔ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ mi akɛ, mikɛɛ maŋbii lɛ akɛ, aso kɛji agbee shi lɛ, ateee shi? Aloo kɛji adu gbɛ lɛ, akuuu sɛɛ? Mɛni hewɔ mɔ ni gbɔmɛi nɛɛ gba afã, ni amɛka jɛi kwraa nɛɛ? Amɛhiɛ shishiumɔ mli kpɛŋŋ, ni amɛkpɛlɛɛɛ kpalemɔ. Mikɛ tsuishitoo bo amɛ toi, shi amɛwieee anɔkwale. Mɔ ko mɔ ko kwraa bɛ ni nifɔjianii ni efee lɛ edɔ lɛ, ni no eha etsake etsui. Shi moŋ ekɛɔ akɛ, mɛni mifee? Mɔ fɛɛ mɔ ekɔ lɛ diɛŋtsɛ egbɛ, tamɔ bɔ ni okpɔŋɔ shaa foi kitikiti kɛboteɔ ta mli lɛ. Klitso ni ji loofɔlɔ ni yɔɔ ŋwɛi tete le be ni esa akɛ eku esɛɛ eba. Nakai nɔŋŋ kosɔɔkpo hu, kɛ nyɔŋmɔbi tɛte, kɛ kpokukpoku fɛɛ le amɛbaa be. shi mimɛi lɛ leee mi Yehowa mimlai lɛ. Te feɔ tɛŋŋ ni nyɛkɛɔ akɛ, wɔ lɛ wɔle nii, ni Yehowa mla lɛ yɛ wɔdɛŋ lɛ? Naa, woloŋmalɔi lɛ kɛ amɛmale niŋmaa eha mla lɛ etsɔ amale mla. Nilelɔi nɛɛ abaawo amɛ hiɛgbele. Amɛbaajija, ni abaaŋɔ amɛ nom, ejaakɛ amɛkwa Yehowa wiemɔ lɛ. Belɛ nɛgbɛ amɛnilee lɛ yɔɔ mɔ? Enɛ hewɔ lɛ, maŋɔ amɛŋamɛi lɛ maha mɛi krokomɛi, ni mikɛ amɛŋmɔji lɛ baaha mɛi ni baaye amɛnɔ kunim lɛ. Ejaakɛ kɛjɛ amɛteŋ mɔ bibioo nɔ kɛyashi mɔ wulu nɔ lɛ, amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ hiɛ joɔ, ni kɛjɛ gbalɔ nɔ kɛyashi osɔfo nɔ lɛ, amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ shishiuɔ mɔ. Amɛmiitsa mimaŋbii lɛ apilamɔ lɛ jabejabe ko kɛkɛ, ni amɛkɛɔ akɛ, omanye ee, omanye, be mli ni omanye ko kwraa bɛ. Ani kɛji amɛfee musubɔɔ nii lɛ, efeɔ amɛ hiɛgbele? Dabida, efeee amɛ hiɛgbele kome folo nɛkɛ, ejaakɛ amɛhiɛgbele tɔ ejwa. Be mli ni mibaagbala amɛtoi lɛ, abaabutu amɛ, ni amɛbaafata mɛi ni baanyɔnyɔi lɛ ahe. Mi Yehowa mikɛɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ, be ni miba miwebii lɛ anaabuamɔ lɛ, amɛtsɔ tamɔ wein tsei ni wein yibii bɛ nɔ, loo agbami tsei ni agbami bɛ nɔ, ni amɛnɔ bai tete eŋala. Ni nii ni mikɛha amɛ lɛ hu eje amɛdɛŋ. Nyɔŋmɔ webii lɛ kɛɛ akɛ, mɛɛba mɔ wɔtara shi nɛkɛ lolo? Nyɛbuaa nyɛhe naa, nyɛhaa wɔbotea maji ni atswa gbogbo awo amɛhe lɛ amli, koni wɔhiɛ ayakpata yɛ jɛi. Ejaakɛ Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ, eŋmɛɛ wɔhe eha hiɛkpatamɔ. Eha wɔ nu ni awo mli ebɔɔ koni wɔnu, ejaakɛ wɔtɔ̃ Yehowa nɔ. Wɔkwɛ toiŋjɔlɛ gbɛ, shi nɔ kpakpa ko baaa. Wɔkwɛ tsamɔ gbɛ, shi naa, tsuifaa moŋ ni pue. Anuɔ henyɛlɔi lɛ akpɔŋɔi lɛ atsinemɔ kɛjɛɔ Dan shikpɔŋ lɛ nɔ. Shikpɔŋtso muu lɛ fɛɛ kpokpoɔ kɛji amɛkpɔŋɔhii lɛ bolɔ. Amɛmiiba amɛbakpata shikpɔŋ lɛ kɛ enɔ nibii fɛɛ ahiɛ, wɔmaŋ lɛ kɛ mɛi fɛɛ ni yɔɔ mli lɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ akɛ, ejaakɛ naa, miiwo onufui agbɛ kɛba nyɛteŋ, ni ji blikai, ni ŋkunyaayeli ko ŋkunyaayeli ko nyɛɛɛ amɛhe ajɔɔ koni amɛkabakɔmɔ nyɛ. Yeremia ye maŋbii ahe ŋkɔmɔ. Mikɔɔmɔ lɛ anyɛɛɛ atsa, mitsui ekumɔ yɛ mimli. Naa, kɛjɛ shikpɔŋ lɛ nɔ hei fɛɛ, minuɔ mimaŋbii abolɔmɔ akɛ, ani Yehowa bɛ Zion lo? Zion maŋtsɛ lɛ bɛ Zion? Yehowa, amɛmaŋtsɛ lɛ, to he akɛ, mɛɛba nyɛwo mi mlifu kɛ maŋsɛɛ amagai ni nyɛkotoɔ ni nyɛjaa lɛ? Maŋbii lɛ bolɔ akɛ, nikpamɔ be lɛ eho, ni atse nii agbe naa, ni ahereko wɔyiwala. Mitsui ekumɔ yɛ mimli yɛ mimaŋbii ahejaramɔ lɛ hewɔ. Miiye ŋkɔmɔ, mihe ejɔ mihe. Ani tsofa bɛ Gilead lo? Tsofatsɛmɛi bɛ jɛi lo? Mɛni hewɔ mɔ ni atsako mimaŋbii lɛ? Yitso 9. Mina ni kulɛ, miyitso lɛ nubu ni, ni mihiŋmɛi hu nuhiŋmɛi ni, koni mikɛfo mimaŋbii ni enyɔnyɔi lɛ shwane kɛ nyɔɔŋ fɛɛ. Mina ni kulɛ miyɛ gbɛnyiɛlɔi atoohe yɛ shia ŋa lɛ nɔ he ko, koni mashi mimaŋbii ateŋ maya jɛi. Ejaakɛ amɛ fɛɛ lɛ gbalafitelɔi ji amɛ, kutumpɔfoi asafo ji amɛ. Amɛlilɛi edrɔ tamɔ gãitso, amale he shi waa yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ fe anɔkwayeli moŋ. Amɛjeɔ nɔ fɔŋ kome he kɛyaa ekroko he, ni amɛleee mi po, Yehowa kɛɛ. Mɔ fɛɛ mɔ akwɛ ehe ni ahi yɛ enaanyo hewɔ. Mɔ ko kɛ ehe akafɔ enyɛmi nɔ, ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ etsɔ ehe shishiulɔ, ni naanyo fɛɛ naanyo etsɔ mɔ he oshekuyelɔ. Mɔ fɛɛ mɔ shishiuɔ enaanyo, ni mɔ ko mɔ ko kwraa ewieee anɔkwale. Amɛtsɔɔ amɛlilɛi malemɔ, amɛfeɔ efɔŋ ni amɛmiii tsuitsakemɔ. Yiwalɛ kɛ shishiumɔ nii ni amɛfeɔ nɔtoonɔtoo hewɔ lɛ, amɛkpɛlɛɛɛ akɛ amɛaale mi, Yehowa kɛɛ. No hewɔ lɛ, bɔ ni Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɔ nɛ: Naa, matsuu amɛhe, koni maka amɛ yɛ la mli makwɛ, ejaakɛ mɛni dɔŋŋ manyɛ mafee yɛ miwebii nɛɛ ahewɔ? Gãimlibii ni gbeɔ mɔ ji amɛlilɛi, kutumpɔo wiemɔ pɛ ele. Mɔ kɛ enaanyo wieɔ kɛ naajɔlɛ, tsɛbelɛ ewo lɛ ka yɛ etsuiŋ. Aso mikagbala amɛtoi yɛ enɛɛmɛi ahewɔ? Mikatɔ mihe owele yɛ maŋ ni tamɔ nɛkɛ nɔ lo? Mi, Yehowa miibi. Kɛkɛ ni mikɛɛ akɛ, mawo yara mafo gɔji lɛ waa, ni maye ŋkɔmɔ yɛ ŋa nɔ kooloi aniyelihei lɛ ahewɔ. Ejaakɛ jɛi fɛɛ eŋala, ni mɔ ko tsɔɔɔ jɛi kɛhooo dɔŋŋ. Anuuu tsinai agbee yɛ jɛi, ni jweiiaŋ loofɔji kɛ kooloi tete ejo foi kɛshi jɛi amɛtee. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ akɛ, maha Yerusalem atsɔ maŋ koikoi, ebaatsɔ ŋaŋgbeei ashihilɛhe. Yuda maji lɛ baatsɔ amaŋfɔ ni mɔ ko mɔ ko ehiŋ jɛi. Kɛkɛ ni mibi akɛ, Nuŋtsɔ, mɛɛ hewɔ ni shikpɔŋ lɛ hiɛ ekpata, ni etsɔ shia ŋa, ni mɔ ko mɔ ko tsɔɔɔ nɔ kɛhooo nɛɛ? Namɔ ji nilelɔ ni aaanu enɛ shishi? Namɔ ji mɔ ni bo Yehowa ojie otsɔɔ lɛ ni egba? Yehowa here nɔ akɛ, enɛ fɛɛ hewɔ ni mimɛi lɛ ekwa mimlai ni miwo amɛ lɛ, ni amɛbooo migbee toi, ni amɛfeee bɔ ni mikɛɛ amɛ lɛ. Shi moŋ, amɛkɛ kuɛŋti lɛ fee nɔ ni amɛ diɛŋtsɛ amɛsumɔɔ, ni amɛyaja Baal amaga lɛ, tamɔ bɔ ni amɛtsɛmɛi tsɔɔ amɛ akɛ amɛfee lɛ. No hewɔ lɛ, nɔ ni mi, Yehowa, Taiatsɛ, kɛ Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɔ ji enɛ: Naa, mibalɛ nɛkɛ maŋ nɛɛ kɛ taatso, ni maha amɛ nu ni ebɔɔ yɔɔ mli amɛnu. Mibagba amɛ mashwã maji anɔ, hei ni amɛ kɛ amɛtsɛmɛi lɛ tete leee. Maha henyɛlɔi afã klante kɛnyiɛ amɛsɛɛ kɛyashi beyinɔ ni maplene amɛ kwraa. Yerusalem maŋbii bolɔ amɛtsɛ yelikɛbuamɔ. Yehowa, Taiatsɛ lɛ kɛɛ akɛ, nyɛjwɛŋa sane lɛ he, ni nyɛtsɛa yara yei kɛbaa. Nyɛtsua koni aŋɔa yei ni ahe esa kɛ yara nɔ lala kɛba. Maŋbii lɛ kɛɛ akɛ, nyɛhaa amɛhe afea oya, ni amɛla yarafeemɔ lala yɛ wɔhewɔ, koni wɔhiŋmɛii afɔse yaafonu ashwie shi, ni wɔhiŋmɛii naatsɔi atsere kɛ yaafonu. Ejaakɛ wɔnu yaafo bolɔmɔ kɛjɛ Zion akɛ, kwɛ bɔ ni akpata wɔhiɛ aha, ashwie wɔhiɛ shi naakpa, akɛ aha wɔshi wɔshikpɔŋ lɛ nɔ, ni akumɔ wɔshiai lɛ fɛɛ. Kɛkɛ ni mikɛɛ akɛ, awomɛi, nyɛboa nɔ ni Yehowa kɛɔ toi, ni nyɛhaa ewiemɔ lɛ abotea nyɛtoiiaŋ. Nyɛtsɔɔa nyɛbiyei lɛ yarawoo, ni mɔ fɛɛ mɔ atsɔɔ enaanyo yaafo lala. Ejaakɛ gbele ekwɔ kɛtsɔ samfɛji amli kɛbatua wɔ, ni ebote wɔmaŋtsɛ woi amli ebaplene gbekɛbii yɛ gbɛjegbɛi lɛ anɔ, ni ekpata oblahii hu ahiɛ yɛ blohui amli. Nɔ ni Yehowa kɛɛ mikɛɛ nɛ: Gbɔmɛi agbohii baajwere shi yɛ ŋa nɔ tamɔ tumo ni ashwã awo ŋmɔ mli, loo tamɔ ŋmaa nyaŋkui jwereɔ shi yɛ ŋmaa kpalɔi asɛɛ, ni mɔ ko mɔ ko bɛ ni aaabua naa. Nilelɔ akashwã kɛmiifɔ enilee nɔ. Hewalɔ hu akashwã kɛmiifɔ ehewalɛ nɔ, ni niiatsɛ akashwã kɛmiifɔ eninamɔ nɔ. Shi moŋ, mɔ ni shwãa lɛ, eshwã efɔ enɛ moŋ nɔ, akɛ ele mi, ni enuɔ mi shishi akɛ mi ji Yehowa, ni misuɔmɔ sɛɛ efooo, ni miyeɔ jalɛ sane yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Enɛɛmɛi ahe moŋ minyaa, mi Yehowa mikɛɛ. Yehowa kɛɛ akɛ, naa, be miiba ni magbala Israelbii ni efo ketia lɛ atoi. Ejaakɛ amɛtamɔ mɛi ni efoko ketia lɛ nɔŋŋ. Mibaagbala Egypt kɛ Yuda kɛ Edombii kɛ Amonbii kɛ Moabbii kɛ shia ŋa lɛ nɔ bii ni shɛɔ amɛyitseiahe lɛ hu atoi. Ejaakɛ maji nɛɛ fɛɛ lɛ foolɔi ni, ni Israelbii lɛ hu tsuifoolɔi ji amɛ. Yitso 10. Amagajamɔ kɛ Nyɔŋmɔjamɔ lɛ. Israelbii, nyɛboa nɔ ni Yehowa kɛɔ toi. Yehowa kɛɛ akɛ, nyɛkakasea maji krokomɛi lɛ ajeŋba, ni nyɛkashea ŋwɛi okadii agbeyei. Ejaakɛ majimaji lɛ ji mɛi ni sheɔ nomɛi agbeyei. Amɛkusumii lɛ lakamɔ ni. Amɛyafoɔ tso yɛ koo mli kɛbaa, ni ŋaalɔ kɛ lema gbɔɔ. Amɛkɛ jwiɛtɛi kɛ shika shwieɔ he kɛwulaa lɛ, ni akɛ hamlɛ kɛ plɛkoo klaa lɛ kpɛtɛɔ shi, koni ekagbee shi. Amɛmagai nɛɛ tamɔ blantu ni akɛshwieɔ kooloi yɛ watrɛ ŋmɔ mli. Amɛnyɛɛɛ amɛwie, ni holemɔ aholeɔ amɛ, ejaakɛ amɛnyɛɛɛ amɛnyiɛ. Nyɛkashea amɛ gbeyei, ejaakɛ amɛnyɛɛɛ fɔŋ ko amɛfee lɛ, amɛnyɛɛɛ kpakpa hu amɛfee. Yehowa, mɔ ko mɔ ko bɛ ni tamɔ bo, bo lɛ oji agbo, ni ogbɛi hu ji agbo, ni eyɛ hewalɛ. Bo majimaji fɛɛ amaŋtsɛ, namɔ po ni sheŋ bo gbeyei? Ejaakɛ bo nɔŋŋ pɛ osa woo. Majimaji lɛ anɔ nilelɔi lɛ ateŋ lɛ, kɛ amɛmaŋtsɛmɛi anɔyelihei lɛ fɛɛ lɛ, mɔ ko mɔ ko bɛ ni tamɔ bo. Buului kɛ kwashiai sɔŋŋ ji amɛ, yaka nii amɛkaseɔ lɛ, ejaakɛ tso amaga dɛŋ nii amɛkaseɔ lɛ. Akɛ jwiɛtɛi ni atswia jɛɔ Spain baa, ni akɛ shika jɛɔ Ufaz baa. Tso ŋaalɔ kɛ shika ŋaalɔ ninenaa nitsumɔi ni. Abuaa amɛ mama bluu kɛ mama afase otsuru. Ŋaalɔi ni ahe sa aninenaa nitsumɔ sɔŋŋ ni. Shi Yehowa ji anɔkwa Nyɔŋmɔ. Lɛ ji Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ kɛ naanɔ maŋtsɛ lɛ. Emlifu haa shikpɔŋ hosoɔ, ni maji nyɛɛɛ emli la naa adamɔ. Bɔ ni nyɛkɛɛ amɛ nɛ: Nyɔŋmɔi lɛ ni jeee amɛ amɛbɔ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ lɛ, amɛ fɛɛ amɛhiɛ baakpata yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ kɛ atatuiaŋ fɛɛ. Nyɔŋmɔ yijiemɔ lala. Yehowa ji mɔ ni bɔ shikpɔŋ lɛ yɛ ehewalɛ naa, ni ebɔ je lɛ yɛ enilee naa, ni elɛɛ ŋwɛi mli eha nɔ yɛ eŋaa naa. Kɛji ewo egbiaŋ lɛ, nu shimɔɔ yɛ ŋwɛiniiaŋ, ni ehaa afua teɔ shi kɛjɛɔ shikpɔŋ lɛ naagbee hei lɛ kɛbaa. Lɛ ehaa srawa gbalaa yɛ nunɛmɔ mli, ahum faa kɛjɛɔ hei ni ekɛ lɛ eto. Gbɔmɔ fɛɛ gbɔmɔ lɛ, kwashia ni leee nii ni. Shika ŋaalɔ fɛɛ shika ŋaalɔ hiɛ shwieɔ shi yɛ emaga hewɔ. Ejaakɛ emaga ni eshwie lɛ, apasa ni, ni wala mumɔ bɛ amɛmli. Yakayaka nibii ni, mɔ akɛlakaa. Beni abaagbala amɛtoi lɛ, amɛhiɛ baakpata. Yakob Nyɔŋmɔ lɛ tamɔɔɔ enɛɛmɛi, ejaakɛ lɛ ji mɔ ni bɔ nii fɛɛ, ni eŋɔ Israel kɛfee lɛ diɛŋtsɛ emaŋ, ni egbɛi ji Yehowa Taiatsɛ. Nomŋɔɔ miiba. Bo mɔ ni oyɔɔ maŋ ni asɛɛ yi mli, buamɔ onibii ni jwere shikpɔŋ anaa, ejaakɛ bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Mibaafɔ shikpɔŋ nɛɛ nɔ bii tamɔ afɔɔ akrombia mli tɛ amrɔ nɛɛ nɔŋŋ, ni mibaaha amɛhe ajara amɛ bɔ ni amɛbaanu he. Kɛkɛ ni Yerusalem maŋbii lɛ bolɔ akɛ: Kpoo ha wɔ, wɔpilamɔ lɛ naa wa. Shi wɔkɛɛ akɛ, hejaramɔ nɛ moŋ, shi esa akɛ wɔdamɔ naa. Afite wɔbui lɛ, ni amɛhe taŋkpɛi lɛ fɛɛ etsɛrɛ. Wɔbii lɛ fɛɛ shi wɔ amɛtee, amɛbɛ he ko he ko. Mɔ ko mɔ ko bɛ ni aaashi wɔbui lɛ dɔŋŋ, asaŋ eeewo amɛhe mamai lɛ. Kɛkɛ ni mihere nɔ akɛ, wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔi lɛ kwashiai ni, amɛbiii Yehowa dɛŋ gbɛtsɔɔmɔ, no hewɔ ni jeŋ ehiii haaa amɛ, ni wɔmaŋbii lɛ fɛɛ egbɛ eshwã lɛ. Naa, sane eba, onu he, kooyigbɛ maŋ ko mli huu kɛmiiba. Eeba koni ebafee Yuda maji lɛ amaŋfɔ, koni maji lɛ atsɔ ŋaŋgbeei ashihilɛhe. Ao Yehowa, mile akɛ gbɔmɔ adesa gbɛ bɛ lɛ diɛŋtsɛ edɛŋ, ni adesa bɛ ewala nɔ hewalɛ. Ao Yehowa, kã owebii, shi bɔ ni sa kɛkɛ, jeee yɛ omlifu naa, koni okapleneee wɔ. Gbalamɔ majimaji lɛ ni leee bo lɛ atoi, ni okɛ mɛi hu ni jaaa bo lɛ aye. Ejaakɛ amɛkpata Yakob shwiei lɛ ahiɛ, amɛplenee amɛ butuu, ni amɛfee amɛshihilɛhei lɛ amaŋfɔ. Yitso 11. Yeremia kɛ kpaŋmɔ lɛ. Yehowa kɛɛ Yeremia akɛ, Bo kpaŋmɔ nɛɛ mli wiemɔi nɛɛ atoi, koni okɛ Yudabii kɛ Yerusalembii lɛ awie. Okɛɛ amɛ akɛ, bɔ ni Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ nɛ: Mɔ ni yeee kpaŋmɔ nɛɛ nɔ lɛ, alomɔ lɛ. Kpaŋmɔ nɛɛ ji kpaŋmɔ ni mi kɛ nyɛtsɛmɛi lɛ kpaŋ. Asaŋ, ni miwo amɛ kita yɛ he, be ni mijie amɛ kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ, he ni amɛhe dɔ la yɛ tamɔ dade flɔnɔɔ lɛ. Mifa nyɛ akɛ nyɛbo migbee toi, ni nyɛye nibii ni mikɛɛ nyɛ lɛ fɛɛ nɔ, koni nyɛtsɔ mimaŋ, ni mi hu matsɔ nyɛ Nyɔŋmɔ, bɔ ni afee ni matsu kita ni mika nyɛtsɛmɛi lɛ he nii. No ji akɛ, maha amɛ shikpɔŋ kpakpa ni baa nii koni amɛhi nɔ tamɔ bɔ ni eyɔɔ ŋmɛnɛ nɛɛ lɛ. Kɛkɛ ni mihere nɔ akɛ, Yehowa, aba mli nakai. Ni Yehowa kɛɛ mi akɛ, Yaashiɛ wiemɔi nɛɛ fɛɛ yɛ Yuda maji lɛ kɛ Yerusalem blohui ni okɛɛ akɛ, Nyɛboa nɛkɛ kpaŋmɔ nɛɛ mli wiemɔi lɛ atoi, ni nyɛyea nɔ. Ejaakɛ mikpɔ miwo nyɛtsɛmɛi lɛ atoiiaŋ gbi nɔ ni mijie amɛ kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, ni mika he miikpa miiwo amɛtoiiaŋ lolo kɛbashi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ akɛ, nyɛboa migbee toi. Shi amɛbuuu, ni amɛbooo toi hu, ni mɔ fɛɛ mɔ kɛ tsuiwalɛ fee nɔ ni lɛ esumɔɔ. No hewɔ lɛ, mikɛ kpaŋmɔ kome too nɛɛ nɔŋŋ ni miwo amɛ kita yɛ he akɛ amɛye nɔ, shi amɛyeee nɔ lɛ mli wiemɔi lɛ nɔŋŋ gbala amɛtoi. Yehowa kɛɛ mi ekoŋŋ akɛ, Yudabii kɛ Yerusalembii lɛ etse mihiɛ atua. Amɛku amɛsɛɛ amɛmiifee nibii fɔji ni amɛblematsɛmɛi ni booo miwiemɔ toi lɛ fee lɛ nɔŋŋ. Amɛtee amɛmiija nyɔŋmɔi krokomɛi. Israelbii kɛ Yudabii lɛ fɛɛ eku mikpaŋmɔ ni mikɛ amɛtsɛmɛi lɛ kpaŋ lɛ mli. No hewɔ lɛ naa, nɔ ni mi, Yehowa, mikɛɔ ji akɛ, mibaaha sane fɔŋ ayi amɛ, ni amɛhe ejeŋ mli. Amɛbaabolɔ amɛtsɛ mi nɛ, shi miboŋ amɛ toi. Kɛkɛ lɛ Yuda maji lɛ amli bii lɛ kɛ Yerusalem maŋbii lɛ hu baaya amɛyabolɔ amɛtsɛ nyɔŋmɔi ni amɛshãa tsofa-kɛ-ŋma amɛhaa lɛ. Shi nyɔŋmɔi nɛɛ nyɛŋ amɛyiwala amɛhere kwraa yɛ amɛfimɔ be lɛ mli. Ao, Yuda, onyɔŋmɔi lɛ ayi efa tamɔ omaji lɛ ayi fa lɛ, ni bɔ ni gbɛjegbɛi ni yɔɔ Yerusalem maŋ lɛ mli fa lɛ, nakai nyɛmamɔ afɔleshaa latɛi nyɛkɛfeɔ hiɛgbejianii. No ji, nyɛkɛshãa tsofa-kɛ-ŋma nyɛhaa Baal. No hewɔ lɛ bo, Yeremia, kaakpa mi fai oha gbɔmɛi nɛɛ. Asaŋ, kaabolɔ osɔle oha amɛ, ejaakɛ miboŋ toi be mli ni amɛaatsɛ mi yɛ amɛfimɔ mli lɛ. Etee nɔ ekɛɛ akɛ, mɛɛ gbɛnaa misuɔlɔ yɔɔ yɛ misɔlemɔwe be mli ni eyafee nifɔjianii ni mihiɔ lɛ? Ani naashiwoo kɛ kooloo afɔleshaa baanyɛ atsi hiɛkpatamɔ ni baa lɛ naa lo? Ani omii aaashɛ ohe lo? Nyɛsɛɛ ko lɛ, Yehowa wo bo gbɛi, mutso ni ebu fɛɛfɛo ni woɔ yibii kpakpai. Shi agbɛnɛ, Yehowa baaha ahum kpeteŋkple ko agba ni ebasɔ tso nɛɛ naa la, ni ebaasha kɛ ehe niji fɛɛ. Naa, Yehowa Taiatsɛ, mɔ ni batɛo bo yɛ biɛ lɛ, ewie efɔŋ eshi bo, ejaakɛ Israelbii kɛ Yudabii efee nɔ fɔŋ. No ji akɛ, amɛshã tsofa-kɛ-ŋma amɛha Baal amɛkɛwo mimli la. Akpaŋ Yeremia yinɔ. Yehowa ha mile, ni esaa eka nɔ eha mi ekoŋŋ akɛ, atee miyinɔ apam, ni miyoo yiŋtoo lɛ. Mitamɔ too gwantɛŋ ni he jɔ, ni akpala lɛ kɛtee koni agbe lɛ. Shi mileee kwraa akɛ mi mihe ŋaa fɔŋ amɛto, be ni amɛkɛɛ akɛ, nyɛhaa wɔkpataa tso lɛ kɛ eyibii lɛ fɛɛ hiɛ. Nyɛhaa wɔjiea lɛ yɛ hiɛkãalɔi aje lɛ mli, koni akakai lɛ kwraakwraa dɔŋŋ lɛ. Kɛkɛ ni misɔle nɛkɛ: Ao Yehowa Taiatsɛ, bo ni okojoɔ yɛ jalɛ naa, bo ni okaa gbɔmɔ susuma kɛ etsui fɛɛ okwɛɔ, ha mana owele ni obaatɔ yɛ gbɔmɛi nɛɛ anɔ lɛ, ejaakɛ bo odɛŋ mitu misane lɛ fɛɛ miwo. No hewɔ lɛ, Anatotbii lɛ ni tao mi amɛgbe, ni no hewɔ lɛ amɛkɛɛ akɛ, kaagba yɛ Yehowa gbɛi mli dɔŋŋ, no lɛ wɔbaagbe bo lɛ, nɔ ni Yehowa kɛɛ yɛ amɛhe nɛ: Naa, mibaagbala amɛtoi. Amɛblahii lɛ baagboi yɛ ta mli, ni amɛbihii lɛ kɛ amɛbiyei lɛ baagboi kɛ hɔmɔ, bɔ ni eshwɛŋ mɔ ko ehaŋ amɛ. Ejaakɛ afi nɔ ni mibaagbala Anatotbii lɛ atoi lɛ, mibaaha sane fɔŋ ayi amɛ pam. Yitso 12. Yeremia bi Yehowa sane. Yehowa, kɛji mikɛ bo taa naa tete lɛ, onɔ jaa. Kɛlɛ, mikɛ misane nɛɛ miifɔ̃ ohiɛ. Mɛni hewɔ mɛi fɔji agbɛ jaa haa amɛ, ni kutumpɔfoi shwereɔ lɛ? Otɛo amɛ ni amɛfã mɔmɔɔ shi. Amɛdara ni amɛwoɔ yibii, amɛwieɔ he kpakpa kɛ amɛnaabu, shi amɛtsui mli lɛ amɛkɛ bo teŋ jɛkɛ. Shi Yehowa, mile ole mi, ni onaa minifeemɔ nii, ni okaa bɔ ni mijwɛŋɔ yɛ ohe lɛ okwɛɔ. Shatamɔ amɛ kɛya tamɔ toi ni ayaagbe amɛ, ni ojɔɔ amɛnɔ oto kɛyashi gbi nɔ ni abaagbe amɛ lɛ. Mɛɛ be yinɔ nɔŋŋ po shikpɔŋ lɛ nɔ aaagbi, ni ŋa lɛ nɔ jwɛi aaaŋala kɛyashi? Shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ anifɔjianii eha enɔ kooloi kɛ loofɔji fɛɛ etã. Ejaakɛ amɛkɛɔ akɛ, enaŋ bɔ ni wɔnaagbee aaatamɔ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ akɛ, Yeremia, kɛji okɛ gbɔmɛi da foi ni amɛha eje otsine lɛ, te oofee tɛŋŋ okɛ okpɔŋɔi ashi mple hu? Ni kɛji shikpɔŋ trɛnɛɛ nɔ tete ogbee shi yɛ lɛ, te oofee tɛŋŋ yɛ Yordan faa lɛ he koohayii lɛ amli hu? Ejaakɛ onyɛmimɛi kɛ otsɛ we lɛ, amɛ tete po amɛkwa bo, ni amɛmiitao bo efɔŋ waa diɛŋtsɛ. Kɛji amɛdɔkɔ amɛnaa amɛha bo tete lɛ, kaahe amɛ oye. Yehowa ye ewebii lɛ he ŋkɔmɔ. Yehowa kɛɛ akɛ, Mikwa mimaŋ Israel, mishi migbɛfaŋnɔ lɛ sɛɛ, miŋmɛɛ mimaŋ ni misumɔɔ kɛ mitsui fɛɛ lɛ he miwo ehenyɛlɔi adɛŋ. Mimɛi lɛ etsɔ amɛhe amɛwo mi tamɔ koomi jata, ni amɛbolɔɔ amɛwoɔ mi. No hewɔ lɛ, minyɛɔ amɛ. Ani mimɛi lɛ etsɔ loofɔlɔ looyelɔ kɛ ehe ŋwataŋwata eha mi lo? Ani loofɔji looyelɔi ebɔle lɛ kɛkpe kpula? Yaa koni oyabua ŋaŋ kooloi fɛɛ anaa, ni okɛ amɛ aba koni amɛbaye nii. Tookwɛlɔi babaoo ekpata miwein abɔɔ lɛ hiɛ. Amɛnaanaa migbɛfaŋnɔ lɛ nɔ. Amɛha migbɛfaŋnɔ fɛɛfɛo lɛ etsɔ ŋa kpataa. Amɛha etsɔ amaŋfɔ. Eka shi amaŋfɔ eefo eetsɛ mi. Shikpɔŋ tso muu lɛ fɛɛ etsɔ amaŋfɔ, shi jeee mɔ ko mɔ ko he sane ko ni. Niiahiɛkpatalɔi eba shia ŋa lɛ nɔ gɔji kpatai lɛ anɔ fɛɛ. Ejaakɛ Yehowa eha klante miiye nii kɛjɛ shikpɔŋ lɛ naagbee he kome kɛyagbe enaagbee he kome. Adesa ko adesa ko kwraa bɛ toiŋjɔlɛ. Mimɛi lɛ du ŋmaa, shi amɛkpa ŋmei, amɛgbo deŋme, shi amɛnaaa he sɛɛ ko. Yehowa mlifu lɛ naa wa lɛ hewɔ lɛ, nii ni amɛbaakpa lɛ baafee amɛ hiɛgbele. Yehowa wo Israel maji lɛ ashi. Yehowa kɛɛ, Miyɛ nɔ ko ni mikɛɔ yɛ Israel hewɔ maji fɔji ni efite shikpɔŋ ni mikɛha mimaŋ Israel lɛ ahe. Naa, mibaashwie nakai gbɔmɛi lɛ kɛjɛ shikpɔŋ nɔ he ni amɛyɔɔ lɛ, ni mibaahere Yudabii lɛ yɛ amɛdɛŋ. Shi be ni mishwie amɛsɛɛ lɛ, mimusuŋ aaatsɔ mi yɛ amɛhe, ni mibaaku sɛɛ mikɛ amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ aba lɛ diɛŋtsɛ emaŋ kɛ eshikpɔŋ nɔ ekoŋŋ. Ni kɛji be ni aaashɛ nakai be lɛ, amɛkase mimɛi lɛ ajeŋba, ni amɛkɛ migbɛi aaaka kita akɛ, mina Yehowa, tamɔ bɔ ni amɛtsɔɔ mimaŋbii lɛ Baal gbɛi kɛ kitakamɔ lɛ, no lɛ mibaaŋɔ amɛ mashi mimɛi lɛ anɔ. Shi kɛji maŋ ko booo toi lɛ, no lɛ mafã nakai maŋ lɛ kɛ eshishi fɛɛ, ni mibaakpata ehiɛ. Mi Yehowa mikɛɛ. Yitso 13. Hɛŋmɔɔ bo lɛ he sane. Yehowa kɛɛ mi akɛ, yaa koni oyahe hɛŋmɔɔ bo koni okɛŋmɔ ohɛ. Okɛ mama nɛɛ akatsɔ nu mli. Yɛ Yehowa wiemɔ naa lɛ, mitee miyahe hɛŋmɔɔ bo lɛ, ni mikɛŋmɔ mihɛ. Yehowa kɛ mi wie nɔ ni ji shii enyɔ nɔ, ni ekɛɛ mi akɛ, yaa Eufrate faa lɛ naa, koni okɛ hɛŋmɔɔ bo lɛ ni oyahe ni ŋmɔ ohɛ lɛ ayatee tɛsaa flɔɔ ko mli yɛ jɛi. No hewɔ lɛ miyi mli mitee, ni mikɛ hɛŋmɔɔ bo lɛ yatee yɛ Eufrate faa lɛ naa tamɔ bɔ ni Yehowa fã mi lɛ. Gbii kplaŋŋ sɛɛ lɛ, Yehowa kɛɛ mi akɛ, tee shi, yaa Eufrate faa lɛ naa, koni oyakɔ hɛŋmɔɔ bo lɛ ni mifã bo akɛ okɛyatee yɛ jɛi lɛ kɛba. Kɛkɛ ni miyi mitee Eufrate faa lɛ naa, ni miyatsa hɛŋmɔɔ bo lɛ yɛ he ni mikɛyato lɛ. Ni naa, bo lɛ efite, bɔ ni ehiii haaa nɔ ko nɔ ko feemɔ dɔŋŋ. No sɛɛ lɛ, Yehowa kɛ mi wie akɛ, bɔ ni mi, Yehowa, mikɛɔ nɛ: Nɛkɛ pɛpɛɛpɛ ji bɔ ni mibaafo Yuda hewoo lɛ kɛ Yerusalem hu hewoo babaoo lɛ sɛɛ maha. Nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ efee amɛhe gbɔmɛi fɔji ni booo miwiemɔi toi. Amɛkɛ kuɛŋtimɔ feɔ nɔ ni amɛ diɛŋtsɛ amɛsumɔɔ, ni amɛyanyiɛ nyɔŋmɔi krokomɛi asɛɛ, ni amɛsɔmɔ amɛ, ni amɛjaa amɛ moŋ. No hewɔ lɛ, amɛbaatsɔ tamɔ hɛŋmɔɔ bo nɛɛ ni ehiii haaa nɔ ko nɔ ko feemɔ dɔŋŋ lɛ. Bɔ ni hɛŋmɔɔ bo kpɛtɛɔ mɔ he lɛ, nakai miha Israel kɛ Yuda fɛɛ kpɛtɛ mihe, koni amɛtsɔ mimaŋ, koni amɛha mana gbɛi kɛ yijiemɔ, koni amɛha mihiɛ aba nyam. Shi amɛbooo miwiemɔ toi. Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ. Wein kpulu he abɛ lɛ. Kɛɛmɔ amɛ akɛ, bɔ ni Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɔ nɛ: Awo kpulu fɛɛ kpulu obɔ kɛ wein. Amɛbaakɛɛ bo akɛ, aso wɔ diɛŋtsɛ lɛ wɔleee akɛ kpulu fɛɛ kpulu baaye obɔ kɛ wein lo? Kɛkɛ lɛ obaakɛɛ amɛ akɛ, bɔ ni Yehowa kɛɔ ji akɛ, naa, mibaaha shikpɔŋ nɛɛ nɔ gbɔmɛi fɛɛ atɔrɔ dãa kpɔtɔɔ, kɛjɛ maŋtsɛmɛi ni ji David shwiei ni bayeɔ esɛɛ anɔ, kɛyashi osɔfoi lɛ, kɛ gbalɔi lɛ, kɛ Yerusalem maŋbii fɛɛ anɔ. ni mibamɔmɔ tsɛmɛi kɛ bii fɛɛ mikɛtswatswa amɛhe, ni mi, Yehowa, mikɛɛ akɛ minaŋ mɔbɔ, ni mikɔŋ mifliŋ, ni mimusuŋ etsɔŋ mi akɛ mikpata amɛhiɛ. Yeremia bɔ hewoo he kɔkɔ. Nyɛfea toi ni nyɛboa toi. Nyɛkawoa nyɛhe ejaakɛ Yehowa ewie. Nyɛwoa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ nyam, be ni ehako duŋ awo nyɛ, be ni nyɛbɔiko trɛmɔ yɛ gɔji ni anɔ ewo duŋ lɛ anɔ. Ni be mli ni ekwɛɔ la gbɛ lɛ, ehaa duŋ moŋ woɔ, ni duŋ lɛ woɔ kabitii. Shi kɛji nyɛbooo toi lɛ, mibaafo yɛ teemɔ mli yɛ nyɛhewoo lɛ hewɔ. Mibaafo blublu kɛ dɔlɛ, ejaakɛ aŋɔ Yehowa webii lɛ nom. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ mi akɛ, Kɛɛmɔ maŋtsɛ lɛ kɛ maŋnyɛ lɛ hu akɛ, Nyɛbaa nyɛhe shi, ejaakɛ akpa nyɛlumɔyeli. Nyɛtaraa hu misɛɛ nɔ, ejaakɛ nyɛnunyam akekere lɛ ejɛ nyɛyitso egbee shi. Asa Yuda wuoyigbɛ shikpɔŋ lɛ nɔ maji lɛ ayi, ni mɔ ko mɔ ko nyɛŋ amɛ ahere. Aŋɔ Yuda fɛɛ nom, aŋɔ amɛ fɛɛ tswɛm nom kɛtee. Yerusalem, wo ohiɛ nɔ koni okwɛ henyɛlɔi ni jɛɔ kooyigbɛ baa nɛɛ. Nɛgbɛ mɛi ni akɛha bo akɛ okwɛ amɛnɔ lɛ yɔɔ, mɛi ni ji onunyam lɛ? Mɛni ookɛɛ kɛji mɛi ni bo diɛŋtsɛ otsɔse amɛ koni amɛfee onanemɛi lɛ awo amɛ moŋ onukpa yɛ onɔ? Ani ewaŋ ohe tamɔ yoo ni mliŋkɔmɔ piŋɔ lɛ? Ni kɛji obi ohe akɛ, mɛɛba ni nɛkɛ sane eba minɔ lɛ? No ole akɛ onishaianii ni naa wa lɛ hewɔ ni akpa ohe mama, ni ashwie ohiɛ shi nɛɛ. Ani mɔdiŋ aaanyɛ ehe woloso etsake, aloo mlantswi aaanyɛ ehe truntrai lɛ etsake? Kɛji amɛaanyɛ lɛ, no lɛ nyɛ mɛi ni efɔŋfeemɔ eka nyɛnɔ nɛɛ, nyɛ hu nyɛaanyɛ ekpakpa nyɛfee. Mibaagbɛ nyɛ mashwã tamɔ tutu ni kɔɔyɔɔ etswa kɛjɛ shia ŋa nɔ. Enɛ ji nɔ ni mito akɛ mibaafee bo, ejaakɛ ohiɛ kpa minɔ, ni okɛ ohiɛ fɔ̃ amale nyɔŋmɔi moŋ anɔ. Mi Yehowa mikɛɛ. No hewɔ lɛ, mi diɛŋtsɛ mibaawo ohiɛ mama nɔ koni ohiɛ ashwie shi. Minanii ni mihiɔ ni ofeɔ lɛ, kɛ misɛɛ ni ojieɔ ni oyajaa nyɔŋmɔi krokomɛi lɛ, kɛ onyɛnyɛntswi ni obɔɔ lɛ, kɛ ajwamaŋ ni obɔ nyaŋemɔnyaŋemɔ yɛ ŋa nɔ gɔŋkpɔi lɛ anɔ lɛ. Kpoo ha bo, bo Yerusalem, mɛɛ be abaakã he atsuu ohe kɛyashi? Yitso 14. Nu hɔmɔ ni naa wa lɛ. Wiemɔ ni Yehowa kɛ Yeremia wie yɛ nu hɔmɔ he nɛ. Yuda miiye ŋkɔmɔ, egboi anaa bulɔi lɛ etɔ biti. Amɛjwere shikpɔŋ amɛmiiye ŋkɔmɔ ni Yerusalem miibolɔ waa. Emaŋ abladei lɛ tsuɔ amɛtsuji lɛ faŋ, amɛyashɛɔ nubui lɛ anaa, shi amɛnaaa nu, ni amɛkuɔ amɛsɛɛ kɛbaa kɛ amɛgbɛi foji. Amɛhiɛ gboiɔ, amɛluɔ, ni amɛhaa amɛyiteaŋ. Akɛni nu enɛɛɛ ni shikpɔŋ egbi keketee hewɔ lɛ, okwaafoi ahiɛ egboi, no hewɔ lɛ amɛkɛ amɛnine etsi amɛhiɛ. Ofrote yoo tete shiɔ ebi ŋmɔŋ, ejaakɛ jwɛi bɛ he ko he ko ni ayeɔ. Ŋaŋ tejii damɔɔ gɔji kpatai anɔ, ni amɛhakoɔ kɔɔyɔɔ tamɔ ŋaŋ gbei. Amɛhiŋmɛii eshwie, ejaakɛ baa kome folo nɛkɛ bɛ he ko he ko. Wɔnishaianii lɛ miibu wɔ fɔ moŋ, shi Yehowa, ogbɛi lɛ hewɔ lɛ, feemɔ he eko ha wɔ. Tsɛbelɛ wɔsɛɛsɛɛyaa lɛ fa tsɔ, ni wɔfee esha wɔshi bo. Ao, Israel hiɛnɔkamɔ, bo ni ohereɔ eyiwala yɛ fimɔ be mli, mɛɛba ofee tamɔ gbɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, loo tamɔ gbɛnyiɛlɔ ni gbaa eyatoɔ gbɛkɛ toohe nɛɛ? Mɛɛba ofee tamɔ nuu ni elu, tamɔ kakalɔ ni nyɛɛɛ mɔ yiwala ehere nɛɛ? Ao Yehowa, oyɛ wɔteŋ tuuntu, ni ogbɛi akɛwo wɔ. Kaashi wɔ. Bɔ ni Yehowa kɛɛ yɛ gbɔmɛi nɛɛ ahe nɛ: Nɛkɛ amɛsumɔɔ akɛ amɛkpa shi, ni etɔɔɔ amɛ kɛ shikpaa lɛ. No hewɔ lɛ mi Yehowa mihereŋ amɛ atuu dɔŋŋ. Agbɛnɛ mibakai amɛnishaianii lɛ moŋ, ni mibagbala amɛtoi yɛ amɛhe eshai lɛ ahewɔ. Yehowa kɛɛ mi akɛ, Kaakpee jurɔyeli he fai oha maŋ nɛɛ. Tsɛbelɛ amɛbaahi ŋmaa nɛ, shi miboŋ amɛfaikpamɔ bolɔmɔ lɛ toi. Ni amɛbaashã shãa afɔle kɛ niyenii afɔle hu nɛ, shi mimɔŋ mli, ni mikɛ ta kɛ hɔmɔ kɛ hela baaplene amɛ. Kɛkɛ ni mikɛɛ akɛ, Ao, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ, naa, gbalɔi lɛ kɛɔ gbɔmɛi nɛɛ akɛ, Nyɛnaŋ ta ko, ni nyɛnaŋ hɔmɔ ko, shi moŋ maha nyɛ toiŋjɔlɛ ni sɛɛ efooo yɛ biɛ nɛɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ mi akɛ, Gbalɔi lɛ miigba amale gbalɛ yɛ migbɛi mli. Jeee mi mitsu amɛ lɛ, jeee mi mifa amɛ lɛ, jeee mi mikɛ amɛ ewie hu. Amɛmiigba amale ninaai kɛ yaka klamɔi kɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛyiŋ lakamɔi amɛmiitsɔɔ nyɛ. No hewɔ lɛ, nɔ ni mi, Yehowa, mikɛɔ yɛ gbalɔi nɛɛ ni gbaa yɛ migbɛi mli, tsɛbelɛ mitsuko amɛ, ni kɛlɛ amɛkɛɔ akɛ, ta kɛ hɔmɔ ko baŋ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ ahe nɛ. Ta kɛ hɔmɔ nɔ nɔŋŋ abaatsɔ akpata gbalɔi nɛɛ ahiɛ, ni ta kɛ hɔmɔ nɔŋŋ nɔ abaatsɔ akpata mɛi ni amɛgbaa amɛtsɔɔ lɛ hu ahiɛ. Ni abaatsirɛ amɛ, kɛ amɛŋamɛi, kɛ amɛbihii, kɛ amɛbiyei agbohii ashwie Yerusalem gbɛjegbɛi lɛ anɔ, ni anaŋ mɛi ni baafu amɛ tete. Mibaawo amɛ amɛnifɔjianii lɛ he nyɔmɔ. Yehowa fã mi akɛ mikɛɛ maŋbii lɛ akɛ, Aha mihiŋmɛi akpala nu shwane shwane kɛ nyɔɔŋ nyɔɔŋ fɛɛ ni esɛɛ akafo. Ejaakɛ mimaŋbii lɛ epila, aye amɛ awui ablaŋ. Kɛji miyiŋ mitee ŋa lɛ nɔ lɛ, naa, gbohii ni enyɔnyɔɔ yɛ ta mli. Kɛji miku misɛɛ kɛba maŋ lɛ mli lɛ, naa, gbɔmɛi ni hɔmɔ egbe amɛ. Ni gbalɔi lɛ kɛ osɔfoi lɛ miitsu amɛnitsumɔi lɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ nɛ, shi amɛleee nɔ ni amɛfeɔ lɛ. Maŋbii lɛ kpa Nyɔŋmɔ fai. Yehowa, aso otsɛ Yuda ofɔ̃ kwraa kwraa? Ani onyaŋe Zionbii lo? Mɛɛba mɔ otswia wɔ nii ni opila wɔ bɔ ni ehiii tsamɔ nɛɛ? Wɔkwɛ hejɔlɛ gbɛ, shi nɔ kpakpa ko baaa. Wɔhiɛ ka tsamɔ nɔ, shi gbeyei nii moŋ ba. Ao Yehowa, wɔmiikpɛlɛ wɔnifɔɔjianii kɛ wɔtsɛmɛi lɛ hu anifɔɔjianii lɛ anɔ, ejaakɛ wɔfee esha wɔshi bo. Ogbɛi lɛ hewɔ lɛ, kaakwa wɔ, kaaha Yerusalem hiɛ miishwie shi, he ni ogbojee maŋtsɛsɛi lɛ yɔɔ lɛ. Kaimɔ kpaŋmɔ ni okɛ wɔ kpaŋ lɛ, ni okaku mli. Ani majimaji lɛ alagba alagba wɔji lɛ ateŋ eko nyɛɔ ehaa nu nɛɔ? Loo ŋwɛi tete nyɛɔ lɛ diɛŋtsɛ ehaa nu nɛɔ? Ao Yehowa wɔ Nyɔŋmɔ, bo pɛ gbɛ wɔkwɛɔ, ejaakɛ bo pɛ otsuɔ enɛɛmɛi fɛɛ kwa. Yitso 15. Sane fɔŋ baaye Yudabii. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ mi akɛ, kɛji Mose kɛ Samuel tete po damɔ mihiɛ lɛ, minaŋ nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ ahe tsui. Shwiemɔ amɛ kɛjɛ mihiɛ ni amɛya. Ni kɛji amɛbi bo akɛ, nɛgbɛ wɔyaa lɛ? Kɛɛmɔ amɛ akɛ, nɔ ni mi Yehowa mikɛɛ ji enɛ: Nyɛteŋ mɛi ni ajɔɔ amɛnɔ aha gbele hela lɛ, gbele hela nɔŋŋ kɛ̃ baagbe amɛ. Nyɛteŋ mɛi ni ajɔɔ amɛnɔ aha klante lɛ, klante nɔŋŋ baagbe amɛ. Ni mɛi ni ajɔɔ amɛnɔ aha hɔmɔ lɛ, hɔmɔ naa nɔŋŋ kɛ̃ amɛbaagboi yɛ. Nyɛteŋ mɛi ni ajɔɔ amɛnɔ aha nomŋɔɔ lɛ, nomŋɔɔ mli nɔŋŋ kɛ̃ amɛaatee. Mi, Yehowa, miikɛɛ akɛ, mibaaha nibii srɔtoi ejwɛ komɛi aba amɛnɔ. Ta baaba abakpata amɛhiɛ, ni gbee baashata amɛ, ni ŋwɛi loofɔji kɛ ŋaŋ kooloi baaye amɛ loo. Maha jeŋ majimaji fɛɛ ahe ajɔ amɛhe yɛ nɔ ni Hezekia bi Manase ni ji Yuda maŋtsɛ lɛ fee yɛ Yerusalem lɛ hewɔ. Yehowa tee nɔ akɛ, Ao Yerusalem, namɔ baana bo mɔbɔ, ni namɔ baaye bo ŋkɔmɔ? Namɔ baaba ebabi oshi? Okwa mi, ni sɛɛsɛɛ kɛkɛ oyaa. No hewɔ ni miwo minine nɔ yɛ onɔ, ni mikpata ohiɛ lɛ. Ohe musuŋtsɔlɛ tɔ mi. Misha nyɛ mli yɛ agbo naa tamɔ ashaa ŋmaa mli, koni kɔɔyɔɔ abalo nyɛ yɛ majimaji fɛɛ amli kɛya tamɔ tutu. Migbe miwebii abii yɛ amɛhe, mikpata miwebii lɛ ahiɛ. Ejaakɛ amɛtsakeee amɛjeŋba gbonyo lɛ. Miha amɛyei okulafoi ayi efa fe ŋshɔnaa shia. Miha sane fɔŋ eye oblahii anyɛmɛi, ejaakɛ miha hiɛkpatalɔ lɛ ekpata amɛblahii ahiɛ shwane fintiŋŋ. Miha ŋmiŋmi kɛ tsuifaa sane eba amɛnɔ trukaa. Yoo ni efɔ kpawo lɛ etɔ biti, nɔ enyɔ enɔ ni egbo, ehulu enyɔ shi shwane fintiŋŋ. Awo lɛ hiɛgbele ni ashwie ehiɛ shi, ni amɛteŋ mɛi ni eshwɛ lɛ, majɔɔ amɛnɔ maha amɛhenyɛlɔi aklante. Mi Yehowa, mikɛɛ. Yeremia ye ŋkɔmɔ etsɔɔ Yehowa. Minyɛ awo, kpoo ha mi akɛ ofɔ mi. Naa mi ni shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ kɛ mi miibe, ni akɛ mi miitaa naa sɔŋŋ. Mifako mɔ ko nɔ ko lɛ, mɔ ko hu efako nɔ ko yɛ midɛŋ. Shi loomɔ sɔŋŋ kɛkɛ mɔ fɛɛ mɔ lomɔɔ mi. Ao, Yehowa, kɛji mikpako bo fai mihako amɛ, bɔ ni afee ni ahi aha amɛ, aloo eji yɛ amɛfimɔ kɛ hejaramɔ be mli lɛ, mitotɔko bo mihako amɛ kulɛ, ha amɛloomɔ lɛ aba mli. Ani mɔ ko baanyɛ kooyigbɛ dade ni akɛ akɔɔble efutu mli lɛ mli aku lo? Yehowa kɛɛ akɛ, eshai fɛɛ ni amɛfee yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ he fɛɛ he hewɔ lɛ, maha henyɛlɔi abaha amɛjwetri kɛ amɛnii fɛɛ kɛya. Maha amɛyasɔmɔ amɛhenyɛlɔi yɛ maŋsɛɛ shikpɔŋ ni amɛleee jɛi nɔ. Ejaakɛ mimlifu lɛ tamɔ la ni ashɛre, ni ebaatso kɛya naanɔ. Kɛkɛ ni mikɛɛ akɛ, Ao Yehowa, ole sane lɛ fɛɛ, kaimɔ mi, koni obaye obua mi, ni otɔ mihe owele yɛ mɛi ni waa mi yi lɛ anɔ. Kaaŋmɛ otsui shi oha amɛ, ni no ha amɛnine shɛ minɔ. Kaimɔ akɛ bo ohewɔ abɔɔ mi ahora nɛɛ. Ao, Yehowa Taiatsɛ, beni minu owiemɔi lɛ, mimɔ mli, ni eha mina miishɛɛ, ni mimli fili mi, ejaakɛ akɛ ogbɛi ewo mi. Mitaaa mɛi ni amɛmli efili amɛ ateŋ, ni mimli efiliii mi. Mikome mita shi yɛ ofamɔ naa, ejaakɛ oha mimli efu naakpa. Mɛɛba minɔnaa lɛ kã he daa, ni mifala lɛ hiii tsamɔ, ni ekpɛlɛɛɛ tã lɛ nɛɛ? Ani ofee tamɔ faa ni lakaa mɔ, loo faa ni ŋalaa oha mi? Shi Yehowa to he akɛ, kɛji okpale lɛ, mibaaŋɔ bo ekoŋŋ, ni obaasɔmɔ mi. Kɛji owie wiemɔi ni ahe yɔɔ sɛɛnamɔ, shi jeee nɔ ni he bɛ sɛɛnamɔ lɛ, no lɛ obaawie minaa ekoŋŋ. Amɛ, amɛaakpale kɛba oŋɔɔ, shi jeee bo ni obaakpale kɛya amɛŋɔɔ. Maha otsɔ tamɔ gbogbo ni wa, tamɔ akɔɔble oha gbɔmɛi nɛɛ. Amɛkɛ bo baawu nɛ, shi amɛyeŋ onɔ kunim, ejaakɛ mikɛ bo yɛ, ni mibaahere oyiwala. Mibaahere bo yɛ mɛi fɔji adɛŋ, ni mibaakpɔ̃ bo yɛ yiwalɔi adɛŋ. Mi Yehowa mikɛɛ. Yitso 16. Yehowa yiŋtoo yɛ Yeremia wala he. Yehowa kɛɛ mi akɛ, kaakpee yoo yɛ nɛkɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ, ni okafɔ bihii loo biyei yɛ biɛ nɛɛ, ejaakɛ nɔ ni baaba bihii kɛ biyei ni afɔ yɛ biɛ, kɛ amɛtsɛmɛi lɛ, kɛ amɛnyɛmɛi lɛ ni fɔfɔɔ amɛ yɛ biɛ lɛ fɛɛ anɔ nɛ. Gbele helai baagbegbee amɛ, aye amɛhe ŋkɔmɔ, ni afu amɛgbohii lɛ tete, ni amɛbaajwere shikpɔŋ lɛ nɔ tamɔ wamɔ. Amɛbaanyɔnyɔi yɛ klante kɛ hɔmɔ naa, ni amɛgbohii lɛ baatsɔ niyenii aha loofɔji kɛ jwɛiaŋ kooloi. Kaaya shia ko ni afeɔ yara yɛ mli mli, ni kaaye ŋkɔmɔ, ni kaaye amɛ ŋkɔmɔ hu, ejaakɛ hejɔlɛ ni miha amɛ, kɛ mlihilɛ kɛ musuŋtsɔlɛ ni miyɔɔ ha amɛ lɛ, mifo fɛɛ sɛɛ. Amɛteŋ mɛi wuji kɛ mɛi bibii lɛ fɛɛ baagboi yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Afuŋ amɛ, ni afeŋ amɛ yara hu. Mɔ ko mɔ ko bamɔŋ ehe kɛ kakla, aloo eshɛŋ eyiteŋ kɛyeŋ amɛgbohii lɛ ahe ŋkɔmɔ. Mɔ ko mɔ ko eyaŋ ekɛ ŋkɔmɔyelɔ ko ayaye nii koni ekɛshɛje emii yɛ mɔ ko ni egbo hewɔ. Nakai nɔŋŋ mɔ ko mɔ ko hu haŋ mɔ ko ni etsɛ loo enyɛ egbo nɔ ko ni enu ekɛshɛje mɔ lɛ mii. Kaaya shia ko ni aŋmɔ okplɔ yɛ mli mli, ni okɛ mɛi ata shi oye nii ni ayeɔ lɛ eko, ni onu nɔ ni anuɔ lɛ hu eko. Ejaakɛ nɔ ni mi, Yehowa Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɔ nɛ: Naa, mibaaha nyamɔ kɛ miishɛɛ gbee, kɛ ayemforo wu, kɛ ayemforo gbee fɛɛ sɛɛ afo yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ yɛ nyɛhiɛ, kɛ nyɛyinɔ nɛɛ. Kɛji okɛ maŋbii lɛ wie wiemɔi nɛɛ fɛɛ, ni amɛbi bo akɛ, mɛni hewɔ ni Yehowa to eyiŋ ni egbala wɔtoi waa nɛkɛ? Mɛni tɔmɔ wɔtɔ̃? Mɛɛ esha po ji nɔ ni wɔfee wɔshi Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ? Lɛ, no lɛ okɛɛ amɛ akɛ, mi Yehowa, mikɛɛ akɛ, nyɛtsɛmɛi lɛ kwa mi, ni amɛtee amɛyanyiɛ nyɔŋmɔi krokomɛi asɛɛ, ni amɛsɔmɔ amɛ, ni amɛja amɛ. Amɛkwa mi, ni amɛyeee mimla lɛ nɔ. Ni nyɛ lɛ, nyɛfee efɔŋ fe nyɛtsɛmɛi lɛ tete. Ejaakɛ Naa, nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ nyiɛɔ nɔ ni etsui fɔŋ lɛ kɛɔ lɛ lɛ sɛɛ, ni ekpɛlɛɛɛ akɛ eboɔ mi toi. No hewɔ lɛ, matsɛrɛ nyɛ kɛjɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ mashwie shikpɔŋ ko nɔ, he ni nyɛ kɛ nyɛtsɛmɛi lɛ tete leee, koni nyɛyasɔmɔ nyɔŋmɔi krokomɛi shwane shwane kɛ nyɔɔŋ nyɔɔŋ fɛɛ yɛ jɛi, ejaakɛ minaŋ nyɛ mɔbɔ. Abaajɛ nomŋɔɔ mli aba. Yehowa kɛɛ akɛ, Naa, be miiba ni akɛ Yehowa gbɛi kaŋ kita lɛ, akɛŋ hu dɔŋŋ akɛ, Mina Yehowa, mɔ ni jie Israelbii kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Shi moŋ, abaakɛɛ akɛ, Mina Yehowa, mɔ ni jie Israelbii kɛjɛ kooyigbɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, kɛ shikpɔji fɛɛ ni eshwie amɛ kɛtee nɔ lɛ anɔ kɛba ekoŋŋ lɛ. Ejaakɛ mibakpala amɛ kɛba amɛ diɛŋtsɛ amɛshikpɔŋ lɛ nɔ ekoŋŋ, ni ji shikpɔŋ ni mikɛha amɛtsɛmɛi lɛ. Toigbalamɔ ni baa lɛ. Naa, miitsu koni ayaŋɔ wolɛimɛi pii abaha mi, koni amɛbahe amɛ. No sɛɛ lɛ, mibatsu koni ayaŋɔ gbɔbilɔi abaha mi, ni amɛbagbɔbi amɛ yɛ gɔji kɛ gɔŋkpɔi kɛ tɛkploi afɔji bluublu amli. Ejaakɛ nɔ fɛɛ nɔ ni amɛfeɔ lɛ, mihiŋmɛi jwere nɔ, eko eko bɛ ni minaaa. Mibawo tɔmɔi ni amɛtɔ, kɛ eshai ni amɛfee lɛ ahe nyɔmɔtoi enyɔ. Ejaakɛ amɛkɛ amɛyakayaka amagai foji lɛ ebule mishikpɔŋ lɛ. Amɛha enɔ eyi tɔ kɛ amɛmusubɔɔ nii lɛ. Yeremia sɔle kɛ hiɛnɔkamɔ. Yehowa, bo ji mihewalɛ kɛ mimɔɔ ni wa, kɛ mibobaahe yɛ fimɔ be mli. Bo oŋɔɔ maji aaajɛ je lɛ naagbee he aba, ni amɛaakɛɛ akɛ, wɔtsɛmɛi lɛ ebanaaa gboshinii ko akɛ jalakamɔ kɛ yaka nibii ni ahe bɛ sɛɛnamɔ ko. Aso gbɔmɔ adesa aaanyɛ Nyɔŋmɔ efee eha lɛ diɛŋtsɛ ehe? Nɔ ni eeefee lɛ, jeee Nyɔŋmɔ ni. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ akɛ, enɛ hewɔ lɛ naa, mibaaha amɛna amɛle shi kome nɛɛ kɛwula shi, nɔ hewalɛ kɛ nyɛmɔ ni miyɔɔ, koni amɛna amɛle akɛ mi ji Yehowa. Yitso 17. Yuda tɔmɔ lɛ kɛ ehe toigbalamɔ. Yehowa kɛɛ akɛ, Yuda he esha lɛ akɛ dade ni ŋmaa tso kɛ enaa diamond piɔpiɔ kpɛ wo amɛtsuitao lɛ nɔ. Akpɛ yɛ amɛfɔleshaa latɛi lɛ akoji lɛ anɔ. Amɛbii lɛ kaiɔ amɛfɔleshaa latɛi lɛ kɛ amɛnyɔŋmɔ Ashera lɛ amagai ni yɔɔ tsei ni ebu kusukusui ashishi kɛ gɔŋkpɔi anɔ, kɛ ŋa lɛ nɔ gɔji lɛ hu anɔ lɛ. Yuda, ojwetri kɛ onii ni oyɔɔ fɛɛ hu lɛ, majɛ onɔ maha henyɛlɔi koni amɛbaha kɛya. No baafee eshai ni ofee yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ he toigbalamɔ. Obaaŋmɛɛ ogboshinii ni mikɛha bo lɛ he ofɔ shi, ni mibaaha oyasɔmɔ ohenyɛlɔi yɛ maŋsɛɛ shikpɔŋ ni oleee nɔ. Ejaakɛ mimlifu lɛ tamɔ la ni ashɛre, ni ebaatso kɛya naanɔ. Wiemɔi srɔtoi. Yehowa kɛɛ akɛ, alomɔ mɔ ni kɛ ehiɛ fɔɔ gbɔmɔ adesa nɔ, mɔ ni shiɔ Yehowa sɛɛ, ni ekɛ ehe kpasaa adesa hewalɛ. Etamɔ tso fɔ ni ma shia ŋa nɔ, yɛ shikpɔŋ ni egbi nɔ, shikpɔŋ ni yɔɔ ŋooŋoo, ni nɔ ko nɔ ko bɛ jɛi. Ebɛ ekpakpa ko ni ebaafee. Ajɔɔ gbɔmɔ ni kɛ ehiɛ fɔɔ Yehowa nɔ, mɔ ni Yehowa ji ehiɛnɔkamɔ. Etamɔ tso ni atɛo yɛ faa toi, etsirɔ eshishi fai kɛyaninaa nu lɛ. Esheee gbeyei kɛji jeŋ dɔlɛ be shɛ, ejaakɛ lɛ lɛ, eyaa nɔ ewoɔ yibii. Etsui yeee kɛji nu enɛɛɛ, ejaakɛ eyibaa hiɔ shi frɔŋfrɔŋ. Tsuiyɔɔ nɛɛ, elakaa mɔ fe nɔ fɛɛ nɔ. Efite kwraa, namɔ aaanu lɛ shishi? Mi Yehowa, mitaoɔ gbɔmɔ yitsoŋ, ni mikaa tsui mikwɛɔ. Mikɛ mɔ fɛɛ mɔ yeɔ yɛ ejeŋba naa, mikɛ mɔ fɛɛ mɔ yeɔ yɛ yibii ni ewoɔ naa. Mɔ ni taoɔ nii ni jeee gbɛ kpakpa nɔ etsɔ lɛ, etamɔ afi ni yabuɔ wɔji ni jeee lɛ eŋmɛ nɔ. Eninamɔ lɛ ŋmɛɔ lɛ yɛ ewala teŋ, ni enaagbee mli lɛ etsɔɔ kwashia. He ni wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ anunyam maŋtsɛ sɛi gojoo lɛ ma kɛjɛ teteete lɛ, jɛi ji wɔjamɔhe lɛ. Ao, Yehowa bɔ Israel hiɛnɔkamɔ. Mɛi fɛɛ ni kwaa bo lɛ ahiɛ baagboi. Mɛi ni kpaleɔ yɛ osɛɛ lɛ agbɛi aalaaje tamɔ nɔ ni aŋma yɛ mlu mli. Ejaakɛ amɛshi Yehowa ni ji wala nubu lɛ sɛɛ. Yeremia bi Yehowa dɛŋ yelikɛbuamɔ. Ao Yehowa, tsa mi ni mihe ata. Heremɔ miyiwala koni miyi ana wala, ejaakɛ bo oyi mijieɔ. Naa, maŋbii lɛ biɔ mi akɛ, nɛgbɛ Yehowa wiemɔi lɛ yɔɔ? Ha aba mli ko. Yehowa, minyɛko onɔ pɛŋ akɛ oha nɔ fɔŋ aba maŋ nɛɛ nɔ, ni mishweko hu akɛ gbi fɔŋ lɛ aba. Yehowa, bo ole enɛ, ni nii fɛɛ ni jɛ minaa lɛ jwere ohiɛ. Kaawo mihe gbeyei, ejaakɛ gbi fɔŋ lɛ nɔ lɛ, bo ji mibobaahe. Ha mɛi ni waa mi yi lɛ ahiɛ agboi, shi mi lɛ, kaaha mihiɛ miigbo. Ha amɛtsui afa, shi mi lɛ, kaaha mitsui miifa. Ha gbi fɔŋ lɛ abanina amɛ. Kpatamɔ amɛhiɛ, ni oku sɛɛ okpata amɛhiɛ butuu. Hejɔɔmɔ gbi yeli. Yehowa kɛɛ mi akɛ, yaa ni oyadamɔ maŋbii agbo lɛ naa, he ni Yuda maŋtsɛmɛi tsɔɔ kɛbaa maŋ lɛ mli, ni amɛtsɔɔ jɛi kɛjeɔ kpo lɛ. Yadamɔ Yerusalem agboi fɛɛ hu anaa, koni okɛɛ akɛ, Nyɛboa nɔ ni Yehowa kɛɛ toi, nyɛ Yuda maŋtsɛmɛi, kɛ Yudabii, kɛ nyɛ Yerusalem maŋbii, nyɛ mɛi fɛɛ ni tsɔɔ agboi nɛɛ amli lɛ. Bɔ ni Yehowa kɛɛ ekoŋŋ nɛ: Nyɛkwɛa jogbaŋŋ yɛ nyɛ diɛŋtsɛ nyɛwala hewɔ, koni nyɛkaterea jatsu ko yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ, aloo nyɛtere jatsu ko kɛtsɔ Yerusalem agboi nɛɛ amli kɛbote maŋ lɛ mli. Nakai nɔŋŋ nyɛkatere jatsu ko kɛmiijɛ shia ko mli kɛmiije kpo yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ. Nyɛkatsua nitsumɔ ko nitsumɔ ko. Shi moŋ, nyɛyea hejɔɔmɔ gbi lɛ krɔŋkrɔŋ, tamɔ bɔ ni miwo nyɛtsɛmɛi lɛ akita yɛ he akɛ amɛfee lɛ. Shi moŋ kɛlɛ, nyɛtsɛmɛi lɛ booo mi toi, ni amɛyeee nɔ. Shi amɛfee amɛhe kuɛŋtilɔi, ni amɛbooo mi toi koni amɛkase nii. Shi mi, Yehowa, miikɛɛ akɛ, kɛji nyɛbo mi toi, ni nyɛkɛ jatsu ko jatsu ko tsɔɔɔ maŋ nɛɛ agbo ko mli kɛboteee maŋ lɛ mli yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ, shi moŋ nyɛye hejɔɔmɔ gbi lɛ akɛ gbi krɔŋkrɔŋ, ni nyɛtsuuu nitsumɔ ko nitsumɔ ko yɛ nɔ lɛ, no lɛ, nyɛmaŋtsɛmɛi ni taa David maŋtsɛsɛi lɛ nɔ baaya nɔ atsɔ agboi nɛɛ amli, ni amɛtara tai ashwiilii amli kɛ okpɔŋɔi anɔ, ni amɛshishi lumɛi lɛ hu aaatara okpɔŋɔi anɔ kɛtsɔ maŋ nɛɛ agboi lɛ amli kɛba maŋ lɛ mli. Ni Yudabii kɛ Yerusalembii hu aaafee nakai, ni gbɔmɛi baahi Yerusalem maŋ nɛɛ mli kɛaatee naanɔ. Mɛi kɛ shãa afɔle kɛ kooloi afɔlei kɛ niyenii afɔlei kɛ tsofa-kɛ-ŋmai aaaba kɛaajɛ Yuda maji lɛ anɔ kɛ heihei ni bɔle Yerusalem lɛ. Mɛi baajɛ Benyamin shikpɔŋ lɛ nɔ yɛ kooyigbɛ kɛ anaigbɛ kɛ gɔji lɛ anɔ kɛ wuoyigbɛ ŋa shikpɔŋ lɛ nɔ aba Yerusalem we lɛ abada lɛ shi. Shi kɛji nyɛbooo mi toi akɛ nyɛye hejɔɔmɔ gbi lɛ akɛ gbi krɔŋkrɔŋ lɛ, ni no gbi lɛ nɔ mɔ ko tere jatsu ko kɛtsɔ Yerusalem agboi lɛ eko mli kɛba maŋ lɛ mli yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ lɛ, no lɛ, mibaama maŋ lɛ agboi lɛ anaa la, ni la nɛɛ baashã Yerusalem mli mɔji lɛ, ni mɔ ko nyɛŋ agbe. Yitso 18. Yeremia yɛ gbɛshɔlɔ shia. Yehowa kɛ Yeremia wie, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Tee shi ni oya gbɛshɔlɔ lɛ shia lɛ mli, ni jɛi mikɛ bo baawie yɛ. No hewɔ lɛ, miyiŋ mitee gbɛshɔlɔ lɛ shia lɛ mli, ni miyanina lɛ ni eta egbɛshɔɔ tsɔne lɛ sɛɛ eetsu nii. Mina akɛ, kɛji nɔ krɛdɛɛ ni gbɛshɔlɔ lɛ shɔɔ lɛ fite yɛ edɛŋ lɛ, esaa ekpɔtɔɔ su lɛ mli ekoŋŋ, ni ekɛshɔɔ nɔ kroko ni saa ehiɛ bɔ ni lɛ esumɔɔ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ mi akɛ, Ao Israelbii, aso esaaa akɛ mifeɔ nyɛ tamɔ gbɛshɔlɔ lɛ fee su lɛ lo? Israelbii, naa, nyɛtamɔ su ni gbɛshɔlɔ lɛ hiɛ lɛ pɛpɛɛpɛ yɛ midɛŋ. Be fɛɛ be ni makɛɛ yɛ maŋ ko loo maŋtsɛyeli ko he akɛ mafã lɛ kɛ eshishi fɛɛ koni majwara lɛ wɔtsɔwɔtsɔ lɛ, kɛji nakai maŋ ni miwie ehe lɛ kpa amɛnifɔɔjianii ni amɛfeɔ lɛ feemɔ lɛ, mitsakeɔ mijwɛŋmɔ, ni efɔŋ ni mito akɛ mibafee amɛ lɛ, mifeee. Ni be fɛɛ be ni makɛɛ yɛ maŋ ko loo maŋtsɛyeli ko he akɛ mama lɛ mama shi, ni eshwere lɛ, kɛji nakai maŋ lɛ loo maŋtsɛyeli lɛ fee efɔŋ yɛ mihiɛ, ni ebooo migbee toi lɛ, no lɛ mibafɔ ekpakpa ni mito akɛ mibafee lɛ lɛ mli. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ kɛɛmɔ Yudabii lɛ kɛ Yerusalem maŋbii lɛ akɛ nɔ ni mi, Yehowa, mikɛɔ amɛ nɛ: Naa, misusu nyɛhe efɔŋ, ni mikɔ nyɛyi tɛ. No hewɔ lɛ, nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ akpa ejeŋba gbonyo lɛ, ni etsake esu kɛ enifeemɔ nii fɔŋ lɛ. Shi amɛkɛɔ akɛ, Owie folo, nɔ ni wɔfeɔ lɛ, wɔbaafee ŋmɛnɛ, wɔbaafee wɔ. Wɔteŋ mɔ fɛɛ mɔ baaye lɛ diɛŋtsɛ etsui naa sane, bɔ ni esumɔɔ. Maŋbii lɛ kwa Yehowa. No hewɔ lɛ, Yehowa kɛɛ akɛ, Nyɛbia yɛ majimaji lɛ amli akɛ namɔ enu nɛkɛ sane dã? Israel oblayoo foro lɛ efee nɔ fɔŋ ni yɔɔ gbeyei. Ani snow ekpa nyɔɔ yɛ Lebanon gɔji anɔ pɛŋ? Ani gɔji lɛ anɔ nu egbi dã? Ani nu ŋanii ni hoɔ lɛ sɛɛ efo dã? Shi mi lɛ, mimaŋ lɛ hiɛ ekpa minɔ, ni amɛshãa tsofa-kɛ-ŋma amɛhaa yaka nyɔŋmɔi. Amɛtɛrɛtɛrɛ yɛ blema gbɛ ni amɛnyiɛ nɔ lɛ nɔ, ni amɛjɛ tempɔŋ lɛ nɔ kɛyanyiɛ nanegbɛi anɔ. Amɛha amɛshikpɔŋ lɛ etsɔ nyaŋemɔ ni abaabɔ lɛ tsia daa. Mɔ fɛɛ mɔ ni aaatsɔ jɛi kɛho lɛ he aaajɔ̃ ehe ni eeehoso eyitso. Mibaagbɛ amɛ mashwã yɛ amɛhenyɛlɔi lɛ ahiɛ tamɔ mlu ni bokã kɔɔyɔɔ etswa. Mibaatsɔ mihiɛ mato afã ni mikwɛ amɛ kwraa yɛ amɛamanehulu gbi lɛ nɔ. Atee Yeremia yinɔ apam. Kɛkɛ ni maŋbii lɛ kɛɛ akɛ, Nyɛbaa koni wɔkpa ŋaa Yeremia yinɔ, akɛni osɔfoi yɔɔ nɛɛ lɛ, wɔyɛ mɛi ni baatsɔɔ wɔ mla lɛ naa, ni nilelɔi yɛ ni baawo wɔ ŋaa, ni gbalɔi hu baahi shi amɛgba amɛha wɔ. Nyɛbaa koni wɔkɛ wɔlilɛi afitia lɛ, ni nyɛkahaa wɔboa ewiemɔ kome folo toi. No hewɔ lɛ, misɔle mikɛɛ akɛ, Ao Yehowa, ofainɛ bo mi toi. Asaŋ obo mɛi ni kɛ mi ena lɛ hu toi. Aso efɔŋ moŋ akɛtoɔ ekpakpa najiaŋ? Shi kɛlɛ, amɛtsa bu amɛha mi koni migbee mli. Yehowa, kaimɔ bɔ ni midamɔ ohiɛ ni mikpa fai miha amɛ koni omli ni efu amɛ lɛ sɛɛ afo. No hewɔ lɛ, ha amɛbii lɛ aye hɔmɔ, ni amɛ diɛŋtsɛ lɛ, amɛnyɔnyɔi yɛ klante naa. Ha amɛŋamɛi lɛ atsɔmɔ okulafoi, kɛ mɛi ni amɛmusuŋbii egboi yɛ amɛhe. Gbele hela abagbe amɛteŋ hii lɛ, ni amɛblahii lɛ anyɔnyɔi yɛ klante naa yɛ ta mli. Beni ooha henyɛlɔi aabashwie amɛnɔ trukaa lɛ, ha ni anu bolɔmɔ yɛ amɛshiai, ejaakɛ amɛtsa bu amɛha mi koni migbee mli, ni amɛtsɔtsɔɔ mi tsɔnei hu koni madu. Shi Yehowa, bo lɛ ole miyinɔ apam ni amɛyaa lɛ. Okɛ efɔŋ ni amɛfee lɛ akafa amɛ. Kaaku ohiɛ ofɔ amɛhe eshai lɛ anɔ. Ha abutu amɛ yɛ ohiɛ, ni okɛ amɛ aye be mli ni omli efu lɛ. Yitso 19. Kpulu ni ejwa lɛ. Yehowa kɛɛ mi akɛ, Yaa ni oyahe gbɛshɔlɔ sũ kpulu, ni oŋɔ maŋ onukpai lɛ kɛ osɔfoi lɛ ateŋ mɛi komɛi ofata ohe, ni okɛ amɛ atsɔ gbɛshɔlɔ agbo lɛ mli kɛya Hinom bi lɛ jɔɔ lɛ mli, koni oshiɛ wiemɔi ni makɛɛ bo lɛ yɛ jɛi. Kɛɛmɔ amɛ akɛ, Nyɛ Yuda maŋtsɛmɛi kɛ Yerusalem maŋbii, nyɛboa nɔ ni Yehowa kɛɛ toi. Mi, Yehowa Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, miikɛɛ akɛ, Mibaaha sane fɔŋ aye maŋ nɛɛ, bɔ ni mɔ fɛɛ mɔ ni baanu nɔ ni ba lɛ he baajɔ̃ ehe. Ejaakɛ maŋbii lɛ ekwa mi, ni amɛkɛ tsofakɛgbɛ ni amɛshãa amɛhaa nyɔŋmɔi krokomɛi, ni amɛkɛ amɛtsɛmɛi kɛ Yuda maŋtsɛmɛi fɛɛ tete hu leee lɛ ebule maŋ lɛ. Asaŋ, amɛfɔte mɛi ni efeko nɔ ko fɔŋ lɛ alá amɛshwie biɛ obɔ. Ni amɛmamɔ afɔleshaa latɛi yɛ Baal jamɔhei lɛ, ni amɛshaa amɛmusuŋbii yɛ nɔ akɛ shaa afɔle amɛhaa Baal. Mifako amɛ, ni nakai nɔ ko bako mijwɛŋmɔ mli tete dã. Enɛ hewɔ lɛ, naa, be miiba ni atsɛŋ he ni wɔyɔɔ nɛɛ Tofet loo Hinom jɔɔ dɔŋŋ. Shi moŋ, abaatsɛ biɛ akɛ gbɔmɔgbee jɔɔ. Maha Yudabii kɛ Yerusalem maŋbii ayiŋtoi fɛɛ afee yaka yɛ biɛ. Maha amɛnyɔnyɔi yɛ klante naa yɛ amɛhenyɛlɔi kɛ mɛi ni taoɔ amɛ efɔŋ amɛfee lɛ ahiɛ. Maha ŋwɛi loofɔji kɛ shikpɔŋ nɔ kooloi aye amɛgbohii lɛ. Maha maŋ nɛɛ atsɔ nyaŋemɔ nɔ, ni abaabo lɛ tsia. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni aaatsɔ jɛi kɛho lɛ he aaajɔ ehe, ni ebaabo tsia yɛ amanehulu ni maŋ lɛ ena lɛ hewɔ. Nakai be lɛ mli lɛ, henyɛlɔi baasa maŋ lɛ yi, ni ebaafi maŋbii lɛ, bɔ sɔŋŋ ni fɔlɔi baaye amɛmusuŋ bihii kɛ amɛbiyei, ni mɛi baagbe amɛnanemɛi amɛye. No sɛɛ lɛ, ojwa kpulu lɛ yɛ hii ni kɛ bo baaya jɛi lɛ ahiɛ, ni okɛɛ amɛ akɛ, bɔ ni Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ nɛ: Nɛkɛ nɔŋŋ majwa maŋ nɛɛ, ni makpata emli bii ahiɛ, tamɔ bɔ ni ajwaa gbɛshɔlɔ kpulu ni ehiii tsramɔ dɔŋŋ lɛ. Tofet nɛɛ baatsɔ he ni mɛi baafu amɛgbohii yɛ, ejaakɛ anaŋ he ko he ko ni abaafu gbohii yɛ dɔŋŋ. Bɔ ni mibaafee maŋ nɛɛ kɛ emli bii lɛ nɛ: Ebaatsɔ tamɔ Tofet. Yerusalem maŋ lɛ mli shiai kɛ Yuda maŋtsɛmɛi awei fɛɛ, he ni ashãshãa tsofa-kɛ-ŋma yɛ atsui lɛ ayiteaŋ akɛha ŋulamii, asaŋ ni akɛ dãa shwie shi aha nyɔŋmɔi krokomɛi yɛ jɛi lɛ, abaabule amɛ fɛɛ tswɛm tamɔ Tofet. Kɛkɛ ni Yeremia jɛ Tofet, he ni Yehowa tsu lɛ akɛ eyagba yɛ lɛ eba. Ni ebadamɔ Yehowa sɔlemɔwe lɛ kpo lɛ nɔ, ni ekɛɛ maŋbii lɛ fɛɛ akɛ: Bɔ ni Yehowa Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ nɛ: Naa, efɔŋ fɛɛ ni mito miyiŋ akɛ mibafee maŋ nɛɛ kɛ ehe majimaji lɛ, mibafee amɛ kɛ̃. Ejaakɛ amɛfee amɛhe kuɛŋtilɔi, ni amɛbooo miwiemɔ toi. Yitso 20. Osɔfo Pashur mlifu Yeremia. Beni Yeremia gba nɛkɛ gbalɛ nɛɛ lɛ, osɔfo Pashur, Imer bi lɛ, ni lɛ ji Yehowa sɔlemɔwe lɛ mli tsulɔ onukpa fe fɛɛ lɛ, nu nɔ ni Yeremia kɛɛ lɛ. Kɛkɛ ni Pashur ha agwao gbalɔ Yeremia, ni no sɛɛ lɛ abɔ lɛ apã yɛ Benyamin agbo lɛ ni yɔɔ sɔlemɔwe lɛ yiteŋ-gbɛ lɛ naa. Enɔ jetsɛremɔ beni Pashur fɛne Yeremia yɛ apã lɛ mli sɛɛ lɛ, Yeremia kɛɛ lɛ akɛ, Yehowa tsɛŋ ogbɛi akɛ Pashur dɔŋŋ, shi moŋ abaatsɛ bo Gbeyeinɔ yɛ he fɛɛ he. Ni Yehowa diɛŋtsɛ ekɛɛ akɛ, Naa, maha otsɔ gbeyeinɔ oha bo diɛŋtsɛ ohe kɛ onanemɛi fɛɛ. Ni ohiŋmɛii jwere nɔ nɛkɛ nɔŋŋ, ni amɛaanyɔnyɔi yɛ amɛhenyɛlɔi aklante naa. Majɔɔ Yuda fɛɛ nɔ mawo Babilon maŋtsɛ lɛ dɛŋ, ni ebaaŋɔ maŋbii lɛ kɛaatee Babilon, ni ebaaya eyagbe amɛ kɛ klante. Asaŋ, maŋ nɛɛ mli nii ni eyɔɔ, kɛ nii ni egbo he deŋme kɛna, kɛ nibii ni jara wa ha lɛ kɛ Yuda maŋtsɛmɛi ajwetri lɛ fɛɛ lɛ, majɔɔ nɔ maha maŋbii lɛ ahenyɛlɔi lɛ, ni amɛbaaha, ni amɛbaashɔ̃ yɛ maŋbii lɛ adɛŋ, ni amɛbaalo kɛya Babilon. Ni bo Pashur tuuntu lɛ, abaaŋɔ bo kɛ oshĩa mli bii fɛɛ nom kɛaatee Babilon. Jɛi ooyagbo yɛ, ni jɛi nɔŋŋ aaafu bo kɛ onanemɛi fɛɛ ni ogba amale gbalɛ otsɔɔ amɛ lɛ yɛ. Yeremia ye ŋkɔmɔ etsɔɔ Yehowa. Ao Yehowa, olaka mi, ni mitsɔ mɔ ni alaka lɛ. Oyɛ hewalɛ fe mi, ni oye minɔ. Mitsɔ mɔ ni aŋmɔɔ lɛ daa jenamɔ. Mɔ fɛɛ mɔ po yeɔ mihe fɛo. Be fɛɛ be ni miwieɔ lɛ, ja mibolɔ. Mibolɔɔ akɛ, yiwalɛ sɔŋŋ kɛ niiahiɛkpatamɔ. Ejaakɛ Yehowa wiemɔ lɛ hewɔ lɛ, abɔɔ mi ahora, ni ayeɔ mihe fɛo daa jenamɔ. Kɛji mikɛɛ akɛ, mitsiŋ Yehowa ta, ni miwieŋ yɛ egbɛi mli dɔŋŋ lɛ, minuɔ he yɛ mitsuiŋ akɛ nɔ ko miitso tamɔ la ni atsi naa awo miwui amli. La nɛɛ naatsii etɔ mi, ni minyɛɛɛ dɔŋŋ. Minuɔ akɛ awie ablɛbi akɛ, he fɛɛ he efee gbeyei, nyɛfolɔa enaa, nyɛhaa wɔfolɔa enaa. Minanemɛi tete ni kɔɔ enɛ nɛɛ, ni amɛmiikwɛ akɛ minane aaatɔtɔ lo. Amɛkɛɛ akɛ, ekolɛ aaalaka lɛ, ni wɔnine aaashɛ enɔ, ni wɔɔtɔ wɔhe owele yɛ enɔ. Shi Yehowa kɛ mi yɛ, eji kakalɔ ni asheɔ lɛ gbeyei. No hewɔ lɛ, miyiwala lɛ baatrɛ, amɛhiɛ baagboi kpɔtɔkpɔtɔ. Ejaakɛ amɛnyɛŋ minɔ kunim amɛye. Amɛhiɛgbele lɛ, hiɛ kpaŋ nɔ kɛmiiya naanɔ tɔɔ. Ao Yehowa, Taiatsɛ ni okɛ ajalɔ kwɛɔ, ni onaa etsuiŋ kɛ eyitsoŋ saji fɛɛ, ha mana amɛnɔ owele ni obaatɔ lɛ. Ejaakɛ mitu misane lɛ miwo odɛŋ. Nyɛlaa nyɛhaa Yehowa, nyɛjiea Yehowa yi, ehereɔ ohiafo yiwala yɛ yiwalɔi adɛŋ. Alomɔ gbi ni afɔ mi lɛ, gbi nɔ ni minyɛ fɔ mi lɛ, akajɔɔ nakai gbi lɛ kɔkɔɔkɔ. Alomɔ nuu ni bakɛɛ mitsɛ akɛ, afɔ binuu aha bo, ni no ha emii shɛ ehe lɛ. Nakai nuu lɛ atsɔ tamɔ maji ni Yehowa kpata amɛhiɛ, ni amɛnii efeee lɛ mɔbɔ lɛ. Ha enu bolɔmɔ he leebi kɛ tayɔɔ shebɔɔ he shwane. Ejaakɛ egbeee mi ewooo minyɛ musuŋ, koni minyɛ musuŋ atsɔ migbonyobu, koni musu lɛ ahi ehe kɛya naanɔ. Mɛɛba kwraa mijɛ musuŋ mije kpo, koni mibagbo deŋme ni maye awerɛho, ni mijeŋ shihilɛ naagbee afee hiɛgbele nɛkɛ? Yitso 21. Agba akɛ henyɛlɔi baaŋɔ Yerusalem. Wiemɔ ni Yehowa kɛ Yeremia wie nɛ, beni Yuda maŋtsɛ Zedekia tsu Malkia bi Pashur kɛ Maaseia bi osɔfo Zefania kɛtee Yeremia ŋɔɔ ni amɛyakɛɛ lɛ akɛ, Ofainɛ, bi Yehowa nii oha wɔ, ejaakɛ Nebukadnezar, Babilon maŋtsɛ lɛ efã ta ebatua wɔ. Ekolɛ, aleee nɔ, Yehowa aaafee enaakpɛɛ nii lɛ eko yɛ wɔhewɔ, koni no aha Nebukadnezar kɛ eta lɛ aku esɛɛ kɛya. Kɛkɛ ni Yeremia kɛɛ amɛ akɛ, Nyɛyakɛɛa maŋtsɛ Zedekia akɛ, bɔ ni Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ nɛ: Naa, mibaakpata tawuu nii ni nyɛhiɛ yɛ nyɛdɛŋ lɛ ahiɛ, tawuu nii ni nyɛhiɛ ni nyɛkɛ Babilon maŋtsɛ lɛ kɛ etabilɔi Kaldeabii ni esa nyɛyi yɛ Yerusalem gbogbo lɛ asɛɛ lɛ wuɔ lɛ. Mibabua fɛɛ naa kɛba maŋ lɛ teŋ. Mibagri, ni mi diɛŋtsɛ moŋ mikɛ nyɛ baawu kɛ nineshiwalɛ yɛ mlifu kɛ mlila naa. Ni mibatswa maŋ nɛɛ mli gbɔmɛi kɛ kooloi fɛɛ anii, ni gbele hela ni yɔɔ gbeyei baagbegbee amɛ. Yuda maŋtsɛ Zedekia kɛ etsuji kɛ maŋbii fɛɛ ni ahe baaje gbele lɛ, loo klante naa gbele lɛ, loo hɔmɔ naa gbele lɛ mli lɛ, majɔɔ amɛnɔ maha Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar kɛ maŋbii ahenyɛlɔi ni taoɔ maŋbii ahiɛkpatamɔ lɛ, ni Nebukadnezar baagbe amɛ yɛ klante naa. Enaŋ mɔbɔ lɛ, emusuŋ eshaŋ lɛ, ni ehaŋ mɔ ko aye ehe hu. Agbɛnɛ Yehowa kɛɛ mi akɛ mikɛɛ Yerusalembii lɛ akɛ, nɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Naa, mikɛ wala gbɛ kɛ gbele gbɛ fɛɛ miishwie nyɛhiɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni aaahi maŋ nɛɛ mli lɛ, ebaagbo yɛ ta mli, loo kɛtsɔ hɔmɔ nɔ, loo kɛtsɔ gbele hela nɔ. Shi mɔ ni baaje kpo eya koni ekɛ ehe ayaha Babilonbii ni ebasa nyɛyi yɛ nyɛmaŋ lɛ mli lɛ, ehiɛ aaaka, ni ewala aaatsɔ tamɔ ahuntoo nii ni ena yɛ ta lɛ mli. Ejaakɛ mijie mihiɛ mika maŋ nɛɛ akɛ efɔŋ ji nɔ ni mibaafee amɛ, shi jeee ekpakpa. Aaatu maŋ lɛ awo Babilon maŋtsɛ lɛ dɛŋ, ni eeema enaa la, ni eeeshã lɛ wiɛɛ. Mi Yehowa mikɛɛ. Yuda maŋtsɛ we lɛ toigbalamɔ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ mi koni mikɛɛ Yuda maŋtsɛ we lɛ akɛ: Nyɛboa nɔ ni Yehowa kɛɛ toi, nyɛ David shwiei. Nyɛyea jalɛ sane be fɛɛ be. Mɔ ni ayeɔ lɛ amim lɛ, nyɛhea lɛ yɛ mɔ ni yeɔ lɛ amim lɛ dɛŋ. Kɛjeee nakai lɛ, no lɛ nyɛnifeemɔ nii fɔji lɛ ahewɔ lɛ, mimli la aaatso yɛ nyɛnɔ tamɔ la, ni ebaatso, ni mɔ ko mɔ ko nyɛŋ agbe. Naa, nyɛ mɛi fɛɛ ni nyɛyɔɔ jɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ, kɛ nyɛ mɛi hu ni nyɛyɔɔ ŋa kplanaa lɛ nɔ tɛsaa lɛ nɔ, mikɛ nyɛ ena. Nyɛkɛɔ akɛ, namɔ baanyɛ wɔ abatua, ni namɔ baanyɛ egbu kɛbote wɔmaŋ lɛ mli? Yehowa kɛɛ, shi naa, mibaagbala nyɛtoi yɛ yibii ni nyɛjeŋba ewo lɛ naa. Mibaama nyɛkoo lɛ naa la, ni la nɛɛ baashã nɔ fɛɛ nɔ ni bɔle lɛ. Mi Yehowa mikɛɛ. Yitso 22. Abɔ Yuda maŋtsɛ weku lɛ kɔkɔ. Yehowa kɛɛ mi akɛ, okɛ wiemɔ nɛɛ aya Yuda maŋtsɛ we lɛ, ni oyakɛɛ akɛ, bo Yuda maŋtsɛ ni ota maŋtsɛ David sɛi lɛ nɔ, bo kɛ otsuji kɛ omaŋbii ni tsɔɔ agboi nɛɛ amli kɛyaa kɛbaa, nyɛboa nɔ ni Yehowa kɛɛ toi. Yehowa kɛɛ, nyɛkojoa yɛ jalɛ naa, ni nyɛyea jalɛ sane, ni nyɛherea mɔ ni aaye lɛ amim lɛ yɛ mɔ ni yeɔ lɛ amim lɛ dɛŋ. Ni nyɛkafea gbɔ loo awusa loo okulafo efɔŋ. Asaŋ, nyɛkawaa amɛ yi, ni nyɛkashwiea mɔ ni efeko nɔ fɔŋ ko lá shi yɛ biɛ. Anɔkwa, kɛji nyɛye wiemɔ nɛɛ nɔ lɛ, no lɛ David shwiei lɛ baaya nɔ ata David maŋtsɛsɛi lɛ nɔ akɛ maŋtsɛmɛi, ni amɛ kɛ amɛtsuji lɛ kɛ amɛmaŋbii lɛ baaya nɔ atara tai ashwiilii amli kɛ okpɔŋɔi anɔ kɛtsɔ maŋtsɛ we nɛɛ agboi lɛ mli kɛya kɛba. Shi kɛji nyɛbuuu nɛkɛ wiemɔ nɛɛ lɛ, no lɛ mi Yehowa miikɛɛ akɛ, mika mi diɛŋtsɛ mihe kita akɛ maŋtsɛ we nɛɛ baatsɔ amaŋfɔ. Nɔ ni Yehowa kɛɛ yɛ Yuda maŋtsɛ we lɛ he ji akɛ, maŋtsɛ we nɛɛ, otamɔ Gilead kɛha mi, asaŋ otamɔ Lebanon gɔji lɛ hu moŋ nɛ. Shi kɛlɛ, maha otsɔ shia ŋa, maŋ ni adesa ko adesa ko ehiii mli. Majie nifitelɔi ni amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ hiɛ ele ma mawo bo, ni amɛbaato otsenedru tsei fɛfɛji lɛ, ni amɛbaalo amɛwo la mli. Ni majimaji anɔ bii pii aaabatsɔ maŋ nɛɛ he kɛho, ni amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ aaabi akɛ, mɛni hewɔ ni Yehowa fee maŋ kpeteŋkpele nɛɛ nɛkɛ nɛɛ? Abaajie naa akɛ, ejaakɛ amɛkwa kpaŋmɔ ni yɔɔ amɛ kɛ Yehowa amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ teŋ lɛ, ni amɛyaja nyɔŋmɔi krokomɛi moŋ, ni amɛsɔmɔ amɛ. Maŋtsɛ Yoahaz he wiemɔ ni Yeremia wie. Nyɛ Yudabii, nyɛkafoa Maŋtsɛ Yosia mɔ ni egbo lɛ, ni nyɛkayea ehe ŋkɔmɔ hu. Shi moŋ, nyɛfoa waa nyɛhaa Yoahaz, mɔ ni yaa nomŋɔɔ mli lɛ, ejaakɛ ekuŋ esɛɛ ebaŋ dɔŋŋ. Ejaakɛ nɔ ni Yehowa kɛɛ yɛ Yuda maŋtsɛ Yosia bi Yoahaz, mɔ ni baye etsɛ sɛɛ akɛ Yuda maŋtsɛ ni aŋɔ lɛ nom kɛtee lɛ he nɛ: Ekuŋ esɛɛ ebaŋ biɛ dɔŋŋ, shi he ni aŋɔ lɛ nom kɛtee lɛ, jɛi eeegbo yɛ, ni ehiŋmɛi enaŋ shikpɔŋ nɛɛ dɔŋŋ. Maŋtsɛ Yehoiakim he wiemɔ ni Yeremia wie. Kpoo ha mɔ ni tsɔɔ juu kɛ fɔ̃ nɔ emaa eshia, ni egbeleɔ mli kɛtsɔɔ shishiumɔ nɔ. Mɔ ni haa enaanyo tsuɔ nii haa lɛ efolo ni ewooo lɛ nyɔmɔ lɛ. Kpoo ha mɔ ni kɛɔ akɛ, mama shia kpeteŋkpele kɛ emli ŋwɛitsui ni dara. Ejieɔ samfɛji ewoɔ he, ni ekɛ tseneduru tso kaa mli, ni eshaa he kɛ amatsuru fɔɔ. Ani osusuɔ akɛ tseneduru mple ni oshiɔ lɛ feɔ bo maŋtsɛ? Otsɛ hi shi ni eye nii, ni enu nii, ni ekojo yɛ jalɛ naa, ni eye jalɛ sane, ni no hewɔ lɛ ehi eha lɛ. Eye nɔnalɔ kɛ ohiafo sane eha lɛ, ni no ha ehi eha lɛ lɛ. Shi bo lɛ, ohiŋmɛii kɛ otsui kã juu kɛ fɔ̃ nii, kɛ mɛi ni efeko efɔŋ lá shishwiemɔ nɔ. Ni owo amɛ ayi kɛkɛtɛɛ. No hewɔ lɛ nɔ ni Yehowa kɛɛ yɛ Yuda maŋtsɛ Yosia bi Yehoiakim he nɛ: Awoŋ yara afoŋ lɛ, akɛŋ lɛ akɛ kpoo nuŋtsɔ, ao kpoo maŋtsɛ. Aaafu lɛ tamɔ afuɔ teji, aaashata lɛ aaatsɛ lɛ afɔ̃ Yerusalem agboi lɛ asɛɛ. Yeremia tsɔɔ nɔ ni baaba Yerusalem nɔ. Yerusalem maŋbii, nyɛkwɔa nyɛyaa Lebanon ni nyɛyabolɔa, nyɛyaa Bashan nyɛyabolɔa, kɛ Moab gɔji lɛ hu anɔ, ejaakɛ akpata nyɛsuɔlɔi lɛ fɛɛ ahiɛ. Be ni oyɔɔ nii pii lɛ, mikɛ bo wie, shi okɛɛ akɛ obooo mi toi. Ojeŋba kwraa nɛ kɛjɛ oblahiiaŋ, oboko mi toi dã. Kɔɔyɔɔ lɛ baalo olumɛi lɛ kɛaaya, abaalo onanemɛi akɛ nomii kɛya. Kɛkɛ lɛ ohiɛ aaagbo, ni ohiɛ aaashwie shi yɛ onifɔjianii lɛ fɛɛ ahewɔ. Nyɛ mɛi ni nyɛkamɔ Lebanon tseneduru tsui amli shweshweeshwe ŋmɛnɛ nɛɛ, kɛji hejaramɔ ba lɛ, nyɛaana nɔ tamɔ yoo ni baafɔ. Nyɔŋmɔ gbala Yehoiakim toi. Yehowa kɛɛ akɛ, gbii abɔ ni mihiɛ ka nɛɛ lɛ, kɛji bo Yuda maŋtsɛ Yehoiakim bi maŋtsɛ Yehoiakin tete po ji wolo naa sɔɔmɔ ga ni yɔɔ mininejurɔ lɛ, mibakpa o yɛ miwao, ni matu bo mawo Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar kɛ emaŋbii Babilonbii ni taoɔ bo amɛgbe ni osheɔ amɛgbeyei lɛ hu adɛŋ. Mibatsɛ bo kɛ onyɛ ni fɔ bo lɛ fɛɛ mafɔ̃ shikpɔŋ ko nɔ, he ni jeee jɛmɛ afɔ nyɛyi enyɔ lɛ fɛɛ yɛ, ni jɛi nyɛbaagboi yɛ. Ni shikpɔŋ lɛ ni amɛbaashwe akɛ amɛaaku amɛsɛɛ kɛba nɔ ekoŋŋ lɛ, amɛkuŋ amɛsɛɛ kɛbaŋ jɛi dɔŋŋ. Kɛkɛ ni mikɛɛ akɛ, aso Yehoiakin etsɔ mɔ ni abuuu tamɔ nugbɛ ko ni mɔ ko mɔ ko taooo dɔŋŋ lo? Mɛni hewɔ mɔ ni ashwie lɛ kɛ ebii ni atsirɛ amɛ ashwie shikpɔŋ ko ni amɛleee nɔ nɛɛ? Ao shikpɔŋ, shikpɔŋ, shikpɔŋ! Bo nɔ ni Yehowa kɛɛ toi. Yehowa kɛɛ akɛ, nyɛŋmaa nuu nɛɛ akɛ mɔ ko ni bɛ bi, mɔ ko ni shwereŋ ewala be mli fɛɛ, ejaakɛ eshwiei ko shwiei ko naŋ David sɛi lɛ nɔ eta eye maŋtsɛ yɛ Yuda kɔkɔɔkɔ dɔŋŋ. Yitso 23. Wɔsɛɛ ko hiɛnɔkamɔ. Yehowa kɛɛ akɛ, kpoo ha lumɛi ni kpataa miwebii lɛ ahiɛ, ni amɛgbɛɔ mitoi lɛ amɛshwaa lɛ. Bɔ ni mi, Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ, mikɛɔ yɛ lumɛi ni kwɛɔ miwebii lɛ anɔ lɛ ahe nɛ: Nyɛkwɛɛɛ miwebii lɛ, ni nyɛgbɛ amɛ nyɛshwa, ni nyɛshwie amɛ kɛtee. No hewɔ lɛ naa, mi Yehowa, miikɛɛ akɛ, mibaawo nyɛ nyɛnifeemɔnii fɔji lɛ ahe nyɔmɔ. Kɛkɛ lɛ, mibaabua miwebii ni eshwɛshwɛɛ yɛ majimaji ni mishwie amɛ kɛtee lɛ fɛɛ anɔ lɛ anaa, ni mikɛ amɛ baaba amɛjaku shikpɔŋ lɛ nɔ ekoŋŋ, ni amɛaafɔfɔi ni amɛyi aaafa pii. Mato lumɛi, mɛi ni baala amɛ jogbaŋŋ, ni amɛsheŋ gbeyei, ni amɛtsui hu efaŋ, ni amɛteŋ mɔ ko mɔ ko elaŋ jeŋ, mi Yehowa mikɛɛ. Mi Yehowa, miikɛɛ akɛ, naa, be ko miiba ni matee maŋtsɛ jalɛ saneyelɔ ko shi ni jɛ David mli. Ebaaye maŋtsɛ yɛ nilee naa, ni ebaakojo jalɛ naa, ni ebaaye jalɛ sane yɛ shikpɔŋ lɛ fɛɛ nɔ. Lɛ eyinɔ lɛ, abaahere Yuda yiwala, ni Israel baahi shi shweshweeshwe, ni gbɛi ni akɛbaatsɛ lɛ ji, Yehowa ji wɔjalɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ akɛ, no hewɔ lɛ naa, be ko miiba ni akɛŋ dɔŋŋ akɛ, mina Yehowa mɔ ni jie Israelbii lɛ kɛjɛ Israel shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Shi moŋ, abaakɛɛ akɛ, mina Yehowa, mɔ ni jie ni ekpala Israelbii ashwiei lɛ kɛjɛ kooyigbɛ shikpɔŋ lɛ, kɛ shikpɔji krokomɛi lɛ fɛɛ anɔ, he ni eshwie amɛ kɛtee lɛ kɛba lɛ. Nakai be mli lɛ, amɛbaahi amɛ diɛŋtsɛ amɛjaku shikpɔŋ lɛ nɔ. Nɔ ni Yeremia wie yɛ osɔfoi lɛ ahe. Mitsui fɛɛ jwara, ni miwui miikpokpo bliblibli. Mitsɔ tamɔ daatɔlɔ, mɔ ni daa ekplo ka lɛ yɛ Yehowa kɛ ewiemɔi krɔŋkrɔŋi lɛ ahewɔ. Shikpɔŋ lɛ nɔ eyi tɔ kɛ mɛi ni jeɔ Yehowa sɛɛ. Jeŋba fɔŋ amɛbaa, ni nɔ fɔŋ mli ekãa amɛfeɔ. Yehowa loomɔ hewɔ lɛ, shikpɔŋ lɛ miiya awerɛho, ni ŋa lɛ nɔ hei ni yɔɔ frɔŋfrɔŋ lɛ fɛɛ gbigbii. Amɛjeŋba lɛ efɔŋ ni, ni amɛhewalɛ lɛ amɛkɛfeee nɔ kpakpa. Gbalɔ kɛ osɔfoi fɛɛ lɛ amɛjeee Nyɔŋmɔ gbɔmɛi, ni mina amɛnifɔjianii lɛ yɛ miwe lɛ mli tete, Yehowa kɛɛ. Amɛnyiɛmɔhei fɛɛ baatsɔmɔ tamɔ shikpɔŋ ni shamɔɔ yɛ duŋ mli aha amɛ. Jɛi abaatsirɛ amɛ awo, ni amɛbaatswiatswia shi, ejaakɛ afi nɔ ni abaagbala amɛtoi lɛ, maha sane gbonyo ayi amɛ. Mi Yehowa mikɛɛ. Mina esha ni Samaria gbalɔi lɛ fee lɛ, amɛtsɔ Baal nɔ amɛgba, ni amɛha mimaŋ Israel du gbɛ. Shi nɔ ni mina yɛ Yerusalem gbalɔi lɛ ahe lɛ, eyɛ gbeyei. Amɛfiteɔ gbala, ni amɛmaleɔ, amɛwo efɔŋfeelɔi ahewalɛ, no hewɔ lɛ mɔ ko mɔ ko kpaaa efɔŋfeemɔ. Amɛ fɛɛ kwa amɛtsɔ tamɔ Sodom, ni maŋbii lɛ tamɔ Gomora ha mi. No hewɔ lɛ bɔ ni mi, Yehowa Taiatsɛ, mikɛɔ yɛ gbalɔi lɛ ahe nɛ: Naa, mibaaha amɛ taatso akɛ amɛniyenii, ni mibaaha amɛ nu ni ebɔɔ yɔɔ mli amɛnu. Ejaakɛ Yerusalem gbalɔi lɛ aŋɔɔ efɔŋfeemɔ jɛ ni egbɛ eshwã shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ lɛ. Nɔ ni Yehowa Taiatsɛ kɛɔ maŋbii nɛ: Nyɛkaboa gbalɔi ni gbaa tsɔɔ nyɛ lɛ awiemɔi lɛ atoi. Amɛmiiha nyɛ yaka hiɛnɔkamɔ. Nɔ ni amɛ diɛŋtsɛ amɛjwɛŋmɔi kɛɔ amɛ lɛ, no amɛgbaa lɛ, shi jeee nɔ ni jɛ mi Yehowa minaa. Nɔ ni amɛkɛɔ mɛi ni ebuuu mi Yehowa miwiemɔ lɛ ji, nɔ ko gbaŋ nyɛnaa, ni mɔ fɛɛ mɔ ni efee ehe kuɛŋtilɔ lɛ, amɛkɛɔ lɛ akɛ, nɔ fɔŋ ko nɔ fɔŋ ko bɛ ni baaba onɔ. Kɛkɛ ni mikɛɛ akɛ, amɛteŋ namɔ Yehowa kɛto ajina dã, ni no hewɔ lɛ ena, ni enu Yehowa naa wiemɔ? Loo amɛteŋ namɔ ebo ewiemɔ lɛ toi ni eye nɔ? Naa, Yehowa mlifu lɛ ahum ni, ni efã kɛje kpo tamɔ lasuogbele, ni ebaawula mɛi fɔji lɛ ayi. Yehowa mlifu lɛ sɛɛ efoŋ kɛyashi beyinɔ ni nɔ ni eto eyiŋ akɛ ebaafee lɛ, ena efee egbe naa. Wɔsɛɛ ko dani nyɛaanu sane nɛɛ shishi jogbaŋŋ. Yehowa kɛɛ akɛ, mitsuko gbalɔi nɛɛ, Amɛ diɛŋtsɛ amɛkɔ amɛfɔ amɛnɔ ni amɛgbaa. Mikɛ wiemɔ ko woko amɛnaa, shi amɛmiigba yɛ migbɛi amli. Eji mikɛ amɛ eto ajina lɛɛlɛŋ kulɛ, amɛaaha maŋbii lɛ anu minaa wiemɔ lɛ, ni kulɛ amɛaaha maŋbii lɛ akpa amɛjeŋba fɔŋ kɛ amɛnifeemɔ ni gbohii lɛ. Aso kɛji mibɛŋkɛ lɛ, no dani Nyɔŋmɔ ji mi? Shi kɛji miyɛ shɔŋŋ lɛ, jeee Nyɔŋmɔ ji mi lo? Aso mɔ ko baanyɛ atee ehe yɛ teemɔhe ko ni minaŋ lɛ yɛ he ni eyɔɔ lo? Yehowa kɛɛ. Ani jeee mi ni miyi ŋwɛi kɛ shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ obɔ lɛ? Mi Yehowa miibi. Minu nɔ ni gbalɔi ni gbaa amale gbalɛ yɛ mi, migbɛi mli, ni amɛkɛɔ akɛ, mila lamɔ ko, mila lamɔ ko lɛ. Mɛɛ beyinɔ nɔŋŋ po ni gbalɔi nɛɛ baajɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛtsuiaŋ amɛgba amale gbalɛ kɛyashi? Ani amɛsusuɔ akɛ amɛkɛ lamɔi ni amɛgbaa amɛnanemɛi lɛ baaha mimaŋ lɛ hiɛ akpa minɔ, tamɔ bɔ ni amɛtsɛmɛi lɛ ahiɛ kpa minɔ ni amɛtsɔ amɛha Baal lɛ? Gbalɔ ni ela lamɔ ko lɛ, egba lamɔ lɛ, ni gbalɔ ni mikɛ miwiemɔ ewo enaa lɛ, ewie wiemɔ lɛ anɔkwale mli. Mɛni tutu kɛ abele yɔɔ jaa? Ani miwiemɔ lɛ etamɔɔɔ la, ni etamɔɔɔ hamlɛ ni jwaraa tɛsaa mli wɔtsɔwɔtsɔ lo? No hewɔ lɛ mi, Yehowa, mikɛ gbalɔi ni ŋɔɔ miwiemɔ yɛ amɛnanemɛi gbalɔi krokomɛi anaa wiemɔ amɛfeɔ amɛnɔ lɛ ena. Naa, mikɛ gbalɔi ni wieɔ wiemɔi ni amɛ diɛŋtsɛ amɛsɔ, shi amɛkɛɔ akɛ, bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ lɛ, ena. Yehowa kɛɛ, naa, mi Yehowa, mikɛ gbalɔi ni gbaa amale lamɔi lɛ ena. Malemɔ ni amɛmaleɔ amɛtsɔɔ miwebii lɛ, kɛ amɛyiŋ flɛflɛ lɛ haa miwebii lɛ duɔ gbɛ. Mitsuko amɛ, ni mifako amɛ nɛkɛ nitsumɔ hu. No hewɔ lɛ, amɛhe bɛ sɛɛnamɔ ko kwraa ha maŋ nɛɛ. Mi Yehowa mikɛɛ. Yehowa kɛɛ mi akɛ, Yeremia, kɛji maŋ nɛɛ mli bii lɛ eko loo gbalɔ ko loo osɔfo ko bi bo akɛ, mɛni ji Yehowa jatsu lɛ? Ohere lɛ nɔ akɛ, nyɛ, nyɛ nɔŋŋ ji jatsu lɛ, ni Yehowa baatsɛ nyɛ efɔŋ. Ni gbalɔ loo osɔfo loo maŋnyo ni kɛ wiemɔ Yehowa jatsu lɛ baafee edaaŋ kotsa lɛ, mibaagbala mɔ lɛ kɛ ewe lɛ fɛɛ toi yɛ hewɔ. Nɔ ni nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ abi enaanyo kɛ enyɛmi moŋ ji akɛ, mɛɛ hetoo Yehowa ha, loo te Yehowa kɛɛ tɛŋŋ? Wiemɔ ni ji Yehowa jatsu lɛ, ekaje mɔ ko naa kwraa dɔŋŋ, ejaakɛ no etsɔ mɛi fɛɛ adaaŋ kotsa. Ejaakɛ nyɛtsɔ Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ ni ji Yehowa Taiatsɛ wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ wiemɔ lɛ hiɛ nyɛbu shi. Yehowa kɛɛ mi akɛ, Yeremia, bi gbalɔ lɛ akɛ, mɛɛ hetoo Yehowa eha nyɛ, loo te Yehowa kɛɛ tɛŋŋ? Kɛji wiemɔ Yehowa jatsu lɛ je nyɛnaa, be mli ni mitsu abakɛɛ nyɛ akɛ wiemɔ ni ji Yehowa jatsu lɛ akaje nyɛnaa dɔŋŋ, ni wiemɔi nɛɛ eje nyɛnaa lɛ, naa, nyɛ kɛ maŋ ni mikɛha nyɛ kɛ nyɛtsɛmɛi lɛ fɛɛ lɛ, mibaawo matsɛ mafɔ kɛjɛ mihiɛ. Nyɛhe ahora ni nyɛbaabɔ kɛ nyɛhiɛ ni baagbo kɛya naanɔ lɛ hiɛ ejeŋ nɔ gbi ko gbi ko. Yitso 24. Agbami kɛ kɛntɛŋi enyɔ lɛ. Beni Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar ebaŋɔ Yehoiakim bi Yuda maŋtsɛ Yehoiakin kɛ Yuda lumɛi lɛ kɛ ŋaalɔi lɛ kɛ sɔɔlɔi lɛ nom kɛjɛ Yerusalem kɛtee Babilon sɛɛ lɛ, Yehowa jie ninaa nɛɛ etsɔɔ mi. Mina agbami kɛ kɛntɛŋi enyɔ mamɔ Yehowa sɔlemɔwe lɛ hiɛ. Kɛntɛŋi lɛ ateŋ ekome lɛ, agbami kpakpai ni tamɔ agbami ni tsu klɛŋklɛŋ sɔŋŋ yɔɔ mli. Shi kɛntɛŋ kroko lɛ, agbami gbohii yɔɔ mli, ni hii ni amɛhiii sɔŋŋ hewɔ lɛ, amɛhiii yeli tete. Yehowa bi mi akɛ, Yeremia, mɛni onaa nɛɛ? Mihere nɔ akɛ, agbami, ni amɛteŋ agbami kpakpai lɛ, amɛhi jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Shi amɛteŋ gbohii lɛ, amɛhiii, ni hii ni amɛhiii sɔŋŋ hewɔ lɛ, amɛhiii yeli tete. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ mi akɛ, nɔ ni mi, Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, mikɛɔ ji akɛ, bɔ ni agbami kpakpai lɛ hi lɛ, nakai nɔŋŋ mɛi ni jɛ Yuda, mɛi ni mijie kɛjɛ biɛ nɛɛ kɛtee Babilon shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ yɔɔ yɛ mihiɛ. Majie mlijɔlɛ kpo matsɔɔ amɛ. Maha mihiŋmɛi aka amɛhe, ni mafee amɛ ekpakpa, ni mikɛ amɛ baaku sɛɛ kɛba nɛkɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ ekoŋŋ. Matswa amɛ mama shi tamɔ amaa tsu, ni mikumɔŋ amɛ. Matɛo amɛ tamɔ atɛoɔ tso, ni mifamɔŋ amɛ mishwieŋ. Mibaaha amɛ tsui ni baaha amɛle mi akɛ mi ji Yehowa, ni amɛbaatsɔ miwebii, ni matsɔ amɛ Nyɔŋmɔ, ejaakɛ amɛbaaku amɛsɛɛ kɛba miŋɔɔ kɛ amɛtsui fɛɛ. Shi nɔ ni mi, Yehowa, mikɛɔ nɛ: Bɔ ni mibaafee agbami gbohii lɛ, ni hii ni amɛhiii sɔŋŋ hewɔ lɛ amɛhiii yeli tete lɛ, nakai mibaafee Yuda maŋtsɛ Zedekia kɛ elumɛi lɛ kɛ mɛi fɛɛ ni shwɛ yɛ Yerusalem maŋ lɛ mli ni yɔɔ nɛkɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ, kɛ mɛi ni yɔɔ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ fɛɛ. Mibaaha amɛtsɔ gbeyei nɔ amɛha shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛyelihei fɛɛ, ni abaaye amɛhe fɛo, ni abaabɔ amɛ ahora, ni amɛbaatsɔmɔ mɛi ni alomɔ amɛ yɛ hei fɛɛ ni mibaagbe amɛ mashwa kɛya lɛ. Mibaaha ta kɛ hɔmɔ kɛ gbele hela abote amɛteŋ kɛyashi abaakpata amɛ fɛɛ amɛhiɛ yɛ shikpɔŋ ni mikɛha amɛ kɛ amɛtsɛmɛi lɛ nɔ. Yitso 25. Kooyigbɛ henyɛlɔi lɛ. Afi nɔ ni Yosia bi Yehoiakim na afii 4 akɛ Yuda maŋtsɛ, ni Nebukadnezar hu na afi akɛ Babilon maŋtsɛ lɛ, Yehowa kɛ mi wie Yuda maŋbii fɛɛ ahe, ni mikɛɛ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ kɛ Yerusalem maŋbii lɛ hu akɛ, afii 23 nɛ, kɛjɛ Amon bi Yuda maŋtsɛ Yosia yinɔ afi ni ji 13 lɛ nɔ kɛbashi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ lɛ, Yehowa kɛ mi wieɔ, ni mi hu mikɛɔ nyɛ be fɛɛ be nɔ ni ekɛɛ lɛ, shi nyɛbooo toi. Yehowa etsu etsuji fɛɛ ni ji gbalɔ lɛ kɛba nyɛŋɔɔ nɔŋŋ, shi nyɛbooo toi lɛ nyɛyeee nɔ hu. Amɛbakɛɛ nyɛ akɛ, nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ akpa ejeŋba gbonyo kɛ enifeemɔ gbohii lɛ, bɔ ni afee ni nyɛhi shikpɔŋ ni Yehowa kɛha nyɛ kɛ nyɛtsɛmɛi lɛ kɛjɛ naanɔ aahu kɛmiiya naanɔ lɛ nɔ. Nyɛkasɔmɔa, ni nyɛkajaa nyɔŋmɔi krokomɛi, asaŋ nyɛkɛ nyɛniji akafea amagai ni nyɛjaa amɛ nyɛkɛwo mimli la. ni mifee nyɛ efɔŋ. Shi Yehowa kɛɛ nyɛbooo lɛ toi, shi moŋ nyɛkɛ nyɛnine naa amagai ni nyɛfee lɛ wo emli la, ni nyɛkɛye nyɛ nɔŋŋ nyɛhe awui. No hewɔ lɛ, Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ akɛ, akɛni nyɛbooo miwiemɔi lɛ atoi hewɔ lɛ, naa, mibaatsu koni ayaŋa kooyigbɛ shikpɔji lɛ anɔ bii lɛ kɛ Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar hu abaha mi, ni maha amɛfa ta kɛbatua Yuda shikpɔŋ nɛɛ kɛ enɔ bii lɛ kɛ shikpɔji krokomɛi fɛɛ ni bɔle lɛ lɛ. Mibaakpata amɛhiɛ butuu, ni amɛaatsɔ nyaŋemɔ nɔ ni aboɔ lɛ tsia, ni amɛhiɛ aaashwie shi kɛya naanɔ. Asaŋ, mibaaha nyamɔ kɛ miishɛɛ kɛ ayemforo wu kɛ ayemforo gbee lɛ fɛɛ sɛɛ afo yɛ jɛi. Anaŋ mɔ ko ni koto wiɛ sɛɛ yɛ jɛi lɛ, anaŋ kane ni asu yɛ jɛi he ko he ko. Shikpɔŋ tso muu nɛɛ fɛɛ baatsɔ amaŋfɔ kɛ shia ŋa tete, ni majimaji nɛɛ baasɔmɔ Babilon maŋtsɛ lɛ afii 70. Shi afii 70 lɛ sɛɛ lɛ, mibaagbala Babilon maŋtsɛ lɛ kɛ Babilon shikpɔŋ lɛ fɛɛ toi yɛ nifɔjianii ni amɛbafee lɛ hewɔ, ni maha amɛshikpɔŋ lɛ atsɔ amaŋfɔ kɛya naanɔ. Mi Yehowa mikɛɛ. Maha wiemɔi fɛɛ ni miwie mishi shikpɔŋ nɛɛ, ni ji nii fɛɛ ni Yeremia gba shi majimaji lɛ, ni aŋma yɛ wolo nɛɛ mli lɛ aba mli. Ejaakɛ mawo Babilonbii lɛ anyɔmɔ yɛ amɛnifeemɔ nii kɛ amɛnine naa nitsumɔi lɛ ahewɔ. Ejaakɛ majimaji kɛ maŋtsɛmɛi wuji baaye amɛnyɔŋ. Fɔ ni Nyɔŋmɔ bu maji lɛ. Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, kɛɛ mi akɛ, Hemɔ wein kpulu nɛɛ yɛ midɛŋ. Mlifu ji wein ni yɔɔ mli lɛ. Ni oha majimaji fɛɛ ni mibaatsu bo amɛŋɔɔ lɛ anu eko. Amɛbaanu, ni amɛbaadiŋdaŋ, ni amɛbaaye sɛkɛ tete yɛ ta ni mibaaha afã kɛbatua amɛ lɛ hewɔ. Kɛkɛ ni mihe kpulu lɛ yɛ Yehowa dɛŋ, ni miha majimaji fɛɛ ni Yehowa tsu mi amɛŋɔɔ lɛ nu wein lɛ. Mɛi ni nu ji Yerusalem kɛ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ maji wuji lɛ, kɛ amɛmaŋtsɛmɛi kɛ lumɛi lɛ fɛɛ, koni amɛtsɔmɔ amaŋfɔ kɛ shia ŋa kɛ nɔ ni abuɔ amɛ tsia, kɛ loomɔ nɔ tamɔ bɔ ni eyɔɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Mɛi krokomɛi hu ni nu Yehowa mlifu lɛ eko nɛ: Ijipt maŋtsɛ lɛ kɛ etsuji lɛ kɛ elumɛi lɛ, kɛ maŋbii lɛ fɛɛ, kɛ maŋsɛɛbii ni yɔɔ amɛteŋ lɛ hu. Uz shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛmɛi lɛ fɛɛ, kɛ Filistibii ashikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛmɛi lɛ ni yɔɔ Ashkelon kɛ Gaza kɛ Ekron, kɛ mɛi ni eshwɛ yɛ Asdod maŋ lɛ mli lɛ hu fɛɛ nu eko. Mɛi komɛi hu ji Edombii kɛ Moabbii kɛ Amonbii lɛ, kɛ Tiro maŋtsɛmɛi lɛ fɛɛ, kɛ Sidon maŋtsɛmɛi lɛ fɛɛ, kɛ ŋshɔnaa maji lɛ amli maŋtsɛmɛi lɛ fɛɛ, kɛ Dedan maŋ lɛ, kɛ Tema maŋ lɛ, kɛ Buz maŋ lɛ hu, kɛ gbɔmɛi komɛi ni shɛɔ amɛyitsɔi ahe lɛ. Mɛi krokomɛi hu ji Arabia maŋtsɛmɛi lɛ fɛɛ, kɛ futufutu gbɔmɛi ni yɔɔ shia ŋa lɛ mli kɛ amɛmaŋtsɛmɛi lɛ fɛɛ, kɛ Zimri maŋtsɛmɛi lɛ fɛɛ, kɛ Elam maŋtsɛmɛi lɛ fɛɛ, kɛ Media maŋtsɛmɛi lɛ fɛɛ, kɛ kooyigbɛ shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛmɛi fɛɛ, mɛi ni bɛŋkɛ kɛ mɛi ni yɔɔ shɔŋŋ, eko nyiɛ eko sɛɛ. Je lɛ mli maŋtsɛyelii fɛɛ ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ asa amɛnaa mlifu wein nɛɛ eko, ni amɛ fɛɛ amɛsɛɛ lɛ, Babilon maŋtsɛ lɛ hu aaanu eko. Kɛkɛ lɛ okɛɛ amɛ akɛ, bɔ ni Yehowa Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ nɛ: Nyɛnua, nyɛtɔrɔa daa, ni nyɛshwea, ni nyɛgbeegbea shi, ni nyɛkanyɛ shi nyɛtee dɔŋŋ yɛ ta ni mibaaha afã akɛbatua nyɛ lɛ hewɔ. Shi kɛji amɛmiiya akɛ amɛaahe kpulu lɛ yɛ odɛŋ ni amɛnu lɛ, no lɛ okɛɛ amɛ akɛ, Bɔ ni Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ ji, ja nyɛna nyɛnu kɛ̃. Ejaakɛ naa, kɛ mije shishi miifee maŋ wulu ni akɛ mi diɛŋtsɛ migbɛi wo lɛ lɛ efɔŋ lɛ, te feɔ tɛŋŋ ni nyɛ lɛ, ni nyɛŋɔɔ nyɛhe nyɛyeɔ tswaa hu? Nyɛŋɔɔ nyɛhe nyɛyeŋ nakai, ejaakɛ miiha afã ta kɛbatua nyɛ shikpɔŋ lɛ nɔ bii fɛɛ. Mi Yehowa Taiatsɛ lɛ mikɛɛ. No hewɔ lɛ bo Yeremia, gbaa nɛkɛ gbalɛ nɛɛ oshi gbɔmɛi nɛɛ, okɛɛ amɛ akɛ, Yehowa aaajɛ ŋwɛi eehu, ni ebaawo egbee kɛaajɛ eshihilɛhe krɔŋkrɔŋ lɛ. Eehu waa ewo ewebii lɛ, ni eeebolɔ tamɔ wein ŋalɔi, eehu ewo shikpɔŋ lɛ nɔ bii fɛɛ. Ehuumɔ lɛ aaajije kɛaashɛ shikpɔŋ lɛ naagbee hei fɛɛ, ejaakɛ Yehowa yɛ sane ni ekɛbaashi majimaji lɛ. Ekɛ heloo fɛɛ baakojo, ni eeeha mɛi fɔji anyɔnyɔi yɛ klante naa, Yehowa kɛɛ. Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ akɛ, naa, sane fɔŋ miijɛ maŋ kome nɔ kɛyanina maŋ kroko. Ahum kpeteŋkpele ko aaate shi kɛaajɛ shikpɔŋ lɛ naagbee he tɔɔ. Ni Yehowa baagbe mɛi yɛ nakai gbi lɛ nɔ kɛjɛ shikpɔŋ lɛ naagbee he kome kɛyashi enaagbee he kroko. Afɔŋ amɛ, ni abuaŋ amɛnaa, ni afuŋ amɛ tete. Amɛaatsɔ wamɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Nyɛ maŋ onukpai, ni ji miwebii lɛ akwɛlɔi, nyɛwoa yara nyɛfoa, nyɛkɛ nyɛhe akokloa lamulu mli. Ejaakɛ be ni abaagbegbee nyɛ, asaŋ be ni abaagbɛ nyɛ ashwã lɛ eshɛ. Ni nyɛbaagboi tamɔ too gwantɛŋi osai. Maŋ onukpai lɛ naŋ abobaa he ko lɛ, miwebii lɛ alumɛi lɛ naŋ he ko atsɔ kɛjo foi hu. Bo maŋbii akwɛlɔi lɛ abolɔmɔ lɛ toi, kɛ lele ni miwebii lɛ alumɛi lɛ hu ewɔ lɛ. Ejaakɛ Yehowa miikpata amɛjwɛi fɔ shikpɔji lɛ ahiɛ, ni ewebii ni yɔɔ kpoo lɛ ahiɛ ekpata yɛ Yehowa mlifu ni naa wa lɛ naa. Yehowa eshi emɛi lɛ tamɔ jata shiɔ ebu efɔɔ shi. Ejaakɛ amɛshikpɔŋ lɛ etsɔ amaŋfɔ yɛ klante ni henyɛlɔ fã yɛ amɛnɔ yɛ Yehowa mlifu ni naa wa lɛ hewɔ. Yitso 26. Ayakojo Yeremia. Yosia bi Yuda maŋtsɛ Yehoiakim maŋtsɛyeli lɛ shishijee mli lɛ, wiemɔ nɛɛ jɛ Yehowa ŋɔɔ ba, ni ekɛɛ akɛ: Yadamɔ Yehowa sɔlemɔwe lɛ kpo lɛ nɔ. Wiemɔi fɛɛ ni mifã bo akɛ owie lɛ ashwie Yuda maji lɛ amli bii fɛɛ ni baa amɛbajaa yɛ Yehowa sɔlemɔwe lɛ ahiɛ. Kaashi wiemɔ ko wiemɔ ko. Ekolɛ aleee nɔ amɛaabo toi, ni amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ baakpa ejeŋba fɔŋ lɛ, koni efɔŋ ni mito akɛ mafee amɛ yɛ amɛnifɔjianii lɛ ahewɔ lɛ, mafo mli. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ mi akɛ, mikɛɛ maŋbii lɛ akɛ, nɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Esa ni nyɛboa mi toi, koni nyɛba nyɛjeŋ yɛ mimla ni miwo nyɛ lɛ naa, koni nyɛye mitsuji gbalɔi lɛ ni mitsuɔ amɛ nyɛŋɔɔ kɛ hiɛdɔɔ lɛ awiemɔi lɛ anɔ. Shi nyɛbooo amɛ toi. Hewɔ lɛ, mafee sɔlemɔwe nɛɛ tamɔ mifee Shilo lɛ, ni maha maŋ nɛɛ atsɔ loomɔ nɔ aha shikpɔŋ lɛ nɔ maji fɛɛ. Osɔfoi lɛ kɛ gbalɔi lɛ kɛ maŋ muu lɛ fɛɛ nu akɛ Yeremia miiwie wiemɔi nɛɛ yɛ Yehowa sɔlemɔwe lɛ. Beni Yeremia wie wiemɔi fɛɛ ni Yehowa fã lɛ akɛ ekɛ maŋ muu lɛ fɛɛ awie lɛ egbe naa lɛ, osɔfoi lɛ kɛ gbalɔi lɛ kɛ maŋ muu lɛ fɛɛ mɔ lɛ, ni amɛbolɔ akɛ, Ja ogbo! Mɛɛba ogba yɛ Yehowa gbɛi mli akɛ nɛkɛ sɔlemɔwe nɛɛ baatsɔ tamɔ Shilo, ni maŋ nɛɛ baatsɔ amaŋfɔ ni gbɔmɔ ehiii mli dɔŋŋ lɛ? Kɛkɛ ni maŋbii lɛ fɛɛ kpe wo Yeremia he yɛ Yehowa sɔlemɔwe lɛ. Beni Yuda lumɛi lɛ nu wiemɔi ni eje Yeremia naa lɛ, amɛjɛ maŋtsɛwe lɛ kɛba Yehowa sɔlemɔwe lɛ, ni amɛbatara shi yɛ Yehowa sɔlemɔwe lɛ agbo ni gbɛi ji Agbo Hee lɛ naa. Kɛkɛ ni osɔfoi lɛ kɛ gbalɔi lɛ kɛɛ maŋ lumɛi lɛ akɛ, Nuu nɛɛ sa gbele, ejaakɛ egba yɛ nyɛ fɛɛ nyɛtoiiaŋ eshi maŋ nɛɛ. Kɛkɛ ni Yeremia kɛɛ lumɛi lɛ fɛɛ kɛ maŋbii lɛ fɛɛ akɛ, Yehowa ji mɔ ni kɛ wiemɔ ni nyɛnu lɛ fɛɛ tsu mi, koni mibagba mashi sɔlemɔwe nɛɛ kɛ maŋ nɛɛ. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ nyɛtsakea nyɛjeŋba kɛ nyɛnifeemɔ nii. Asaŋ, nyɛboa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ toi, ni lɛ hu ebaatsake ejwɛŋmɔ yɛ efɔŋ ni eto eyiŋ akɛ ebaafee nyɛ lɛ hewɔ. Shi mi lɛ, naa, miyɛ nyɛdɛŋ. Nyɛfea mi nɔ ni hi kɛ nɔ ni ja yɛ nyɛhiɛ. Shi moŋ, nyɛnaa nyɛlea krɛdɛɛ akɛ, kɛji nyɛgbe mi lɛ, no lɛ mɔ ko ni efeko nɔ fɔŋ ko lá yi sɔŋŋ nyɛbaalo nyɛbua nyɛ kɛ maŋ nɛɛ kɛ emlibii bluublu ayiteŋ. Ejaakɛ anɔkwale mli lɛ, Yehowa ji mɔ ni tsu mi nyɛŋɔɔ akɛ mibawie nɛkɛ wiemɔi nɛɛ fɛɛ yɛ nyɛtoiiaŋ lɛ. Kɛkɛ ni lumɛi lɛ kɛ maŋbii lɛ fɛɛ kɛɛ osɔfoi lɛ akɛ, Nuu nɛɛ esaaa gbele, ejaakɛ ekɛ wɔ wie yɛ Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ gbɛi mli. Maŋ onukpai lɛ ateŋ mɛi komɛi te shi, ni amɛkɛɛ asafo muu ni ebabɔ gua lɛ fɛɛ akɛ, Be ko lɛ Mika, ni ji Moreshet lɛ gba yɛ Yuda maŋtsɛ Hezekia yinɔ, ni ekɛɛ Yudabii fɛɛ akɛ, Nɔ ni Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ ji, Abaahu Zion tamɔ ahuɔ ŋmɔ. Yerusalem baatsɔ koikoi, ni sɔlemɔwe lɛ gɔŋ lɛ baatsɔ koo ni etsa sulaaŋ. Ani gbe Yuda maŋtsɛ Hezekia kɛ Yuda fɛɛ gbe Mika lo? Ani jeee gbeyei moŋ Hezekia she Yehowa, ni efee nɔ ni ha Yehowa na ehe tsui, ni no hewɔ lɛ Yehowa tsake ejwɛŋmɔ ni efee akɛ ebaakpata amɛhiɛ lɛ? Shi wɔ lɛ, wɔmiitao wɔlo musu kpele nɛɛ wɔbua wɔyiteŋ. Nuu kroko hu hi shi, ni egba yɛ Yehowa gbɛi mli. Egbɛi ji Uria, Shemaia ni jɛ Kiriat-Yearim lɛ bi lɛ. Egba eshi Yerusalem maŋ nɛɛ kɛ shikpɔŋ nɛɛ fɛɛ tamɔ bɔ pɛ ni Yeremia gba nɛɛ. Beni maŋtsɛ Yehoiakim kɛ asraafoi lɛ kɛ maŋ lumɛi lɛ nu Uria wiemɔi lɛ, maŋtsɛ lɛ tao Uria egbe. Shi beni Uria nu maŋtsɛ yiŋtoo lɛ he lɛ, eshe gbeyei ni ejo foi etee Egypt. Shi maŋtsɛ Yehoiakim tsu hii komɛi ni ji Akbor bi Elnatan kɛ mɛi komɛi ni fata ehe kɛtee Egypt. Gbɔmɛi nɛɛ tee ni amɛyaŋɔ Uria yɛ Egypt kɛba amɛbaha maŋtsɛ Yehoiakim. Ni maŋtsɛ lɛ ha akɛ klante gbe Uria, ni atsɛ egbonyo lɛ afɔ̃ mɛi foji agbonyobu lɛ mli. Shi akɛni Shafan bi Ahikam fã Yeremia he ni eyɛ esɛɛ hewɔ lɛ, anaaa aŋmɛɛ Yeremia he aha maŋbii lɛ koni amɛgbe lɛ. Yitso 27. Yeremia kɛ kɔŋtso fɔ̃ ekuɛ. Yuda maŋtsɛ Zedekia, ni ji Yosia bi lɛ, maŋtsɛyeli lɛ shishijee mli lɛ, Yehowa kɛ mi wie. Bɔ ni Yehowa kɛɛ mi ji akɛ, okɛ kooloo wolo ni afolɔ lɛ blawai blawai kɛ tso afee kɔŋtso koni okɛfɔ̃ okuɛ. No sɛɛ lɛ, okɛ wiemɔ amaje maŋtsɛmɛi abɔfoi ni eba Yuda maŋtsɛ Zedekia ŋɔɔ yɛ Yerusalem lɛ, koni amɛkɛyaha Edom maŋtsɛ lɛ, kɛ Moab maŋtsɛ lɛ, kɛ Amonbii amaŋtsɛ lɛ, kɛ Tiro maŋtsɛ lɛ, kɛ Sidon maŋtsɛ lɛ. Okɛɛ amɛ akɛ, amɛyakɛɛ amɛnuŋtsɔmɛi lɛ akɛ, Yehowa, Taiatsɛ Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ akɛ, mi Yehowa, mi mibɔ je lɛ kɛ gbɔmɛi kɛ kooloi bluublu ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ, yɛ mihewalɛ kpeteŋkpele kɛ minineshiwalɛ naa, ni mikɛhaa mɔ ni misumɔɔ. Amrɔ nɛɛ, miŋɔ shikpɔji nɛɛ fɛɛ miwo Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar, mitsulɔ lɛ dɛŋ, ni mikɛ ŋwɛi kooloi tete ewo eshishi koni amɛsɔmɔ lɛ. Majimaji fɛɛ aaasɔmɔ lɛ kɛ ebinuu kɛ enabinuu tete, kɛyashi beyinɔ ni lɛ Babilon maŋtsɛ lɛ diɛŋtsɛ hu eshikpɔŋ lɛ be aaashɛ. Kɛkɛ lɛ, maji babaoo kɛ maŋtsɛmɛi wuji baaye lɛ nyɔŋ. Naa, kɛji maŋ ko loo maŋtsɛyeli shikpɔŋ ko emiiyi akɛ esɔmɔ Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar nɛɛ, koni ekɛ ehe awo enɔyeli shishi lɛ, no lɛ, mikɛ ta kɛ hɔmɔ kɛ gbele hela baagbala nakai maŋ lɛ toi, kɛyashi maha Nebukadnezar akpata nakai maŋ lɛ hiɛ butuu. Mi Yehowa mikɛɛ. No hewɔ lɛ, nyɛkaboa nyɛgbalɔi lɛ, kɛ nyɛklalɔi lɛ, kɛ nyɛlalɔi lɛ, kɛ nyɛkɔmfoi lɛ, kɛ nyɛŋkunyaayelɔi lɛ ni kɛɔ nyɛ akɛ, nyɛsɔmɔŋ Babilon maŋtsɛ lɛ atoi. Ejaakɛ gbalɛ ni amɛgbaa amɛtsɔɔ nyɛ lɛ, amale sɔŋŋ ni. Nɔ ni no kɛbaaba ji akɛ, abaalo nyɛ kɛjɛ nyɛshikpɔŋ nɛɛ nɔ kɛya maŋsɛɛ shɔŋŋ. Mibaashwie nyɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni nyɛhiɛ baakpata. Shi maŋ fɛɛ maŋ ni aaaŋɔ ehe ewo Babilon maŋtsɛ lɛ nɔyeli shishi, ni eeesɔmɔ lɛ lɛ, maha ehi lɛ diɛŋtsɛ eshikpɔŋ nɔ, ni ehu nɔ, ni ehi nɔ. Mi, Yehowa mikɛɛ. Mikɛ nɛkɛ wiemɔi nɛɛ pɛpɛɛpɛ shwie Yuda maŋtsɛ Zedekia hiɛ, ni mikɛɛ lɛ akɛ, Nii, nyɛŋɔa nyɛhe nyɛwoa Babilon maŋtsɛ lɛ nɔyeli shishi, koni nyɛsɔmɔ lɛ kɛ ewebii lɛ, ni nyɛyi aaana wala. Mɛni hewɔ nta akɛ hɔmɔ kɛ gbele hela aaakpata bo kɛ omaŋbii ahiɛ tamɔ bɔ ni Yehowa ewie yɛ maŋ ni sɔmɔŋ Babilon maŋtsɛ lɛ he lɛ? Kaabo gbalɔi ni kɛɔ bo akɛ, nyɛsɔmɔŋ Babilon maŋtsɛ lɛ awiemɔi lɛ atoi. Ejaakɛ gbalɛi ni amɛgbaa lɛ, amale sɔŋŋ ni. Mi Yehowa miikɛɛ akɛ, mitsuko amɛ. Amɛ diɛŋtsɛ amɛmiigba amale gbalɛ yɛ migbɛi. Nɔ ni baaba ji akɛ, mibaashwie nyɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni nyɛhiɛ baakpata, nyɛ kɛ nyɛgbalɔi lɛ ni gbaa tsɔɔ nyɛ lɛ fɛɛ. Kɛkɛ ni mikɛɛ osɔfoi lɛ kɛ maŋ muu lɛ fɛɛ akɛ, Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ, nyɛkaboa nyɛgbalɔi ni gbaa ni amɛkɛɔ nyɛ akɛ, etsɛŋ ni akɛ Yehowa sɔlemɔwe lɛ mli nibii ni aloo kɛtee Babilon lɛ baaku sɛɛ kɛba lɛ, awiemɔi lɛ atoi. Ejaakɛ amale gbalɛ amɛgbaa amɛtsɔɔ nyɛ lɛ. Nyɛkaboa amɛ toi. Nyɛsɔmɔa Babilon maŋtsɛ lɛ, ni nyɛyi aaana wala. Mɛɛba aaha maŋ nɛɛ atsɔ amaŋfɔ? Kɛji gbalɔi ji amɛ yɛ anɔkwale mli, ni mi Yehowa, mikɛ miwiemɔi ewo amɛnaa lɛ, no lɛ amɛkpa mi Yehowa Taiatsɛ lɛ fai, koni nibii ni eshwɛ yɛ Yehowa sɔlemɔwe lɛ mli kɛ Yuda maŋtsɛwe lɛ mli kɛ Yerusalem maŋ lɛ mli hu lɛ akaŋɔ kɛmiiya Babilon. Beni Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar baŋɔ Yehoiakim bi Yekonia lɛ, ni ji Yuda maŋtsɛ lɛ, kɛ Yuda kɛ Yerusalem abladei lɛ hu nom lɛ, eshi akulashiŋi lɛ kɛ nutoo akɔɔble gbudugbaŋ agbo lɛ kɛ nibii anɔ ni ema lɛ kɛ tsɛnsii krokomɛi ni eshwɛ yɛ maŋ lɛ mli lɛ. Bɔ ni Yehowa Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ, yɛ nibii ni eshwɛ yɛ Yehowa sɔlemɔwe lɛ mli, kɛ Yuda maŋtsɛwe lɛ mli, kɛ Yerusalem maŋ lɛ mli hu he nɛ: Abaalo amɛ kɛya Babilon, ni amɛbaahi jɛi kɛyashi beyinɔ ni makai amɛ, ni mikɛ nibii nɛɛ baaku sɛɛ kɛba amɛtsutsu toohe lɛ mli yɛ biɛ ekoŋŋ, Yehowa kɛɛ. Yitso 28. Yeremia kɛ gbalɔ Hanania. Nakai afi lɛ mli nɔŋŋ yɛ Yuda maŋtsɛ Zedekia maŋtsɛyeli lɛ shishijee mli, yɛ afi ni ji ejwɛ lɛ mli, nyɔɔŋ ni ji enumɔ lɛ nɔ lɛ, Azur bi Hanania, ni ji gbalɔ ko ni jɛ Gibeon maŋ lɛ mli lɛ, kɛɛ mi yɛ Yehowa sɔlemɔwe lɛ mli, yɛ osɔfoi lɛ kɛ maŋbii muu lɛ ahiɛ akɛ: Bɔ ni Yehowa Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ nɛ: Mifite Babilon maŋtsɛ hewalɛ ni tamɔ apã ni kã nyɛkuɛ lɛ. Biɛ afii enyɔ sɛɛ lɛ, mibaaŋɔ Yehowa sɔlemɔwe lɛ mli nibii fɛɛ ni Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar balo yɛ biɛ kɛtee Babilon lɛ kɛba biɛ nɛɛ ekoŋŋ. Asaŋ, Yuda maŋtsɛ Yekonia, Yehoiakim bi lɛ, kɛ Yudabii fɛɛ ni aŋɔ amɛ nom kɛjɛ Yuda kɛtee Babilon lɛ, mikɛ amɛ baaku sɛɛ kɛba biɛ nɛɛ ekoŋŋ. Ejaakɛ mibaafite Babilon maŋtsɛ lɛ hewalɛ ni tamɔ apã lɛ. Mi Yehowa mikɛɛ. Kɛkɛ ni mi Yeremia, mihere gbalɔ Hanania nɔ yɛ osɔfoi lɛ kɛ maŋbii lɛ fɛɛ ni damɔdamɔɔ shi yɛ Yehowa sɔlemɔwe lɛ mli lɛ ahiɛ. Ni mikɛɛ lɛ akɛ, Amen, Yehowa afee nakai. Yehowa aha ogbalɛ ni ogbaa nɛɛ aba mli akɛ ebaaŋɔ Yehowa sɔlemɔwe lɛ mli nibii lɛ kɛ nomii lɛ fɛɛ kɛjɛ Babilon kɛba biɛ nɛɛ ekoŋŋ. Kɛlɛ, agbɛnɛ, bo wiemɔ ni miwieɔ yɛ bo kɛ maŋ muu lɛ fɛɛ toi nɛɛ toi. Gbalɔi ni tsɔ mi kɛ bo fɛɛ wɔhiɛ kɛjɛ teteete lɛ, amɛgba tai kɛ hɔmɔ kɛ gbele hela ni baaba shikpɔji babaoo kɛ maŋtsɛmɛi wuji amaŋtsɛyeli hei anɔ ahe gbalɛi. Gbalɔ ni gbaa hejɔlɛ he gbalɛ lɛ, nɔ ni akɛleɔ akɛ Yehowa ni tsu lɛ lɛɛlɛŋ mli ji kɛji egbalɛ lɛ na eba mli anɔkwale lɛ. Kɛkɛ ni gbalɔ Hanania wo kɔŋtso lɛ yɛ gbalɔ Yeremia kuɛ, ni ekumɔ mli. Ni gbalɔ Hanania wie yɛ maŋ muu lɛ fɛɛ hiɛ akɛ, Yehowa kɛɛ akɛ, nɛkɛ pɛpɛɛpɛ mibakumɔ Nebukadnezar, Babilon maŋtsɛ lɛ apã lɛ yɛ majimaji fɛɛ akuɛ biɛ afii enyɔ mli. Kɛkɛ ni Yeremia shi jɛi ni etee. Be fioo ko sɛɛ beni gbalɔ Hanania kumɔ kɔŋtso lɛ yɛ gbalɔ Yeremia kuɛ lɛ, Yehowa kɛɛ Yeremia akɛ, Yaa koni oyakɛɛ Hanania akɛ, mi Yehowa, mikɛɛ, okumɔ kɔŋtso ni akɛ tso fee lɛ, shi mafee dade kɔŋtso mikɛto tso nɔ lɛ najiaŋ. Ejaakɛ mi, Yehowa Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, mikɛ dade apã efɔ nɛkɛ majimaji nɛɛ fɛɛ akuɛ, koni amɛsɔmɔ Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar. Mikɛ jwɛiaŋ kooloi tete eha lɛ. Kɛkɛ ni mikɛɛ gbalɔ Hanania akɛ, Hanania, bo toi, Yehowa tsuko bo, ni oha maŋbii nɛɛ kɛ amɛhiɛ efɔ amale nɔ. No hewɔ lɛ bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Naa, mibaajie bo yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Afi nɛɛ nɔŋŋ mli lɛ, obaagbo, ejaakɛ owie atuatsemɔ wiemɔ oshi Yehowa. Ni nakai afi lɛ nɔŋŋ mli, nyɔɔŋ ni ji kpawo lɛ nɔ lɛ, gbalɔ Hanania gbo. Yitso 29. Yeremia ŋma wolo emaje Yudabii ni yɔɔ Babilon lɛ. Gbalɔ Yeremia ŋma wolo ekɛmaje kɛjɛ Yerusalem ni akɛyaha Yudabii maŋ hiɛnyiɛlɔi lɛ, kɛ osɔfoi lɛ, kɛ gbalɔi lɛ, kɛ maŋbii lɛ fɛɛ ni Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar baŋɔ amɛ nom kɛjɛ Yerusalem kɛtee Babilon lɛ. Aŋma wolo nɛɛ beni amɔmɔ maŋtsɛ Yekonia kɛ emaŋnyɛ lɛ, kɛ maŋtsɛ piafoi lɛ, kɛ Yuda kɛ Yerusalem abladei hu, kɛ ŋaalɔi srɔtoi lɛ, kɛ sɔɔlɔi lɛ fɛɛ kɛtee nomŋɔɔ mli sɛɛ. Mikɛ wolo nɛɛ maje Shafan bi Elasa kɛ Hilkia bi Gemaria, ni ji bɔfoi komɛi ni Yuda maŋtsɛ Zedekia etsu amɛ Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar ŋɔɔ yɛ Babilon lɛ. Wolo lɛ mli wiemɔ nɛ. Nɔ ni Yehowa, Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, kɛɔ nomii fɛɛ ni eha aŋɔ amɛ nom kɛjɛ Yerusalem kɛtee Babilon nɛ: Nyɛmamɔa tsui, ni nyɛhia mli, nyɛfea abɔi, ni nyɛyea amɛmli yibii. Nyɛŋɔŋɔa yei, ni nyɛfɔfɔa bihii kɛ biyei. Nyɛŋɔa ŋamɛi hu nyɛhaa nyɛbihii. Nyɛkɛ nyɛbiyei lɛ ahaa gbala, koni amɛ hu amɛfɔfɔi, bɔ ni afee ni nyɛyi afa yɛ jɛi, koni nyɛnɔ akagbɔ. Shi nyɛtaoa maŋ nɔ ni miha aŋɔ nyɛ nom kɛtee lɛ nɔyaa kɛ eshweremɔ, ni nyɛsɔlea nyɛkpaa Yehowa fai nyɛhaa maŋ lɛ. Ejaakɛ kɛji maŋ lɛ he jɔ lɛ lɛ, no dani nyɛ hu nyɛhe baajɔ nyɛ. Ejaakɛ bɔ ni Yehowa, Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɔ ji: Nyɛkaŋmɛa nyɛgbalɔi kɛ nyɛklamɔfoi ni yɔɔ nyɛteŋ lɛ gbɛ ni amɛlakaa nyɛ. Asaŋ, nyɛkahea lamɔi ni amɛlaa lɛ nyɛyea. Ejaakɛ gbalɛi ni amɛgbaa amɛtsɔɔ nyɛ yɛ migbɛi mli lɛ, amale sɔŋŋ ni, mitsuko amɛ. Mi Yehowa mikɛɛ. Ejaakɛ Yehowa kɛɛ akɛ, kɛji Babilon ye afii 70 lɛ eta lɛ, mibakwɛ nyɛsane lɛ maye maha nyɛ, ni mibaha shiwoo jurɔ ni miwo yɛ nyɛhe, akɛ mibaha nyɛku nyɛsɛɛ kɛba biɛ nɛɛ lɛ aba mli. Mi pɛ mile jwɛŋmɔ ni mijwɛŋɔ yɛ nyɛhe. Nyɛhe jwɛŋmɔ kpakpa shi jeee efɔŋ, nɔ ni baaha nyɛwɔsɛɛ hiɛnɔkamɔ lɛ aba mli aha nyɛ. Nakai be lɛ nyɛaafo nyɛtsɛ mi, ni nyɛaaba nyɛbasɔle nyɛkpa mi fai, ni mabo nyɛ toi. Nyɛaatao mi, ni nyɛaana mi kɛji nyɛtao misɛɛgbɛ kɛ nyɛtsui fɛɛ lɛ. Mi Yehowa miikɛɛ akɛ, nyɛaana mi, ni nyɛnii fɛɛ ni laaje lɛ, nyɛnine baashɛ nɔ ekoŋŋ. Mibabua nyɛnaa kɛjɛ majimaji anɔ kɛ hei fɛɛ ni mishwie nyɛ kɛtee lɛ, ni mikɛ nyɛ baaku sɛɛ kɛba biɛ nɛɛ he ni miha aŋɔ nyɛ nom kɛjɛ kɛtee lɛ ekoŋŋ. Shi kɛɛmɔ ni nyɛkɛɔ akɛ, Yehowa etee gbalɔi ashi yɛ Babilon eha wɔ hewɔ lɛ, naa nɔ ni Yehowa kɛɛ yɛ maŋtsɛ ni ta David maŋtsɛsɛi lɛ nɔ lɛ, kɛ maŋbii fɛɛ ni yɔɔ maŋ nɛɛ mli lɛ, ni ji nyɛwekumɛi ni aŋɔɔɔ amɛ nom afataaa nyɛhe kɛyaaa nomŋɔɔ lɛ mli lɛ ahe. Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ, naa, miiha ta kɛ hɔmɔ kɛ gbele hela abote amɛteŋ, ni maha amɛtsɔ tamɔ agbamii gbohii ni hi ni amɛhiii sɔŋŋ hewɔ lɛ, amɛhiii yeli. Mibaha ta kɛ hɔmɔ kɛ gbele hela anyiɛ amɛsɛɛ, ni jeŋmaŋtsɛyelihei fɛɛ ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ ahe baajɔ̃ amɛhe yɛ nɔ ni baaba amɛnɔ lɛ hewɔ. Amɛbaatsɔ gbeyei nɔ amɛha shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛyelihei fɛɛ, ni abaaye amɛhe fɛo, ni abaabɔ amɛ ahora, ni amɛbaatsɔ mɛi ni alomɔ amɛ yɛ hei fɛɛ ni magbe amɛ mashwã kɛya lɛ. Ejaakɛ amɛbooo miwiemɔ lɛ toi, ni ji wiemɔi ni mikɛtsuɔ mitsuji gbalɔi lɛ amɛŋɔɔ be fɛɛ be lɛ. Amɛkwa ni amɛbooo toi. Mi Yehowa mikɛɛ. Nyɛboa Yehowa wiemɔ toi, nyɛ nomii fɛɛ ni miha nyɛshi Yerusalem kɛtee Babilon. Bɔ ni Yehowa Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɔ yɛ Kolaia bi Ahab kɛ Maaseia bi Zedekia, ni gbaa amale gbalɛi yɛ migbɛi mli amɛtsɔɔ nyɛ lɛ ahe nɛ: Mibaha Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar amɔmɔ amɛ, ni ebaagbe amɛ yɛ nyɛhiɛ, koni Yuda nomii fɛɛ ni yɔɔ Babilon kɛ amɛ alomɔ mɔ akɛ, Yehowa afee bo tamɔ bɔ ni Babilon maŋtsɛ shã Zedekia kɛ Ahab lɛ. Ejaakɛ amɛfee hiɛgbejianii pam yɛ Israel. Amɛkɛ amɛnanemɛi aŋamɛi fite gbala, ni amɛwie amale wiemɔi yɛ migbɛi mli, be mli ni mikɛ nakai wiemɔ tsuko amɛ. Mi pɛ mile nibii ni amɛfee lɛ, ni mi miiye he odase. Mi Yehowa mikɛɛ. Shemaia wolo lɛ. Asaŋ Yehowa kɛɛ mi akɛ, kɛɛmɔ Shemaia, Nehelamnyo lɛ akɛ, bɔ ni Yehowa, Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ nɛ: Akɛni oŋmala woji yɛ bo diɛŋtsɛ ogbɛi mli okɛyamaje abaha Yerusalem maŋbii bluublu kɛ Maaseia bi Zefania, ni ji osɔfo lɛ, kɛ osɔfoi krokomɛi lɛ fɛɛ akɛ, Yehowa ewo bo osɔfo yɛ osɔfo Yehoiada najiaŋ, koni otsɔ Yehowa sɔlemɔwe lɛ nɔkwɛlɔ, koni mɔ fɛɛ mɔ ni yiŋ kaaa lɛ ni efeɔ ehe gbalɔ lɛ, obɔ lɛ apã ni owo lɛ gboklɛ lɛ. Mɛɛba ni okaaa Yeremia Anatotnyo lɛ ni egbaa etsɔɔ nyɛ lɛ? Ejaakɛ ekɛ wiemɔi maje akɛbaha wɔ yɛ Babilon nɛɛ akɛ, nyɛnomŋɔɔ lɛ sɛɛ baatsɛ. Nyɛmamɔa tsui, ni nyɛhia mli, ni nyɛfea abɔi, koni nyɛye amɛmli yibii. Osɔfo Zefania kane nɛkɛ wolo nɛɛ yɛ gbalɔ Yeremia toiŋ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛ Yeremia wie, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Tsu kɛya ni oyakɛɛ nomii lɛ akɛ, nɔ ni Yehowa kɛɔ yɛ Shemaia, Nehelamnyo lɛ he ji enɛ: Shemaia egba gbalɛ etsɔɔ nyɛ be mli ni mitsuko lɛ, ni eha nyɛkɛ nyɛhiɛ efɔ amale nɔ. Enɛ hewɔ lɛ mi, Yehowa, miikɛɛ akɛ, naa, mibagbala Shemaia, Nehelamnyo lɛ, kɛ eshwiei fɛɛ atoi. Eshwiei ateŋ mɔ ko mɔ ko ehiŋ maŋbii lɛ ateŋ, ni ehiŋmɛi baana ejurɔ ni mibafee miwebii lɛ. Mi Yehowa mikɛɛ, ejaakɛ ewie wiemɔi ni baaha maŋbii lɛ atse atua awo mi Yehowa. Yitso 30. Shi ni Yehowa wo ewebii. Wiemɔ ni Yehowa kɛ Yeremia wie nɛ. Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, kɛɛ Yeremia akɛ, Ŋmaa wiemɔi ni mikɛ bo ewie lɛ fɛɛ owo wolo mli. Shi naa, gbii miiba, ni mibaaha miwebii Israelbii kɛ Yudabii anine ashɛ amɛnibii fɛɛ ni amɛlaaje lɛ anɔ. Mikɛ amɛ baaku sɛɛ kɛba shikpɔŋ ni mikɛha amɛtsɛmɛi lɛ anɔ ekoŋŋ, koni amɛbaŋɔ shikpɔŋ lɛ aka amɛnɔ. Wiemɔi ni Yehowa wie yɛ Israel kɛ Yuda he nɛ. Yehowa kɛɛ akɛ, Minu tsuifaa bolɔmɔ he, gbeyeishemɔ bolɔmɔ ni, ejeee hejɔlɛ bolɔmɔ. Nyɛbia nyɛkwɛa, ani nuu ekɔmɔ efɔ bi pɛŋ? Mɛɛba mɔ ni minaa nuu fɛɛ nuu efuɔ emusu tamɔ yoo ni miikɔmɔ nɛɛ? Mɛɛba mɔ fɛɛ mɔ hiɛ eshale nɛkɛ? Ao, nakai gbi lɛ, gbi wulu ni, ehe nɔ bako pɛŋ. Yakob hejaramɔ gbi ni, kɛlɛ, abaahere eyiwala yɛ gbele mli. Ni mi, Yehowa Taiatsɛ, miikɛɛ akɛ, nakai gbi lɛ, mibaakumɔ apã lɛ yɛ amɛkuɛ, ni mibaatserɛ kpãi ni fimɔ amɛ lɛ. Ni mɛi kpɔji yeŋ amɛnyɔŋ dɔŋŋ. Shi moŋ, amɛbaasɔmɔ Yehowa, amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, kɛ David shwiei ni mibaato lɛ maŋtsɛ mibaaha amɛ lɛ. No hewɔ lɛ bo, mitsulɔ Yakob, kaashe gbeyei, ni Israel, otsui akafã. Ejaakɛ mibaahere nyɛ kɛ nyɛshwiei hu kɛjɛ shɔŋŋ shikpɔŋ lɛ nɔ, kɛjɛ amɛnomŋɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ. Yakob baaku esɛɛ, eba ni ebahi shi yɛ toiŋjɔlɛ kɛ hejɔlɛ mli, ni mɔ ko mɔ ko woŋ ehe gbeyei. Mi Yehowa mikɛɛ. Ejaakɛ mikɛ nyɛ yɛ koni mahere nyɛyiwala. Mibaakpata majimaji fɛɛ ni migbɛ nyɛ mishwã amɛnɔ lɛ ahiɛ kɛmɔ shi. Shi bo lɛ mikpataŋ ohiɛ kɛmɔŋ shi. Shi kɛlɛ, mibaagbala otoi bɔ ni sa kɛkɛ. Ni mihaŋ oŋɔ ohe oye tswaa. Ejaakɛ mi Yehowa miikɛɛ akɛ, nyɛpilamɔ lɛ bɛ tsabaa ni nyɛfala lɛ ewo wu. Mɔ ko bɛ ni baaye nyɛsane lɛ, nyɛfala lɛ he tsofa bɛ lɛ, nyɛhela lɛ bɛ tsabaa. Nyɛsuɔlɔi lɛ fɛɛ ahiɛ ekpa nyɛnɔ, jeee amɛhe sane ko ji nyɛ dɔŋŋ, ejaakɛ mitswa nyɛnɔ tamɔ bɔ nɔŋŋ ni henyɛlɔ baatswa nyɛnɔ, ejaakɛ nyɛtɔmɔ lɛ da. Mɛɛba nyɛfoɔ yɛ nyɛpilamɔ hewɔ? Nyɛpiŋmɔ lɛ bɛ tsabaa. Akɛni nyɛtɔmɔ lɛ da, nyɛhe eshai lɛ fa lɛ, no hewɔ ni mifee nyɛ enɛ nɛɛ. Shi mɔ fɛɛ mɔ ni kpataa nyɛhiɛ lɛ, aaakpata ehiɛ, ni abaaŋɔ nyɛhenyɛlɔi ateŋ mɔ fɛɛ mɔ nom. Mɛi fɛɛ ni aaaha nyɛ nii lɛ, aaaha amɛ nii, ni mɛi ni feɔ nyɛ niseniianii lɛ, maha afee amɛ niseniianii. Ejaakɛ maha nyɛna hewalɛ ekoŋŋ, ni matsa nyɛfaji lɛ, ejaakɛ amɛtsɛ bo mɔ ni ashwie lɛ, Zion ni jeee mɔ ko he sane ji lɛ. Mi Yehowa mikɛɛ. Naa, mibaaha miwebii ashwere ekoŋŋ, ni mimusuŋ aaatsɔ mi yɛ shia fɛɛ shia he. Abaasaa Yerusalem atswa ama egɔŋ lɛ nɔ ekoŋŋ, ni mɔɔ lɛ aaama etsutsurmaahe lɛ. Shidaa lalai aaagbɛɛ kɛjɛ mli, mɛi ni miinyaa gbee aaajije kɛjɛ jɛi. Mibaaha amɛyi afa, ni amɛnɔ gbɔŋ. Mibaawo amɛhiɛ nyam, abuŋ amɛ akɛ maŋ bibioo. Amɛbii ashihilɛ aaafee tamɔ sa shihilɛ, ni amɛsafo lɛ baahe shi yɛ mihiɛ, ni mibaagbala mɛi fɛɛ ni waa amɛyi lɛ atoi. Amɛteŋ mɔ ko nɔŋŋ baatsɔ amɛlumɔ, amɛnɔyelɔ lɛ baaja amɛ nɔŋŋ amɛteŋ. Maha etsi ebɛŋkɛ mi, ni ebaaba mimasɛi, ejaakɛ namɔ aaanyɛ eshi etsitsi ni eba mi mimasɛi? Mi Yehowa mikɛɛ. Nyɛbaatsɔ miwebii, ni mi hu matsɔ nyɛ Nyɔŋmɔ. Naa, Yehowa mlifu lɛ, ahum ni, ni efã kɛje kpo tamɔ lasuogbele, ni ebaalo ta mɛi fɔji lɛ kɛya. Yehowa mlifu ni naa wa lɛ sɛɛ efoŋ kɛyashi beyinɔ ni nɔ ni eto eyiŋ akɛ ebaafee lɛ, ena efee kɛgbe naa. Wɔsɛɛ ko dani nyɛaanu sane nɛɛ shishi faŋŋ. Yitso 31. Israel sɛɛkuu kɛ shiabaa. Yehowa kɛɛ akɛ, Be ko miiba, ni nakai be lɛ, mibaatsɔ Israel akutsei lɛ fɛɛ aNyɔŋmɔ, ni amɛ hu amɛbaatsɔ miwebii. Maŋbii ni je klante naa gbele mli lɛ, mina amɛ mɔbɔ yɛ shia ŋa lɛ mli. Beni Israel shwe ni ena hejɔlɛ lɛ, mi Yehowa, mijie mihe kpo yɛ shɔŋŋ mitsɔɔ lɛ. Misumɔɔ bo kɛ naanɔ suɔmɔ, no hewɔ ni mikã he misumɔɔ bo lolo lɛ. Ao, oblayoo fro Israel, mibaasaa matswa bo tamɔ tsu mama shi ekoŋŋ, ni ooma shi hu. Ookɔlɔ miji lɛ otsotsoro ekoŋŋ, ni ooje kpo okɛ mɛi ni amli efili amɛ ayajo kɛ miishɛɛ. Oofee wein tromi yɛ Samaria gɔji lɛ anɔ ekoŋŋ, ni mɛi ni tɛɔ wein tsei lɛ baaye tsei lɛ ayibii. Ejaakɛ be ko miiba, ni bulɔi aaabolɔ yɛ Efraim gɔji lɛ anɔ akɛ, Nyɛtea shi koni wɔyaa Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ ŋɔɔ yɛ Zion. Ejaakɛ bɔ ni Yehowa kɛɔ nɛ: Nyɛlaa waa kɛ miishɛɛ nyɛhaa Israel, nyɛbɔa oshe nyɛhaa maji fɛɛ ayitso lɛ, nyɛshiɛa, nyɛkanfoa, ni nyɛkɛa akɛ, Yehowa ehere ewebii Israelbii ni shwɛ lɛ ayiwala. Naa, mibaakpala amɛ kɛjɛ kooyigbɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, kɛjɛ shikpɔŋ lɛ naagbee hei tɔɔ. Mikɛ asafo yuu ni shwilafoi kɛ akpaketsɛmɛi kɛ yei holɔi kɛ yei fɔyei fɛɛ tswɛm futu mli aaku sɛɛ aba biɛ nɛɛ ekoŋŋ. Amɛbaaba kɛ yaafo kɛ faikpamɔ, ni mibaakpala amɛ kɛku sɛɛ kɛba. Mibaaha amɛnyiɛ fai atoi kɛ gbɛ trɔmɔɔ nɔ, he ni amɛtɛrɛŋ yɛ. Ejaakɛ Israel tsɛ ji mi, ni mikromɔbi ji Efraim. Nyɛ majimaji, nyɛboa mi toi, ni nyɛgbaa yɛ shɔŋŋ yɛ ŋshɔnaa majiaŋ. Nyɛkɛa akɛ, mɔ ni gbɛ Israel shwã lɛ, ebaabua amɛnaa, ni ebaakwɛ amɛ tamɔ tookwɛlɔ kwɛɔ etooku pɛ. Ejaakɛ Yehowa ekpɔ Israel, ni ehere lɛ yɛ mɔ ni he wa tsɔ fe lɛ lɛ dɛŋ. Ebaaba ni ebala waa kɛ nyamɔ yɛ Zion gɔŋ lɛ nɔ, ni amɛmii baashɛ Yehowa mlihilɛ lɛ he, yɛ abele kɛ wain kɛ mu kɛ toobii kɛ tsinai ahewɔ. Amɛshihilɛ baatsɔ tamɔ abɔɔ ni ashwie emli nii nɔ nu, ni amɛtɔŋ biti dɔŋŋ. Kɛkɛ lɛ oblayei lɛ baajo kɛ nyamɔ, ni oblahii kɛ hiimeji amii aashɛ amɛhe. Mibaaha amɛŋkɔmɔyeli atsɔ mliflimɔ, Mibaashɛje amɛmii, ni yɛ awerɛho najiaŋ lɛ, maha amɛnya. Mibaaha osɔfoi ana nii babaoo amɛye amɛtɔrɔ, ni mimaŋbii lɛ atsui aaatɔ kɛ mimlihilɛ lɛ. Mi Yehowa mikɛɛ. Yehowa na Israel mɔbɔ. Bɔ ni Yehowa kɛɔ nɛ: Anu gbee ko yɛ Rama, yarawoo kɛ yaafo ni mli wa. Rahel miifo ebii ni ekpɛlɛɛɛ kpatamɔ yɛ ebii lɛ ahewɔ ejaakɛ amɛbɛ. Bɔ ni Yehowa kɛɔ nɛ: Fɔ̃ɔmɔ yaafo lɛ, ohiŋmɛi akakpala nɔ, ejaakɛ abaawo bo onii ni otsu lɛ he nyɔmɔ. Mi Yehowa, miikɛɛ akɛ, obii lɛ baaku amɛsɛɛ kɛjɛ henyɛlɔ lɛ shikpɔŋ lɛ nɔ kɛba. Hiɛnɔkamɔ yɛ ha wɔsɛɛ ko. Obii lɛ baaku amɛsɛɛ kɛba amɛ diɛŋtsɛ amɛshikpɔŋ lɛ nɔ ekoŋŋ. Mi Yehowa, mikɛɛ. Minu ni Israel ye ŋkɔmɔ akɛ, ogbala mitoi ni okɛtsɔse mi tamɔ tsinabi ni atsɔseko lɛ. Kpalemɔ mi kɛba oŋɔɔ ekoŋŋ, ni makpale ejaakɛ bo ji Yehowa mi-Nyɔŋmɔ lɛ. Beni mikwa bo lɛ, mishwa mihe, ni beni atsɔɔ mi nii sɛɛ lɛ, miyi mishwɔɔ he ma. Mihiɛ gbo, ni mihiɛ shwie shi, ejaakɛ miblahii ahiɛgble lɛ kpɛ misɛɛ lolo. Israel ji mibinuu kpakpa lɛ, lɛ ji misuɔlɔ bi lɛ. Shi yɛ bɔ fɛɛ ni miwieɔ mishiɔ lɛ lɛ, mikaiɔ lɛ kɛ̃ kɛ dɔlɛ. No hewɔ lɛ, mitsui shweɔ lɛ. Bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ, mana lɛ mɔbɔ. Mi Yehowa mikɛɛ. Maamɔ gbɛ kadimɔ ni ohɔɔ ohe, too okadii ni aaatsɔɔ bo gbɛ. Jwɛŋmɔ gbɛ lɛ he jogbaŋŋ, gbɛ ni onyiɛ nɔ kɛtee lɛ. Ao, oblayoo fro Israel, kpalemɔ kɛba omaji nɛɛ amli. Mɛɛ be yinɔ nɔŋŋ ooshasha oshi kɛyashi, bo biyoo ni yeee anɔkwa? Ejaakɛ naa, mi Yehowa mikɛ nɔ hee ko eba shikpɔŋ lɛ nɔ. Yoo diɛŋtsɛ miibu nuu he. Nyɔŋmɔ webii baashwere wɔsɛɛ. Bɔ ni Yehowa Tatsɛ Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɔ nɛ: Kɛji miha amɛnine shɛ amɛnibii ni amɛlaaje lɛ nɔ ekoŋŋ lɛ, amɛbaakɛɛ yɛ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ kɛ enɔ maji lɛ amli akɛ: Bo shihilɛhe ni ayeɔ jalɛ sane yɛ mli, Yehowa ajɔɔ bo, bo gɔŋ krɔŋkrɔŋ. Ni mɛi fɛɛ ni yɔɔ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ maji fɛɛ amli baahi shi akɛ gbɔmɛi kome. Okwaafoi kɛ tookwɛlɔi ni kɛ amɛtooi kpaa shi, ejaakɛ mibahã mɔ ni etɔ lɛ mii ashɛ, ni mɔ fɛɛ mɔ ni hɔmɔ ehã etɔ biti lɛ, mahã ena nii eye ni etɔ. Kɛkɛ ni mihiɛ tsɛ, ni mina akɛ miwɔ wɔ kpakpa. Bɔ ni Yehowa kɛɔ nɛ: Naa, be ko miiba, ni nakai be lɛ mahã gbɔmɛi kɛ kooloi hu afɛo yɛ Israel kɛ Yuda fɛɛ tamɔ dumɔwu. Ni ebaaba mli akɛ, bɔ ni mishi amɛhe kpe, ni mifamɔ amɛ mishwie, ni mikumɔ amɛ mishwie shi, ni mibutu amɛ, ni mikpata amɛhiɛ, ni mifee amɛ efɔŋ lɛ, nakai nɔŋŋ kɛ̃ mashi amɛhe kpe, ni matɛo amɛ, ni matswa amɛ mama shi. Nakai be lɛ mli lɛ amɛkɛŋ dɔŋŋ akɛ, Tsɛmɛi ye wein yibii ŋmilikiti, ni bimɛi anyɔnyɔji eshɔ. Shi moŋ, mɔ fɛɛ mɔ ni yeɔ wein yibii ŋmilikiti lɛ, lɛ enyɔnyɔŋ baashɔ, ni mɔ fɛɛ mɔ baagbo yɛ lɛ diɛŋtsɛ enɔsha hewɔ. Yehowa kɛɛ, Naa, be miiba, ni nakai be lɛ mli lɛ, mi kɛ Israel kɛ Yuda hu baakpaŋ kpaŋmɔ hee. Kpaŋmɔ hee nɛɛ tamɔɔɔ kpaŋmɔ ni mi kɛ amɛtsɛmɛi lɛ kpaŋ be ni mimɔ amɛnine shi ni mikpala amɛ kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Nakai mikpaŋmɔ lɛ amɛku mli, tsɛbelɛ mi ji amɛwu. Kpaŋmɔ hee ni mi kɛ Israel baakpaŋ yɛ nakai gbi lɛ sɛɛ nɛ: Mibaaŋɔ mimla lɛ mawo amɛmli, ni mibaaŋma mlai lɛ mawo amɛtsuii amli, ni mibaatsɔ amɛ-Nyɔŋmɔ, ni amɛbaatsɔ mimaŋ. Ni mɔ ko etsɔŋ enaanyo, ni mɔ ko hu etsɔŋ enyɛmi dɔŋŋ akɛ, Le Yehowa. Ejaakɛ amɛ fɛɛ kwa amɛaale mi, kɛjɛ amɛteŋ mɔ bibioo nɔ kɛyashi mɔ wulu nɔ. Ejaakɛ mikɛ amɛnishaianii lɛ baafa amɛ, ni mikaiŋ eshai ni amɛfee lɛ dɔŋŋ. Mi Yehowa mikɛɛ. Bɔ ni Yehowa, lɛ mɔ ni ebɔ hulu koni etso shwane, ni eto nyɔɔŋtsere kɛ ŋulamii gbɛjianɔ koni amɛkpɛ nyɔɔŋ. Lɛ mɔ ni etaa ŋshɔ mli, ni ehaa ŋshɔkei huɔ, ni egbɛi ji Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ nɛ: Miikɛɛ akɛ, ja gbɛjianɔ ni ato nɛɛ sɛɛ efo yɛ mihiɛ. No dani Israelbii ashwiei ayi aaatã, ni amɛfeŋ maŋ yɛ mihiɛ dɔŋŋ kɛaatee naanɔ. Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Kɛji aaanyɛ ŋwɛi ni yɔɔ wɔyiteŋ nɛɛ asusu, ni anyɛ shikpɔŋ lɛ shishitoo shi akpa lɛ, no lɛ, mi hu makwa Israel fɛɛ kwa, yɛ nibii fɛɛ ni amɛfee lɛ ahewɔ. Mi Yehowa mikɛɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ akɛ, Naa, be miiba ni abaasaa atswa Yerusalem maŋ lɛ aha mi, Yehowa, kɛjɛ Hananel mɔɔ ni kwɔ lɛ he kɛyashi Koŋ Agbo lɛ naa. Abaatsa husu lɛ nɔ kɛjɛ jɛi tɛɛ kɛyatsɔ Gareb gɔŋkpɔ lɛ nɔ, ni abaadɔ eyi kɛya Goa. Jɔɔ ni eyi obɔ kɛ gbohii kɛ tumu lɛ, kɛ ŋmɔji lɛ fɛɛ aahu kɛyashi Kidron faa lɛ naa, kɛyashi Okpɔŋɔi Agbo lɛ koŋ ni yɛ bokagbɛ lɛ he lɛ. Enɛɛmɛi fɛɛ baatsɔ nɔ krɔŋkrɔŋ aha Yehowa. Akumɔŋ, ni abutuŋ maŋ nɛɛ dɔŋŋ kɔkɔɔkɔ kɛaatee naanɔ. Yitso 32. Yeremia he shikpɔŋ ko. Yehowa kɛ Yeremia wie yɛ Yuda maŋtsɛ Zedekia yinɔ afi ni ji 10, ni ji Nebukadnezar yinɔ afi ni ji 18 lɛ nɔ. No mli lɛ Babilon maŋtsɛ lɛ tabilɔi miisa Yerusalem maŋ lɛ yi, ni atsi gbalɔ Yeremia naa yɛ bulɔi akpo lɛ nɔ yɛ Yuda maŋtsɛ we lɛ mli. Yuda maŋtsɛ Zedekia ewo Yeremia kpabuu, ejaakɛ ekɛɛ Yeremia kɛɛ akɛ: Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Naa, miijɔɔ maŋ nɛɛ nɔ miiha Babilon maŋtsɛ, ni ebaaŋɔ. Yuda maŋtsɛ Zedekia ejeŋ Babilonbii lɛ adɛŋ kɔkɔɔkɔ. Shi abaamɔ lɛ, ni akɛ lɛ baawo Babilon maŋtsɛ lɛ dɛŋ. Ebaana lɛ kɛ ehiŋmɛii enyɔ, ni ekɛ lɛ baawie hiɛ kɛ hiɛ. Ni Babilon maŋtsɛ lɛ baakpala Zedekia kɛya Babilon. Ni Zedekia baaya eyahi jɛi kɛyashi beyinɔ ni mibaana lɛ mɔbɔ. Kɛji nyɛkɛ Babilonbii lɛ wu tete po lɛ, nyɛyeŋ kunim. Mi Yehowa mikɛɛ. Yeremia kɛɛ akɛ, Yehowa kɛɛ mi akɛ, Naa, Hanamel ni ji otsɛkwɛ Shalum binuu lɛ baaba oŋɔɔ ebakɛɛ bo akɛ, Miiha o mishikpɔŋ ni yɔɔ Anatot lɛ. Hemɔ, ejaakɛ bo oyɔɔ hegbɛ akɛ okpɔ̃ɔ shikpɔŋ lɛ. Kɛkɛ ni Hanamel, mitsɛkwɛ binuu lɛ ba miŋɔɔ yɛ bulɔi akpo lɛ nɔ, bɔ pɛ ni Yehowa kɛɛ lɛ. Nakai nɔŋŋ ebakɛɛ mi akɛ, Miiha o shikpɔŋ ni yɔɔ Anatot yɛ Benyaminbii ashikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Hemɔ, ejaakɛ bo oyɔɔ hegbɛ akɛ oyeɔ gboshinii, ni no hewɔ lɛ, bo oyɔɔ hegbɛ akɛ okpɔ̃ɔ. Hewɔ lɛ hemɔ oha ohe. Kɛkɛ ni mina akɛ Yehowa kɛ mi ewie lɛɛlɛŋ. Miŋmɛ shika ni naa shɛɔ jwiɛtɛi shekeli 17, ni mikɛhe shikpɔŋ lɛ ni yɔɔ Anatot lɛ yɛ mitsɛkwɛ binuu Hananel dɛŋ. Mikɛ minine wo shikpɔŋ lɛ hɔɔmɔ lɛ nɔ wolo lɛ shishi, ni misɔo naa, ni mitsɛ mɛi amɛbaye he odase. Miŋmɛ shika lɛ yɛ nsɛni mli. Kɛkɛ ni mikɔ shikpɔŋ lɛ nɔ wolo ni asɔo naa, ni ji shikpɔŋ lɛ jara, kɛ wolo lɛ he nɔ ni asɔoko naa lɛ fɛɛ, ni mikɛ woji lɛ ha Baruk, ni ji Maaseia bi Neria bi lɛ, yɛ mitsɛkwɛ binuu Hananel hiɛ. Odasefoi lɛ ni kɛ amɛgbɛi wo nihɔɔmɔ nɔ woji lɛ shishi lɛ, kɛ Yudafoi fɛɛ ni yɔɔ bulɔi akpo lɛ koi lɛ shi lɛ hu yɛ jɛi. Kɛkɛ ni mifã Baruk yɛ gbɔmɛi nɛɛ fɛɛ ahiɛ akɛ, Bɔ ni Yehowa Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ ji akɛ, Ohe nɛkɛ woji nɛɛ, ni ji nihɔɔmɔ nɔ wolo ni asɔo naa, kɛ nɔ ni asɔoko naa nɛɛ fɛɛ, koni okɛyato gbɛ mli, bɔ ni afee ni wolo lɛ atsɛ be babaoo. Ejaakɛ bɔ ni Yehowa Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ nɛ: Abaatse shika kɛhe shia kɛ ŋmɔ kɛ wein trom ekoŋŋ yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Yeremia sɔlemɔ lɛ. Beni mikɛ shikpɔŋ hɔɔmɔ nɔ wolo lɛ eha Neria bi Baruk sɛɛ lɛ, misɔle yɛ Yehowa hiɛ ni mikɛɛ akɛ: Ao, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ, bo obɔ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ yɛ ohewalɛ kpeteŋkple kɛ onyɛmɔ naa. Nɔ ko nɔ ko shɛɛɛ bo feemɔ. Osuɔmɔ lɛ sɛɛ efooo haaa mɛi akpei akpei abɔ. Shi okɛ tsɛmɛi anishaianii lɛ ahe toigbalamɔ haa amɛbii ni baa yɛ amɛsɛɛ. Ao, Nyɔŋmɔ hewalɔ kpele, bo ni ogbɛi ji Yehowa Taiatsɛ, oŋaalee mli kwɔ ni ofeɔ nibii wuji. Bo ni onaa gbɔmɛi ajeŋbai fɛɛ, ni bɔ ni mɔ fɛɛ mɔ nifeemɔ yɔɔ lɛ, nakai enyɔmɔ owoɔ lɛ, ni nɔ ni mɔ fɛɛ mɔ duɔ lɛ, no yibii ohaa ekpaa. Ofee okadii kɛ naakpɛɛ nibii yɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ, ni kɛbashi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ lɛ, ofee nakai nɔŋŋ yɛ Israel kɛ majimaji buulu anɔ, ni okɛhe gbɛi tamɔ bɔ ni eyɔɔ ŋmɛnɛ nɛɛ. Otsɔ okadii kɛ naakpɛɛ nibii kɛ ohewalɛ kɛ onyɛmɔ ni ha ashe gbeyei lɛ nɔ, ni ojie owebii kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni oŋɔ shikpɔŋ nɛɛ ni okã amɛtsɛmɛi lɛ kita yɛ he akɛ okɛbaaha amɛ lɛ oha amɛ. Eji shikpɔŋ kɛ emli fɔ ni baa nii. Amɛba ni amɛbaŋɔ ni amɛkɛfee amɛnɔ. Shi amɛyaaa ogbee nɔ, ni amɛbaaa amɛjeŋ yɛ omla lɛ naa. Nibii fɛɛ ni owo amɛ kita yɛ he akɛ amɛfee lɛ, amɛfeee ekome folo nɛkɛ. No hewɔ ni oha nɛkɛ sane fɔŋ nɛɛ ba amɛnɔ nɛɛ. Naa, kpokui ni maŋ lɛ yisalɔi lɛ tswaa amɛkɛsa maŋ lɛ yi lɛ, enina maŋ lɛ etã, ni abaaŋɔ maŋ lɛ. Klante kɛ hɔmɔ kɛ gbele hela baaha Babilonbii ni ebatua maŋ lɛ aye maŋ lɛ nɔ kunim. Owiemɔ lɛ eba mli ni oona. Tsɛbelɛ Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ, bo nɔŋŋ okɛɛ mi akɛ, tse shika okɛhe shikpɔŋ lɛ, ni otsɛ mɛi abaye he odase. Asumɔɔ ojɔɔ maŋ lɛ nɔ owo Babilonbii lɛ adɛŋ momo. Kɛkɛ ni Yehowa kɛ Yeremia wie akɛ, Naa, mi ji Yehowa, gbɔmɛi adesai fɛɛ aNyɔŋmɔ lɛ. Ani nɔ ko shɛɔ mi feemɔ? No hewɔ lɛ, bɔ ni mi Yehowa mikɛɔ nɛ: Naa, miijɔɔ maŋ nɛɛ nɔ miiwo Babilonbii kɛ amɛmaŋtsɛ Nebukadnezar dɛŋ, koni amɛbaŋɔ. Babilonbii ni ebatua maŋ lɛ baana abote maŋ lɛ mli, ni amɛbaama maŋ lɛ naa la koni amɛshã. Amɛbaashã shĩai ni maŋbii lɛ shã tsofakɛŋma yɛ amɛyiteaŋ amɛhã Baal. Asaŋ ni amɛfɔse wein hu amɛshwie shi akɛ afɔle yɛ jɛi amɛhã nyɔŋmɔi krokomɛi, ni amɛkɛ nakai feemɔ wo mimli la lɛ. Ejaakɛ yɛ mi mihiɛ lɛ, Israelbii kɛ Yudabii lɛ, efɔŋ sɔŋŋ kɛkɛ amɛfeɔ kɛjɛ amɛblahii amli. Ni mimli la sɔŋŋ kɛkɛ Israelbii woɔ kɛ amɛnifeemɔ nii. Mi Yehowa mikɛɛ. Kɛjɛ gbi ni ato maŋ nɛɛ kɛbashi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ lɛ, mlifu kɛ mlila sɔŋŋ kɛkɛ nɛkɛ maŋ nɛɛ woɔ mi. Ni no hewɔ lɛ, mibakpata ehiɛ yɛ nifɔjianii fɛɛ ni Israelbii lɛ kɛ Yudabii lɛ, kɛ amɛmaŋtsɛmɛi, kɛ amɛlumɛi, kɛ amɛsɔfoi, kɛ amɛgbalɔi, kɛ mɛi fɛɛ ni yɔɔ Yuda kɛ Yerusalem lɛ fɛɛ fee ni amɛkɛwo mimli la lɛ hewɔ. Amɛtsɔ amɛsɛɛ amɛha mi, ni amɛkwɛɛɛ mihiɛ tete. Tsɛbelɛ mi diɛŋtsɛ mika he mitsɔɔ amɛ nii aahu. Shi amɛbooo toi ni amɛkpɛlɛɛɛ tsɔsemɔ. Amɛkɛ mɛnihii nii lɛ yamamɔ shiai ni ajaa mi yɛ mli lɛ mli, ni amɛkɛbule jɛi. Amɛmamɔ Baal jamɔhe grɔŋŋ ni yɔɔ hiɛnɔŋjɔɔ lɛ mli lɛ, koni amɛgbe amɛbihii kɛ amɛbiyei yɛ jɛi amɛkɛshã afɔle amɛkɛhã jemawɔŋ Molek lɛ. Tsɛbelɛ mifãko amɛ, Ni asaŋ ebako miyiŋ tete akɛ mafee nɛkɛ musubɔɔ nii ni amɛkɛha Yuda fɛɛ agbee esha mli. Hiɛnɔkamɔ he shiwoo. Kɛkɛ ni Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, kɛɛ mi akɛ, Yeremia, nɔ ni mikɛɔ yɛ maŋ nɛɛ ni okɛɛ yɛ ehe akɛ, Ajɔɔ enɔ aha Babilon maŋtsɛ lɛ, kɛtsɔ klante kɛ hɔmɔ kɛ gbele hela nɔ lɛ he nɛ. Naa, mi nɔŋŋ mabua maŋbii ni mikɛ mlifu kɛ mlila kɛ grimɔ ni naa wa jogbaŋŋ eshwie amɛ kɛtee maŋsɛɛ lɛ anaa kɛjɛ nakai shikpɔji lɛ anɔ, ni mikɛ amɛ baaku sɛɛ kɛba shikpɔŋ nɛɛ nɔ ekoŋŋ. Ni maha amɛhi shi shweshweeshwe, ni amɛbaatsɔ miwebii, ni matsɔ amɛ Nyɔŋmɔ. Maha amɛna jwɛŋmɔ kome kɛ jeŋba kome, bɔ ni afee ni amɛshe mi gbeyei kɛya naanɔ, bɔ ni afee ni ahi aha amɛ kɛ amɛbii ni baaya amɛsɛɛ lɛ. Mikɛ amɛ baakpaŋ naanɔ kpaŋmɔ akɛ, mikpaŋ amɛ ejurɔfeemɔ dɔŋŋ. Mikɛ mihe gbeyeishemɔ baawo amɛmli, koni amɛkaje misɛɛ dɔŋŋ. Mibaafee amɛ ejurɔ kɛ miishɛɛ, ni anɔkwale mli lɛ, mikɛ mitsui kɛ mimumɔ fɛɛ baaha amɛhe shi yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Bɔ ni mi Yehowa mikɛɔ nɛ, bɔ ni miha nɛkɛ efɔŋ kpeteŋkpele nɛɛ ba gbɔmɛi nɛɛ anɔ lɛ, nakai nɔŋŋ hu mibaaha ekpakpa fɛɛ ekpakpa ni miwo amɛhe shi lɛ aba amɛnɔ. Nɛkɛ shikpɔŋ nɛɛ ni nyɛkɛɔ yɛ he akɛ etsɔ amaŋfɔ, ni gbɔmɔ kɛ kooloo tete bɛ nɔ asaŋ, ni ajɔɔ nɔ aha Babilonbii lɛ, abaatse shika kɛhe shikpɔŋ yɛ nɔ ekoŋŋ. Abaahɔɔ shikpɔŋ, ni abaahe shikpɔŋ, ni abaafee nɔ woji, abaasɔ woji nɛɛ anaa, ni abaatsɛtsɛ mɛi abayeye ehe odase yɛ Benyamin shikpɔŋ lɛ nɔ, kɛ Yerusalem niiaŋ, kɛ Yuda maji lɛ amli, kɛ gɔji anɔ maji lɛ amli, kɛ ŋa nɔ maji lɛ amli, kɛ Yuda wuoyigbɛ maji lɛ hu amli. Ejaakɛ mibaaha amɛnibii fɛɛ ni amɛlaaje lɛ, amɛnine ashɛ nɔ ekoŋŋ. Mi Yehowa mikɛɛ. Yitso 33. Hiɛnɔkamɔ he shiwoo kroko. Yehowa kɛ Yeremia wie nɔ ni ji shii enyɔ nɔ, beni eyɔɔ kpabuŋ yɛ bulɔi agbo lɛ nɔ lolo lɛ. Yehowa, mɔ ni bɔ jeŋ, ni etee lɛ shi ema shi, lɛ mɔ ni egbɛi ji Yehowa, kɛɛ Yeremia akɛ: Tsɛ mi, ni mahere bo nɔ, ni magba bo teemɔŋ nibii ni oleee. Nɔ ni mi, Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ, mikɛɔ yɛ maŋ nɛɛ mli shiai ni akumɔ bɔ ni afee ni ana nibii akɛtswa kpokui akɛfã maŋ lɛ he yɛ ta mli lɛ he nɛ: Babilonbii lɛ miiba amɛbawu ta, ni amɛbaaha maŋ nɛɛ ayi obɔ kɛ mɛi ni mibagbe yɛ mimlifu kɛ mimlila lɛ naa lɛ agbohii. Ejaakɛ mikwɛɛɛ maŋ nɛɛ sane dɔŋŋ yɛ emlibii lɛ anifɔjianii ahewɔ. Shi naa, mi nɔŋŋ mibasaa maŋ lɛ, ni matee lɛ shi ekoŋŋ, ni maha emlibii ana toiŋjɔlɛ babaoo. Amɛbaashwere, ni amɛbaafee shweshweeshwe. Ni maha Yuda kɛ Israel nine ashɛ amɛnibii ni amɛlaaje lɛ fɛɛ nɔ ekoŋŋ, ni matswa amɛ ekoŋŋ mama shi, taakɛ amɛyɔɔ tsutsu lɛ. Eshai fɛɛ ni amɛfee amɛshi mi hewɔ lɛ, mibatsuu amɛhe, ni eshai fɛɛ ni amɛfee amɛshi mi kɛtsɔ tɔmɔ ni amɛtɔ minɔ lɛ nɔ, kɛ shi ni amɛte amɛwo mi lɛ, mikɛ fɛɛ baafa amɛ. Ni maŋ nɛɛ gbɛi baaha mimli afili mi, ni ebaatsɔ miyijiemɔ kɛ mihiɛ nyam yɛ jeŋmaji fɛɛ ni aaanu ejuji fɛɛ ni mifee amɛ lɛ he lɛ ahiɛ. Amɛtsui baafã, ni amɛhe baakpokpo yɛ ejuji fɛɛ ni mifeɔ maŋ nɛɛ kɛ shweremɔ ni mihaa amɛshwereɔ lɛ hewɔ. Yehowa kɛɛ akɛ, biɛ nɛɛ ni nyɛkɛɔ yɛ he akɛ ehiɛ ekpata ni gbɔmɔ loo kooloo bɛ biɛ dɔŋŋ, kɛ Yuda maji lɛ kɛ Yerusalem blohuiaŋ ni etsɔmɔ amaŋfɔi, ni gbɔmɛi loo kooloi bɛ amɛmli lɛ, abaanu nyɛmɔ kɛ mliflimɔ kɛ ayemforo wu kɛ ayemforo gbee ekoŋŋ yɛ jɛi. Abaanu mɛi ni kɛ amɛshidaa afɔlei baa Yehowa we lɛ he ni amɛmiila akɛ, Nyɛdaa Yehowa Taiatsɛ lɛ shi, ejaakɛ Yehowa hi, ni esuɔmɔ ni tsakeee lɛ hiɔ shi kɛyaa naanɔ. Ejaakɛ mibaaha shikpɔŋ lɛ ashwere tamɔ bɔ ni eyɔɔ tsutsu lɛ, mi Yehowa mikɛɛ. Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ akɛ, biɛ shikpɔŋ kɛ enɔ maji ni hiɛ ekpata ni gbɔmɔ loo kooloo tete bɛ nɔ nɛɛ baatsɔ shihilɛhei aha tookwɛlɔi, ni amɛtoi hu baana shibuumɔhei yɛ jɛi. Ni tookwɛlɔi ni yɔɔ gɔji anɔ maji lɛ, kɛ ŋa nɔ maji lɛ, kɛ Yuda wuoyigbɛ maji lɛ, kɛ Benyamin shikpɔŋ lɛ nɔ, kɛ akrowai ni bɔle Yerusalem he lɛ, kɛ Yuda maji lɛ hu amli lɛ, baakane amɛtoi ayifalɛ ekoŋŋ. Mi Yehowa mikɛɛ. Yehowa kɛɛ, Naa, be miiba, ni maha shi ni miwo Israelbii kɛ Yudabii lɛ hu aba mli. Nakai be lɛ mibaaha David shwiei jalɔ ko abaye esɛɛ akɛ maŋtsɛ. Ebaakojo yɛ jalɛ naa, ni ebaaye jalɛ sane yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Nakai be lɛ mli lɛ, aahere Yuda kɛ Yerusalem yiwala, ni amɛaahi shi shweshweeshwe, ni gbɛi ni akɛaatsɛ Yerusalem ji, Yehowa ji wɔjalɛ. Ejaakɛ bɔ ni mi Yehowa mikɛɔ nɛ: Nuu ni baata Israel maŋtsɛsɛi lɛ nɔ lɛ ebɔŋ David kɔkɔɔkɔ. Asaŋ, Levinyo ni aaasɔmɔ yɛ mihiɛ koni eshã shãa afɔlei kɛ niyenii afɔlei gbi fɛɛ gbi lɛ ebɔŋ Levibii ni ji osɔfoi lɛ kɔkɔɔkɔ. Yehowa kɛ Yeremia wie, ni ekɛɛ akɛ, Kɛji nyɛbaanyɛ nyɛku kpaŋmɔ ni mi mikɛ shwane kɛ nyɔɔŋ ekpaŋ akɛ amɛba ni amɛya yɛ be ni mito miha amɛnaa mli lɛ, no lɛ aaanyɛ aku kpaŋmɔ ni mi mikɛ misɔɔlɔ David ekpaŋ lɛ mli, ni no hewɔ lɛ enaŋ binuu ko ni aaata esɛi lɛ nɔ eye maŋtsɛ. Ni nakai nɔŋŋ aaanyɛ aku mi kɛ Levibii ni ji misɔɔlɔi osɔfoi lɛ akpaŋmɔ lɛ hu mli. Bɔ ni anyɛŋ ŋwɛi ŋulamii afa lɛ akane, ni anyɛŋ ŋshɔnaashi afa lɛ akane lɛ, nakai maha mitsulɔ David shwiei kɛ Levibii ni ji misɔɔlɔi lɛ hu ayi afa. Yehowa kɛ Yeremia wie, ni ekɛɛ akɛ, Oyɔse ko nɔ ni mɛi nɛɛ wieɔ akɛ mi Yehowa mikwa Israel kɛ Yuda, ni ji wekui enyɔ ni mihala lɛ lo? Ni no hewɔ lɛ, amɛkɛ mimaŋbii lɛ efee shikpɔŋ, ni amɛjeee shikwɛɛ maŋ ko yɛ amɛhiɛ. Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Kɛji mihako mishwane kɛ nyɔɔŋ he kpaŋmɔ lɛ ama shi, ni mitoko ŋwɛi kɛ shikpɔŋ he gbɛjianɔ, no dani makwa Yakob shwiei lɛ, kɛ mitsulɔ David hu shwiei lɛ, ni miŋɔŋ David shwiei lɛ ateŋ mɔ ko koni eye Abraham kɛ Isak kɛ Yakob shwiei lɛ anɔ. Shi agbɛnɛ, maha amɛshwiei lɛ anine ashɛ nibii ni amɛŋmɛɛ lɛ anɔ ekoŋŋ, ni mimusuŋ baatsɔ mi yɛ amɛhe. Yitso 34. Wiemɔ ni akɛbaha maŋtsɛ Zedekia. Yehowa kɛ Yeremia wie be mli ni Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar kɛ lɛ diɛŋtsɛ etabilɔi lɛ fɛɛ, kɛ tabilɔi krokomɛi ni jɛ jeŋmaji fɛɛ ni yɔɔ enyɔɔyeli shishi, kɛ mɛi krokomɛi fɛɛ eba, ni amɛkɛ Yerusalem kɛ ehe maji lɛ fɛɛ miiwu ta lɛ. Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, kɛɛ Yeremia akɛ, Yaa koni okɛ Yuda maŋtsɛ Zedekia ayawie, ni okɛɛ lɛ akɛ, bɔ ni Yehowa kɛɔ nɛ: Naa, miijɔɔ maŋ nɛɛ nɔ miiha Babilon maŋtsɛ, ni ebaaba maŋ lɛ naa la ni eshã. Bo diɛŋtsɛ lɛ, ojeŋ edɛŋ. Shi mɔ kɛ aamɔ bo, ni akɛ bo baaya ayawo edɛŋ. Okɛ Babilon maŋtsɛ lɛ baakpe hiɛ kɛ hiɛ, ni okɛ lɛ baawie hiɛ kɛ hiɛ. Shi kɛlɛ, bo Yuda maŋtsɛ Zedekia, bo nɔ ni Yehowa kɛɔ yɛ bo tuuntu ohe toi. Ogboŋ yɛ klante naa, obaagbo yɛ hejɔlɛ mli, ni bɔ ni maŋbii shashai ohɛ amɛha otsɛmɛi, ni ji maŋtsɛmɛi ni eba ye nɔ kɛtsɔ ohiɛ lɛ, Nakai nɔŋŋ maŋbii baashashai ohɛ amɛha bo kɛfee oyara, ni amɛaawo yara amɛfo bo akɛ, Nuŋtsɔ, kpoo! Mi Yehowa mikɛɛ. Kɛkɛ ni Yeremia ha wiemɔ lɛ shɛ Yuda maŋtsɛ Zedekia dɛŋ yɛ Yerusalem, beni Babilon maŋtsɛ lɛ tabilɔi lɛ kɛ Yerusalem kɛ Yuda maji ni eshwɛ, ni ji Lakish kɛ Azeka, wuɔ ta lɛ. Ejaakɛ nomɛi pɛ ji Yuda maji ni eshwɛ ni atswa gbogbo awo amɛhe. Ayeee anɔkwa yɛ nyɔji agbɛfaŋ. Yehowa kɛ Yeremia wie beni maŋtsɛ Zedekia kɛ Yerusalem maŋ muu lɛ fɛɛ kpaŋ akɛ, lɛ maŋtsɛ lɛ, ebaawo heyeli he akpɔ eha maŋbii lɛ akɛ mɔ fɛɛ mɔ aha enyɔŋ ni ji Hebri nuu loo Hebri yoo aye ehe tswaa, koni mɔ ko akaye enyɛmi Hebrinyo nyɔŋ dɔŋŋ. Lumɛi lɛ fɛɛ kɛ maŋbii fɛɛ ni kpaŋ akɛ amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ aha enyɔŋ nuu kɛ enyɔŋ yoo aye amɛhe, koni mɔ ko mɔ ko akaye enyɛmi Hebrinyo nyɔŋ dɔŋŋ lɛ ye kpaŋmɔ lɛ nɔ, ni amɛŋmɛɛ nyɔji lɛ ahe. Shi fee sɛɛ lɛ, amɛku sɛɛ ni amɛyaŋɔ amɛnyɔji, ni kulɛ amɛha amɛye amɛhe lɛ kɛba ekoŋŋ, ni amɛbaye amɛnyɔŋ ekoŋŋ. Enɛ hewɔ lɛ Yehowa kɛ Yeremia wie, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Nɔ ni mi Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, kɛɔ nɛ: Mikɛ nyɛ blematsɛmɛi lɛ kpaŋ be mli ni miyakpɔ̃ amɛ yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ, he ni aye amɛnyɔŋ yɛ lɛ akɛ, nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ aha enyɛmi Hebrinyo ni ahɔɔ lɛ akɛ nyɔŋ aha lɛ, ni esɔmɔ lɛ afii ekpaa lɛ aŋɔ ehe eye tswaa yɛ afi ni ji kpawo lɛ nɔ. Aŋmɛɛ nɛkɛ gbɔmɔ he ni eŋɔ ehe eye. Shi nyɛtsɛmɛi lɛ booo mi toi, ni amɛyeee miwiemɔ lɛ nɔ. Nyɛsɛɛ nɛɛ lɛ, nyɛjɛ nyɛhe sɛɛ ni nyɛfee nɔ ni sa mihiɛ, ejaakɛ nyɛye nyɛfua akɛ nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ baaha enyɛmi Israelnyo aŋɔ ehe eye tswaa. Ni nyɛkpaŋ yɛ enɛ he yɛ mihiɛ yɛ sɔlemɔwe lɛ he ni ajaa mi yɛ lɛ. Shi nyɛku nyɛsɛɛ nyɛtsake nyɛjwɛŋmɔ, ni nyɛwo migbɛi lɛ he muji. Ejaakɛ nyɛyaŋɔ nyɛwehii kɛ nyɛweyei ni nyɛha amɛye amɛhe yɛ amɛsɔɔmɔ naa lɛ kɛba ekoŋŋ, ni nyɛbaye amɛnyɔŋ ekoŋŋ. No hewɔ lɛ mi Yehowa, miikɛɛ nyɛ akɛ, nyɛbo minɔ toi. Ejaakɛ nyɛhako nyɛnyɛmimɛi Israelbii kɛ nyɛnanemɛi aŋɔ amɛhe amɛye tswaa. Shi naa, mi lɛ, maha ta kɛ hɔmɔ kɛ gbele hela kɛ nyɛ aye. Jeŋ shikpɔji fɛɛ ahe aaajɔ amɛhe yɛ nɔ ni mafee nyɛ lɛ hewɔ. Ni hii lɛ ni yeee mikpaŋmɔ lɛ nɔ lɛ, mibaafee amɛ tamɔ afee kpaŋmɔ tsinabi lɛ ni agbɛ mli enyɔ, ni amɛtsɔ fafafai lɛ ateŋ kɛho lɛ. Yuda lumɛi lɛ, kɛ Yerusalem lumɛi lɛ, kɛ maŋtsɛwe lɛ mli nitsulɔi lɛ, kɛ osɔfoi lɛ, kɛ maŋ hiɛnyiɛlɔi lɛ fɛɛ ni tsɔ tsinabi lɛ fafafai lɛ ateŋ kɛho lɛ ahe miwieɔ nɛɛ. Mibaaŋɔ amɛ mawo amɛhenyɛlɔi ni taoɔ amɛgbele lɛ adɛŋ, ni amɛgbohii baatsɔ niyenii aha ŋwɛi loofɔji kɛ shikpɔŋ nɔ kooloi kakawuai. Ni Yuda maŋtsɛ Zedekia kɛ elumɛi lɛ, mibaaŋɔ amɛ mawo amɛhenyɛlɔi ni taoɔ amɛgbele lɛ adɛŋ. Mibaajɔɔ amɛnɔ maha Babilon maŋtsɛ lɛ tabilɔi ni ba amɛbatua nyɛ shi amɛku amɛsɛɛ lɛ. Naa, mibafã, Yehowa kɛɛ, ni maha amɛku amɛsɛɛ kɛba ni amɛbatua maŋ nɛɛ, ni amɛbaaye nɔ, ni amɛbaama maŋ lɛ naa lɛ amɛshã. Mibaaha Yuda maji lɛ atsɔmɔ amaŋfɔi ni gbɔmɛi bɛ mli. Yitso 35. Yeremia kɛ Rekab bii lɛ. Be mli ni Yosia bi Yehoiakim yeɔ Yuda maŋtsɛ lɛ, Yehowa kɛ Yeremia wie, ni ekɛɛ lɛ akɛ: Yaa Rekab webii lɛ aŋɔɔ, koni okɛ amɛ ayawie, ni okɛ amɛ aba Yehowa sɔlemɔwe lɛ mli piai lɛ eko mli, koni oha amɛ wein amɛnu yɛ jɛi. No hewɔ lɛ mitee, ni miyaŋɔ Yazania ni atsɛɔ etsɛ Yeremia, Habazinia bi lɛ, kɛ enyɛmimɛi hii lɛ, kɛ ebihii lɛ fɛɛ, kɛ Rekab weku lɛ fɛɛ, ni mikɛ amɛ ba Yehowa sɔlemɔwe lɛ, ni wɔtee Igdalia bi gbalɔ Hanan kaselɔi lɛ apia lɛ mli, yɛ lumɛi apia lɛ masɛi, yɛ Shalum, shinaa naabulɔ lɛ, bi Maaseia pia lɛ yiteŋ. Kɛkɛ ni mikɛ gbɛi ni eyimɔ obɔbɔ kɛ wein kɛ kɔɔpoi bamamɔ Rekab weku lɛ hiɛ, ni mikɛɛ amɛ akɛ: Nyɛnua wein koo. Shi amɛto he akɛ, Wɔnuuu wein, ejaakɛ wɔtsɛ Yonadab, ni ji Rekab bi lɛ, wo wɔ kita akɛ, Nyɛkanua wein gbi ko gbi ko, nyɛ kɛ nyɛshwiei fɛɛ. Nyɛkamamɔa tsui, ni nyɛkadua nii, ni nyɛkafea wein trom nyɛhaa nyɛhe. Shi moŋ nyɛwala beiaŋ fɛɛ lɛ, nyɛhia bui amli, bɔ ni afee ni nyɛhi shi be babaoo yɛ shikpɔŋ ni nyɛbato gbɔ yɛ nɔ lɛ nɔ. Wɔye kita ni wɔtsɛ Yonadab, Rekab bi lɛ, wo wɔ, akɛ wɔ diɛŋtsɛ jio, wɔŋamɛi jio, wɔbihii jio, wɔbiyei jio, wɔkanu wein wɔwala be fɛɛ lɛ nɔ. Ni asaŋ ekɛɛ akɛ wɔkamamɔ tsui hu wɔhii mli lɛ. Wɔbɛ wein trom loo ŋmɔji loo abele. Shi wɔhi bui amli, ni bɔ ni wɔtsɛ Yonadab wo wɔ kita lɛ, wɔbo toi, ni wɔye nɔ pɛpɛɛpɛ kɛ ŋmɛnɛ. Shi be ni Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar fã ta kɛba ebatua shikpɔŋ lɛ, wɔye wɔfua akɛ wɔɔba Yerusalem yɛ gbeyei ni wɔshe Babilon ta lɛ kɛ Siria ta lɛ hu hewɔ. No ji Yerusalem ni wɔyɔɔ nɛɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Yeremia akɛ, Yaa ni oyakɛɛ Yuda hii lɛ kɛ Yerusalembii lɛ akɛ mi Yehowa Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, miibi akɛ, Aso nyɛkpɛlɛŋ tsɔsemɔ koni nyɛbo miwiemɔ lɛ toi? Kita ni Rekab bi Yonadab wo eshwiei akɛ amɛkanu wein lɛ, amɛye nɔ, ni amɛnuuu wein kɛ ŋmɛnɛ. Ejaakɛ amɛye amɛtsɛ kita lɛ nɔ. Mitee nɔ mikɛ nyɛ wie shii abɔ, shi nyɛbooo mi toi. Mitsu mitsuji ni ji gbalɔi lɛ nyɛŋɔɔ shii abɔ kɛ wiemɔ akɛ, mɔ fɛɛ mɔ ashi ejeŋba gbonyo lɛ sɛɛ, koni etsake ejeŋba, ni nyɛkayanyiɛa nyɔŋmɔi krokomɛi asɛɛ ni nyɛsɔmɔa amɛ. Ja no dani nyɛaahi shikpɔŋ ni mikɛha nyɛ kɛ nyɛtsɛmɛi lɛ nɔ. Shi nyɛbooo mi toi, ni nyɛfeee nɔ ni mikɛɛ lɛ. Rekab bi Yonadab shwiei lɛ eye kita ni amɛtsɛ lɛ wo amɛ lɛ nɔ. Shi nyɛ maŋ nɛɛ nyɛbooo mi toi. No hewɔ lɛ naa, mi Yehowa, Nyɔŋmɔ Taiatsɛ, ni ji Israel Nyɔŋmɔ lɛ, Mibaaha saji fɔji fɛɛ ni mito miyiŋ akɛ maha aye Yuda kɛ Yerusalembii fɛɛ lɛ aba amɛnɔ. Ejaakɛ miwie mitsɔɔ amɛ ni amɛbooo mi toi, ni mitsɛ amɛ ni amɛhereee mi nɔ. Shi Yeremia kɛɛ Rekabbii lɛ akɛ, Nɔ ni Yehowa, Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ yɛ amɛhe nɛ: Akɛni nyɛye kita ni nyɛtsɛ Yonadab wo nyɛ lɛ nɔ, ni nyɛhiɛ akpɔi ni ewo nyɛ lɛ amli, ni nyɛfee nibii fɛɛ ni ekɛɛ nyɛfee lɛ hewɔ lɛ, mi Yehowa Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ, miikɛɛ akɛ be ko baŋ ni anaŋ Rekab bi Yonadab shwiei ni aaasɔmɔ mi. Yitso 36. Baruk kane wolo kpo lɛ yɛ sɔlemɔwe lɛ. Yuda maŋtsɛ Yehoiakim, Yosia bi lɛ, maŋtsɛyeli afi ni ji ejwɛ lɛ nɔ lɛ, Yehowa kɛ Yeremia wie, ni ekɛɛ lɛ akɛ: Kɔ wolo kpo ko, koni oŋma wiemɔi fɛɛ ni mikɛ bo ewie yɛ Israel kɛ Yuda kɛ maji krokomɛi fɛɛ ahe, kɛjɛ Yosia nɔ aahu kɛbashi ŋmɛnɛ lɛ owo mli. Aleenɔ, ekolɛ kɛji Yudabii aanu efɔŋ ni mito miyiŋ akɛ mafee amɛ lɛ, amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ aakpa enifɔjianii ni efeɔ lɛ, ni no aaha mikɛ amɛnishaianii kɛ amɛhe eshai lɛ afa amɛ. Kɛkɛ ni Yeremia tsɛ Neria bi Baruk kɛba, ni Yeremia wie wiemɔi fɛɛ ni Yehowa kɛ lɛ Yeremia ewie lɛ, ni Baruk ŋmɛ ewo wolo kpo lɛ mli. Ni Yeremia fã Baruk akɛ, Mi lɛ atsi mi gbɛ, ni ehiii mi Yehowa we lɛ mli yaa. No hewɔ lɛ bo yaa, koni oyakane Yehowa wiemɔ ni onu kɛjɛ minaa ni oŋma owo wolo kpo lɛ mli lɛ faŋŋ otsɔɔ maŋ lɛ yɛ Yehowa we lɛ, yɛ ŋmaahiɛlɛ gbi lɛ eko nɔ. Asaŋ, okane faŋŋ otsɔɔ Yudabii ni jeɔ amɛmaji krokomɛi amli amɛbaa lɛ hu. Ekolɛ, amɛfaikpamɔ aaashɛ Yehowa hiɛ, ni amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ aaakpa enifɔjianii ni efeɔ. Ejaakɛ Yehowa mli ni efu kɛ mli ni ewo la lɛ naa wa naakpa. Baruk, Neria bi lɛ, fee bɔ ni gbalɔ Yeremia fã lɛ lɛ pɛpɛɛpɛ. Eyakane Yehowa wiemɔi ni yɔɔ wolo kpo lɛ mli lɛ yɛ Yehowa we lɛ. Yuda maŋtsɛ Yehoiakim, Yosia bi lɛ, maŋtsɛyeli afi ni ji enumɔ lɛ mli nyɔɔŋ ni ji nɛɛhu lɛ nɔ lɛ, Yerusalembii kɛ mɛi ni jɛɔ Yuda maji amli amɛba Yerusalem lɛ hi ŋmaa yɛ Yehowa hiɛ. Kɛkɛ ni Baruk kane wiemɔi ni Yeremia wie ni yɔɔ wolo lɛ mli lɛ faŋŋ etsɔɔ maŋbii lɛ fɛɛ, yɛ woloŋmalɔ Shafan bi Gemaria pia lɛ mli, yɛ Yehowa we lɛ yiteŋ gbɛkpo lɛ nɔ, yɛ agbo hee lɛ naa. Akane wolokpo lɛ atsɔɔ maŋ lumɛi lɛ. Beni Mikaia, ni ji Shafan bi Gemaria bi lɛ, nu Yehowa naa wiemɔi lɛ fɛɛ ni yɔɔ wolo ni akane lɛ mli lɛ, eyiŋ etee maŋtsɛ we lɛ, ni ebote woloŋmalɔ lɛ pia lɛ mli. Eyanina woloŋmalɔ lɛ, kɛ Delaia, Shemaia bi lɛ, kɛ Elnatan, Akbor bi lɛ, kɛ Gemaria, Shafan bi lɛ, kɛ Zedekia, Hanania bi lɛ, kɛ maŋ lumɛi krokomɛi lɛ fɛɛ yɛ jɛi. Mikaia gba amɛ nibii fɛɛ ni enu beni Baruk kane wolo lɛ faŋŋ etsɔɔ maŋbii lɛ. Kɛkɛ ni maŋ lumɛi lɛ tsu Kushai bi Shelemia bi Netanel bi Yehudi kɛtee Baruk ŋɔɔ, ni eyabi lɛ koni ekɔ wolokpo lɛ ni ekane emli sane etsɔɔ maŋbii lɛ kɛba amɛŋɔɔ. Baruk, Neria bi lɛ, kɔ wolokpo lɛ ehiɛ edɛŋ kɛtee lumɛi lɛ aŋɔɔ. Beni eshɛ jɛi lɛ, lumɛi lɛ kɛɛ Baruk akɛ, Ta shi koni okane wolo lɛ. No hewɔ lɛ Baruk kane wolo lɛ etsɔɔ amɛ. Beni amɛnu wolo lɛ mli sane lɛ, amɛkwɛkwɛ amɛhiɛ kɛ tsuifaa, ni amɛkɛɛ Baruk akɛ, Ja wɔyakɛɛ nii maŋtsɛ wolo nɛɛ mli sane lɛ. Kɛkɛ ni amɛbi Baruk akɛ, Te fee tɛŋŋ ni oŋma wiemɔi nɛɛ hu? Kɛɛmɔ wɔ, ani Yeremia diɛŋtsɛ naa wiemɔi ni? Baruk to he akɛ, Lɛ diɛŋtsɛ enaa wiemɔi ni, lɛ ewie. Ni be mli ni ewieɔ lɛ, belɛ mikɛ blɛgi miiŋma mli miiwo wolo lɛ mli. Kɛkɛ ni lumɛi lɛ kɛɛ Baruk akɛ, Ole sane ko, bo kɛ Yeremia fɛɛ, nyɛyaa koni nyɛyatea nyɛhe yɛ he ko, ni nyɛkahaa mɔ ko mɔ ko lea he ni nyɛyatee yɛ lɛ. Maŋtsɛ shã wolokpo lɛ. Maŋ lumɛi lɛ shi wolokpo lɛ yɛ woloŋmalɔ Elishama pia lɛ mli, ni amɛtee maŋtsɛ lɛ ŋɔɔ yɛ ekoi lɛ shi, ni amɛyagba lɛ wolo lɛ mli sane lɛ fɛɛ. Maŋtsɛ lɛ tsu Yehudi akɛ eyakɔ wolo lɛ yɛ woloŋmalɔ Elishama pia lɛ mli kɛba. Yehudi kane wolo lɛ etsɔɔ maŋtsɛ lɛ kɛ maŋ lumɛi ni damɔ maŋtsɛ lɛ he lɛ fɛɛ. Nyɔɔŋ ni ji nɛɛhu lɛ nɔ ni. Ni maŋtsɛ lɛ ta efɛŋ be tsu lɛ mli, ni ŋɛsu kɛ mlila ni atsɛ̃ ma ehiɛ. Kɛji Yehudi kane wolo lɛ baafai etɛ loo ejwɛ lɛ, maŋtsɛ lɛ kɛ kakla bibioo ko folɔɔ wolo baafa ni akane lɛ mli. Kɛkɛ lɛ, etsirɛ eshwie ŋɛsu kɛ la lɛ mli kɛyashi beyinɔ ni wolokpo lɛ fɛɛ shã wiɛɛ. Maŋtsɛ lɛ ni jio, etsuji lɛ fɛɛ ni nu wolokpo lɛ mli wiemɔi lɛ ni jio, amɛteŋ mɔ ko mɔ ko sheee gbeyei aloo egbalaaa ehe bo ekɛtsɔɔ akɛ ewerɛ eho ehe. Ni eyɛ mli akɛ Elnatan kɛ Delaia kɛ Gemaria kpa maŋtsɛ lɛ fai akɛ ekashã wolokpo lɛ nɛ, shi ebooo amɛ toi. Shi moŋ, maŋtsɛ lɛ fã Yerahmeel, maŋtsɛ binuu lɛ, kɛ Seraia, Azriel bi lɛ, kɛ Shelemia, Abdeel bi lɛ, akɛ amɛyaŋɔ gbalɔ Yeremia kɛ woloŋmalɔ Baruk kɛba. Shi Yehowa kɛ amɛ to. Yeremia ŋma wolo kroko. Agbɛnɛ, beni maŋtsɛ lɛ shã wolokpo lɛ ni gbalɔ Yeremia naa wiemɔi ni woloŋmalɔ Baruk ŋma lɛ yɔɔ mli lɛ sɛɛ lɛ, Yehowa kɛ Yeremia wie, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Kɔ wolokpo kroko, koni oŋma tsutsu wiemɔi lɛ fɛɛ ni yɔɔ klɛŋklɛŋ wolokpo lɛ ni Yuda maŋtsɛ Yehoiakim shã lɛ mli lɛ owo mli. Ni Yuda maŋtsɛ Yehoiakim lɛ, nɔ ni okɛɛ yɛ ehe nɛ: Bɔ ni Yehowa kɛɔ nɛ: Bo lɛ, oshã nɛkɛ wolokpo nɛɛ, ni obi Yeremia akɛ, mɛni hewɔ oŋma yɛ wolokpo lɛ mli akɛ Babilon maŋtsɛ lɛ baaba kɛ̃ koni ebafite shikpɔŋ nɛɛ, koni ekpata enɔ gbɔmɛi kɛ kooloi fɛɛ ahiɛ lɛ? No hewɔ lɛ mi Yehowa, nɔ ni mikɛɔ yɛ Yuda maŋtsɛ Yehoiakim he ji akɛ, eshwieko shwieko taŋ David maŋtsɛsɛi lɛ nɔ kɔkɔɔkɔ. Ni abaatsɛ egbonyo afɔ he ko ni abaaha hulu ashã lɛ shwane, ni bɔ baanyiɛ enɔ nyɔɔŋ. Mibaagbala lɛ kɛ eshwiei kɛ etsuji lɛ atoi yɛ nishaianii ni amɛfee lɛ hewɔ. Ni mibaaha haomɔi fɛɛ ni mi kɛ amɛ ewie he, shi amɛbuuu lɛ aba amɛ kɛ Yerusalembii kɛ Yudabii anɔ. Kɛkɛ ni Yeremia kɔ wolokpo kroko, ni ekɛha Neria bi Baruk ni ji woloŋmalɔ lɛ. Yeremia saa ewie wiemɔi lɛ fɛɛ ni yɔɔ tsutsu wolokpo ni Yuda maŋtsɛ Yehoiakim shã lɛ mli lɛ, ni Baruk ŋma fɛɛ ewo wolokpo hee lɛ mli. Ni Yeremia kɛ wiemɔi krokomɛi ni tamɔ wiemɔi ni ewie ni Baruk ŋma lɛ shi nɔ. Yitso 37. Maŋtsɛ Zedekia bi Yeremia koni esɔle eha maŋ lɛ. Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar to Zedekia, Yosia bi lɛ, Yuda maŋtsɛ, yɛ Yehoiakin, Yehoiakim bi lɛ najiaŋ. Shi Zedekia ni jio, etsuji lɛ ni jio, maŋbii lɛ ni jio, mɔ ko mɔ ko yeee wiemɔi ni Yehowa kɛtsɔ gbalɔ Yeremia nɔ lɛ nɔ. Maŋtsɛ Zedekia tsu Yehukal, Shelemia bi lɛ, kɛ osɔfo Zefania, Maaseia bi lɛ, Yeremia ŋɔɔ akɛ esɔle ekpa Yehowa amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ fai eha maŋ lɛ. Nɛkɛ be mli lɛ, Yeremia yaa baa yɛ maŋbii lɛ ateŋ, ejaakɛ anako awo lɛ tsuŋ. Farao tabilɔi efã kɛjɛ Egypt kɛba. Beni Babilonbii ni amɛba amɛmiisa Yerusalem maŋ lɛ yi lɛ nu akɛ Egypt maŋtsɛ lɛ ewo tabilɔi agbɛ kɛmiiba lɛ, Babilonbii lɛ gbala amɛhe shi kɛjɛ Yerusalem. Kɛkɛ ni Yehowa kɛ Yeremia wie, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Bɔ ni mi, Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ mikɛɔ nɛ: Yaakɛɛ Yuda maŋtsɛ lɛ ni tsu bo miŋɔɔ koni obabi mi nii lɛ akɛ, Naa, Egypt maŋtsɛ lɛ tabilɔi ni ba koni amɛbaye amɛbua bo lɛ, miiku amɛsɛɛ kɛya Egypt amɛ diɛŋtsɛ amɛshikpɔŋ lɛ nɔ. Ni Babilonbii baaku amɛsɛɛ kɛba amɛbatua maŋ nɛɛ. Amɛbaaye maŋ lɛ nɔ, ni amɛbaama enaa la amɛshã. Nɔ ni mi Yehowa mikɛɔ ji akɛ, Nyɛkashishiua nyɛhe ni nyɛmiikɛɛ akɛ Babilonbii lɛ etee kwraa. Ejaakɛ jeee etee amɛtee lɛ. Kɛji nyɛye Babilonbii ni kɛ nyɛ woɔ nɛɛ anɔ, ni eshwɛ amɛpilafoi sɔŋŋ ni kamɔ amɛbui amli kɛkɛ po, pilafoi nɛɛ ateŋ mɔ fɛɛ mɔ baate shi, ni amɛbaama maŋ nɛɛ naa la amɛshã. Awo Yeremia tsuŋ. Beni Babilon tabilɔi lɛ egbala amɛhe shi amɛshi Yerusalem amɛtee yɛ Egypt maŋtsɛ ta ni fã kɛba lɛ hewɔ lɛ, Yeremia jɛ Yerusalem akɛ eeya Benyamin shikpɔŋ lɛ nɔ koni eyaŋɔ egbɛfaŋ nii ko yɛ eweku gboshinii mli. Beni eyashɛ Benyamin agbo lɛ naa lɛ, Asafoiatsɛ ni kwɛɔ agbo lɛ naa bulɔi lɛ anɔ lɛ, ni atsɛɔ lɛ Iria, ni eji Shelemia binuu kɛ Hanania nabi lɛ, mɔ gbalɔ Yeremia, ni ebi lɛ akɛ, Te Babilonbii aŋɔɔ ojoɔ foi kɛyaa nɛɛ, bɛ? Yeremia jie naa akɛ, Dabida, jeee Babilonbii lɛ aŋɔɔ mijoɔ foi kɛyaa. Shi Iria eŋɔɔɔ nɔ ehaaa Yeremia, ni emɔ lɛ kɛba lumɛi lɛ aŋɔɔ. Lumɛi lɛ gri wo Yeremia, ni amɛha agwao lɛ, ni no sɛɛ lɛ awo lɛ kpabuu yɛ woloŋmalɔ Yonatan shia lɛ mli, ejaakɛ akɛ shia lɛ efee tsuŋwoohe. Awo Yeremia kpabuu yɛ shia lɛ shishigbɛ, ni eye gbii pii yɛ jɛi. Fee sɛɛ lɛ, maŋtsɛ Zedekia tsu ayaŋɔ Yeremia nigii abaha lɛ. Ni ebi Yeremia yɛ teemɔ mli yɛ maŋtsɛ we lɛ mli akɛ, Ani Yehowa kɛ bo ewie nɔ ko lo? Yeremia to he akɛ, Hɛɛ, ekɛɛ mi nɔ ko. Asaŋ Yeremia kɛɛ akɛ, Aaaŋɔ bo awo Babilon maŋtsɛ lɛ dɛŋ. Kɛkɛ ni Yeremia bi maŋtsɛ Zedekia akɛ, Mɛɛ tɔmɔ mitɔ̃ bo, loo otsuji lɛ, loo maŋ nɛɛ mli bii anɔ, hewɔ ni nyɛwo mi tsuŋ nɛɛ? Nɛgbɛ nyɛ gbalɔi lɛ ni gbaa tsɔɔ nyɛ akɛ Babilon maŋtsɛ baŋ ebatuaŋ maŋ nɛɛ kɛ shikpɔŋ nɛɛ lɛ yɔɔ? Agbɛnɛ, minuŋtsɔ Nii Maŋtsɛ, ofainɛ ni ona tsui fioo oha mi, koni omɔ fai ni mikpaa bo nɛɛ mli oha mi, koni okaha akɛ mi ku sɛɛ kɛtee woloŋmalɔ Yonatan we lɛ dɔŋŋ, koni mikayagbo yɛ jɛi. No hewɔ lɛ, maŋtsɛ Zedekia fã, ni agbɛnɛ awo Yeremia kpabuu yɛ maŋtsɛ we lɛ hebulɔi lɛ akpo lɛ nɔ. Jɛi ehi, ni daa gbi lɛ ahaa lɛ aboloo akwaabɔ kome, kɛjɛɔ aboloo shalɔi lɛ adɛŋ. Nɛkɛ ji bɔ ni afee aahu kɛyashi beyinɔ ni maŋ lɛ mli aboloo fɛɛ tã. Yitso 38. Akɛ Yeremia wo nubu flo ko mli. Shefatia, Matan bi lɛ, kɛ Gedalia, Pashur bi lɛ, kɛ Yukal, Shelemia bi lɛ, kɛ Pashur, Malkia bi lɛ, nu wiemɔi ni Yeremia wieɔ ewoɔ maŋbii lɛ fɛɛ atoiŋ lɛ akɛ, Bɔ ni Yehowa kɛɔ nɛ: Mɔ fɛɛ mɔ ni baahi Yerusalem maŋ lɛ mli lɛ, ebaanyɔ yɛ klante loo hɔmɔ loo gbele hela naa. Shi mɔ fɛɛ mɔ ni baashi maŋ lɛ mli kɛya Babilonbii lɛ aŋɔɔ lɛ egboŋ. Ebaato ewala aahu tamɔ ta mli haanii, ni ehiɛ aaaka. Bɔ ni Yehowa kɛɔ nɛ: atuu kɛ abaatu maŋ nɛɛ awo Babilon maŋtsɛ tabilɔi lɛ adɛŋ, ni amɛbaaŋɔ maŋ lɛ. Kɛkɛ ni lumɛi nɛɛ tee, ni amɛyakɛɛ maŋtsɛ Zedekia akɛ, Ha agbe nɛkɛ nuu nɛɛ, ejaakɛ tabilɔi ni eshwɛ yɛ maŋ lɛ mli lɛ kɛ maŋ muu lɛ fɛɛ anijiaŋ miije wui yɛ nɛkɛ wiemɔi nɛɛ ni ewieɔ woɔ amɛtoiiaŋ lɛ ahewɔ. Nuu nɛɛ taooo maŋbii lɛ ekpakpa, fe efɔŋ moŋ. Maŋtsɛ Zedekia here amɛnɔ akɛ, Naa, eyɛ nyɛdɛŋ, ejaakɛ maŋtsɛ nyɛŋ nyɛsɛɛ ejɛ efee nɔ ko. No hewɔ lɛ amɛmɔ Yeremia, ni amɛkɛ taŋkpɛɛ shiu lɛ amɛwo maŋtsɛ binuu Malkia nubu lɛ mli yɛ maŋtsɛ we lɛ he bulɔi akpo lɛ nɔ. Nu bɛ bu lɛ mli fe ŋmɔtɔ sɔŋŋ kɛkɛ, ni Yeremia fu yɛ ŋmɔtɔ lɛ mli. Beni Ebed-Melek, Sudanyo lɛ, ni eji piafonyo yɛ maŋtsɛ we lɛ mli lɛ, nu akɛ akɛ Yeremia ewo bu lɛ mli lɛ, no mli lɛ maŋtsɛ lɛ ta Benyamin agbo lɛ naa. Eje kpo kɛjɛ maŋtsɛ we lɛ, ni etee maŋtsɛ lɛ ŋɔɔ ni eyakɛɛ lɛ akɛ, Minuŋtsɔ maŋtsɛ, hii nɛɛ efee gbalɔ Yeremia efɔŋ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ kɛ tsɛmɔ ni amɛtsɛ lɛ amɛfɔ nubu lɛ mli lɛ. Ebaagbo kɛ hɔmɔ yɛ jɛi, ejaakɛ amrɔ nɛɛ niyenii bɛ maŋ lɛ mli dɔŋŋ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ Zedekia fã Ebed-Melek, Sudanyo lɛ, akɛ, Ŋɔɔ hii etɛ ofata ohe kɛjɛ biɛ kɛya, koni nyɛyajie gbalɔ Yeremia yɛ bu lɛ mli dani egbo. No hewɔ lɛ, Ebed-Melek ŋɔ hii lɛ efata ehe, ni eyiŋ etee mamai kɛ atadei atoohe lɛ ni yɔɔ maŋtsɛ we lɛ mli. Eyakɔlɔ mamashwɛi kɛ atadei ni etsirɛ yɛ jɛi, ni ekɛ taŋkpɛi shiu nibii nɛɛ ekɛha Yeremia yɛ bu lɛ mli. Kɛkɛ ni Ebed-Melek, Sudanyo lɛ, kɛɛ Yeremia akɛ, Okɛ mamashwɛi lɛ kɛ atadei tsirɛtsirɛ lɛ akɔlɔ oŋaa shi kɛ taŋkpɛi lɛ ateŋ. Yeremia fee nakai, kɛkɛ ni amɛkɛ taŋkpɛi lɛ sha Yeremia, ni amɛjie lɛ yɛ bu lɛ mli. Enɛ sɛɛ lɛ, Yeremia hi maŋtsɛ we lɛ he bulɔi akpo lɛ nɔ. Maŋtsɛ Zedekia bi Yeremia dɛŋ ŋaawoo. Be ko lɛ maŋtsɛ Zedekia tsu, ni ayaŋɔ gbalɔ Yeremia abaha lɛ yɛ sɔlemɔwe lɛ naa agbo ni ji etɛ lɛ naa. Maŋtsɛ lɛ kɛɛ Yeremia akɛ, Mibaabi bo nɔ ko, kaashiu mi sane ko nɔ. Yeremia kɛɛ maŋtsɛ Zedekia akɛ, Kɛji migba bo anɔkwale lɛ, ani oyɛ nɔmimaa akɛ ogbeŋ mi? Ni kɛji miwo bo ŋaa hu lɛ, te oboŋ toi. Kɛkɛ ni maŋtsɛ Zedekia kã Yeremia kitã, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Mina Yehowa, mɔ dɛŋ ni wɔwala nɛɛ yɔɔ, akɛ migbeŋ bo, ni asaŋ miŋmɛŋ ohe mihaŋ hii nɛɛ ni taoɔ bo agbe nɛɛ kɔkɔɔkɔ. Kɛkɛ ni Yeremia kɛɛ Zedekia akɛ, Bɔ ni Yehowa Taiatsɛ lɛ, ni ji Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɔ nɛ: Kɛji okɛ ohe ha Babilon maŋtsɛ lumɛi lɛ, oyi aaana wala, ni amaŋ maŋ nɛɛ naa la ashaŋ, ni bo kɛ owe lɛ fɛɛ yi aaana wala. Shi kɛji okɛ ohe haaa Babilon maŋtsɛ lumɛi lɛ, no lɛ aaaŋɔ nɛkɛ maŋ nɛɛ awo Babilonbii lɛ adɛŋ, ni amɛbaama naa la amɛsha, ni ojeŋ amɛdɛŋ. Shi maŋtsɛ Zedekia kɛɛ Yeremia akɛ, Miishe wɔmaŋ Yudabii ni yafata Babilonbii lɛ ahe lɛ moŋ gbeyei, akɛ ekolɛ Babilonbii lɛ kɛ mi baawo amɛdɛŋ, ni amɛbaashwie mihiɛ shi. Yeremia to he akɛ, Akɛ bo haŋ amɛ. Bo lɛ, ye wiemɔi ni Yehowa kɛtsɔ minɔ ni mikɛ bo ewie lɛ anɔ kɛkɛ, ni ebaahi aha bo, ni oyi aaana wala. Shi kɛji okpɛlɛɛɛ akɛ okɛ ohe aaha henyɛlɔi lɛ, nɔ ni Yehowa ejie etsɔɔ mi yɛ ninaa mli nɛ: Naa, mina yei fɛɛ ni eshwɛ yɛ Yuda maŋtsɛ we lɛ mli lɛ ni aakpala amɛ ayaha Babilon maŋtsɛ lɛ lumɛi lɛ, ni amɛmiikɛɛ akɛ, Onanemɛi ni okɛ ohiɛ fɔ̃ amɛnɔ lɛ elaka bo, ni amɛye onɔ. Ni agbɛnɛ ni onaji efu ŋmɔtɔ nɛɛ lɛ, amɛtsɔmɔ amɛsɛɛ amɛha bo. Abaakpala oŋamɛi lɛ kɛ obihii lɛ hu fɛɛ ayaha Babilonbii lɛ, ni bo diɛŋtsɛ hu ojeŋ amɛdɛŋ. Babilon maŋtsɛ lɛ aaamɔ bo, ni aaama maŋ nɛɛ naa la asha. Kɛkɛ ni maŋtsɛ Zedekia kɛɛ Yeremia akɛ, Kaaha mɔ ko mɔ ko miile wɔsanegbaa nɛɛ, ni obaana akɛ owala tɔŋ. Kɛji lumɛi lɛ na le akɛ mikɛ bo egba sane, ni amɛba oŋɔɔ amɛbakɛɛ bo akɛ, Kɛɛmɔ wɔ nɔ ni okɛɛ maŋtsɛ lɛ, bo lɛ kaashiu wɔ sane ko nɔ, ni wɔgbeŋ bo lɛ, okɛɛ amɛ akɛ, Mibakpa maŋtsɛ fai yɛ heshibaa mli akɛ, akɛ mi akayakpa buu ni yɔɔ Yonatan we lɛ mli dɔŋŋ, koni mikayagbo yɛ jɛi. Kɛkɛ ni lumɛi lɛ fɛɛ ba Yeremia ŋɔɔ, ni amɛbabi lɛ sane, ni ekɛɛ amɛ bɔ ni maŋtsɛ lɛ eta ewo enaa lɛ pɛpɛɛpɛ. No hewɔ lɛ, lumɛi lɛ fɔ̃ɔ Yeremia daaŋ ta, ejaakɛ Yeremia kɛ maŋtsɛ lɛ sanegbaa lɛ mli nɔ ko ejeee kpo. Ni Yeremia hi bulɔi akpo lɛ nɔ kɛyashi gbi nɔ ni henyɛlɔi lɛ ŋɔ Yerusalem. Yitso 39. Henyɛlɔi ŋɔ Yerusalem. Yuda maŋtsɛ Zedekia yinɔ afi ni ji nɛɛhu lɛ nɔ nyɔɔŋ ni ji 10 lɛ nɔ lɛ, Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar kɛ etabilɔi fɛɛ ba, ni amɛbasa Yerusalem yi. Ni Zedekia yinɔ afi ni ji 11 lɛ nɔ nyɔɔŋ ni ji ejwɛ lɛ nɔ gbi ni ji nɛɛhu lɛ nɔ lɛ, agbu Yerusalem he gbogbo lɛ awo mli. Beni henyɛlɔi lɛ ŋɔ Yerusalem lɛ, Babilon maŋtsɛ lɛ lumɛi lɛ fɛɛ ba, ni amɛbatara shi yɛ teŋkoi lɛ shishi. Gbɔmɛi nɛɛ ji Nergal-Sarezer kɛ Samgar-Nebo kɛ Sarsekim piafoiatsɛ lɛ kɛ Nergal-Sarezer kroko ko hu kɛ Babilon maŋtsɛ lɛ tsuji krokomɛi lɛ fɛɛ hu. Beni Yuda maŋtsɛ Zedekia kɛ etabilɔi lɛ na Babilon maŋtsɛ tsuji lɛ, amɛka foi je. Amɛshi maŋ lɛ mli nyɔɔŋ. Amɛtsɔ maŋtsɛ trom lɛ gbɛ lɛ nɔ agbo lɛ ni yɔɔ maŋ gbogboi enyɔ lɛ ateŋ lɛ mli, ni amɛyi Yordan jɔɔ lɛ mli gbɛ. Shi Babilon tabilɔi lɛ tiu amɛ, ni amɛyanina Zedekia yɛ Yeriko ŋa kplanaa lɛ nɔ, ni amɛmɔ lɛ. Amɛkɛ lɛ ba Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar ŋɔɔ yɛ Ribla, yɛ Hamat shikpɔŋ lɛ nɔ. Nebukadnezar bu Zedekia fɔ yɛ jɛi. Egbe Zedekia bihii lɛ fɛɛ yɛ Ribla yɛ Zedekia hiɛ. Asaŋ, egbe Yuda lumɛi lɛ fɛɛ hu. No sɛɛ lɛ, Nebukadnezar ha afamɔ Zedekia hiŋmɛii, ni eha awo lɛ gboklɛ koni akɛ lɛ aya Babilon. Babilonbii lɛ ma maŋtsɛ we lɛ kɛ maŋbii lɛ ashãii lɛ anaa la, ni amɛshã. Ni amɛkumɔ Yerusalem he gbogboi lɛ amɛshwie shi. Naagbee mli lɛ, Nebuzaradan, Babilon tabilɔi atsɛ lɛ, ŋɔ maŋbii ni ashi yɛ maŋ lɛ mli lɛ, kɛ maŋbii ni kɛ amɛhe yaha Babilon maŋtsɛ lɛ, kɛ maŋbii ni eshwɛ lɛ nom kɛtee Babilon. Shi Nebuzaradan, tabilɔi atsɛ lɛ, shi maŋ lɛ mli ohiafoi ni bɛ nɔ ko nɔ ko lɛ ateŋ mɛi komɛi yɛ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ, ni eha amɛ wein tromii kɛ shikpɔji nakai be lɛ mli nɔŋŋ ni amɛhu nɔ. Aŋmɛɛ Yeremia he. Nebukadnezar, Babilon maŋtsɛ lɛ, fã Nebuzaradan, tabilɔi atsɛ lɛ, ni ekɛɛ lɛ yɛ Yeremia hewɔ akɛ: Ŋɔɔ Yeremia, ni okwɛ lɛ jogbaŋŋ. Okafee lɛ efɔŋ ko, shi moŋ bɔ ni ekɛɛ bo lɛ, ofee nakai oha lɛ. No hewɔ lɛ, Nebuzaradan, tabilɔi atsɛ lɛ, kɛ Nebushazban, piafonyo lɛ, kɛ Nergal-Sarezer, kɛ Babilon maŋtsɛ lɛ tsuji nukpai lɛ fɛɛ tsu ni ayaŋɔ Yeremia kɛjɛ bulɔi akpo lɛ nɔ kɛba. Amɛkɛ lɛ baha Shafan bi Ahikam bi Gedalia, koni ekɛ lɛ aya ewe lɛ mli. No hewɔ lɛ, Yeremia hi maŋbii lɛ ateŋ. Ebed-Melek na hiɛnɔkamɔ. Beni atsi Yeremia naa yɛ bulɔi akpo lɛ nɔ lɛ, Yehowa kɛ lɛ wie, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Yaa koni oyakɛɛ Ebed-Melek, Sudannyo lɛ akɛ, bɔ ni Yehowa Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɔ nɛ: Naa, mibaaha nɔ ni mikɛɛ yɛ maŋ nɛɛ he lɛ aba mli. Ebaana nɔ fɔŋ, shi jeee nɔ kpakpa, ni nɔ fɛɛ nɔ baaba mli, ni okɛ ohiŋmɛii baana. Shi mi Yehowa, mikɛɛ akɛ mibaahere oyiwala yɛ nakai gbi lɛ nɔ, ni aŋɔŋ bo awoŋ hii ni ashiɔ amɛgbeyei lɛ adɛŋ. Shi oyi baana wala, ni onyɔŋ yɛ ta lɛ naa, shi owala baatsɔ tamɔ ta mli haa ni aha o, ejaakɛ ohiɛ ka minɔ. Mi Yehowa mikɛɛ. Yitso 40. Yeremia kɛ Gedalia hi shi. Yehowa kɛ Yeremia wie beni Nebuzaradan tabilɔi atsɛ lɛ eŋmɛɛ ehe yɛ Rama lɛ sɛɛ. Nebuzaradan eŋɔ Yeremia ni ewo lɛ kɔsɔŋkɔsɔ efata Yerusalem kɛ Yuda nomii fɛɛ ni abaŋɔ kɛya Babilon lɛ ahe. Tabilɔi atsɛ lɛ ŋɔ Yeremia kɛtee afã ni ekɛɛ lɛ akɛ, Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ ewie nɛkɛ efɔŋ nɛɛ ni baaba biɛ nɛɛ nɔ lɛ he eto momo, ni Yehowa eha enɛ eba mli hu, ni efee nɔ ni ekɛɛ lɛ. Nɛkɛ sane nɛɛ eba nyɛnɔ ejaakɛ nyɛfee esha nyɛshi Yehowa ni nyɛbooo lɛ toi. Naa, agbɛnɛ miifɛne kɔsɔŋkɔsɔ ni awo oniji lɛ ŋmɛnɛ. Kɛji okwɛ ni esa ohiɛ akɛ okɛ mi aaatee Babilon lɛ, ba ni makwɛ bo jogbaŋŋ. Shi kɛji okwɛ ni esaaa ohiɛ akɛ okɛ mi aaatee Babilon lɛ, no lɛ hii shi. Kwɛ, shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ kã ohiɛ nɛɛ, He fɛɛ he ni okwɛ ni ehi, asaŋ ni esa ohiɛ lɛ, yaahi jɛi. Yeremia nako eha hetoo, kɛkɛ ni Nebuzaradan kɛɛ lɛ akɛ, kɛji obaahi shi lɛ, no lɛ ku osɛɛ mɔ, koni oya Ahikam bi kɛ Shafan bi Gedalia, mɔ ni Babilon maŋtsɛ ewo lɛ Yuda maji lɛ anɔ amralo lɛ ŋɔɔ, koni okɛ lɛ ayahi shi yɛ maŋbii lɛ ateŋ. Aloo, yaahi he fɛɛ he ni sa ohiɛ. No hewɔ lɛ, tabilɔiatsɛ lɛ ha Yeremia gbɛnɔ niyenii kɛ nikeenii, ni ewo lɛ gbɛ. Kɛkɛ ni Yeremia tee Gedalia, Ahikam bi lɛ ŋɔɔ yɛ Mizpa, ni ekɛ lɛ hi shi yɛ maŋbii ni eshwɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ ateŋ. Yuda amralo Gedalia. Beni Yuda tabilɔi ni yaje kpokpai lɛ anɔ lɛ asafoiatsɛmɛi lɛ kɛ amɛtabilɔi lɛ nu akɛ Babilon maŋtsɛ lɛ ewo Gedalia, Ahikam bi lɛ, Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ amralo, ni eŋɔ hii kɛ yei kɛ gbekɛbii kɛ shikpɔŋ lɛ nɔ ohiafoi lɛ ateŋ mɛi ni anaaa aŋɔ amɛ nom kɛya Babilon lɛ ewo eshishi lɛ, amɛtee Gedalia ŋɔɔ yɛ Mizpa. Asafoiatsɛmɛi nɛɛ ji Ishmael, Netania bi lɛ, kɛ Yohanan, Karea bi lɛ, kɛ Seraia, Tanhumet bi lɛ, kɛ Netofatnyo Efai bihii lɛ, kɛ Yezania, Maakanyo lɛ. Amɛkɛ amɛshishitabilɔi lɛ fɛɛ tee. Gedalia, Shafan bi Ahikam bi lɛ, kã amɛ kɛ amɛwebii lɛ kitã akɛ, nyɛkashea gbeyei akɛ nyɛaasɔmɔ Babilonbii lɛ. Nyɛhia shikpɔŋ lɛ nɔ, ni nyɛsɔmɔa Babilon maŋtsɛ lɛ, ni aaahi aha nyɛ. Mi lɛ, mibaahi Mizpa, koni madamɔ nyɛnaa kɛji Babilonbii lɛ ba wɔŋɔɔ. Shi nyɛ lɛ, nyɛhia maji ni nyɛŋɔŋɔɔ lɛ amli, ni nyɛbuaa wein kɛ aduawai kɛ mu naa nyɛwoa nyɛnibii amli nyɛtoa. Yudafoi fɛɛ ni yɔɔ Moab shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, kɛ mɛi ni yɔɔ Amonbii lɛ ateŋ, kɛ mɛi ni yɔɔ Edom shikpɔŋ lɛ nɔ, kɛ shikpɔji krokomɛi anɔ lɛ nu akɛ Babilon maŋtsɛ lɛ eshwɛ mɛi kɛ̃ eha Yuda. Asaŋ akɛ ewo Ahikam bi kɛ Shafan nabi Gedalia akɛ gbɔmɛi nɛɛ anɔ amralo. Kɛkɛ ni Yudafoi lɛ fɛɛ ku amɛsɛɛ kɛjɛ hei fɛɛ ni amɛgba amɛshwã kɛtee lɛ, ni amɛba Gedalia ŋɔɔ yɛ Mizpa yɛ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ. Amɛbua wein kɛ aduawai babaoo diɛŋtsɛ naa amɛto. Agbe Gedalia. Enɛ sɛɛ lɛ, Yohanan, Karea bi lɛ, kɛ Yuda asafoiatsɛmɛi ni yaje kpokpaa lɛ anɔ lɛ fɛɛ ba Gedalia ŋɔɔ yɛ Mizpa, ni amɛbakɛɛ lɛ akɛ, Ani ole akɛ Baalis, Amonbii amaŋtsɛ lɛ, etsu Ishmael, Netania bi lɛ, koni ebagbe bo lo? Shi Gedalia, Ahikam bi lɛ, heee amɛ eyeee. Kɛkɛ ni Yohanan, Karea bi lɛ, kɛɛ Gedalia yɛ teemɔ mli yɛ Mizpa akɛ, Ŋmɛɛ mi gbɛ koni mayagbe Ishmael, Netania bi lɛ nigii. Mɛni hewɔ esa akɛ agbe bo koni Yudafoi fɛɛ ni ebabua amɛhe naa yɛ oŋɔɔ nɛɛ agbɛ ashwã, koni mɛi ni eshwɛ yɛ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ ahiɛ akpata lo? Shi Gedalia, Ahikam bi lɛ kɛɛ Yohanan, Karea bi lɛ akɛ, Kaafee nakai nɔ ko, ejaakɛ nɔ ni owieɔ yɛ Ishmael he nɛɛ, ebɛ mli. Yitso 41. Nyɔɔŋ ni ji 7 lɛ nɔ lɛ, Elishama bi Netania bi Ishmael, ni ejɛ maŋtsɛyeli weku mli, asaŋ ni maŋtsɛ lɛ he onukpai lɛ eko ji lɛ lɛ, ŋɔ hii 10 komɛi fata ehe kɛba Ahikam bi Gedalia ŋɔɔ yɛ Mizpa. Beni amɛtara shi amɛyeɔ nii yɛ Mizpa lɛ, Ishmael, Netania bi lɛ, kɛ hii 10 ni fata ehe lɛ te shi ni amɛbamɔ Gedalia, Ahikam bi kɛ Shafan nabi lɛ, ni amɛgbe lɛ. Nɛkɛ be mli lɛ, Gedalia ji mɔ ni Babilon maŋtsɛ lɛ ewo lɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lumɔ. Ishmael gbe Yudafoi fɛɛ hu ni kɛ Gedalia yɔɔ Mizpa lɛ, kɛ Babilon tabilɔi fɛɛ hu ni yaje jɛi. Gbi ni agbe Gedalia lɛ nɔ jetsɛremɔ be mli ni mɔ ko mɔ ko kwraa nuko he lɛ, hii 80 komɛi jɛ Shekem kɛ Shilo kɛ Samaria ba. Amɛshɛshɛɛ amɛtsɛŋ, ni amɛgbalagbala amɛtaadei yɛ amɛhe, ni amɛbamɔbamɔ amɛhe hu. Amɛhiɛ ŋmaa kɛ krɔbɔɔ amɛkɛyaashã afɔle yɛ Yehowa we lɛ. No hewɔ lɛ Ishmael, Netania bi lɛ, jɛ Mizpa etee eyakpee amɛ. Be ni eyaa lɛ fɛɛ lɛ, belɛ eefo. Be ni ekɛ amɛ kpe lɛ, ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛfainɛ, nyɛbaa nyɛbaŋaa Gedalia, Ahikam bi lɛ. Be ni amɛshɛ maŋ lɛ mli nɔŋŋ lɛ, Ishmael, Netania bi lɛ, kɛ hii lɛ ni fata ehe lɛ gbe amɛ, ni amɛtsɛrɛ amɛgbohii lɛ amɛshwie nubu ko mli. Shi hii gbɔi lɛ ateŋ mɛi 10 komɛi kɛɛ Ishmael akɛ, Ofainɛ kaagbe wɔ. Wɔyɛ ŋmaa kɛ akoko kɛ mu kɛ wo babaoo ni wɔkɛto yɛ wɔŋmɔji ashi. No hewɔ lɛ Ishmael kɛ amɛ he ke amɛ, ni egbeee amɛ kɛ amɛnanemɛi lɛ. Nubu lɛ ni Ishmael tsɛrɛ hii lɛ ni egbe lɛ agbohii lɛ eshwie mli lɛ, no ji nubu agbo ko ni maŋtsɛ Asa je, koni ekɛfã ehe be mli ni maŋtsɛ Baasha, Israel maŋtsɛ, ba ebatua lɛ lɛ. Ishmael, Netania bi lɛ, lo gbohii lɛ ewo mli obɔ tɔ. Kɛkɛ ni Ishmael ŋɔ maŋtsɛ biyei lɛ kɛ mɛi fɛɛ ni tatsɛ Nebuzaradan eŋɔ ewo Gedalia nɔkwɛmɔ shishi yɛ Mizpa kɛ maŋbii krokomɛi fɛɛ ni eshwɛ yɛ Mizpa lɛ nom, ni ekɛ amɛ yi mli, ni efo mli kɛtee Amonbii lɛ ashikpɔŋ lɛ nɔ. Beni Yohanan, Karea bi lɛ, kɛ tatsɛmɛi fɛɛ ni fata ehe lɛ nu nibii gbohii fɛɛ ni Ishmael, Netania bi lɛ, efee lɛ he lɛ, amɛbua tabilɔi fɛɛ ni amɛyɔɔ naa, kɛkɛ ni amɛyiŋ amɛtee koni amɛkɛ Ishmael ayawu. Amɛyanina lɛ yɛ nubu wulu lɛ ni yɔɔ Gibeon lɛ he. Beni mɛi fɛɛ ni kɛ Ishmael nyiɛ lɛ na Yohanan, Karea bi lɛ, kɛ tatsɛmɛi lɛ ni fata ehe lɛ, amɛnya. Kɛkɛ ni mɛi fɛɛ ni Ishmael eyaŋɔ amɛ nom kɛjɛ Mizpa lɛ ku amɛsɛɛ kɛba Yohanan, Karea bi lɛ ŋɔɔ. Shi Ishmael kɛ esɛɛ hii kpaanyɔ komɛi je Yohanan dɛŋ, ni amɛjo foi kɛtee Amonbii lɛ aŋɔɔ. Yohanan, Karea bi lɛ, kɛ tabilɔi anɔ tatsɛmɛi fɛɛ ni fata ehe lɛ ŋɔ tabilɔi kɛ yei kɛ gbekɛbii kɛ piafoi ni ji maŋbii ni shwɛ ni Ishmael, Netania bi lɛ, yakpala amɛ akɛ nomii kɛjɛ Mizpa, be ni egbɛ Gedalia, Ahikam bi lɛ, sɛɛ lɛ. Aŋɔ tabilɔi kɛ yei kɛ gbekɛbii kɛ piafoi lɛ, mɛi ni eyakpɔ lɛ, ni amɛyiŋ amɛtee, ni amɛyato shi yɛ Kimham gbɔiatoohe ni bɛŋkɛ Betlehem lɛ, koni amɛtsa amɛnyiɛmɔ lɛ nɔ kɛfee sɛɛ kɛya Egypt. Ejaakɛ gbee ni Ishmael, Netania bi lɛ, gbe Gedalia, Ahikam bi lɛ, mɔ ni Babilon maŋtsɛ eto akɛ shikpɔŋ lɛ nɔ amralo lɛ, eha amɛmiishe gbeyei yɛ Babilonbii lɛ ahewɔ. Yitso 42. Maŋbii lɛ bi Yeremia akɛ esɔle eha amɛ. Kɛkɛ ni tabilɔi lɛ atatsɛmɛi lɛ fɛɛ kɛ Yohanan, Karea bi lɛ, kɛ Azaria, Hoshaia bi lɛ, kɛ maŋ muu lɛ fɛɛ, kɛjɛ mɔ bibioo nɔ kɛyashi mɔ wulu nɔ, tsi bɛŋkɛ Yeremia gbalɔ lɛ, ni amɛkɛɛ lɛ akɛ: Ofainɛ ni obo wɔfaikpamɔ nɛɛ toi. Kpa Yehowa, o-Nyɔŋmɔ lɛ fai oha wɔ kɛ maŋbii ni eshwɛ nɛɛ fɛɛ. Ejaakɛ kulɛ wɔyi babaoo. Shi wɔhe fioo nɛɛ pɛ eshwɛ bɔ ni onaa wɔ nɛɛ, koni Yehowa, o-Nyɔŋmɔ lɛ, atsɔɔ wɔ gbɛ ni wɔtsɔ kɛ nɔ ni sa akɛ wɔfee hu. Yeremia gbalɔ lɛ ha amɛ hetoo akɛ, Minu, naa, mibakpa Yehowa nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ fai, tamɔ bɔ ni nyɛbi lɛ, ni hetoo ni Yehowa aaha nyɛ lɛ, mibagba nyɛ, mishiu nyɛ sane ko nɔ. Amɛ hu amɛkɛɛ Yeremia akɛ, Yehowa afee odasefonyo anɔkwafo ashi wɔ kɛji wɔyeee wiemɔ fɛɛ wiemɔ ni Yehowa, o-Nyɔŋmɔ lɛ kɛaatsu bo okɛbaha wɔ lɛ nɔ. Wiemɔ kpakpa ni jio, wiemɔ fɔŋ ni jio, wɔbaabo nɔ ni Yehowa, wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ, mɔ ŋɔɔ ni wɔtsu bo lɛ baakɛɛ toi, bɔ ni afee ni ahi aha wɔ kɛji wɔbo Yehowa, wɔ-Nyɔŋmɔ gbee toi. Hetoo ni Yehowa ha Yeremia. Gbii 10 sɛɛ lɛ, Yehowa kɛ Yeremia wie. Kɛkɛ ni Yeremia tsɛ Yohanan, Karea bi lɛ, kɛ tabilɔi lɛ atatsɛmɛi lɛ fɛɛ ni fata ehe kɛbana lɛ lɛ, kɛ maŋ muu lɛ fɛɛ, kɛjɛ mɔ bibioo nɔ kɛyashi mɔ wulu nɔ, kɛba eŋɔɔ, ni ekɛɛ amɛ akɛ: Bɔ ni Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, mɔ ŋɔɔ ni nyɛtsu mi koni mikɛ nyɛfaikpamɔ ayafɔ ehiɛ lɛ kɛɛ nɛ: Kɛji nyɛbaahi shi yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ lɛ, no lɛ mibaaha nyɛhe shi, ni mikpataŋ nyɛhiɛ. Mibaatɛo nyɛ tamɔ atɛoɔ tso, ni mifamɔŋ nyɛ mishwieŋ. Efɔŋ ni mifee nyɛ lɛ edɔ mi. Nyɛkashea Babilon maŋtsɛ, mɔ gbeyei ni nyɛsheɔ lɛ gbeyei dɔŋŋ. Nyɛkashea lɛ gbeyei, mi Yehowa miikɛɛ nyɛ. Ejaakɛ mikɛ nyɛ yɛ koni mahere nyɛyiwala, ni makpɔ nyɛ yɛ edɛŋ. Mana nyɛ mɔbɔ, ni maha emusuŋ atsɔ lɛ yɛ nyɛhe, ni ebaaha nyɛhi nyɛ diɛŋtsɛ nyɛshikpɔŋ lɛ nɔ. Shi kɛji nyɛkɛɛ akɛ, wɔhiii shikpɔŋ nɛɛ nɔ, ni nyɛbooo Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ toi, ni nyɛkɛɛ akɛ, Dabida, wɔɔtee Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ, he ni ta ko gbaŋ wɔnaa, ni wɔnuŋ tɛtrɛmantrɛ gbɛɛmɔ. Asaŋ, daŋ ŋmaa ebɔŋ wɔ yɛ koni wɔyahi jɛi lɛ. No lɛ nyɛ Yudabii ni eshwɛ, nyɛboa nɔ ni Yehowa kɛɔ nyɛ toi. Bɔ ni Yehowa Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɔ nyɛ nɛ: Kɛji nyɛtswa nyɛfai shi akɛ nyɛmiiya Egypt nyɛyahi jɛi lɛ, no lɛ ta ni nyɛsheɔ lɛ aaaba abanina nyɛ yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ. Musuŋ hɔmɔ gbeyei ni nyɛsheɔ lɛ aaanyiɛ nyɛsɛɛ tuuntu kɛya Egypt tɔɔ, ni jɛi nɔŋŋ nyɛaayagboi yɛ. Mɛi fɛɛ ni aaatswa amɛfai shi ni amɛaaya Egypt amɛyahi jɛi lɛ, aaatsɔ ta loo hɔmɔ loo gbele hela nɔ amɛgboi. Ni amɛteŋ mɔ ko mɔ ko eshwɛŋ ni ehe baaje sane fɔŋ ni mikɛaaye amɛ lɛ mli. Yehowa Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ akɛ, bɔ ni mimli fu Yerusalembii, ni mimli wo amɛ la lɛ, nakai nɔŋŋ mimli baafu nyɛ kɛji nyɛtee Egypt. Akɛ nyɛ baaka kita, ni akɛ nyɛ baalomɔ. Nyɛhe baafee mɛi anaakpɛɛ, ni abaabɔ nyɛ ahora, ni nyɛnaŋ shikpɔŋ nɛɛ nɔ dɔŋŋ. Gbalɔ Yeremia tee nɔ ekɛɛ akɛ, Yehowa ekɛɛ nyɛ Yudabii ni eshwɛ akɛ nyɛkayaa Egypt. Nyɛnaa nyɛlea krɛdɛɛ akɛ miibɔ nyɛ kɔkɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ akɛ nyɛkɛ nyɛwala taa basa, ejaakɛ nyɛtsu mi, Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ ŋɔɔ, nyɛkɛɛ akɛ, Kpa Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ fai oha wɔ, ni nɔ fɛɛ nɔ ni Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ aaakɛɛ wɔ lɛ, wɔbaaye nɔ. Ni migba nyɛ ŋmɛnɛ nɔ ni Yehowa kɛɛ, shi nyɛyeee nɔ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛtsu mi koni mibakɛɛ nyɛ lɛ eko eko nɔ. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ nyɛnaa nyɛlea krɛdɛɛ akɛ ta kɛ hɔmɔ kɛ gbele hela baakpata nyɛhiɛ yɛ he ni nyɛshweɔ akɛ nyɛaatee nyɛyahi lɛ. Yitso 43. Akɛ Yeremia tee Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ. Beni Yeremia kɛ maŋ muu lɛ fɛɛ ewie wiemɔi ni Yehowa amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛtsu lɛ amɛŋɔɔ lɛ egbe naa lɛ, Azaria, Hosaia bi lɛ, kɛ Yohanan, Karea bi lɛ, kɛ hii hewolɔi krokomɛi lɛ fɛɛ kɛɛ Yeremia akɛ, Omale, Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ tsuko bo koni obakɛɛ wɔ akɛ, Nyɛkayaa Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ nyɛyahia jɛi. Baruk, Neria bi lɛ, moŋ ji mɔ ni ehɔ̃ɔ ote shi owo wɔ nɛɛ, bɔ ni afee ni eŋɔ wɔ ewo Babilonbii lɛ adɛŋ, koni amɛgbe wɔ, aloo amɛŋɔ wɔ nom kɛya Babilon. No hewɔ lɛ Yohanan, Karea bi lɛ, kɛ tabilɔi lɛ anɔ tatsɛmɛi lɛ fɛɛ yeee Yehowa wiemɔ akɛ amɛhi shi yɛ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ nɔ. Shi Yohanan, Karea bi lɛ, kɛ tai lɛ asafoiatsɛmɛi lɛ fɛɛ ŋɔ Yudabii ni shwɛ lɛ, mɛi ni ku amɛsɛɛ kɛjɛ jeŋmaji fɛɛ ni agbɛ amɛ ashwã lɛ nɔ kɛba, ni amɛbahi Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ fɛɛ kɛtee Egypt. Mɛi nɛɛ ji hii kɛ yei kɛ gbekɛbii kɛ maŋtsɛ biyei kɛ mɔ fɛɛ mɔ ni Nebuzaradan tuu ewo Gedalia, Shafan bi Ahikam bi lɛ, nɔkwɛmɔ shishi lɛ. Amɛkɛ gbalɔ Yeremia kɛ Baruk, Neria bi lɛ, hu fata gbɔmɛi nɛɛ ahe, ni amɛŋɔ amɛ kɛtee Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ, ejaakɛ amɛbooo Yehowa wiemɔ lɛ toi. Amɛtee aahu kɛyashɛ Tahapanes maŋ lɛ mli. Kɛkɛ ni Yehowa kɛ Yeremia wie yɛ Tahapanes, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Holemɔ tai wuji, koni okɛyahɔlɔ su ni akɛtsara ntayaa ni akɛka Farao shinaa lɛ shi lɛ mli yɛ Tahapanes, yɛ Yuda hii lɛ ahiɛ. No sɛɛ lɛ, kɛɛmɔ Yuda hii lɛ akɛ, mi Yehowa Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, mikɛɛ akɛ, mibaaŋɔ mitsulɔ Nebukadnezar, Babilon maŋtsɛ lɛ kɛba. Mikɛ emaŋtsɛyeli sɛi lɛ baaba nɛkɛ tai ni mikɛhɔlɔ shi nɛɛ anɔ, ni ebaashi ekata maŋsɔ lɛ emamɔ amɛnɔ. Eeeba ekɛ Egypt abawu ni ebaaye nɔ. Mɛi fɛɛ ni amɛshɛɛ mli ji akɛ hela ni baagbe amɛ lɛ, hela baagbe amɛ. Mɛi ni amɛshɛɛ mli ji akɛ abaaŋɔ amɛ nom lɛ, abaaŋɔ amɛ nom. Ni mɛi ni amɛshɛɛ mli ji akɛ amɛbaanyɔ yɛ ta mli lɛ, amɛbaanyɔ yɛ ta lɛ mli. Mibaamamɔ Egyptbii anyɔŋmɔi lɛ awei lɛ anaa la mashã, ni abaaŋɔ amɛ nom. Mibaabɛɛ muji ni yɔɔ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ tamɔ tookwɛlɔ gbeɔ etade mli ŋmoŋ. Ni Nebukadnezar baashi Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ eku esɛɛ eya yɛ hejɔlɛ mli. Eekumɔ shiwui ni akɛ tɛi nsuji wuji mamɔ yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ nyɔŋmɔi lɛ awei lɛ hu. Yitso 44. Wiemɔ ni Yehowa kɛ Israelbii lɛ wie yɛ Egypt. Yehowa kɛ Yeremia wie Yudafoi fɛɛ ni yɔɔ Egypt yɛ Migdol kɛ Tahapanes kɛ Memfis kɛ Egypt wuoyigbɛ shikpɔŋ lɛ nɔ ahe. Yehowa Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, kɛɛ Yeremia akɛ: Bɛ nyɛ diɛŋtsɛ nyɛna sane fɔŋ ni miha eye Yerusalem kɛ Yuda maji lɛ fɛɛ? Naa, Ŋmɛnɛ amɛtsɔmɔ amaŋfɔi, ni mɔ ko mɔ ko ehiii amɛmli, yɛ nifɔjianii ni amɛfee amɛkɛwo mimli la lɛ hewɔ. Ejaakɛ amɛtee ni amɛyashã tsofa kɛ ŋma, ni amɛsɔmɔ nyɔŋmɔi ni amɛ kɛ nyɛ kɛ nyɛtsɛmɛi lɛ fɛɛ leee. Kɛlɛ, mitee nɔ mitsu mitsuji ni ji gbalɔi lɛ fɛɛ kɛba nyɛŋɔɔ kɛwiemɔ akɛ, Ao, nyɛkafea nɛkɛ musubɔɔ nii nɛɛ ni mihiɔ lɛ. Shi amɛyabooo mi toi, ni amɛyabuuu miwiemɔ lɛ koni amɛkpa amɛnifɔjianii lɛ, ni amɛkasha tsofa kɛ ŋma amɛha nyɔŋmɔi krokomɛi dɔŋŋ. No hewɔ lɛ, mifɔse mimlila lɛ kɛ mimlifu lɛ mishwie amɛnɔ, ni ehere tamɔ la, ni eshã Yuda maji lɛ kɛ Yerusalem blohui lɛ tete. Kɛkɛ ni amɛtsɔmɔ amaŋfɔi bɔ ni amɛyɔɔ kɛ ŋmɛnɛ nɛɛ. No hewɔ lɛ agbɛnɛ, mi Yehowa Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, nɔ ni mikɛɔ nɛ: Mɛɛba nyɛfeɔ nɔ fɔŋ kpeteŋkple nɛɛ nyɛkɛshiɔ nyɛ diɛŋtsɛ nyɛhe, koni nyɛplene hii kɛ yei kɛ gbekɛbii kɛ fufɔbii fɛɛ yɛ Yudabii ateŋ, bɔ ni afee ni nyɛmaŋbii lɛ eko kwraa akashwɛ yɛ nyɛsɛɛ nɛɛ? Mɛɛba nyɛkɛ nyɛnine naa nitsumɔi woɔ mimli la? Nyɛshãa tsofa kɛ ŋma nyɛhaa nyɔŋmɔi krokomɛi yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ, he ni nyɛba nyɛbato gbɔ lɛ yɛ, ni nyɛhiɛ akpata, bɔ ni afee ni jeŋmajimaji lɛ abɔ nyɛ ahora, ni atsɛ nyɛgbɛi akɛ lomɔ lo? Ani nyɛhiɛ ekpa nibii fɔji ni nyɛtsɛmɛi lɛ kɛ Yuda maŋtsɛmɛi lɛ kɛ amɛŋamɛi lɛ kɛ nyɛ diɛŋtsɛ hu nyɛŋamɛi lɛ feefee yɛ Yerusalem blohui lɛ amli lɛ anɔ lo? Ni kɛbashi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ lɛ, nyɛbako nyɛhe shi, ni nyɛsheko gbeyei, ni asaŋ nyɛbako nyɛjeŋ yɛ mlai kɛ akpɔi ni miwo nyɛ kɛ nyɛtsɛmɛi lɛ anaa. No hewɔ lɛ mi Yehowa Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, nɔ ni mikɛɔ ji akɛ: Naa, mibajie mihiɛ maka nyɛ, ni mibaplene Yuda muu fɛɛ. Ni Yudabii ni eshwɛ lɛ ateŋ mɛi ni etswa fai shi akɛ amɛaatee Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ amɛyahi jɛi lɛ, maha amɛ fɛɛ amɛhiɛ akpata. Amɛbaanyɔnyɔɔ yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ. Ta kɛ hɔmɔ baaha amɛplene, kɛjɛ mɔ bibioo nɔ kɛyashi mɔ wulu nɔ lɛ, ta kɛ hɔmɔ baakpata amɛhiɛ. Ni amɛsane lɛ baatsɔ musu kɛ tsuifaa sane ni akɛbaalomɔ, ni akɛbaabɔ amɛ ahora. Mibagbala mɛi ni yɔɔ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ atoi, tamɔ bɔ ni mikɛ ta kɛ hɔmɔ kɛ gbele hela gbala Yerusalembii lɛ atoi lɛ, bɔ ni baaha Yudabii ni shwɛ lɛ ateŋ mɛi ni eba amɛbahi Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ ateŋ mɔ ko mɔ ko he ejeŋ mli. Eyi naŋ wala. Ekuŋ esɛɛ kɛyaŋ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ, he ni amɛshwe akɛ amɛku amɛsɛɛ kɛya, koni amɛyahi jɛi ekoŋŋ lɛ. Ejaakɛ amɛkuŋ amɛsɛɛ kɔkɔɔkɔ, akɛ ja mɛi komekome kɛkɛ ni ana foijee hegbɛ. Kɛkɛ ni hii fɛɛ ni le akɛ amɛŋamɛi eshã tsofa kɛ ŋma amɛha nyɔŋmɔi krokomɛi pɛŋ lɛ, kɛ yei fɛɛ ni damɔ jɛi lɛ, kɛ Israelbii amaŋ muu lɛ fɛɛ ni yɔɔ Patros maŋ lɛ mli yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, asafo babaoo diɛŋtsɛ, to he amɛha Yeremia akɛ: Wiemɔ ni okɛ wɔ ewie yɛ Yehowa gbɛi amli nɛɛ lɛ, wɔboŋ toi. Shi moŋ, nɔ ni wɔwo wɔhe shi akɛ wɔbaafee lɛ, no nɔŋŋ wɔbaafee. Wɔbaashã tsofa kɛ ŋma wɔkɛha jemawɔŋ yoo ŋwɛi manyɛ lɛ, ni wɔbaafɔse daa wɔshwie shi wɔha lɛ tamɔ wɔ kɛ wɔtsɛmɛi lɛ, kɛ wɔmaŋtsɛmɛi lɛ, kɛ wɔwulɔmɛi lɛ fee yɛ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ maji lɛ kɛ Yerusalem blohui lɛ amli lɛ. Ejaakɛ nakai be mli lɛ wɔyɛ niyenii ni wɔshwere, ni wɔnaaa efɔŋ ko yɛ mli. Shi kɛjɛ beyinɔ ni wɔfɔ̃ tsofa kɛ ŋma shãa, asaŋ ni wɔfɔ̃ daa fɔsemɔ kɛ shishwiemɔ kɛ ŋwɛi manyɛ lɛ hamɔ nɛɛ lɛ, nɔ fɛɛ nɔ eŋmɛɛ wɔ, ni ta kɛ hɔmɔ ekpata wɔhiɛ. Yei lɛ kɛɛ akɛ, kɛji wɔkɛ keeki ni abɔlɔ tamɔ bɔ ni ŋwɛi manyɛ lɛ su yɔɔ shãa afɔle, ni wɔshãa tsofa kɛ ŋma wɔkɛha lɛ, ni wɔfɔse daa wɔshwie shi wɔkɛha lɛ lɛ, ani wɔwumɛi lɛ leee mli eko lo? Kɛkɛ ni Yeremia kɛɛ hii kɛ yei ni ji maŋ muu lɛ fɛɛ ni ha lɛ ewiemɔ lɛ hetoo lɛ akɛ: Tsofa kɛ ŋma ni nyɛ kɛ nyɛtsɛmɛi lɛ kɛ nyɛmaŋtsɛmɛi lɛ kɛ nyɛlumɛi lɛ kɛ shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ shãshãi yɛ Yuda maji lɛ kɛ Yerusalem blohui lɛ amli lɛ, ani Yehowa kaiii? Ani ebaaa ejwɛŋmɔ mli lo? No ha be ni Yehowa nyɛɛɛ nifɔji kɛ musubɔɔ nibii ni nyɛfeɔ lɛ dɔŋŋ lɛ, eha nyɛshikpɔŋ lɛ tsɔ amaŋfɔ. Shikpɔŋ ni hiɛ ekpata, ni mɔ ko mɔ ko bɛ jɛi, ni atsɛɔ egbɛi akɛ lomɔ kɛ ŋmɛnɛ nɛɛ lɛ. Nɛkɛ amanehulu nɛɛ eba nyɛnɔ tamɔ bɔ ni eyɔɔ ŋmɛnɛ nɛɛ, ejaakɛ nyɛshã shãa tsofa kɛ ŋma, ni nyɛfee esha nyɛshi Yehowa, ni nyɛbooo Yehowa toi lɛ, nyɛbaaa nyɛjeŋ yɛ emlai kɛ ekpɔi kɛ ehe odase ni aye lɛ anaa. Yeremia tee nɔ ekɛɛ mɛi lɛ kɛ yei lɛ fɛɛ hu akɛ, Nyɛ Yudabii fɛɛ ni yɔɔ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ, nyɛboa nɔ ni Yehowa kɛɔ toi. Yehowa Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ, nyɛkɛ nyɛŋamɛi lɛ, eje nyɛnaa nyɛkɛɛ ni nyɛfee hu. Nyɛkɛɛ akɛ, wɔwowoo shi akɛ wɔbaashã tsofa kɛ ŋma wɔkɛha ŋwɛi manyɛ lɛ, ni wɔbaafɔse daa wɔshwie shi wɔkɛha lɛ, ni ja wɔye nɔ. Belɛ nyɛyea nyɛshiwoi lɛ anɔ, ni nyɛfea bɔ ni nyɛwowoo shi lɛ. No hewɔ lɛ, nyɛ Yudabii fɛɛ ni yɔɔ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ, nyɛboa nɔ ni mi, Yehowa, mikɛɔ toi. Naa, mika migbɛi wulu lɛ akɛ, Yudanyo ko, Yudanyo ko naŋ naabu ekɛtsɛ migbɛi kɔkɔɔkɔ yɛ Ijipt shikpɔŋ nɛɛ fɛɛ nɔ ekɛka kita akɛ mina Yehowa. Naa, miishi amɛhe kpe koni sane fɔŋ aye amɛ, shi jeee sane kpakpa. Yudabii fɛɛ ni yɔɔ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, ta kɛ hɔmɔ baaplene amɛ kɛyashi beyinɔ ni amɛaata. Mɛi fioo ko kɛkɛ ji mɛi ni aaajɛ ta gbele mli, ni amɛaaku amɛsɛɛ kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ kɛba Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ. Nakai be lɛ mli Yudabii ni tee yato gbɔ yɛ Ijipt lɛ ateŋ mɛi ni eshwɛ lɛ aaana ale kɛji miwiemɔ lɛ jio, amɛnɔ lɛ jio, ji nɔ ni ena eba mli shishi nɛɛ. Mi Yehowa miikɛɛ akɛ, enɛ afee okadi aha nyɛ, akɛ mibaagbala nyɛtoi yɛ biɛ nɛɛ, bɔ ni afee ni nyɛna nyɛle akɛ efɔŋ ni mikɛɛ akɛ ebaaba nyɛnɔ lɛ, ebaana eba nyɛnɔ kɛ̃. No ji akɛ, mibaaŋɔ maŋtsɛ Hofra, Ijipt maŋtsɛ lɛ, mawo ehenyɛlɔi ni taoɔ lɛ agbe lɛ adɛŋ, tamɔ bɔ ni miŋɔ Zedekia, Israel maŋtsɛ lɛ, miwo Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar, ni ji ehenyɛlɔ ni taoɔ lɛ egbe lɛ dɛŋ lɛ. Yitso 45. Nyɔŋmɔ wo Baruk shi. Yuda maŋtsɛ Yehoiakim, Yosia bi lɛ, yinɔ afi ni ji ejwɛ lɛ nɔ lɛ, gbalɔ Yeremia kɛ Baruk, Neria bi lɛ wie, ni Baruk ŋma Yeremia naa wiemɔi lɛ ewo wolo mli akɛ: Baruk, nɔ ni Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɔ bo nɛ: Okɛɛ akɛ, kpoo ha mi, ejaakɛ Yehowa kɛ ŋkɔmɔ ebashi minɔnaa lɛ nɔ eha mi. Etɔ mi kɛ kɔɔmɔ, ni minaaa hejɔlɛ lɛ. Bɔ ni okɛɛ Baruk nɛ: Nɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Naa, nii ni mima mimashi lɛ, mi nɔŋŋ miikumɔ mashwie shi, ni nii ni mi nɔŋŋ mitɛo lɛ, miifamɔ mashwie. Nakai ji bɔ ni mikɛ shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ yeɔ nɛɛ. Ani bo lɛ nibii wuji otaoɔ oha ohe nɛɛ? Kaadi nomɛi asɛɛ, ejaakɛ mibaaha sane fɔŋ aye gbɔmɛi adesai fɛɛ. Shi bo lɛ, mibaaŋɔ wala make bo, tamɔ ta mli juromɔ nii yɛ he fɛɛ he ni ootee. Mi Yehowa mikɛɛ. Yitso 46. Aye Ijipt nɔ kunim yɛ Karkemish. Yehowa kɛ gbalɔ Yeremia wie yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ majimaji lɛ ahe. Nɔ ni ekɛɛ yɛ Ijipt he nɛ. Yehowa kɛɛ yɛ Ijipt maŋtsɛ Neko tabilɔi ni Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar ye amɛnɔ kunim yɛ Eufrate faa lɛ naa yɛ Karkemish, yɛ Yuda maŋtsɛ Yehoiakim yinɔ afi ni ji ejwɛ lɛ nɔ akɛ: Nyɛsaa tsɛŋi bibii kɛ tsɛŋi wuji, ni nyɛfãa ta. Nyɛ okpɔŋɔnɔtalɔi, nyɛwoa okpɔŋɔi anɔ nii. Nyɛhoa nyɛtaraa nyɛkpɔŋɔi anɔ. Nyɛbumɔa nyɛdade fai. Nyɛtoa kɛdamɔa shi. Nyɛjɔa nyɛkplɔi anaa. Nyɛwoa nyɛdade damai lɛ. Shi mɛni po minaa nɛɛ? Amɛtsui efã, ni amɛtsɔmɔ amɛsɛɛ kɛmiiya. Atswia amɛhii kakalɔi lɛ anii, ni amɛjo foi kɛ heoyaiyeli, amɛkwɛɛɛ amɛsɛɛ. He fɛɛ he efee gbeyei. Yehowa kɛɛ, mɔ ni le foije nyɛŋ foi aje, ni nuu kakabaŋ he ejeŋ mli. Amɛtɛrɛtɛrɛi ni amɛnyɔnyɔi yɛ kooyigbɛ yɛ Eufrate faa lɛ naa. Namɔ po ji mɔ ni efã kɛba tamɔ Nilo faa nɛɛ, ni tamɔ faa ni esram nɔ nɛɛ? Ijipt ni efã kɛba tamɔ Nilo faa nɛɛ, etamɔ faa nɛɛ sram nɔ. Egypt kɛɛ akɛ, mibasram nɔ, ni maha shikpɔŋ lɛ nɔ. Mibakpata maji kɛ amɛmlibii ahiɛ. Okpɔŋɔi, nyɛfãa kɛyaa. Tashwiilii, nyɛwoa foi kɛyaa. Nyɛhaa kakalɔi lɛ afãa. Sudanbii kɛ Libiabii ni hiɛɔ tsɛŋi, kɛ Ludiabii ni le gãitsɛmɔ, nyɛfãa. Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ Yehowa Taiatsɛ lɛ gbi nɛ. Gbi nɛɛ ji oweletɔɔ gbi ni ekɛbaatɔ ehe owele yɛ ehenyɛlɔi lɛ anɔ. Klante baaye nii ni etɔ, klante baanu la ni etɔ lɛ dãa. Ejaakɛ Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ Taiatsɛ lɛ miigbe ehenyɛlɔi tamɔ afɔle kooloi yɛ kooyigbɛ shikpɔŋ lɛ nɔ yɛ Eufrate faa lɛ he. Ao, Egypt biyoo, yaa Gilead oyahe tsofa kpakpa. Yaka tswaa po ofeɔ tsofai pii nɛɛ, nɔ ko bɛ ni baatsa bo. Majimaji lɛ nu ohiɛgbele lɛ he, ni obolɔmɔ lɛ eyi shikpɔŋ lɛ nɔ obɔ tɔ̃. Ejaakɛ kakabaŋ kɛ kakabaŋ ehala mli, ni amɛyi enyɔ lɛ fɛɛ amɛyagbeegbee shi. Nebukadnezar tua Egypt. Wiemɔ ni Yehowa kɛ gbalɔ Yeremia wie beni Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar ba ebatua Egypt lɛ nɛ. Nyɛbɔa oshe yɛ Egypt kɛ Migdol. Nyɛshiɛa yɛ Memfis kɛ Tapanhes akɛ, nyɛfea klalo, ni nyɛsaa nyɛhe nyɛtoa, ejaakɛ klante baaye nii kɛbɔle nyɛ. Mɛɛba ni Apis, tsina wɔŋ lɛ, jo foi ni edamɔɔɔ shi lɛ? Ejaakɛ Yehowa tsi lɛ etswa shi. Otabilɔi lɛ tɛrɛtɛrɛi, ni amɛgbeegbee shi, ni amɛkɛɛkɛɛ amɛhe akɛ, nyɛtea shi, nyɛhaa wɔkua wɔsɛɛ kɛyaa wɔmaŋbii aŋɔɔ. Wɔtee wɔjaku shikpɔŋ lɛ nɔ, yɛ henyɛlɔ klante lɛ hewɔ. Gbɛi ni okɛtsɛ Farao, Egypt maŋtsɛ lɛ agbɛnɛ ji, Naafuutsɛ ni ha be ho yaka. Gbii abɔ ni mihiɛ ka nɛɛ, mi, maŋtsɛ, ni migbɛi ji Yehowa Taiatsɛ lɛ, mikɛɛ, bɔ ni Tabor gɔŋ yɔɔ yɛ gɔji lɛ ateŋ, ni Karmel yɔɔ yɛ ŋshɔnaa lɛ, nakai mɔ ni aaabatua bo lɛ hewalɛ aaatamɔ. Ao Egyptbii, nyɛsaa nyɛjatsui nyɛtoa nyɛnom ŋɔɔ, ejaakɛ Memfis baatsɔ amaŋfɔ. Amaŋfɔ ni mɔ ko mɔ ko ehiŋ jɛi. Egypt tamɔ tsina biyoo fɛɛfɛo, shi ofɔi ejɛ kooyigbɛ ebatsɛ lɛ. Tabilɔi ni abɔ amɛ apaa lɛ tamɔ tsinabii ni eshwishwii yɛ amɛteŋ. Amɛ fɛɛ amɛtsɔ amɛhe amɛjo foi amɛtee. Amɛdamɔɔɔ shi kwraa kwraa, ejaakɛ amɛmanehulu gbi ebanina amɛ. Amɛtoigbalamɔ gbi ebanina amɛ. Egypt daaŋ baagbɛɛ tamɔ onufu ni miijo gbeyei naa foi. Ejaakɛ ehenyɛlɔ miiba kɛ hewalɛ, amɛkɛ lema miiba abatua bo tamɔ tsotoolɔi. Amɛbaagbako haii lɛ ni kulɛ mli ehiii tsɔmɔ lɛ, ejaakɛ amɛyi fa fe baalabii, anyɛɛɛ amɛ akane. Abaashwie Egyptbii ahiɛ ashi, ni abaaŋɔ amɛ awo kooyigbɛbii lɛ adɛŋ. Mi, Yehowa, mikɛɛ. Yehowa Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ akɛ, Naa, mibaagbala Amon, ni ji Tebes wɔŋ lɛ, kɛ Farao, kɛ Egypt, kɛ enyɔŋmɔi lɛ, kɛ enɔ maŋtsɛmɛi lɛ atoi. Ni mibaaŋɔ Farao kɛ mɛi ni ahiɛ ka enɔ lɛ, ni mibaatu amɛ mawo mɛi ni taoɔ amɛ amɛgbe lɛ adɛŋ. Mɛi nɛɛ ji Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar kɛ etsuji lɛ. Shi naagbee mli aahu lɛ, Egypt nine baashɛ nibii fɛɛ ni ŋmɛɛ lɛ lɛ anɔ, ni mɛi aaabahi emli. Mi Yehowa mikɛɛ. Yehowa baahere ewebii lɛ. Miwebii Yakob shwiei, nyɛkashea gbeyei. Ao Israel, kaaye ŋkɔmɔ, ejaakɛ naa, mibaahere oyiwala kɛjɛ shɔŋŋ. Mibaahere oshwiei ayiwala hu kɛjɛ nomŋɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ. Yakob shwiei aaaku amɛsɛɛ amɛba, amɛbaana hejɔlɛ kɛ toiŋjɔlɛ, ni mɔ ko wooo amɛhe gbeyei dɔŋŋ. Miwebii Yakob shwiei, nyɛkashea gbeyei, Yehowa kɛɛ, ejaakɛ mikɛ nyɛ yɛ. Mibaakpata maji fɛɛ ni mishwie nyɛ kɛtee amɛŋɔɔ lɛ ahiɛ butuu. Shi nyɛ lɛ, mikpataŋ nyɛhiɛ kɛmɔŋ shi. Mibaagbala nyɛtoi bɔ ni sa kɛkɛ. Mikɛ nyɛhe ekeŋ nyɛ efolo tswaa nakai. Mi Yehowa mikɛɛ. Yitso 47. Nɔ ni Yehowa kɛɛ yɛ Filistia he. Wiemɔ ni Yehowa kɛ gbalɔ Yeremia wie yɛ Filistibii ahe dani Egypt maŋtsɛ yatua Gaza nɛ. Yehowa kɛɛ akɛ, Naa, fai miiyimɔ yɛ kooyigbɛ, ni amɛbaaje ŋa kɛba, amɛbaaha shikpɔŋ lɛ kɛ enɔ nibii fɛɛ kɛ maji kɛ amɛmli bii fɛɛ anɔ. Gbɔmɛi baabolɔ kɛtsɛ yelikɛbuamɔ, ni shikpɔŋ lɛ nɔ bii fɛɛ baawɔ lele. Okpɔŋɔi ananeshi gbɛɛmɔ kɛ tashwiilii agbɛɛmɔ kɛ shwiilii ananeshi jijemɔ hewɔ lɛ, tsɛmɛi tete efoŋ amɛhe amɛkwɛŋ he ni amɛbii yɔɔ. Ejaakɛ amɛnijiaŋ eje wui yɛ Filistibii ahiɛkpatamɔ ni baa lɛ hewɔ. Gbi ni abaaplene Tiro kɛ Sidon, ni ji Filistibii abualɔi ni eshwɛ lɛ. Ejaakɛ Yehowa baakpata Filistibii ni ji Kreta ŋshɔkpɔ lɛ nɔ mɛi ni eshwɛ lɛ ahiɛ. Ŋkɔmɔyeli eha Gaza yiteŋ ekpa, ni akpata Ashkelon hiɛ. Ao, nyɛ ŋshɔŋ bii ni eshwɛ, mɛɛ beyinɔ nɔŋŋ nyɛaabamɔ nyɛhe klante kɛye awerɛho kɛyashi? Yehowa klante, mɛɛ beyinɔ ohe aaajɔ? Ku osɛɛ oyaha ohe bo lɛ mli, ni ojɔ ohe, ni ofee kpoo. Te aaafee tɛŋŋ ni ehe aaajɔ hu, be mli ni Yehowa efã lɛ lɛ? Efã lɛ ewo Ashkelon kɛ ŋshɔnaa maji lɛ ahe. Yitso 48. Moab shikpɔŋ lɛ hiɛkpatamɔ. Nɔ ni Yehowa Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ yɛ Moab he nɛ: Kpoo ha Nebo bii, ejaakɛ akpata amɛmaŋ lɛ hiɛ. Aŋɔ Kiriataim nom, ni ehiɛ eshwie shi. Akumɔ emɔji gojogojoi lɛ ashwie shi. Moab hiɛnyam lɛ sɛɛ efo. Ato ehe ŋaa fɔŋ yɛ Heshbon. Akɛɛ akɛ, nyɛhaa wɔbule eshishi koni ekatsɔ maŋ yɛ je lɛ mli dɔŋŋ. Bo Madmen maŋ, nakai nɔŋŋ aaakpata ohiɛ, akɛ ta baanyiɛ osɛɛ. Naa, aawɔ lele kɛjɛ Horonaim akɛ nihiɛkpatamɔ kɛ nifitemɔ. Akpata Moab hiɛ, ebii bibii lɛ miibolɔ. Amɛmiifo kɛmiikwɔ Luhit ŋmeŋme lɛ. Ejaakɛ amɛmiinu nihiɛkpatamɔ bolɔmɔ he kɛjɛ Horonaim shikplekemɔ he lɛ. Nyɛjoa foi, nyɛherea nyɛyiwala, nyɛjoa foi tamɔ ŋaŋ teji yɛ shia ŋa nɔ. Ejaakɛ nyɛ Moabbii, akɛni nyɛkɛ nyɛhiɛ fɔ̃ nyɛhewalɛ lɛ kɛ nyɛjwetri lɛ anɔ hewɔ lɛ, nyɛ hu abaaŋɔ nyɛ nom. Abaaŋɔ nyɛwɔŋ Kemosh lɛ, kɛ ewulɔmɛi, kɛ ehe lumɛi lɛ fɛɛ tswɛm hu nom. Hiɛkpatalɔ lɛ baafite maŋ fɛɛ maŋ. Maŋ ko maŋ ko he ejeŋ mli, jɔɔ shikpɔŋ lɛ hiɛ baakpata, ni abaafite ŋa kplanaa lɛ hu. Mi Yehowa mikɛɛ. Nyɛhaa Moab fiji koni efiliki kɛya, ejaakɛ emaji lɛ baatsɔmɔ amaŋfɔ, ni mɔ ko mɔ ko ehiŋ jɛi. Alomɔ mɔ ni tsuɔ Yehowa nitsumɔ lɛ jabejabe ko kɛkɛ lɛ, ni alomɔ mɔ hu ni kɛ eklante egbeŋ mɔ lɛ. Moab shikpɔŋ lɛ nɔ maji lɛ ahiɛ kpata. Moab yɛ hejɔlɛ mli kɛjɛ eblahiiaŋ, ni eyɛ shweshweeshwe. Atsɔko lɛ kɛjɛko nɔ kome mli awoko nɔ kroko mli dã. Aŋɔko lɛ nom dã. No hewɔ lɛ, etamɔ daa ni enaa nu gboko dã, ni eŋma hu tsakeko. No hewɔ lɛ, gbi ko miiba, Yehowa kɛɛ, be ni mibaawo mɛi agbɛ kɛba koni amɛbafɔse Moab amɛshwie tamɔ afɔseɔ daa ashwieɔ shi, ni amɛjwara lɛ dukuduku tamɔ ajwaraa tɔi lɛ. Kɛkɛ lɛ, Kemosh baawo Moabbii hiɛgbele tamɔ bɔ ni Betel ni Israelbii ahiɛ ka enɔ lɛ wo Israel hiɛgbele lɛ. Moabbii, te feɔ tɛŋŋ ni nyɛkɛɔ akɛ, kakalɔi kɛ tamli kakalɔi ji wɔ? Moab kɛ emaji lɛ ahiɛ akpata nɛɛ, ni amɛmlihi kakalɔi lɛ hu ni enyɔnyɔi nɛɛ. Mi, maŋtsɛ ni atsɛɔ mi Yehowa Taiatsɛ lɛ, mi mikɛɛ. Moab hiɛkpatamɔ be lɛ ebɛŋkɛ, ni emanehulu lɛ eshɛ shi eta. Nyɛ mɛi fɛɛ ni bɛŋkɛ Moab, nyɛyea lɛ ŋkɔmɔ. Kɛ nyɛ mɛi ni nyɛle bɔ ni egbɛi ehehe, nyɛkɛa akɛ, te aye tɛŋŋ ni otsi wulu lɛ kɛ otsiami tsui ekumɔ nɛɛ? Nyɛ mɛi ni nyɛyɔɔ Dibon, nyɛshia nyɛgbojee sɛɛ nyɛkpelekea shi nyɛbatraa shikpɔŋ mlu mli. Ejaakɛ Moab hiɛkpatalɔ lɛ ete shi ewo nyɛ, ni ekumɔ nyɛmɔji lɛ eshwie shi. Nyɛ mɛi ni nyɛyɔɔ Aroer, nyɛdamɔa gbɛ lɛ he nyɛsraa, koni nyɛbia mɔ ni ena foijee he gbɛ, nuu ni jio, yoo ni jio, akɛ, mɛni eba? Amɛbaahere nɔ akɛ, ashwie Moab hiɛ shi, ejaakɛ akpata ehiɛ. Nyɛgbaa yɛ Arnon faa lɛ kpokpaa nɔ akɛ akpata Moab hiɛ. Akpata maji ni jwere gɔji lɛ ayiteŋ shikpɔŋ kplanaa lɛ nɔ lɛ ahiɛ. Amɛji Helon kɛ Yaza kɛ Mefaat, Dibon kɛ Nebo kɛ Bet Diblataim, kɛ kɛ Kiriataim, kɛ Bet-Gamul, kɛ Bet-Meon, kɛ Keriot, kɛ Bozra, kɛ Moab shikpɔŋ lɛ nɔ maji krokomɛi lɛ fɛɛ ni yɔɔ shɔŋŋ kɛ kpaakpa fɛɛ. Moab aklonto ni ji ehewalɛ lɛ, akpɔ, ni akpata ehewalɛ lɛ hiɛ. Mi, Yehowa, mikɛɛ. Abaaba Moab shi. Yehowa kɛɛ akɛ, Nyɛhaa Moab atɔa dãa, ejaakɛ ewo ehe nɔ yɛ Yehowa nɔ. Moab baakoklo shi yɛ lɛ nɔŋŋ eshwee ni eshwe mli, ni abaaŋmɔ lɛ. Too ŋmɔ Israel. Ani ona Israel akɛ efutu julɔi ateŋ, hewɔ ni be fɛɛ be ni ootsi eta lɛ, ohosoɔ oyitso lɛ? Nyɛ mɛi ni nyɛyɔɔ Moab, nyɛshia nyɛmaji wuji lɛ amli koni nyɛbahia tɛkploi amli. Nyɛtsɔmɔa nyɛhe tamɔ okpo ni feɔ etsu yɛ gɔji afɔjiaŋ. Wɔnu bɔ ni Moab wo ehe nɔ eha, etsɛ ehe tsɔ. Anu ehenɔwomɔ kɛ ntɛŋfeemɔ kɛ ehetsɔɔmɔ kɛ ekuɛŋtimɔ lɛ. Mile shwaa ni eshwa lɛ. Eshwaa ni eshwa lɛ kɛ enifeemɔ nii fɛɛ lɛ yaka nii ni. No hewɔ lɛ, mawo yara yɛ Moabbii ahewɔ. Mafo Moabbii fɛɛ, mafo, maye Kir-Heresbii ŋkɔmɔ. Ao Sibma, mafo bo fe bɔ ni mafo Yazer. Sibma, otamɔ weintso, ni ohe niji eteke ŋoo ŋshɔ lɛ kɛtee kɛyashɛ Yazer tɔɔ. Shi naa, otsei ayibii kɛ owein yibii lɛ fɛɛ hiɛ ekpata. Nyamɔ kɛ mliflimɔ sɛɛ efo yɛ Moab shikpɔŋ ni baa nii lɛ nɔ. Miha wein tsereee yɛ weinbui amli dɔŋŋ. Mɔ ko eŋaaa wein yɛ jɛi kɛ nyamɔ lala. Blɔmɔ ni anuɔ lɛ, ejeee miishɛɛ blɔmɔ. Heshbonbii kɛ Elealebii miiblɔ, ni anu amɛblɔmɔ nɛɛ yɛ Yahaz. Anu blɔmɔ lɛ kɛjɛ Zoar aahu kɛtee Horonaim kɛ Eglat Shelishiya tɔɔ. Ejaakɛ Nimrim faa lɛ tete eŋala. Mi Yehowa, miikɛɛ akɛ, mibaaha mɔ fɛɛ mɔ ni shãa afɔle yɛ hei grɔŋŋi lɛ, kɛ mɔ ni shãa tsofa-kɛ-ŋma haa Moab nyɔŋmɔi lɛ akpa feemɔ. No hewɔ lɛ, Moabbii kɛ Kir-Heresbii ahe ŋkɔmɔ miibo yɛ mitsui mli, tamɔ awerɛho lala ni akpã kɛ bɛlɛ. Ejaakɛ amɛjwetri fɛɛ ni amɛtĩa lɛ efee yaka. Mɔ fɛɛ mɔ eshɛ eyi, ni mɔ fɛɛ mɔ eku etsɛŋ. Abamɔbamɔɔ niji ahe, ni mɔ fɛɛ mɔ ekɔ kpekpe eŋmɔ ehe akɛ ŋkɔmɔyeli he okadi. Moab tsui ayiteŋ fɛɛ kɛ blohuiaŋ fɛɛ lɛ, ŋkɔmɔ sɔŋŋ kɛkɛ ayɔɔ yɛ jɛi. Ejaakɛ mi, Yehowa, miikɛɛ akɛ, mijwara Moab tamɔ kpulu ni mɔ ko mɔ ko taooo. Te akpata Moab hiɛ aha tɛŋŋ nɛɛ? Kwɛ bɔ ni emlibii lɛ ewo yara. Kwɛ bɔ ni etsɔ esɛɛ eha henyɛlɔ kɛ hiɛgbele. Etsɔ fɛoyeli nɔ kɛ gbeyei nɔ eha maji fɛɛ ni bɔle lɛ lɛ. Mi, Yehowa, mikɛɛ. Moab naŋ foijee hegbɛ. Yehowa kɛɛ akɛ, Naa, mɔ ko baaba ebayi Moab nɔ gleŋ, tamɔ okropɔŋ ni egbɛ efijiaŋ, ni ebaaŋɔ Moab maji ni ebaashɔ̃ emɔji lɛ. Ni nakai be lɛ Moab hii kakalɔi lɛ atsui aaatsɔ tamɔ yoo ni miikɔmɔ tsui. Abaakpata Moab hiɛ bɔ ni etsɔŋ maŋ dɔŋŋ, ejaakɛ ewo ehe nɔ yɛ Yehowa nɔ. Ao Moabbii, Tsuifaa saji kɛ bui ni atsatsae kɛ tsɔnei ni atsɔtsɔɔ miimɛ nyɛ. Mi Yehowa mikɛɛ. Mɔ ni aaajo gbeyei lɛ naa foi lɛ, eeeyagbee bu lɛ mli, ni mɔ ni aaakwɔ kɛjɛ bu lɛ mli lɛ, eeeyadu tsɔne lɛ. Ejaakɛ maha nɛkɛ jaramɔ nɛɛ aba Moabbii anɔ, afi nɔ ni mibaagbala amɛtoi lɛ. Foijelɔi ni amɛtɔ biti tao hejɔɔmɔhe yɛ Heshbon hɔɔŋ lɛ mli. Shi la efã kɛjɛ Heshbon, lalilɛi efã kɛjɛ maŋtsɛ Sihon we lɛ. Eshã Moab hiɛnaa ni ji bii hoofeelɔi lɛ apampam. Ao Moab, kpoo ha bo! Kemosh egbe ejeŋ naa, ejaakɛ aŋmɛ emli bihii lɛ nom, ni amɔmɔ yei lɛ hu nyɔji. Shi naagbee mli aahu lɛ, mibaaha Moab nine ashɛ nibii ni eŋmɛɛ lɛ lɛ fɛɛ nɔ. Mi Yehowa mikɛɛ. Bɔ ni mi, mikɛ Moab baaye maha kɛyata nɛ. Yitso 49. Yehowa baagbala Amon toi. Nɔ ni Yehowa kɛɛ yɛ Amonbii ahe nɛ: Ani Israel bɛ bihii, aloo Israel bɛ mɛi ni yeɔ enii, hewɔ ni mɛi ni jaa wɔŋ Molek lɛ ebaŋɔ Gadbii ashikpɔŋ ni amɛbahi jɛmɛ maji lɛ amli lɛ? Naa, mi Yehowa miikɛɛ akɛ, be miiba, be ni maha mɛi ni yɔɔ Amonbii amaŋ wulu Raba lɛ mli anu taoshebɔɔ he. Ebaatsɔ koikoi, ni abaashã ekrowai lɛ wiɛɛ kɛmɔ shi, ni Israel baaye mɛi ni baye enɔ lɛ anɔ. Mi Yehowa mikɛɛ. Ao Heshbon, wɔ lele, shi akpata Ai maŋ lɛ hiɛ. Nyɛ Raba yei, nyɛfoa, nyɛmiaa kɛ kpekpe, nyɛyea ŋkɔmɔ, nyɛjoa foi kɛyaa kɛbaa yɛ kooweaŋ, ejaakɛ abaalo nyɛwɔŋ Molek kɛ ewulɔmɛi lɛ kɛ esɔɔlɔi lɛ kɛya nomŋɔɔ mli. Nyɛ ni nyɛkwa nyɛhemɔkɛyeli, mɛɛba ni nyɛshwãa nyɛfɔ̃ɔ nyɛhewalɛ ni mli gbɔjɔ nɔ, ni nyɛkɛɔ akɛ, namɔ baanyɛ ate shi awo wɔ? Naa, nɔ ni mi, Yehowa, mikɛɔ nyɛ ji akɛ, mibahã mɛi fɛɛ ni bɔle nyɛ abahɛŋ nyɛ kɛ tsuifaa sane, ni abaashwie nyɛ, ni mɔ fɛɛ mɔ baajo foi bɔ ni ekwɛŋ esɛɛ tete. Ni mɔ ko ehiŋ shi ni baabua foijelɔi lɛ anaa. Shi naagbee mli lɛ, mibahã Amonbii anine ashɛ nibii ni eŋmɛɛ amɛ lɛ fɛɛ nɔ. Mi Yehowa mikɛɛ. Yehowa baagbala Edombii atoi. Nɔ ni Yehowa Taiatsɛ kɛɛ yɛ Edombii ahe nɛ: Ani nilee bɛ Teman dɔŋŋ? Ani ŋaawoi laaje hiɛshikalɔi lo? Ani amɛnilee etã? Nyɛ Dedanbii, nyɛdɔa nyɛyi, ni nyɛjoa foi nyɛyatea nyɛhe yɛ nifiifiaŋ bui amli, ejaakɛ mibahã amanehulu aba Esaubii anɔ. Kɛji wein yibii tselɔi ba nyɛŋɔɔ lɛ, ani amɛshiii yibii lɛ ashishi ni aye lɛ kpɛkpɛo lo? Aloo kɛji julɔi tete ba oŋɔshi ni juu nyɔɔŋ lɛ, amɛjuuu bɔ pɛ ni amɛtaoɔ lo? Shi naa, mi lɛ mifee Esaubii pasaa, mijie amɛteemɔhei lɛ akpo, ni amɛnyɛŋ amɛhe amɛtee dɔŋŋ. Akpata Edombii, kɛ amɛnyɛmimɛi, kɛ amɛshwiei, kɛ amɛnanemɛi fɛɛ ahiɛ. Ŋmɛnɛ Edom bɛ nɔ ko mli dɔŋŋ. Shi owusai lɛ oha mi, mibakwɛ amɛnɔ shweshweeshwe, ni ha okulafoi lɛ ahe mi aye. Ejaakɛ bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Kɛji mɛi ni kulɛ esaaa akɛ agbala amɛtoi lɛ, abaagbala amɛtoi lɛ, ani bo lɛ obaaye ohe? Oŋɔŋ ohe oyeŋ tswaa, esa akɛ agbala otoi kɛ̃. Ejaakɛ mika mi diɛŋtsɛ mihe kita akɛ Bozra sane lɛ baafee gbeyei, abaabɔ lɛ ahora, ni abaakpata ehiɛ, ni akɛ egbɛi baaka kita, ni emaji fɛɛ baatsɔmɔ amaŋfɔ kɛya naanɔ. Minu saji ni jɛ Yehowa ŋɔɔ, ni awo bɔfo hu gbɛ kɛtee majimaji lɛ anɔ kɛ wiemɔ akɛ, Nyɛbuaa nyɛtabilɔi anaa kɛkpea, koni nyɛbatuaa Edom. Ejaakɛ naa, mibaaba bo shi kwraa yɛ majimaji lɛ ateŋ, ni ohe guɔ baagbo yɛ mɛi ahiɛ. Bo mɔ ni ohɔ tɛkplo mli, kɛ bo mɔ hu ni oyɔɔ gɔŋ yiteŋ, oshishiu bo diɛŋtsɛ ohe kɛ gbeyei ni owo ohe, kɛ ohe ni owo lɛ. Kɛji oshihilɛhe yɛ ŋwɛi shɔŋŋ niiaŋ tete po tamɔ okropɔŋ feɔ lɛ, mibaaba bo shi, Yehowa kɛɛ. Edom sane baatsɔ gbeyei nɔ, ni mɔ fɛɛ mɔ ni baatsɔ Edom he kɛho lɛ baashe gbeyei, ni ebaabo lɛ gbee akle. Bɔ ni atsɔ abutu Sodom kɛ Gomora kɛ amɛhewɔ maji lɛ, mi Yehowa miikɛɛ akɛ, nakai nɔŋŋ abaafee Edom, bɔ ni mɔ ko mɔ ko ehiŋ jɛi, ni mɔ ko hu eyatoŋ gbɔ yɛ jɛi. Naa, bɔ ni jata faa kɛjɛɔ Yordan faa he koohai mli kɛbaa ebatuaa kookuu yɛ amɛniyelihe lɛ, nakai mibaba trukaa, ni maha Edombii ajo foi amɛshi amɛshikpɔŋ lɛ nɔ, ni mi, mato mɔ ni misumɔɔ koni eye Edom nɔ. Ejaakɛ namɔ kɛ mi eye egbɔ? Namɔ baanyɛ mi sane ebi? Mɛɛ maŋ hiɛnyiɛlɔ baanyɛ mihiɛ edamɔ? No hewɔ lɛ, nyɛboa yii ni mi, Yehowa, mito yɛ Edom he, kɛ nɔ ni mikpa akɛ mafee Temanbii toi. Abaashata amɛbii bibii lɛ tete po kɛaatee, ni mɔ fɛɛ mɔ he baajara lɛ yɛ nɔ ni baaba amɛnɔ hewɔ. Edom shigbeemɔ lɛ baaha shikpɔŋ tete ahoso, ni bolɔmɔ ni amɛbaabolɔ lɛ abaanu yɛ Akaba bɛli lɛ kpokpaa nɔ tɔɔ. Naa, nakai be lɛ, mɔ ko baagba shi shwiaa kɛba tamɔ okropɔŋ ni egbɛ efijaŋ kɛbatua Bozra, ni Edom hii kakalɔi lɛ atsui baatsɔ tamɔ yoo ni miikɔmɔ tsui. Yehowa baagbala Damaskobii atoi. Nɔ ni Yehowa kɛɛ yɛ Damaskobii ahe nɛ: Hamatbii kɛ Arpadbii ejijaa, ejaakɛ amɛnu sane fɔŋ. Amɛtsui efã fe nine ni amɛyoyoro. Amɛfee tamɔ ŋshɔ ni efee hamahama ni amɛnaaa hejɔlɛ. Damaskobii egbɔjɔ ni amɛtsɔmɔ amɛsɛɛ koni amɛjo foi. Ŋmiŋmi emɔmɔ amɛ. Amɛhe miijara amɛ ni amɛmiiye ŋkɔmɔ tamɔ yoo ni miikɔmɔ. Te aye tɛŋŋ ni maŋ ni miishɛɛ yɔɔ mli sa lɛ, ajwa sane ashi lɛ nɛɛ? Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, eblahii lɛ baanyɔnyɔi yɛ eblohuiaŋ, ni abaaplene etabilɔi lɛ fɛɛ. Mi Yehowa Taiatsɛ, mikɛɛ. Mama Damasko maŋ lɛ he gbogboi lɛ naa la, ni ebaashã maŋtsɛ Ben-Hadad mɔji lɛ bluublu. Agbala Kedar kɛ Hazor maŋ wulu lɛ toi. Nɔ ni Yehowa kɛɛ yɛ Kedar kɛ maji bibii ni yɔɔ Hazor maŋ lɛ shishi, ni maŋtsɛ Nebukadnezar ye amɛnɔ lɛ ahe nɛ. Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Nyɛtea shi nyɛyatuaa Kedar, ni nyɛkpataa bokagbɛ bii lɛ ahiɛ. Ashɔ amɛbui lɛ kɛ amɛbui lɛ ahe mamai lɛ. Aŋɔ amɛtoi lɛ kɛ amɛnibii fɛɛ kɛya. Ashɔ amɛfukpɔŋɔi lɛ yɛ amɛdɛŋ kɛya, ni mɛi baabolɔ awo amɛ akɛ, he fɛɛ he efee gbeyei. Nyɛ Hazorbii, nyɛjoa foi kɛyaa ŋshɔŋ, nyɛyaholɔa bui amli. Ejaakɛ naa, Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar eto nyɛhe yiŋ fɔŋ. Nyɛtea shi, nyɛyatua maŋ ni he ejɔ lɛ, ni eyɔɔ shweshweeshwe. Maŋ ni agboi loo agbosɛɛ adabaŋi ahe ehiaaa amɛ. Maŋ ko ni ekɛ ehe ebɔɔɔ maŋ ko he, shi ekome eyɔɔ. Mi Yehowa mikɛɛ. Abaaha amɛfukpɔŋɔi lɛ, ni amɛtsinai lɛ baatsɔ ojoyeli nii. Mibaagbɛ mɛi ni kuɔ amɛyi fafaafai lɛ mashwã jeŋ koji ejwɛ lɛ fɛɛ, he ni kɔɔyɔɔ tswaa kɛjɛɔ kɛbaa lɛ. Mibaaha amɛmanehului aje he fɛɛ he abanina amɛ. Mi Yehowa mikɛɛ. Hazor baatsɔ ŋaŋgbeei ashihilɛhe. Ebaatsɔ naanɔ amaŋfɔ, ni adesa ko adesa ko ehiŋ jɛi, ni mɔ ko hu eyatoŋ gbɔ yɛ jɛi. Mi Yehowa mikɛɛ. Yehowa baagbala Elam toi. Wiemɔ ni Yehowa kɛ Yeremia wie yɛ Elambii ahe nɛ, yɛ Yuda maŋtsɛ Zedekia maŋtsɛyeli lɛ shishijee mli. Bɔ ni Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ nɛ: Naa, mibaakpata Elam gãitsɛ̃lɔi ni ji Elam hewalɛ lɛ ahiɛ, ni maha kɔɔyɔɔ atswa kɛjɛ jeŋ koji ejwɛ lɛ abashwie Elam nɔ, ni magbɛ amɛ mashwã jeŋ koji ejwɛ ni ji kɔɔyɔi lɛ ajɛɛhe lɛ, ni maŋ ko ehiŋ shi ni Elambii ni magbɛ amɛ mashwã lɛ eyajeŋ jɛi. Maha Elambii atsui afã yɛ amɛhenyɛlɔi kɛ mɛi ni taoɔ amɛhiɛ akpata lɛ ahiɛ. Mibaafee amɛ efɔŋ yɛ mimlifu ni naa wa lɛ naa. Mi Yehowa mikɛɛ. Mibaaha agbala klante kɛnyiɛ amɛsɛɛ kɛyashi beyinɔ ni mibaakpata amɛhiɛ. Makpata amɛmaŋtsɛ lɛ kɛ lumɛi lɛ ahiɛ, kɛkɛ lɛ mikɛ mimaŋtsɛyeli sɛi lɛ aaabama Elam. Mi Yehowa mikɛɛ. Shi naagbee mli aahu lɛ, mibaaha Elam nine ashɛ nibii ni eŋmɛɛ lɛ lɛ fɛɛ nɔ. Mi Yehowa mikɛɛ. Yitso 50. Aye Babilon nɔ kunim. Nɔ ni Yehowa tsɔ gbalɔ Yeremia nɔ ewie yɛ Babilon maŋ lɛ kɛ emlibii lɛ ahe nɛ. Shiɛmɔ koni okɛɛ jeŋmajimaji lɛ, shi aflaŋaa ni oshiɛ. Okashiu nɔ ko nɔ. Kɛɛmɔ akɛ aye Babilon nɔ kunim, awo lɛ hiɛgbele, Marduk lɛ eho ehe. Ashwie Babilon amagai lɛ ahiɛ shi, amɛnaa diɛŋtsɛ ekpɛ amɛhe. Ejaakɛ maŋ ko efata kɛjɛ kooyigbɛ kɛmiiba abatua Babilon, ni ebaaha Babilon atsɔ amaŋfɔ, bɔ ni gbɔmɔ ni jio, kooloo ni jio, fɛɛ baajo foi ashi jɛi, ni nɔ ko nɔ ko ehiŋ jɛi. Israelbii asɛɛkuu. Yehowa kɛɛ akɛ, nakai be lɛ mli lɛ, Israelbii lɛ kɛ Yudabii lɛ fɛɛ tswɛm baabua amɛhe naa amɛba kɛ yaafo amɛbatao Yehowa amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ sɛɛgbɛ. Amɛbaabi he ni gbɛ ni yaa Zion lɛ ka, ni amɛbaatsɔ amɛhiɛ amɛha jɛi gbɛ, ni amɛbaakɛɛ akɛ, nyɛbaa koni wɔkɛ Yehowa ayakpaŋ akpaŋmɔ ni akuŋ mli, asaŋ ni hiɛ kpaŋ nɔ kɛaatee naanɔ. Mimaŋbii lɛ tamɔ toi ni elaaje. Amɛnɔkwɛlɔi lɛ ha amɛdu gbɛ. Amɛkpala amɛ kɛnyiɛ gɔji anɔ. Amɛkɛ amɛ ejɛ gɔŋ wulu nɔ kɛtee gɔŋ bibioo nɔ, ni shĩa gbɛ elaaje amɛ. Mɛi fɛɛ ni naa amɛ lɛ kpataa amɛhiɛ, ni amɛhenyɛlɔi lɛ kɛɔ akɛ, wɔyeee fɔ, ejaakɛ amɛfee esha amɛshi Yehowa, mɔ ŋɔɔ ni amɛshihilɛhe diɛŋtsɛ yɔɔ lɛ, ni ji amɛtsɛmɛi lɛ ahiɛnɔkamɔ lɛ. Nyɛjoa foi yɛ Babilon. Nyɛshia Babilonbii ashikpɔŋ lɛ nɔ. Nyɛfea nyɛhe tamɔ too kpakpoi kɛnyiɛa tookui lɛ ahiɛ. Ejaakɛ naa, mitee maji wuji shi yɛ kooyigbɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni mikɛ amɛ miiba abatua Babilon. Amɛbaagba ta amɛwo Babilon, ni jɛi gbɛ abaaja aye Babilon nɔ kunim. Amɛgãi lɛ tamɔ hii kakalɔi ni jɛɛɛ ta mli baaa shĩa kɛ amɛniji 10. Abaaha Babilon, ni mɛi fɛɛ ni baayaha Babilon lɛ baana nii bɔ ni amɛtsui baatɔ. Mi Yehowa mikɛɛ. Babilon shigbeemɔ. Yehowa kɛɛ akɛ, nyɛ mɛi ni nyɛha miwebii anii, eyɛ mli akɛ nyɛmiinya, ni nyɛmli efili nyɛ tamɔ tsinabi oblayoo ni miigbala abele, ni nyɛmiibolɔ tamɔ okpɔŋɔ nuu moŋ nɛ. Shi naa, nyɛ nyɛhiɛ baagbo kpɔtɔɔ. Yoo ni fɔ nyɛ lɛ, ehiɛ baashwie shi pam. Naa, nyɛmaŋ wulu lɛ baatsɔ shikpɔŋ nɔ lɛ maji lɛ ateŋ bibioo fe fɛɛ. Ebaatsɔ ŋa kpataa ni enu egbi tamɔ shia ŋa. Ejaakɛ Yehowa mlifu naa lɛ, adesa ko ehiŋ jɛi, shi ebaatsɔ amaŋfɔ kwraakwraa. Mɔ fɛɛ mɔ ni aaatsɔ Babilon he kɛho lɛ naa aaakpɛ ehe, ni eeebo lɛ gbee akle yɛ nɔ ni afee lɛ lɛ hewɔ. Nyɛ gãitsɛlɔi, nyɛgbaa ta kɛbɔlea Babilon he kɛkpea. Nyɛtsɛrɛa lɛ nyɛgãi lɛ, nyɛkɛa sɛsɛia gãimlibii lɛ ahe, ejaakɛ Babilon efee esha eshi Yehowa. Nyɛbɔa oshe kɛbɔlea lɛ. Babilon ehole eniji anɔ akɛ enyɛɛɛ ta lɛ dɔŋŋ. Ehe gbogboi lɛ ewule, akumɔ amɛ ashwie shi, ejaakɛ Yehowa owele tɔɔ ji no. Nyɛtɔa nyɛhe owele yɛ enɔ, bɔ ni efee mɛi komɛi lɛ, nyɛ hu nyɛfea lɛ nakai nɔŋŋ. Nyɛkaŋmɛa mɔ ko gbɛ ni edu nii yɛ Babilon, ni nyɛkaŋmɛa mɔ ko gbɛ ni ekpa ŋmɔshi nii yɛ Babilon. Henyɛlɔ aklante hewɔ lɛ, mɔ fɛɛ mɔ baatao emaŋbii asɛɛgbɛ, ni ebaajo foi kɛya lɛ diɛŋtsɛ eshikpɔŋ nɔ. Israelbii lɛ asɛɛkuu kɛ baa. Israel tamɔ tooi ni gbɔbimɔ ni jatai gbɔbi amɛ hewɔ lɛ, eha amɛgbɛ amɛshwã. Asiria maŋtsɛ lɛ klɛŋklɛŋ ji mɔ ni ye loo, ni sɛɛkpee be nɛɛ mli lɛ, Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar ji mɔ ni ekpe ewui lɛ. No hewɔ lɛ, nɔ ni Yehowa Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɔ nɛ: Naa, mibaagbala Babilon maŋtsɛ kɛ maŋ lɛ fɛɛ toi tamɔ bɔ ni migbala Asiria maŋtsɛ lɛ toi lɛ. Mibaakpale Israel kɛba lɛ diɛŋtsɛ eshikpɔŋ nɔ ekoŋŋ, ni ebaaye Karmel kɛ Bashan shikpɔji lɛ anɔ nii, ni eeetɔ kɛ Efraim kɛ Gilead gɔji lɛ anɔ nii lɛ. Kɛji nakai be lɛ shɛ lɛ, Aaatao nishaianii yɛ Israel, shi anaŋ eko, ni anaŋ esha ko yɛ Yuda hu, ejaakɛ mɛi fɛɛ ni mibaaha eshwɛ lɛ, maŋɔ amɛhe mafa amɛ. Mi Yehowa mikɛɛ. Nyɔŋmɔ baagbala Babilon toi. Nyɛfãa nyɛyatua Merataimbii kɛ Pekodbii lɛ. Nyɛgbea amɛ, nyɛyia amɛsɛɛ, nyɛplenea amɛ kwraakwraa. Mi Yehowa mikɛɛ. Nyɛfea bɔ ni mifã nyɛ akɛ nyɛfee lɛ pɛpɛɛpɛ. Aanu tawuu he yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni aakpata nibii ahiɛ pam. Te aye tɛŋŋ ni jeŋ fɛɛ hamle lɛ ajwara lɛ, ni akumɔ lɛ ashwie shi nɛɛ? Te aye tɛŋŋ ni Babilon etsɔ gbeyei nɔ yɛ maji ateŋ nɛɛ? Ao Babilon, mitsɔ bo tsɔne ni odu, shi oleee. Ana bo ni amɔ bo, ejaakɛ okɛ Yehowa fu daa. Yehowa egbele tawuu nibii atoohe lɛ naa, ni ejie emlifu tawuu nibii lɛ akpo. Ejaakɛ Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ Taiatsɛ lɛ yɛ nitsumɔ ni ebaatsu yɛ Babilonbii ashikpɔŋ lɛ nɔ. Nyɛjea he fɛɛ nyɛbatuaa lɛ. Nyɛjwaraa eboŋoi ashinai lɛ. Nyɛbuaa haanii lɛ anaa tamɔ ŋmaakei. Ni nyɛkpataa maŋ lɛ hiɛ butuu, ni nyɛkashia enɔ ko nɔ ko. Nyɛgbea Babilon hii lɛ tamɔ agbeɔ tsina hii. Nyɛkpalaa amɛ kɛyaa nyɛyagbea amɛ fɛɛ tswɛm. Kpoo ha amɛ, ejaakɛ amɛtoigbalamɔ be lɛ eshɛ. Naa, mɛi ni eje gbele mli lɛ ejo foi kɛjɛ Babilon shikpɔŋ lɛ nɔ kɛtee Yerusalem, ni amɛmiigbaa akɛ Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ etɔ esɔlemɔwe lɛ he owele. Nyɛtsɛa gãitsɛlɔi lɛ nyɛwoa Babilon he. Mɔ fɛɛ mɔ ni le gãitsɛmɔ ayɛ eko. Nyɛsaa maŋ lɛ yi kɛkpea, ni nyɛkahaa mɔ ko naa foijee hegbɛ. Bɔ ni Babilon fee mɛi komɛi lɛ, nyɛkɛ lɛ ayea nakai nɔŋŋ. Ejaakɛ ekɛ Yehowa Israel Mɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ fu daa. No hewɔ lɛ, abaagbegbee eblahii lɛ ashwã eblohuiaŋ, ni abaaplene etabilɔi lɛ fɛɛ yɛ nakai be lɛ mli. Mi Yehowa mikɛɛ. Bo maŋ hewolɔ, naa mikɛ bo ena, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ Taiatsɛ lɛ kɛɛ, ejaakɛ ogbi lɛ eshɛ beni mibaagbala otoi lɛ. Hewolɔ lɛ baatɛ, ni ebaagbee shi, ni enaŋ mɔ ko awo enɔ. Mibaama emaji wuji lɛ anaa la, ni ebaashã nɔ fɛɛ nɔ ni bɔle lɛ. Bɔ ni Yehowa Taiatsɛ kɛɛ nɛ: Aaye Israelbii lɛ kɛ Yudabii lɛ hu fɛɛ anɔ keketee, ni mɛi ni baŋɔ amɛ nom lɛ hiɛ amɛ kpɛŋŋ, ni amɛŋmɛɛ amɛgbɛ koni amɛya amɛmaŋ. Shi amɛkpɔlɔ lɛ he wa, ni egbɛi ji Yehowa Taiatsɛ lɛ. Ye kɛ̃ ebaaye amɛsane lɛ eha amɛ, koni hejɔlɛ aba shikpɔŋ lɛ nɔ. Shi Babilonbii lɛ, haomɔ ji nɔ ni baanina amɛ. Yehowa kɛɛ akɛ, Ta baanina Babilon, gbele baanina emaŋbii kɛ lumɛi lɛ kɛ nilelɔi lɛ. Ta baanina okɔmfoi nifeelɔi lɛ, ni amɛaatsɔmɔ kwashiai. Ta baanina ehiɛ kakalɔi lɛ, koni amɛhiɛ akpata. Ekpɔŋɔi kɛ tayaa shwiilii lɛ ahiɛ baakpata. Maŋsɛɛ tabilɔi ni futu amɛ lɛ hu ahiɛ baakpata. Ni amɛaatsɔmɔ tamɔ yei. Abaagba amɛ ashwa, koni aha amɛ. Nuu enɛ hewɔ lɛ fai fɛɛ baaŋala. Ejaakɛ Babilon eyi tɔ kɛ amagai, ni amagai nɛɛ asɔɔmɔ eyi amɛsɛkɛ. No hewɔ lɛ, Babilon baatsɔ klaŋ odigbele mli kɛ ŋaŋ kooloi krokomɛi ashihilɛhe. Duguma baahi jɛi, gbɔmɔ ehiŋ jɛi dɔŋŋ kɛaatee naanɔ. Ni asaŋ, gbɔmɔ adesa yinɔ ko yinɔ ko ehiŋ jɛi dɔŋŋ kɛmiiya naanɔ. Tamɔ bɔ ni Nyɔŋmɔ butu Sodom kɛ Gomora kɛ amɛhewɔ majimaji lɛ, bɔ ni mɔ ko ehiii jɛi. Ni asaŋ, mɔ ko ni jɛ yoo musuŋ eyatoŋ gbɔ yɛ jɛi lɛ. Mi Yehowa mikɛɛ. Naa, maŋ wulu ko miijɛ kooyigbɛ aba, maŋ ko ni he wa, kɛ maŋtsɛmɛi babaoo miijɛ je lɛ naagbee hei shɔŋŋ diɛŋtsɛ amɛba kɛ ta. Amɛhiɛ amɛgai kɛ akplɔi, amɛyi wa ni amɛnaaa mɔbɔ. Kɛji anu amɛkpɔŋɔi ni amɛtara amɛnɔ lɛ ahe lɛ, egbɛɔ tamɔ ŋshɔ. Amɛmia tamɔ nuu ni miiya ta. Ao Babilon, amɛmiiba amɛkɛ bo abawu. Babilon maŋtsɛ nu amɛhe pɛ, kɛkɛ ni enijiaŋ je wui, ni etsui fã tamɔ yoo ni mli kɔmɔ ni ebaafɔ. Naa, mafã tamɔ jata ni ejɛ Yordan faa lɛ he koohai lɛ mli, ni ebatua kooloi yɛ jwɛifɔŋ anɔ, ni maha amɛjo foi trukaa kɛjɛ jɛi. Ni mi diɛŋtsɛ mafã mɔ ko koni eye maŋ lɛ nɔ. Ejaakɛ namɔ tamɔ mi? Namɔ baanyɛ mi ekɛfu daa? Namɔ baanyɛ mi mihiɛ edamɔ? No hewɔ lɛ, nyɛboa bɔ ni Yehowa esusu yɛ Babilon shikpɔŋ lɛ he, kɛ bɔ ni eto eyiŋ ni ebaafee Babilon shikpɔŋ lɛ nɔ bii eha lɛ toi. Bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ, ebaashata amɛbii bihii kɛya maŋsɛɛ, ni maŋbii ahe baajɔ amɛhe yɛ nɔ ni baaba amɛnɔ lɛ hewɔ. Kɛji anu he akɛ aŋɔ Babilon nom lɛ, shikpɔŋ baahoso, ni abaanu Babilon awerɛho bolɔmɔ yɛ majimaji lɛ anɔ. Yitso 51. Babilon toigbalamɔ lɛ nɔtsamɔ. Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Matee mumɔ ko ni fiteɔ nii shi mawo Babilon kɛ emlibii ni ji Kaldeabii lɛ. Ni matsu mɛi kpɔji kɛya Babilon, koni amɛshɛ emli tamɔ kɔɔyɔɔ shaa ŋmaa mli lɛ. Nakai gbi fɔŋ lɛ nɔ lɛ, abaajɛ Babilon hewɔ hei fɛɛ abatua lɛ, ni amɛbaafee eshikpɔŋ lɛ shwɛm. Akaŋmɛ gaitsɛlɔ ko gbɛ ni etsɛ egai lɛ, ni akaŋmɛ lɛ gbɛ ni ewo edade dama tete. Akɛ eblahii lɛ eko kwraa he akake lɛ. Akpata etabilɔi lɛ ahiɛ butuu. Mɛi baanyɔnyɔi yɛ Babilon shikpɔŋ lɛ nɔ, ni pilafoi baajwere blohui lɛ amli. Ejaakɛ Israelbii lɛ kɛ Yudabii lɛ aNyɔŋmɔ lɛ, ni ji Yehowa Taiatsɛ lɛ, ekwako amɛ. Shi Babilonbii lɛ, amɛ lɛ, amɛshikpɔŋ lɛ nɔ eyi tɔ kɛ nifɔjianii babaoo ni amɛkɛtɔ Israel mɔ krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ. Nyɛjoa foi kɛjɛa Babilon teŋ, mɔ fɛɛ mɔ ahere lɛ diɛŋtsɛ eyiwala. Nyɛkahaa aplene anyɛ yɛ Babilon toigbalamɔ lɛ mli. Ejaakɛ Yehowa oweletɔɔ be lɛ eshɛ. No ji Babilon toi ni egbalaa nɛɛ. Babilon tamɔ shika kpulu yɛ Yehowa dɛŋ, ni kɛtsɔ enɔ lɛ, eha jeŋmaji fɛɛ tɔrɔ dãa. Jeŋmaji lɛ nu edɛŋ wein lɛ eko, no hewɔ lɛ jeŋmaji lɛ ye sɛkɛ. Babilon egbee shi trukaa, ni ehiɛ ekpata, nyɛfoa lɛ. Akɛ tsofa ato epilamɔ lɛ nɔ, ekolɛ aaatsa lɛ. Kulɛ wɔɔtsa Babilon, shi ehiii lɛ tsamɔ. Nyɛshia lɛ, ni nyɛhaa wɔteŋ mɔ fɛɛ mɔ aya lɛ diɛŋtsɛ emaŋ nɔ, he ni ejɛ. Ejaakɛ Babilon toigbalamɔ lɛ eshɛ ŋwɛi, ni awo nɔ kɛyashɛ atatui atɔ̃ɔ. Yehowa kɛɛ akɛ, nyɛkɛa akɛ, Yehowa eha wɔjalɛ lɛ eje kpo. Nyɛbaa koni wɔyagbaa yɛ Yerusalem nɔ ni Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ etsu lɛ. Yehowa etsiɛ Midianbii amaŋtsɛmɛi lɛ amumɔ hiɛ, Ejaakɛ yiŋ ni eto yɛ Babilon maŋ lɛ he ji akɛ ebaakpata ehiɛ, ejaakɛ ekɛ no baatɔ esɔlemɔwe lɛ he owele. Tabilɔi ni eba maŋ lɛ tuamɔ lɛ asafoiatsɛmɛi lɛ fã akɛ, Nyɛjɔa gãimlibii lɛ anaa, ni nyɛkɔlɔa tsɛŋi, nyɛfãa kɛ aflaŋaa nyɛyatua Babilon maŋ lɛ he gbogboi lɛ. Nyɛbua jogbaŋŋ, nyɛtoa bulɔi, nyɛtoa mɛi ni baawo Babilon maŋ lɛ he ka. Ejaakɛ nɔ ni Yehowa to eyiŋ akɛ ebaafee Babilon lɛ, enɛ efee. Ao, nyɛ mɛi ni nyɛyɔɔ he ni nu babaoo yɔɔ, ni nyɛyɔɔ jwetri babaoo, nyɛnaagbee eshɛ, ni afo nyɛwala sɛɛ. Yehowa Taiatsɛ lɛ, ekã lɛ diɛŋtsɛ ehe kitã akɛ, maha tabilɔi tamɔ baalabii afa lɛ abaye omli obɔ tɔ, ni amɛbaabɔ kunimyeli oshe. Nyɔŋmɔ yijiemɔ lala. Yehowa bɔ shikpɔŋ lɛ yɛ ehewalɛ naa, ni ejɛ nilee mli ebɔ je lɛ, ni elɛ ŋwɛi mli kɛ ŋaa. Kɛji ewo egbee lɛ, nu ni yɔɔ ŋwɛi shimɔɔ, ni ehaa afua teɔ shi kɛjɛɔ shikpɔŋ lɛ naagbee hei fɛɛ. Ehaa srawa gbalaa yɛ nunɛmɔ mli, ni ehaa ahum faa kɛjɛɔ he ni eto amɛ yɛ. Adesa lɛ kwashia ni, enilee faaa. Shika ŋaalɔ fɛɛ shika ŋaalɔ hiɛ egbo yɛ amagai ni efee lɛ ahewɔ. Lakamɔ nibii ni, ni mumɔ bɛ amɛmli. Amɛhe bɛ sɛɛnamɔ, mɔ amɛlakaa. Beni abaagbala amɛtoi lɛ, amɛ fɛɛ amɛhiɛ baakpata. Yakob Nyɔŋmɔ lɛ tamɔɔɔ enɛɛmɛi, ejaakɛ lɛ ebɔ nibii fɛɛ kwa. Ni Israel ji maŋ ni eŋɔ akɛ enɔ. Yehowa Taiatsɛ lɛ ji egbɛi. Yehowa hamlɛ lɛ. Yehowa kɛɛ akɛ, Babilon, bo ji mihamlɛ, bo ji mitawuu nii, bo mikɛjwaraa majimaji wɔtsɔwɔtsɔ, bo mikɛkpataa maŋtsɛyelii ahiɛ, bo mikɛkumɔɔ okpɔŋɔ kɛ enɔtalɔ lɛ, ni bo mikɛkumɔɔ tayaa shwiilii, ni bo mikɛkumɔɔ shwiilii kɛ kudɔlɔi lɛ. Bo nɔ mitsɔɔ migbeɔ nuu kɛ yoo kɛ onukpa kɛ gbekɛ kɛ oblanyo kɛ oblayoo. Bo mikɛkpataa tookwɛlɔ kɛ etoi ahiɛ, kɛ okwaafonyo kɛ ehumɔ kooloi ahiɛ, kɛ amraloi kɛ lumɛi hu ahiɛ. Babilon toigbalamɔ. Yehowa kɛɛ akɛ, mibaawo Babilon maŋ lɛ kɛ Babilonbii fɛɛ anifɔjianii ni amɛfee Yerusalem lɛ he nyɔmɔ yɛ nyɛhiɛ. Ao Babilon, ni otsɔ ohe gɔŋ, ni ofite shikpɔŋ tso muu lɛ fɛɛ, naa, mikɛ bo ena. Mawo minine nɔ yɛ onɔ, ni makoklo bo kɛjɛ tɛsaai lɛ anɔ matswa shi, ni maha otsɔ gɔŋ ni eshã. Akɔɔ mli tɛ ko akɛtswaŋ koŋtɛ, loo akɛto tsu shishi, shi moŋ obaatsɔ maŋ amaŋfɔ kɛya naanɔ. Mi Yehowa mikɛɛ. Nyɛshia tayaa aflaŋaa yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Nyɛkpãa tɛtrɛmantɛrɛ yɛ majimaji lɛ anɔ. Nyɛsaa maji lɛ nyɛhaa ta nyɛwoa Babilon. Nyɛwoa maŋtsɛyeli ni ji Ararat kɛ Mini kɛ Ashkenaz ŋaa koni amɛfã ta amɛwo Babilon. Nyɛfãa tatsɛ koni enyiɛ tabilɔi lɛ ahiɛ kɛyatua lɛ. Nyɛkɛ okpɔŋɔi abaa babaoo tamɔ baalabii. Nyɛsaa maji lɛ kɛhaa ta nyɛwoa Babilon. Maji nɛɛ ji Media maŋtsɛmɛi lɛ, kɛ amɛshishi amraloi lɛ, kɛ lumɛi lɛ, kɛ shikpɔŋ fɛɛ shikpɔŋ ni yɔɔ amɛshishi lɛ afee klalo. Shikpɔŋ lɛ ejijaa ni eekpokpo, ejaakɛ Yehowa miitsu eyiŋ ni eto akɛ ebaaha Babilon atsɔ amaŋfɔ ni mɔ ko mɔ ko ehiŋ jɛi lɛ he nii. Babilon tabilɔi kakalɔi lɛ ekpa ta lɛ wuu. Amɛhɔlɔ amɛmɔji lɛ amli, amɛhewalɛ egbɔjɔ, ni amɛtsɔmɔ tamɔ yei. Akumɔ amɛgboi lɛ asaadawaŋi lɛ, ni eshiai lɛ miitso kɛ la. Tsulɔ ni hiɛ foi kɛ tsulɔ kroko hu ni hiɛ foi kpeɔ, ni bɔfo ni hiɛ foi kɛ bɔfo kroko ni hiɛ foi kpeɔ, ni amɛ fɛɛ amɛhiɛ wiemɔ ni amɛkɛmiiya amɛkɛyatswa Babilon maŋtsɛ adafi akɛ, aŋɔ maŋ lɛ fɛɛ tswɛm. Aŋɔ maŋ lɛ faafoohe lɛ, ni hebuu mɔji lɛ ashã, ni tabilɔi lɛ atsui efã. Ejaakɛ bɔ ni Yehowa Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɔ nɛ: Babilon kɛ emlibii etsɔ tamɔ ŋmaagbeemɔhe ni agbee ŋmaa yɛ jɛi. Eshwɛ fioo kɛkɛ ni be lɛ baashɛ ni abaalo amɛ kɛya tamɔ ŋmɔshi nii ni akpa. Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar eye mi ni ekpata mihiɛ. Eha mitsɔ tsɛnsi flo ni emi mi tamɔ je miɔ nii. ewo emusu obɔ kɛ minibii ni ŋɔɔŋɔɔ lɛ, ni eŋa mimli nu fɛɛ tswɛm. Zionnyo akɛɛ akɛ, Yi ni awa mi kɛ miwekumɛi lɛ yi sɔŋŋ atere Babilon. Yerusalem akɛɛ akɛ, Babilonbii aye mila yi sɔŋŋ. Yehowa baaye ebua Israel. No hewɔ lɛ, bɔ ni Yehowa kɛɔ nɛ: Naa, mibaaye osane lɛ maha bo, ni mibaatɔ ohe owele. Mibaaha he ni Babilon naa enu kɛjɛɔ lɛ agbi, ni maha emli fai lɛ aŋala, ni Babilon baatsɔ koikoi kɛ ŋaŋgbeei ashihilɛhe, ni mɔ fɛɛ mɔ ni baatsɔ jɛi kɛho naa baakpɛ ehe, ni ebaabo lɛ gbee akle, ni mɔ ko mɔ ko ehiŋ jɛi. Babilonbii fɛɛ baahuu tamɔ jatai, ni amɛbaablo tamɔ jatabii. Be mli ni amɛmli ewo la lɛ, mibaaŋmɛ amɛ okplɔ, ni maha amɛtɔrɔ daa, koni amɛmli afili amɛ, ni wɔ baanyɔ amɛnɔ, ni amɛhiɛ etsɛŋ kɛaatee naanɔ. Mi Yehowa mikɛɛ. Mibaakpala amɛ tamɔ gwantɛŋbii kɛ gwantɛŋhii kɛ too kpakpoi kɛya koni agbe amɛ. Bɔ ni Babilon naagbee baatamɔ. Yehowa kɛɛ akɛ, Te aye tɛŋŋ ni aŋɔ Babilon nɛɛ, ni ashɔ̃ he ni jeŋ jeŋ fɛɛ kamfoɔ nɛɛ lɛ? Te aye tɛŋŋ ni Babilon sane etsɔ gbeyei nɔ yɛ majimaji lɛ ateŋ nɛɛ? Ŋshɔ tete egre ewo Babilon, ni ŋshɔkei wujiwuji ni gbɛɔ lɛ ebaha enɔ. Emaji wuji lɛ etsɔmɔ gbeyei nɔ. Amɛtsɔmɔ hei ni nu enɛɛɛ yɛ kɛ shia ŋa. Shikpɔŋ ni mɔ ko mɔ ko ehiii nɔ, ni gbɔmɔ adesa ko tsɔɔɔ jɛi kɛhooo. Mibaagbala Bel, Babilonbii awɔŋ lɛ toi, ni maha egɔi nibii fɛɛ ni emimii. Majimaji anɔ bii eloŋ amɛhe kɛyaŋ eŋɔɔ dɔŋŋ. Babilon maŋ lɛ he gbogbo lɛ ekumɔ eshwie shi. Miwebii Israelbii, nyɛshia Babilon, mɔ fɛɛ mɔ ajo Yehowa mlifu ni naa wa lɛ naa foi, ni ehere eyiwala. Nyɛtsui akafãa, ni nyɛkashea gbeyei kɛji nyɛnu sane ko yɛ afi ko nɔ, ni afi kroko hu nɔ lɛ nyɛnu sane kroko. Nyɛtsui akayea, ni nyɛkashea gbeyei kɛji nyɛnu he nitswamɔ ni maŋtsɛmɛi tswaa amɛhe yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. No hewɔ lɛ, be lɛ miiba, be ni mikɛ Babilon shikpɔŋ lɛ nɔ amagai lɛ baaye kɛ joomɔ lɛ. Abaashwie Babilon shikpɔŋ tso muu lɛ fɛɛ hiɛ shi, ni emli gbɔmɛi lɛ baanyɔnyɔi yɛ lɛ nɔŋŋ emli. Kɛkɛ lɛ, ŋwɛi kɛ shikpɔŋ kɛ emli nibii fɛɛ baala kɛ miishɛɛ kɛye Babilon he fɛo. Ejaakɛ mɛi baajɛ kooyigbɛ shikpɔŋ lɛ nɔ abakpata ehiɛ. Mi Yehowa mikɛɛ. Esa akɛ Babilon agbee shi yɛ Israelbii ni egbegbee lɛ ahewɔ, tamɔ bɔ ni Babilon hewɔ lɛ agbegbee jeŋ majimaji anɔ bii lɛ. Wiemɔ ni Nyɔŋmɔ kɛha Israelbii ni yɔɔ Babilon. Yehowa kɛɛ akɛ, nyɛ mɛi ni nyɛje klante naa gbele mli, nyɛyaa, nyɛkadamɔa shi. Nyɛkaia Yehowa yɛ shɔŋŋ he ni nyɛyɔɔ lɛ tete, ni nyɛkaia Yerusalem hu. Nyɛkɛa akɛ, wɔhiɛ egboi, ejaakɛ wɔnu wɔhorabɔɔ lɛ kɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔtoi. Ni wɔhiɛ eshwie shi kpɔtɔɔ, ejaakɛ mɛi kpoji eyabote Yehowa we lɛ mli he krɔŋkrɔŋ lɛ. No hewɔ lɛ, naa, be miiba ni mikɛ Babilon amagai lɛ baaye kɛ joomɔ, ni shikpɔŋ lɛ nɔ pilafoi fɛɛ baakɛmɔ. Kɛ Babilon kwɔ kɛtee ŋwɛi tamɔ mɛ, ni kɛ ewaje emɔji lɛ akɛ mɛ, kɛlɛ, mibaawo mɛi agbɛ kɛyakpata ehiɛ. Mi Yehowa mikɛɛ. Babilon hiɛkpatamɔ kroko hu. Yehowa kɛɛ akɛ, nyɛboa toi, abolɔɔ kɛjɛ Babilon. Babilon shikpɔŋ lɛ hiɛkpatamɔ kpeteŋkpele lɛ he bolɔmɔ ni. Ejaakɛ Yehowa miifee Babilon amaŋfɔ, ni efo efuufeemɔ sɛɛ. Henyɛlɔi tabilɔi kɛɔ kɛbaa kɛ bolɔmɔ tamɔ ŋshɔke gbɛɛmɔ. Ejaakɛ hiɛkpatamɔ eba Babilon nɔ, ni amɔmɔ etabilɔi lɛ, ni akumɔ amɛgãi amli dukuduku. Ejaakɛ Yehowa Nyɔŋmɔ lɛ, toigbalalɔ ji lɛ, ni ewoɔ nifeemɔ fɔŋ he nyɔmɔ pɛpɛɛpɛ. Mibaha Babilon lumɛi lɛ kɛ nilelɔi lɛ kɛ amraloi lɛ kɛ tatsɛmɛi lɛ kɛ tabilɔi kakalɔi lɛ fɛɛ atɔrɔ dãa, ni naanɔ wɔ baanyɔ amɛnɔ, ni amɛhiɛ etsɛŋ dɔŋŋ. Mi maŋtsɛ, mɔ ni gbɛi ji Yehowa Taiatsɛ lɛ, mikɛɛ. Abaakumɔ Babilon gbogbo lɛkɛtɛɛ lɛ ashwie shi shwɛtɛɛ, ni egboi gojogojoi lɛ abaashã. Majimaji lɛ miigbo deŋme yaka, ni amɛhenaagbamɔ lɛ la baashã. Mi Yehowa Taiatsɛ lɛ mikɛɛ. Yeremia wiemɔ yashɛ Babilon. Yuda maŋtsɛ Zedekia yinɔ afi ni ji ejwɛ lɛ nɔ lɛ, etee Babilon. Ekɛ epiafonyo nukpa Seraia ni ji Maseia bi Neria bi lɛ tee. Gbalɔ Yeremia kɛ wiemɔ nɛɛ maje Seraia. Nakai be lɛ mli lɛ, gbalɔ Yeremia ŋma efɔŋji fɛɛ ni baaba Babilon nɔ lɛ ewo wolo mli. Wiemɔi fɛɛ ni eŋmala lɛ kɔɔ Babilon he. Yeremia kɛɛ Seraia akɛ, kɛji oshɛ Babilon lɛ, kwɛmɔ koni okane wolo nɛɛ mli wiemɔ lɛ fɛɛ otsɔɔ omaŋbii lɛ. Kɛkɛ lɛ, osɔle akɛ, Ao Yehowa, okɛɛ yɛ maŋ nɛɛ he akɛ obaakpɛtɛ ehiɛ butubutu kɛmɔ shi, bɔ ni adesa loo kooloo ko ehiŋ mli, ni ebaaka shi amaŋfɔ kɛya naanɔ. Kɛji okane wolo nɛɛ ogbe naa lɛ, fii wolo lɛ okpɛtɛ tɛ, koni otsɛ ofɔ Eufrate faa lɛ teŋ tɔɔ, ni okɛɛ akɛ, nɛkɛ ji bɔ ni Babilon baashiu ni eteŋ shi dɔŋŋ yɛ ehiɛ ni mi, Yehowa, mikpata lɛ hewɔ. He ni Yeremia kɛ ewiemɔ lɛ wa nɛ. Yitso 52. Aŋɔ Yerusalem. Zedekia eye afii 21 be ni ebabɔi maŋtsɛyeli lɛ, ni eye maŋtsɛ afii 11 yɛ Yerusalem. Enyɛ gbɛi ji Hamutal, Yeremia ni jɛ Libna lɛ biyoo lɛ. Zedekia fee efɔŋ eshi Yehowa tamɔ bɔ ni maŋtsɛ Yehoiakim fee lɛ pɛpɛɛpɛ. Anɔkwa, akɛni Yehowa mli efu waa hewɔ lɛ, ekpoo Yerusalembii kɛ Yudabii fɛɛ ni eshwie amɛ kɛjɛ ehiɛ. Zedekia tse Babilon maŋtsɛ lɛ hiɛ atua, ni no hewɔ lɛ, Zedekia maŋtsɛyeli afi ni ji 9 lɛ nɔ, nyɔɔŋ ni ji 10 lɛ nɔ, gbi ni ji 10 lɛ nɔ lɛ, Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar fã kɛ etabilɔi fɛɛ kɛba, ni amɛbatua Yerusalem. Amɛsa Yerusalem maŋ lɛ yi, ni amɛtswatswa ekpokui amɛbɔle Yerusalem kɛkpe. Asa Yerusalem yi aahu kɛyashi Zedekia maŋtsɛyeli afi ni ji 11 lɛ nɔ. Afi nɛɛ nɔ nyɔɔŋ ni ji ejwɛ lɛ nɔ gbi ni ji 9 lɛ nɔ lɛ, hɔmɔ ni ba Yerusalem lɛ naa bawa bɔ sɔŋŋ ni maŋbii naaa nɔ ko nɔ ko amɛye. Kɛkɛ ni agbu gbɛ awo maŋ gbogbo lɛ mli, ni maŋ lɛ mli hii tabilɔi lɛ fɛɛ jo foi kɛjɛ maŋ lɛ mli nyɔɔŋ. Amɛtsɔ agbo ko ni enaa ka maŋ lɛ hee gbogboi enyɔ ni yɔɔ maŋtsɛ trom lɛ masɛi lɛ ateŋ lɛ mli. Tsɛbelɛ Babilon tabilɔi lɛ ebɔle Yerusalem maŋ lɛ kɛkpe nɔŋŋ. Tabilɔi foijelɔi nɛɛ tsɔ Yordan jɔɔ lɛ mli gbɛ lɛ nɔ kɛtee. Shi Babilon tabilɔi lɛ tiu maŋtsɛ Zedekia. Amɛyanina lɛ yɛ Yeriko yɛ ŋa kplanaa lɛ nɔ, ni Zedekia tabilɔi lɛ fɛɛ gbɛ yɛ ehe amɛshwa. Amɔ maŋtsɛ lɛ, ni akɛ lɛ baha Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar yɛ Ribla, yɛ Hamat shikpɔŋ lɛ nɔ, ni ekojo Zedekia. Babilon maŋtsɛ lɛ gbe Zedekia bihii lɛ yɛ ehiɛ. Asaŋ egbe Yuda lumɛi lɛ hu fɛɛ yɛ Ribla. Enɛ sɛɛ lɛ, Nebukadnezar ha afamɔ maŋtsɛ Zedekia hiŋmɛii, ni ewo lɛ gboklɛ, ni ekpala lɛ kɛtee Babilon, ni eyawo lɛ tsuŋ yɛ jɛi kɛyashi Zedekia gbo. Akumɔ Yerusalem sɔlemɔwe lɛ. Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar maŋtsɛyeli afi ni ji 19 lɛ nɔ, nyɔɔŋ ni ji enumɔ lɛ nɔ, gbi ni ji 10 lɛ nɔ lɛ, Nebuzaradan, ni ji Nebukadnezar hebulɔi ni sɔmɔɔ lɛ lɛ asafoiatsɛ lɛ, bote Yerusalem maŋ lɛ mli, ni eshã Yehowa sɔlemɔwe lɛ kɛ maŋtsɛ we lɛ kɛ Yerusalem shĩai fɛɛ. Eshã shĩa wulu fɛɛ shĩa wulu, ni Babilon tabilɔi ni fata maŋtsɛ hebulɔi asafoiatsɛ Nebuzaradan he lɛ kumɔ gbogboi fɛɛ ni bɔle Yerusalem he kɛkpe lɛ amɛshwie shi. Nebuzaradan ŋɔ maŋbii lɛ ekomɛi nom kɛtee Babilon. Ohiafoi kposakposai lɛ ateŋ amɛ ekomɛi, kɛ maŋbii ni shwɛ yɛ maŋ lɛ mli lɛ ekomɛi, kɛ tabilɔi ni amɛ diɛŋtsɛ amɛtee amɛkɛ amɛhe yaha Babilon maŋtsɛ lɛ, kɛ maŋ lɛ mli ŋaalɔi ni eshwɛ lɛ. Shi Nebuzaradan, maŋtsɛ hebulɔi asafoiatsɛ lɛ, shi maŋ lɛ mli ohiafoi kposakposai lɛ ateŋ mɛi komɛi ni amɛtsɔmɔ wein tromi mlisaalɔi kɛ okwaafoi. Babilonbii lɛ kumɔ akɔɔble akulashiŋ ni yɔɔ Yehowa we lɛ, kɛ amɛshishi nibii ni amɛmamɔ nɔ lɛ, kɛ akɔɔble nutoo gbudugbaŋ wulu lɛ dukuduku, ni amɛlo akɔɔble lɛ fɛɛ kɛtee Babilon. Amɛŋɔ kukwɛi lɛ, kɛ sofii lɛ, kɛ lajei tsɛnsii lɛ, kɛ okpolui lɛ, kɛ tsɛnsii ni akɛshãa tsofa kɛ ŋma lɛ, kɛ akɔɔble tsɛnsii krokomɛi fɛɛ ni akɛsɔmɔɔ yɛ sɔlemɔwe lɛ kɛtee. Nebuzaradan loo nibii fɛɛ hu ni akɛ shika loo jwiɛtɛi fee lɛ hu kɛtee. Enɛɛmɛi ji okpolui bibii lɛ, kɛ lajei tsɛnsii lɛ, kɛ tsɛnsii ni akɛsɔɔ kooloi ala lɛ, kɛ kukwɛi, kɛ kanetsei lɛ, kɛ tsɛnsii ni akɛshãa tsofa kɛ ŋma lɛ, kɛ okpolui ni akɛshãa daa gbii afɔle lɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni ji shika nii lɛ, eŋɔ kɛtee akɛ shika, ni nɔ ni ji jwiɛtɛi nii lɛ, eŋɔ kɛtee akɛ jwiɛtɛi. Shi akɔɔble ni akɛfee akulashiŋ enyɔ lɛ kɛ gbudugbaŋ wulu lɛ, kɛ akɔɔble okpɔŋɔi 12 ni gbudugbaŋ lɛ ma amɛnɔ lɛ, kɛ amɛshishi nibii ni amɛmamɔ nɔ lɛ, ni Maŋtsɛ Solomon fee ewo Yehowa we lɛ lɛ, anyɛɛɛ etsiimɔ aŋmɛ. Akulashiŋ enyɔ lɛ, amɛteŋ ekome kwɔlɛ ji ninetalɔi 18, ni edalɛ kɛ bɔle kɛ kpe ji ninetalɔi 12, ni akɔɔble lɛ diɛŋtsɛ timɔ feɔ waobii ejwɛ timɔ. Akɔɔble kpɔ ko ma akulashiŋ lɛ yiteŋ. Kpɔ nɛɛ kwɔlɛ ji ninetalɔi 5, ni akɔɔble ntaŋ kɛ mli kpɔbii krokrobii ha yiteŋ kpɔ lɛ he kɛkpe. Nakai nɔŋŋ ji bɔ ni akulashiŋ kome lɛ hu yɔɔ. Kpɔbii krokrobii 96 yɛ akulashiŋ lɛ kpo nɔ gbɛ. Kpɔbii krokrobii fɛɛ ni yɔɔ ntaŋ lɛ he kɛkpe feɔ 100. Aŋɔ Yudabii nom kɛtee Babilon. Enɛ sɛɛ lɛ, maŋtsɛ hebulɔi asafoiatsɛ Nebuzaradan mɔmɔ osɔfonukpa Seraia kɛ sɛɛmɔ osɔfo Zefania kɛ sɔlemɔwe lɛ agbo lɛ naabulɔi etɛ lɛ. Mɛi komɛi hu ni emɔmɔ yɛ maŋ lɛ mli nɛ: Maŋ lɛ mli tabilɔi atatsɛ lɛ, maŋtsɛ lɛ ŋaawolɔi kpawo komɛi ni nine shɛ amɛnɔ kɛ tatsɛ lɛ woloŋmalɔ, ni ji esɛɛmɔ hu ni buaa shikpɔŋ lɛ nɔ tabilɔi anaa lɛ, kɛ shikpɔŋ lɛ nɔ hiɛnanɔbii 60 komɛi ni ana yɛ maŋ lɛ mli. Nebuzaradan, maŋtsɛ hebulɔi asafoiatsɛ lɛ, kpala amɛ kɛtee, ni ekɛ amɛ ha Babilon maŋtsɛ lɛ yɛ Ribla. Babilon maŋtsɛ lɛ tswiɔ amɛ nii, ni egbe amɛ yɛ Ribla yɛ Hamat shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni aŋɔ Yudabii lɛ nom kɛjɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛshikpɔŋ lɛ nɔ kɛtee. Gbɔmɛi abɔ ni Nebukadnezar ŋɔ amɛ nom lɛ nɛ: Yɛ efi ni ji kpawo lɛ nɔ lɛ, eŋɔ Yudafoi 323. Afi ni ji 18 lɛ nɔ lɛ, ebaŋɔ mɛi 832 nom yɛ Yerusalem. Ni Nebuzaradan, asafoiatsɛ lɛ, baŋɔ Yudafoi lɛ ateŋ mɛi 745 nom kɛtee Nebukadnezar maŋtsɛyeli afi ni ji 23 lɛ nɔ. Nomii lɛ fɛɛ ayikulɛ fee 4106. Afi nɔ ni Evil-Merodak baye maŋtsɛ yɛ Babilon lɛ, ena Yuda maŋtsɛ Yehoiakim mɔbɔ, ni ejie lɛ yɛ gboklɛfoi atsu lɛ mli. Sane nɛɛ ba yɛ Yuda maŋtsɛ Yehoiakim nomŋɔɔ lɛ afi ni ji 37 lɛ nyɔɔŋ ni ji 12 lɛ nɔ, gbi ni ji 25 lɛ nɔ. Maŋtsɛ Evil-Merodak hiɛ sɔ maŋtsɛ Yehoiakim pam, ni eha lɛ gbɛnaa ni nɔ kwɔ fe maŋtsɛmɛi nomii krokomɛi ni amɛ hu amɛkɛ lɛ yɔɔ Babilon lɛ. No hewɔ lɛ, Yehoiakim tsake egboklɛfoi atade lɛ yɛ ehe, ni ekɛ maŋtsɛ lɛ yeɔ nii yɛ ekplɔn he daa gbi ewala gbii abɔ fɛɛ. Daa gbi lɛ, Babilon maŋtsɛ lɛ haa lɛ shika fioo ko ni ekɛheɔ nii ni he hiaa lɛ kɛyashi egbele be. Gbalɔ Yeremia wolo lɛ, enaagbee nɛ.